Dari kemarin dulu ada di Wajo. Kalau saya tidak salah, 2 hari 2 malam itu lima agenda acara. Tapi batal semua karena saya sudah mau berangkat, tiba-tiba Al-Mukarram Doktor Haji Usman Jasad berpulang ke rahmatullah. Kaget semua orang. Umurnya masih muda, olahragawan, murah senyum, makanannya dijaga. Tapi kalau nadapini wettunna, Pak, tau sogi, to kasi-asi, pejabat, yarega ana rakyat, matinulu massumpajang atau karajing teler, ya nadapi wettunna labekki. Beliau sangat dekat dengan saya karena kurang lebih 30 tahun saya sama beliau. Yang kalau ceramah itu mirip Zainuddin MZ. Sampai saya batalkan ke Wajo. Bilang panitianya, "Bagaimana?" Kata, "Tidak bisa, ini kematian. Tidak bisa." Ini juga hampir saya batalkan, Pak. Berpikir saya berapa kali baru saya mengambil sikap untuk kemari. Kuita si, tapi penceramah malam ini ku de usala sembilan orang. Kalau kemarin tujuh kapang, tinggal waktu dibagi. Tema yang terpajang di depan kita adalah dengan salat kita meningkatkan kedekatan kepada Allah. Tapi salat yang mana? Pak, maega to massumpajang mappitto manu mi. Degaga tumakninana. Nappi fikkina ro, Pak. Yasengnge tumaknina sau-sau pada-padanna ruku. Nanti ruku betul, tenang, tumaknina, yasengnge tumaknina, berhenti sejenak. Nappani sami Allahu liman hamidah. Tumaknina, berhenti sejenak, berdiri tegak. Nappani sujud. Tapi lapepe. Akkeda mi angkalinga, Allahu Akbar, sami Allahu Akbar. Manengka sami Allahu Akbar. Nakkatenninna uttu'na tabbongkanna pe mellisu. Depa namadeceng tettonna langsung sisujud, de nassapa. Magi na de nassa, makkabbiangi ruku to. Iya ku sunna nasalai, de namarigaga. Contohnya, de nabbaca doa iftitah, tette issa. Apa doa iftitah tania wajib. Nah, doa iftitah meloki baca Allahu Akbar kabira walhamdulillah katsira. Eloki Allahu Akbar kabira atau meloki Allahumma ba'id, terserah. Yarega de to mabbaca doa iftitah, tette issa. Nakia ku rukun de nawedding. Fatihah rukun. La salata liman lam yaqra bi Fatihatil kitab. Degaga sumpajang napunnai tau de'e nabbaca Fatihah. Sangadinna narekko tau terlambat, Fatihana imamme tanggungngi pada-padanna. Ri wettunna nakatabbere Allahu Akbar, naleppe'na limanna, roko to imangnge. Roko ni imangnge. Roko toni, aja na to baca Fatihah. Apa nappannaki baca Fatihah, mappada to manre sanggara pella. Alhamdulillah, dolin. Apa nabaca pepe ni to? Roko toni mengikuti imam, deppa direkengi massebbo, belum masbuk. Nah, de nabaca Fatihah, inilah yang dimaksud dalam kitab Subulas Salam, Fatihahnya makmum, Fatihahnya imam, Fatihahnya makmum. Fatihahnya makmum, imangenna ro bacai. De direkeng massebbo iyaro. Nah, de nabaca Fatihah, iyanaro. De nabaca Fatihah, imangnge tanggungi, makkoro kira-kira bahasana. Nekia, nekia. Ku katabbere imangnge, katabbere toni. Allahu Akbar, katoni pole, Allahu Akbar. Nekia de napura baca Fatihah, apa iyaro otakna akkalenna malallang buanai. Iyaro napunawa-nawa serangan fajar. Contoh, roko ni imangnge, nappa ni mainge. Weh, dewa baca Fatihah. De nawedding roko alena sangadinna napappura yolo suratul Fatihah. Kopi di sujud e matu narattei imangnge. Nakia ku tau terlambat, tapi aja tasengaja terlambat. Apalagi ku Jumai, mau dekat kepada Allah. Gimana mau dekat sama Allah? Na de taikuti katoba Jumae. Iya tu ku Jumai marangkalingai katoba tania sunna iya tu. Wajib. Bahkan awajikenna koro makkeda fastami'u, dena makkeda fasma'u. Aga bedana? Ku makkeda fasma'u, dengarkan. Ku makkeda fastami'u, dengarkan, perhatikan, amati, teliti. Dena wedding engka kegiatan lain. Iyaro diaseng fastami'u. Ya ku makkeda fasma'u, dengarkan. Wedding motoi mang-SMS ki pada dengkalinga mui. Wedding moto sicobi-cobi ki pada dengkalinga motoi. Wedding moto disoro kaluru e pada dengkalinga mui. Iyaro diaseng fasma'u. Tania fasma'u, fastami'u. Dengarkan, perhatikan, amati, teliti. Aganna teliti, iga nammissengi pakkatobbae de nabbaca salawa. Nappanna de nabbaca salawa, assumpajang loroki saba Jumae de nassah. Nakia ku iyaro pakkatobbae de nasyahada, essa mupa menurut kebanyakan ulama. Nakia ku de nabbaca salawa, de nassah. Sumpajang loroki lisu. Iyanaro namakkeda fastami'u. Dengarkan, perhatikan, amati, teliti. Napa iyaro ku massalawai pakkatobbae, teppu asenna Nabitta. Engka to pakkatobba de nateppu asenna Nabitta, makkeda bawammi, Allahumma salli wa sallim ala hadzan nabiyil karim. Iga nu maksud nabiyil karim, pak liwai gana nabi. Teppui Muhammad. Aro. Mitau ladde teppui Nabitta ga? Allahu Akbar. Massalawa si mitau ladde baca Sayyidina. Manengka mitau ladde ki baca Sayyidina? Sedegaga dese'na, Allah, de to mabbaca. Dena degaga dese'na, de tadapi. Memang dalam kitab Bukhari, Muslim, At-Tirmidzi, An-Nasai, Abu Dawud, Ahmad, Ibnu Majah, iyaro kumpulan-kumpulan hadis, makkutanai sahabat ko Nabitta, "Ya Rasul, narekko massalawaka ko ridi, pekkogaro bateku?" Makkeda Nabitta, "Teppu asekku Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad." Dena makkeda teppu asekku Allahumma salli ala Sayyid Muhammad. Nabaca ero tauwe addese, de'na elo nabaca Sayyidina, apa nasaba makkeda addese'na, "Allahumma salli ala Muhammad." Tania Allahumma salli ala Sayyid Muhammad. Issengngi yolo, iyaro Nabitta, dena gaga pada-padanna maladde mappakatuna ale. Nabitta. Dena pada idi umma'na saisa, yakka aleta, ya tosi mappakatuna ale. Ko aku massalawa ka Rasul, teppu asekku Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad. Dena makkeda Nabitta, teppu asekku Allahumma salli ala Sayyid Muhammad. Magi, saba iyaro Sayyid mabbittuangngi Andi, Opu, Petta, Karaeng, Daeng, Puang, Raden, Kanjeng, Sultan, Bos, Idola, Ajoareng, iyaro yaseng Sayyid. Dena makkeda Nabitta, musti muteppu asekku Karaeng, musti muobbu ka Opu, musti muteppu ka Sultan, musti muteppu ka Ajoareng. Dena makkoro ampena Nabitta. Makkeda Nabitta, teppuni asekku Allahumma salli ala Muhammad. Saba tau mappakatuna ale. Tapi iyaro kata-kata sayyid, Puang Allah Ta'ala paui. Akkeda Puang Allah Ta'ala, "Muhammad sayyidul bashar." Muhammad penghulunya al-bashar. Asa bashar, idi maneng ye? Berarti pangulutta, ku pangulutta, makkeda bahasa Arabna sayyidina. Magi, nalolongang itu jawabanna. Atasatta lagi nangka manenni dipau. Yang saya idolakan, yang saya banggakan, ka maneng diteppu. Karo jamaah di Masjid Nabawi di Madinah. Makkeda, "Kuttudakki ko de sanre di allirinna masigi e, aja to mappasilojo, nappa iyaro palakajeta mangolo ko kuburu'na Nabitta. Masa telapak kaki menghadap Rasul?" Sengka haddese'na malarang. Tau aga iye. Haddese'na si nasappa. Makkeda ka ku molaki di olona tau engka tero haddese'na tabe-tabeki. Siladde'na itu. Kemolaki ko dolona Pak Camat mattabe-tabeki. Dolona Pak Kapolsek mattabe-tabeki. Tega dese'na rongka, dese'na apabila lewat di depan orang, maka jongkoklah lalu turunkan tangan sambil jalan lalu ngomong, "Tabe, tabe, tabe," rawahul Bukhari. Engka makoro? Iyaro etika, iyaro ampe. Allahu Akbar. Ulangi lisu. Untuk kedekatan kepada Allah, padecengi sumpajatta. Ku Jumai, masigaki engka, saba iyaro katobbae termasuk rukun. Al khutbah makanu rak'ataini. Na iya katobbae duanrakanna wawa. Na iyanatu sumpajang loro duanrakang to. Apa katobbana dua, sumpajanna dua. Siaga jumlahna? Eppa, menggantikan posisinya duhur. Jadi iyatu Jumae duhur. Engka tau de naelo massumpajang sunnat di olona Jumae, pa makkedai, degaga dese'na salat sunnat qabliyah Jumat. Asa kega dese'na, kega dese'na. Iya, tapi engka dese'na kutui salat sunnat qabliyah duhur. Na iyaro Jumae menggantikan duhur. Karena menggantikan duhur berarti engka salat sunnat ri olona. Makoro, kuto mangaji. Allahu Akbar. Nasede meloka iya, iya mettopa ro koro, jori'na koro di kitta'e. Wah. Jadi kutania makkoro di jori'na deki melo, naseng manessani, Pak, iyatu addese'e sibawa akorangnge, iyanatu pedoman. Macca baga. Jadi ko de gaga, ko de korangnge, de toga de addese, de to melo. Naseng manessani. Tau pusa iye. Magi pale tabaca dua kalimat syahadat, na de gaga syahadat ko de korangnge. Tane maneng pakkabala korangnge koe. Di surah berapa itu asyhadu alla ilaha illallah? Tega. De gaga dua kalimat syahadat di korangnge. Engka ibu-ibu naseng masa de gaga, Ustaz, pernah kurasa kubaca. Salah rasaki ibu. Manessani salah rasana. Ko de gaga ko di akorangnge, dibukkai ko addese'e. De to na iya maneng masalae persis koro di addese'e. Pada-padanna, mappassu sekke pittara berre. De gaga ko di addese'e. Yang ada dalam hadis mengeluarkan zakat fitrah gandum. Bahkan de to tu gaga addese'na mengeluarkan zakat rupiah. De gaga. Rupiah, ringgit, real, dinar, dolar, lira, yen, euro. De gaga addese'na. Yang ada mengeluarkan zakat emas. Magi na idi doi tapassu, maneng ke rupiah? Na de gaga addese'na, de gaga aya'na. Yang ada emas. Nah, pertanyaan yang muncul adalah, kenapa mengeluarkan zakat emas? Jawabnya, saba iyaro ri wettunna Nabitta dipake mabbalanca, ulaweng dipake mabbalanca. Makkokkoe tania ulaweng dipake mabbalanca. Aga pale? Rupiah. Passui rupiah. Aro. Jadi memahami Islam dengan cara mempergunakan akal itu namanya ta'akuli. Jadi dua metode untuk memahami Islam, metode ta'akuli, akkaleng. Tapi engka to de nawedding diakkalengi, diasengi ta'abbudi. Asa ta'abbudi, angkalingani, tarimani, pigauni, pada-padanna sumpajang isyae patanrakang. Jana tapikkiri ro, magi nappa? Magi nappa, mai na tania tellu, mai na tania lima, jana tapikkiri. Pokokna nappa ko isai pigauni, iyaro riaseng ta'abbudi. Iya ku ta'akuli pake akkaleng. Magi na pake akkaleng? Pada-padanna. Mattawafa di Mekah. Ku Nabitta melo taconto, musti pallawangenna Ka'bae na Maqamu Ibrahim. Jadi, ebara iye Ka'bae renrinna masigie. Maqamu Ibrahim, saf terakhir. Musti antarana ki ro mattawafa. Ro mattawafa Nabitta. Tapi makkeda akkalengnge, kukko manengki mattawafe, siallejjai tauwe. Orang baku injak. Maka mattawafani tau di munrinna Maqamu Ibrahim, de'na pura napigau Nabitta. Mattawafani tau di lantai dua, de'na pura napigau Nabitta. Bahkan mattawafani tau pake skuter, de'na pura napigau Nabitta. Bahkan mattawafani tau pake mobil sekarang. di lantai atas. Magi, eloki makkeda de nassa, di sinilah peranannya akal. Iya riaseng ta'akuli. Jadi memahami Islam dengan metode ta'akuli dan memahami Islam dengan metode ta'abudi. Iya diasengnge ta'abudi, aja namupikkiriki magi nakkoro. Matawafa baka pitu, magi na baka pitu, jana tapikkiriki, oh, kapitu. Massumpajang subuh duanrakang, aja na topikkiriki, duanrakang. Sumpajang loro patanrakang, aja na topikkiriki. So, eppa koloroi, apa dua lima, dua to aje. Mangaribi tellu, apa dua mata. Seddi sumpanna. Wah, wah, anu ye, cocologi. Apa si cocok-cocok? Allahu Akbar. Kulangi lisu. Untuk mendekatkan diri kepada Allah, meningkatkan kedekatan kepada Allah lewat dengan sarana, sarana salat. Pakajaki. Allahu Akbar. Iyaro rupa tauwe kata bagi dua, Pak. Yang nampak ini, yang nampak ini, Amirul Amri yang kelihatan, ini namanya Adam. Adam. Ini namanya Adam, bentuk, suratun, gambar. Adam masenna iyaro. Itulah yang nampak. Yang nampak itu Adam. Yang Adam itu jasmani. Yang tidak nampak namanya ruhani. Kalau berpisah antara ruh dengan jasad, terjadilah namanya kematian. Pada lisuni, ini jasad, lisuni di assalenna. Tegi assalenna, ko tanae. Ya tonna tu narekko dipasuru'ni to mate, na dipangoloni lao ri Ka'bah Baitullae, naribukkani koe passio'nae, naritani tappana, nariakkani limae menre millau tana sikekkeng, iyaro mabbere tana baca inna anzalnahu, menurut Imam Nawawi. Nappa oporo'ni larinno, iyaro tau riawae nalani ro tanae, nainappa nabisi'ni ri dacculinna iyaro to mate makkeda, "Minha khalaqnakum," napancajiko Puang Allah Ta'ala pole ri tanae. Jadi iya pole ri tanae, Pak. Naditaroni iyaro tana sikekkengnge ri awana pili'na, yarega ri toppo'na ulunna. Nakiai laogi saisa tania di awana pili'na. Napangua passai to mate, nappa nasessa tana setengah sikopa. Magi mupanre tana? Pabbacana minha khalaqnakum. Yang kedua pabbacana wa fiha nu'idukum. Lisuno lao ri assalemmu. Ro, lisuni di assalemmu. Wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Maeloko dipatokko pemeng lisu pole ko tanae. Baka tellu tu diala tana, Pak. Baka tellu. Puraro dilimpungini. Nappa dibollo wae. Wae aga? Wae biasa. Wae biasa. Tujuanna apa? Supaya tanahnya rapat. Tapi laogi saisa tania wae, kaluku napeppa koro. Namba siseng, prak. Nappa natima-tima. Pura tima-tima nalippessanni. Ku mangngolo no manengi kaddarona, nasenna dapini ajjalenna. Ku mangngolo menre siddi, nasenna kennai doti. Acca pagai. Nasenna kennai doti, nakennai paddissengeng, nakennai guna-guna. Makkeda seddie memeng, perawang kalinga tu sanro paui. Ya anu gare pakennaiwi, atau maluang matanna nappa makkeriti wi luakna. Mabolo taunna. Codo sodi sedde sebbara iyanaro taunna. Awwa, sidosa-dosai bawang, astagfirullah. Nah, ulangi lisu. Jadi iyaro tubuh kasarae, lisuni lo diassalenna. Tapi ruh, lisu kegai, dena mungkin lisu ko ri tanae, Pak. Tidak diciptakan itu, tapi wa nafakhtu fihi, ditiupkan. Allahu Akbar. Iyen roko suju, roko suju, roko yang gerak ini adalah Adam. Tapi hakikat yang menyembah adalah yang dibungkus, bukan pembungkus ini. Yang dibungkus itu adalah ruh. Subhanallah. Jadi musti memang dipelajari. Makkeda pangulutta Imam Malik, "Man tafakkaha walam yatas-, man tafakkaha," nigi-nigi tau berfikih. Berfikih dia. Walam tasawwaf, dan dia tidak bertasawuf. Faqad tazandaq, belle-belle mi iyatu. Jadi mesti dipelajari dua-dua. Membersihkan kulit ini dengan wudu, fikih. Membersihkan tubuh kasar adalah air. Tapi membersihkan diri batin tidak mungkin air. Tidak mungkin. Aga pale? Zikir. Makanya di saat berwudu, membersihkan tangan, barengi dengan zikir. Ya Allah, sucikan kedua telapak tanganku dari segala dosa. Igana misseng pura salah tanda tangan. Igana pun misseng pura nala baranna tau na de' nahallala. Igana misseng pura salah karambang. Jadi membersihkan lahiriah, membersihkan batiniah. Pura kurampe ko di masigi. Kumur-kumur, ya Allah, tolonglah aku untuk memperbanyak zikir, bacaan Quran, ampunkan dosa yang pernah diperbuat oleh lisan bicaraku. Makkeda pangulutta Imam Syafi'i, pernah Imam Syafi'i merasa jijik. Maciddi mitai air yang dari mulutnya karena seakan-akan berubah menjadi darah yang busuk. Istinsyak, menghirup air ke hidung. Ya Allah, parimmaui ka baunna surugamu. Aro. Tasawufna ro, fikihna menghirup air ke hidung. Tasawufnya, parimmaui ka baunna surugamu, Puang. Dihembuskan keluar, oh Puang, aja nu parimmaui ka baunna nerakamu. Dia cuci mukanya. Koni ro mannia majenne tauwe. Yang tadi belum. Dibissai pi ruwa rupae, nanattokang ati, nawaitul wudu'a li raf'il hadasil asgari fardhan lillahi ta'ala. Koni ro mannia. Nanattokang ati makkeda, "Oh Puang, tajangi rupakku nasaba cayyamu. Aja lalo mupettangi rupakku, Puang, turu pekkoga mupettangi rupanna tau muagellie." Membersihkan lahiriah, membersihkan batiniah. Limanna si, "Oh Puang, tapattarimai ka surat amalakku matti ri akhirat nasaba lima ataukku tarimai. Ya Allah, berikan surat amalku di akhirat dengan tangan kananku yang terima. Allahumma a'tini kitabi biyamini." Nakke mabbicara ogi bawanni, "Oh Puang, tapattarima ka surat amalakku lima taukku tarimai, Puang. Aja lalo mupattarimai surat amalakku, Puang, nasaba lima kairiku tarima." Jadi pelajari fikihnya, pelajari juga tasawufnya. Ulunna sih. Ya Allah, semoga seluruh buluku dan kulitku tidak disentuh apinya neraka. Mampir di telinganya, "Oh Puang, jadikan aku hambamu yang mendengarkan perintah." Kakinya dia gosok cala-calanya. "Allahumma sabbit qadamayya ala sirat." Oh Puang, pakaasse'i duae palakajeku ri alletengnge, kuatkan kedua telapak kakiku di titian. Masya Allah. Purani ro napalani pakeanna, bersih, suci, macakka, na mapaccing. Fikihna macakka, tasawufnya mapaccing. Ini macakka, bersih. Bersih fikihnya, suci tasawufnya. Yang suci itu termasuk asalnya. Dari mana baju jasmu kau pakai? Bersih kelihatan. Tapi kalau uang korupsi, uang rampok, uang rentenir, uang nipu orang, apa dongo-dongo mi, halo, kirim uang sekian. Nasa alena to melo kiring, lepa mutipui dengan kata-katamu. Coba kare iko di makkoro, de napa di atimmu. Napa napake massumpajang? Macakka nakia de natarimai Puangnge. Magi na de, innallaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allah itu tayyib, baik, bagus, bersih, suci, tidak menerima kecuali yang bersih, suci pula. Jadi macakka mapaccing. Macakka iya, tapi dena mapaccing, Pak, wassele'na. Contona, Pak, contona. Bagaimana mau dekat kepada Allah? Dena terima Puang Allah Ta'ala. Dena terima. Mau cedde, Pak, ku mabbarakkai. Moto maega ku dena barakka. Hallala lagi, hallala belum tentu barakka. Apalagi ku haram. Aga sebarakka? Barakka dari kata barakka. Yasengnge barakka, pada-padane jam tangaku ye. Narekko kulodung, kubukkai, engka bekasna. Iyaro sebaraka. Kupura tudang ontae, nappa tettongi, engka bekasna. Iyaro sebaraka secara bahasa. Tapi secara istilah, diasengnge barakka, agi-agi nawerekki Puangnge, pangka, waramparang, amaccangeng, jabatan, kekuatan, semua potensi yang Allah berikan kepada kita, kalau potensi itu membuat kita semakin dekat kepada Allah, barakka iyatu. Pangka'na nassabari namareppe di Puangnge, pangka barakka. Doi'na nassabari namareppe di Puangnge, doi barakka. Otona nassabari napede mareppe di Puangnge, pa napake lokka mattasbeh. Barakka. Naekiya ku waramparanna nassabari namatempo, pangka'na nassabari arogansi, awatangenna nassabari napandang enteng maneng tau, pa naseddega picauri ka koe, tania barakka iyatu. Punya istri, istri yang bilang, "Pak, Pak, subuh nih, Pak." Istri berkah. Punya suami, suaminya ngomong, "Mak, mak, mak, masa masalah raponco ko masuk la mappasa? Sambe wajumu, sambe wajumu. Sambe." Ah, suami barakka. Saba lakkainna nassabari namareppe di Puang. Anak barakka, anakna paringerangi. "Mak, mak, jangan suka ngerumpi, mak. Mak, jangan suka cerita kekurangan orang." Paya tona tu makkunrai saisa. Dettene maneng, saisa mi. Tena tokkoe di Kecamatan Dua Pitue. Kamponna te kejadian. Yana siruntu dua tellu. De gaga. Bicara talekko, bicara baju, bicara beppa, settedde paga. Katana carita nala motoi cinampe lebbinna. Yatu naita Nabitta toe, ditu na mi'raje, nagonci we, na pura nagonci sianre si, nagonci si sianre si. Akkeda Nabitta, "Man haulai ya Jibril?" Nigaro Jibril? Akkeda Jibril, "Iyaro umma'mu contona. Maega belle-bellena, maega fitennana, maega ngerumpina. Mewa ri lakkainna, nakkeda-kedai lakkainna." Magai, magai. Elo mupo. Astagfirullahaladzim. Ah, ulangi lisu. Purani majjenne, mappicakka, mappipaccing. Napakeni wajunna, macakka, mapaccing. Ro? Diruttuni katabbere, Pak. Allah, niat, niat, pertama di lalenna. Yatu usalli fardal isya'i, tania niat yatu, fikkina yaro, tania mupa. Usalli fardhas subhi, tania mupa itu, tania mupa. Kegani pada koro? Makkedani Allah, iyaro atinna rede pappineddinna, nattokang ati sumpajang iye kupigau. Napahanni atinna makkeda sumpajang iye kupigau, iyanatu mattungkania. Makkeda dallelena, ma huwa niyya, aga raseng niat. An-niyatu iyanaritu qasdu syai'in muqtarinan bi fi'lihi wa mahalluha bil qalb. Na iya riasengnge niat, akkatta mappigau, langsung nagaukang. Na iya onronna niat e koi di atie. Ko makkeda mupi lilana usalli fardha, tania mupa. Tapi de wakkeda aja tabacai, bacai, bacai ya. Bacai. Allah, pallawangenna huruf A, Allah, A, dengan ra dari kata Allahu Akbar, koniro jaji niatna. Muqtarinan, berbarengan. Allahu Akbar. Maderri kuterangkang, iyaro lapaleng Allahu sibawa Akbar de nawedding dipassarang. Musti sipittopi. Allahu Akbar. Sianre to? De nawedding dipassarang. Kata imang, Allahu Akbar. Fo, fo. Tegi pole. Pak Guru, iye. Napassarangi. Musti dari Allahu gangka Akbar, parangkalingangi, pasipittoi. Engka to pamulanna miangkalinga sibawa paccappurenna. Ala, bar, wah, wah. Lebbi pasti. Allah bar magir tanah magari. Allahu Akbar. Anu, enaknya kedengaran imam kita. Sedepa poso na, mundur ni pale, suro ni ima de na poso. Ya. Napa ibu-ibu, mau ibu-ibu, dena wedding bungkem, dena wedding, dena ditutu wae takbiratul ihram. Musti berbisik. Allahu Akbar. Boleh na tommi mengkalingai. Dena wedding dipasirapo wae dua-dua napa dirutuk katabbere. Agam. Allahu Akbar. Makkeda pangulutta Imam Ghazali Hujjatul Islam ri kitta Ihya Ulumuddin. Narekko muruttunni katabbere'mu, assukko pole ri watakkalemu. Allahu Akbar. Keluarlah engkau dari dirimu sendiri. Aga koro dirimu? Yang mana dirimu? Yang mana mau keluar? Allahu Akbar. Sipa'na Puang Allah Ta'ala napainrengngi atanna. Sipa' pakkita, sipa' parangkalinga, sipa' tuo parimmau, sipa' akkada-ada, elo ulle, dan ilmu. Pitu, Pak. Palisu manenni ero, mappada laona to mate. Jadi makkedani neneta, akkita ko ri to mate, agguru ko ri anak loloe. Magi to mate, engka matanna nakia de pakkitanna, engka dacculinna nakia dega parangkalinganna, engka lilana nakia degaga bicaranna. Deni gaga elo ullena, de toni gaga issenna. Allah. Subhanallah. Ku masseddini iyaro, nalenynye'ni, ku lennye' manenni, la ilaha, de gaga puang. Ku dena gaga puang, engkana puang. Jadi makkeda lafalenna, la ilaha, de gaga puang. Illallah, sangadinna Puang Allah Ta'ala. Jadi ku de manenni iyaro, kosonni iyaro, engkanitu. Jadi tiadakan yang ada, agar hakikat ada, ada. Kipaham moro, engka moro paham ero? Yang ada ini sewa-sewa senna. Paling maneng. Namo cinamo. Sumpajangnge mi'raja to. As-salatu mi'rajul mu'minin. Na iya sumpajangnge mi'rajna itu mateppe'e. Iya mi'raj dari kata araja. Araja mi'rajun. Mi'rajun tangga ke atas. Maka silakan ke atas, silakan mencari. Makkeda Jibrilu, "Saya tidak sanggup menemani engkau ya Muhammad terus. Ancuruka, magi, saba ko dena ancuru dena lettu." Jadi lettu moki tu narekko ancuruni pakkitae pole ri matae, ancuruni parangkalingae pole ri dacculie, ancuru manenni akkadadae pole ri lilae, ancuru manenni ero, dena ga naisseng kedaga iye. Pahanni, ku de taitai, alena mitaki. Iyanaro diaseng ihsan. Allahu Akbar. Magguruki mengarah ke khusyuk. Makkeda patasawuf e, kulolongangngi puakku ri wettukku madongo, na dena pura ulolongang ri wettukku macca. Aga naseng madongo, de nisseng nacarita. Apa nappanna nisseng dicarita makkohe, makkohe, makkohe Puang Allah Ta'ala mannessani taniana. Karena laisa kamitslihi syai'un, tidak diserupai oleh sesuatu. Jadi ku dena gaga disseng dicarita, dena gaga, aleta lagi talupai toi. Engkani tu. Makkeda Nabi Musa di Gunung Sinai, "Oh Puang, nampakkan wajahmu, aku akan melihatmu." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "De mulle Musa." Naseng meloka Puang. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Dega mu mateppe." Naseng mateppe, sah, mateppe ka, tapi meloka tambai. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Palingkan mukamu ke gunung yang sebelah." Begitu dia palingkan mukanya, berhamburan gunung dan hancurlah Musa. Sengnge hancuru, dena mainge. Makkedani patasawuf e, "Ko elokko mattangnga, musti de mumainge." Asa de mumainge, malupai manenni potensi yang Allah berikan kepadamu. Ku malupai manenni ro, makkedani pattasawufe, ulolongengngi ri puakku ri wettukku madongo. Pekko gana carana, makanya mekko mappinanna, awwalul ilmi as-sukutu, ammulangenna issengnge adalah mekko. Diam. Tapi de tu nisseng nacarita, pana-pana nisseng nacarita, tania tu. Salah cedde wae mata bawang maddenne pa. Walaki contoh. Dua tellu koe pole massiara ko di Nabitta di Madinah. Dua tellu, Pak. Allahu Akbar. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma ya har salli ala Ahmad. Wettutta maddeppe koro, Pak, saking sungguhannya Bapak, lede wae matatta to. Bahkan engka terri. Ri wettunna ditanai, mai muterri, de naisseng nabali. Apa napanna naisseng nacarita aga mai muterri. De metto nulle naisseng nacarita, Pak, iyaro mattangngae pakkita mata rahasia. Na dia diasengnge rahasia, de naulle dibi, de naulle terri bawang. Tudang-tudang di Masjidil Haram, natangnga Ka'bae. Natangnga, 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 ih, terri. Nangis. Dua tellu pole di Mekah koe, coba merenung sejenak. Iyaro taitae Ka'bah, Baitullah, de tapura taita, Pak. Lain Ka'bah, lain Baitullah. Ka'bah itu fikihnya yang nampak. Tapi Baitullah itu yang tidak nampak. Allahu Akbar. Nah, mau semakin dekat kepada Allah, perbaiki salatnya. Apa mula diruttu ka tabbere mi'raja memenni. Masyahada siki matu. Asyhadu alla ilaha illallah. Aku bersaksi. Nah, sekarang pertanyaannya, aku, diriku, yang mana dirimu, yang mana? Nah, makanya pattasawufe, "Man arafa nafsahu faqad arafa rabbah." Nigi-nigi misseng majeppui alena, aku, naisseng, najeppuini puanna. Wa asyhadu anna Muhammad, aku bersaksi bahwa sesungguhnya Muhammad. Muhammad yang mana? Mega ladde Muhammad, Pak. Oleh segi contoh, mudah-mudahan tapahangi. Iyaro Muhammad Rasul, iyaro Rasul utusan, dan utusan itu as-siddiq, tidak pernah bohong, jujur. Yakko meloki roba timbangang, eloki curang, eloki kedo sala, sala kedo, nangka pole mangamparang, berarti maddibolai. Ke pole. Yakko tiba-tiba mappangaja, "Eh, jangko begitu, tidak bagus itu," berarti engkai pole, Pak. Sebab sifatnya adalah tabligh, penyampai. Kumanawa-nawa ke salama muki gai. Allahu Akbar. Engka sitongenna tau madongo nakia macca, engka to tau macca nakia madongo. Engka to madongo tapi macca. Magi madongo menurut pakkitanna tauwe. Tapi sitongenna maccai menurut penduduk langit. Magi saba iyaro atinna tuli mangoloi, napangoloi ri Puang Allah Ta'ala. Pekko carana dipangolo Puangnge, issengngi Puang Allah Ta'ala de gaga. Tapi ku dena gaga engkana. Jadi la ilaha, tidak ada Tuhan. Di saat sudah tidak ada Tuhan, ada Tuhan. Apa haki, Pak? Apa haki? Makkeda Pangulutta Ali radhiyallahu anhu, "Araftu Rabbi bi Rabbi," wissengngi puakku nasaba puakku mappaissengngangngi alena. Ro, aga ro, ateka. Jadi kungkana ri ati makkeda iyana idi, idi mani bawang. Pa makkeda Puang Allah Ta'ala, "Iya ko ka dikapanna atakku." Idi bawang. Ku makkedaki setan, setan, ku makkedaki malaikat, malaikat, ku makkedaki puang, puang. Idi bawang nonro. Makanya ada tahapan ilmunya. Ilmu yakin, ainul yakin, hakul yakin. Biasanya ilmu yakin, dia yakin karena dia menuntut ilmunya. Kemudian ainul yakin, dia yakin sebab penglihatannya. Kuasana Puang Allah Ta'ala menciptakan ini semua. Setelah mengikuti jenjang ini, hakul yakin, dia yakin seyakin-yakinnya, makkeda engka pale Puang risompa. Iyaro risumpajangnge, padecengi laloi siddi di saat takbiratul ihram. Kalaloi metto nakkoro moci dampe mua. Yang kedua, kalimat iyyaka na'budu wa iyyaka. Iyyaka, tenre-tenre ro iya, iya. Tania iyyaka. Iyyaka na'budu. Kepadamu, ya Allah, kami menyembah. Kepadamu, ya Allah, kami mohon pertolongan. Iyyaka. Kalau iyaka, itu matahari. Tapi taroni salah ucapangnge ku salah pale pattanya toro iyaro riattungka. Dua ni, jadi takbiratul ihram, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyaro atie paccaca jarung. Yang ketiga syahadat, cocok ni, Pak. Bersaksi. Cuma melo sedang ngaji koro, Pak, makkedai, "Aku bersaksi." Yang mana aku? Aku, diri lahiriah yang nampak ini. Tapi aku, diri batiniah, bukan ini. Iga pale pakkita, parangkalinga. Tania mata, lain mata, lain pakkita, parimmau akkada ada elo ulle, tuo, ilmu. Itu, Pak. Passeddi ero. Palisuni di assalenna. Dan di saat orang meninggal, ini juga pada lain tempatnya kembalinya. Tubuh kasarae, lisun di tanae. Tapi iyaro, lain tonronna nalisu. Yang keempat, tellu di takbiratul ihram, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, syahadat. Yang keempat, salam, betul. Aro Pak Haji ro, pura nangkalinga ro. Iyapa di makkeda, "Assalamualaikum warahmatullah." Yakin mettoni yolo ku diebare sumpajangnge, ya kan? Sembah, dipersembahkan. Apa yang engkau persembahkan? Yang mana nu persembahkan? Abbere samanna makkeda itarimani, alani Puang, natarimani Puang Allah Ta'ala, nappani, "Assalamualaikum warahmatullah." Titik. Saya mengamalkan bukan sampai wabarakatuh, kecuali salat mayat. Kalau salat mayat, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Malampe siang ngajianna ro. Kenapa barakatuh? Keberkahannya kepada dirimu yang disalati. Purana ro kasi makkedani, "Astagfirullah, astagfirullah." Magi natoba, nasilalonna pura mappideceng. Magi. Mana makkeda, "Astagfirullah, ku pura massumpajang"? Jawabannya adalah karena kehusyuan, lesse-lessena paringerrangnge ri laleng sumpajang liwa egana. Maka astagfirullah, astagfirullah. Tapi ku lesse paringerratta taroni, Pak, aja to mammenyeng, patteru mutoi. Makanya itu takbiratul ihram tidak perlu diulang-ulangi. Allah, engka to ya, Pak? Allah, naulangi si. Allah, naulangi si. Ah, maga pinapura tu. Nasadepa engka magganggu. Nabitta engka meto magganggu tu na mi'raj, Pak. Salat itu adalah mi'raj. Wettunna na Nabitta menre di burake, nalluttu na burake, Allah, engka gorai to? Muhammad, pelan-pelan. Muhammad Rasulullah tidak berhenti, tetap dia berangkat. Te makkutana matu, niga ro Jibril? Ah, iyaro sumpajangnge mi'raj to. Gorani dangkangetta. Gorani kunci motorota dialupaie. Gorani sussunna doitta dialupai dipasai, gora maneng. Patteru bawanni pataniaro diattungka. Bukan itu tujuan. Makana makkeda pattasawufe, "Ilahi anta maksudi, waridhoka matlubi." Ilahi, Puakku, anta maksudi, engkau yang aku maksud. Waridhoka matlubi, riomu Puang kutuntu. Jadi, yang saya maksud, iko Puang, tania iyaro gora-gorae, tania kunci motoro. Pamaderri tu massumpajang, kenapa dingerang maneng? Termasuk sussunna doi tadi pasa dingerang to. Patteru mutoi. Engka tau, engka riwayat. Tabbe ulawenna. De nisseng kada tegi na, nalupai siseng. Na odduni tana utanai. Akhirnya kalau keruntu itu ulawennu Imam Syafi'i mutanai. Aja mulisu ko de napawakko. Lokkani. Tega diruntu Imam Syafi'i nasokko di masigi, Pak. Masigi itu lisu si masigi, lokka si bolana, massu si lao masigi. Jadi ko elok ko, lokko masigi. Na iya tau, na tau de na pura makkale jadi masigi. Tapi gara-gara ulawenna nasappa, lokkani di masigi. Nabali siruntu Imam Syafi'i. Ubahasata ro, makkedani Imam Syafi'i, "Aga tu mai?" Senganu. Ulawekku teddengngi. Kegi ro? Makkeda Imam Syafi'i, "Mana ke mutanai? Ulawemmu lagi de na pura wita, na mana ke mutanai?" Nasade muisseng tu, muisseng pawanga. Makkeda Imam Syafi'i, "Aga wissengngangngi? Iko mabbeangngi, iko pateddengngi, nappa ya mutanai?" De wissengngi, lokka sempajang. Sempajang Imam Syafi'i monro motoi koro. Pura berseleng Imam Syafi'i natanai si nasa, "Weh, weh, kegi ro ulawekku?" Keda Imam Syafi'i, "De wissengngi." De wissengngi, lo. Moto si Imam Syafi'i massumpajang. Monro si tudang, ina pura mabberseleng, langsung sina, "Tegi ulawekku?" Makkeda Imam Syafi'i, "Tegi mutaro, na manengka mutanai." Nasade ulisu ko de mupawanga. Makkeda Imam Syafi'i, "Onro ko tu, Pak, ya de tu wisseng." Pura mawiri-wiri ni Imam Syafi'i, pura ni mello doang aga. Eloni tetto nagettesi, "Tegi ulawekku?" Makkeda Imam Syafi'i, "Lokkano massumpajang, duang rakang." Lokka ko. Naseng, "Ko lokka ka ulolonganni." Makkeda Imam Syafi'i, "Assumpajang ko, langsung sumpajang, langsung sumpajang." Lokkani massumpajang. Katabbere'na Allahu Akbar. Nabacana Fatihah, langsung makkeda, "Oh, di bawah tangga saya simpan tadi emas." Dena pappura sumpajanna, langsung na berhenti na lao sap malai ro lawenna. Lokkani nanti di Imam Syafi'i naseng, "Kani, kani, kani, kani." Makkeda Imam Syafi'i, "Temulolongang," naseng, "di bawah tangga." Kecaramu naseng, "Musuroka massumpajang." Depa nakuroko, wingeranni. Makkeda Imam Syafi'i, "Menenge mupappura sumpajammu, degaga angke'na iyatu ulawemmu dibanding iyatu sumpajammu duang rakaat." Suli'na ro pale ro angke'na sumpajangnge. Sumpajang sunna di olona subuh e, Pak, malewa yang kalinga tu. Malebbi lino nalollo lise. Yalona subuh-subuh e. Jadi kuttamaki elo massumpajang subuh, tellu mani meni na dikamei, aja na to mannia tahiyatul masjid, langsung ni mannia qabliyah subuh. Ya. Asa de lettu kutama di masjid, napa kalau mannia, ih, dikameni. Ko gani ro? Ettokan niati pale. Makkeda, "Oh Puang, sumpajang sunna ri olona subue, kupaselennerengngi di munrinna subue." Wedding ero, Pak, wedding. Tapi aja nakko di masigi tapi gau. Magi naja di masigi, madosa tau e. Mana madosa e, sikobi ta naseng, ai. Manu ni, pikunni. Mana ka massumpajang sunna di munrinna subuh? Bara sinti-sinti ni, ai. Jadi aja nakko di masigi ipigau, purata mabbere selleng, anu, lisuni, kopi di bolata ipigau. Padenre purani nanniakang, makkeda sumpajang sunna ri olona subue, napasilennerengngi di munrinna subue. Wedding ero, Pak. Tapi aja nakko di masigi e, Pak, madosa tau e gara-gara idi. La salata ba'da salati subuh. Degaga sumpajang di munri sumpajang subuh. Illa, kecuali fil Masjidil Haram, kungkaki di Masjidil Haram di Mekah. Engka toro massumpajang sunna di munrinna subuh e. Pekko caraku mamparangi bela. De wamparangi tuli napigau. Yamparangi siapa tahu tersinggungi. Bersellengi ni. Uperkenalkan aleku, Pak. Ko de uperkenalkan aleku, siapa tahu makkeda niga ko tu. Macca-macca to. Jadi makkedaka, "Saya Amirul Amri, saya pengurus Majelis Ulama dan pernah saya di Komisi Fatwa." "Oh iya, iya Ustaz," langsung ni naobbi Ustaz. Ya, bara cerita na makkedaka, Saya belum pernah itu menemukan dalilnya salat sunat sesudah salat subuh. Sempajang aga tapi gauro. Asa degaga padissengekku pigau bawammi. Iya, pigau bawammi. Daerah kasih batena mah terima kasih. Pamaderi tongka tau tu ko diamparangi langsung kena seng awah pada-pada muki. Pada rongka jamaah ko masai sapa marua, marua sapa. Pak Nurdin asenna, bakka 13, Pak, lo lisu bakka 13. Jadi engkaro seddi jamaah namparangi. "Pak Nurdin, Pak Nurdin, sudah berapa kali?" Naseng, "Satu pi, baru 13." Pak naseng ero dari sapa ke marua, nappa lisu, nappani nareke siddi. Pak mustinya sapa marua kan satu, marua pulang dua. Iyaro de, sapa marua nappa lisu nasengi seddi. Bakka 13 ye. Ya, kare seddi, "Pak Nurdin, lebih ni, lebih ni." Asa, jamma ku tegurka, sama-sama kita bukan ustaz. Naro. Sama-sama bukan ustaz. Ah, jadi iyaro tau iya lana sapa, nalolonganna, iya na mamparangi, wamparanna, nasenni makkeda, "Pekkogani pale iya ustaz?" Kada kabas semua tahallul ni. Ya, ya dena sako muattungka, ya re padissengenna de pagaga. Ya, suroni mattahallolo. Akkotoro kasi ku sumpajang, pa iyanaro nasabari mareppe Puang itu sumpajang. Belanaro nabitta natarima sumpajangnge. Iya mana parentana agamae nakkiringami nabitta, Pak. Haji, umroh, sekke, puasa, nakkiringami Puang Allah Taala undang-undangna. Tapi sumpajang, de nakkiringangi. Nakkeda Puang Allah Taala, "Lokka ko mujempukang Jibril, namutiwi lamai ko pattarimai." Nah, padecengi sia TKE, jangan sampai makkedaki, engka koro Puang Allah Taala makkeonrongi tu. Napanna makkeonro salah situ karena laisa kamitslihi syai'un. Natarimami koro tapi dena weddikki makkeda, sioloiwi nabitta sibawa Puang Allah Taala mappada iya bateta siolong. Dena makkoro. Itu pembahasan rahasia namatu iyaro. Nah, natarimani ro sumpajangi nabitta, ponco'na bicarae, lisuni, lettu'ni ri lino, mapputtananni rekeng, konnoni takkajenne'ni. Apa elo napigau, de'pa naisseng kaifiatna. Asa kaifiat carana, de naisseng. Loro, engkani Jibrilu. Engka Jibrilu mago tu. Sedepo pigaui pekkoero anunna kaifiatnya, caranya, metodena massumpajangnge. Makkeda Jibril, "Tangngana, itana." Allahu Akbar. Allahu Akbar. Roko. Allahu Akbar mana, Pak? Degaga sami Allahu liman hamidah. Yatu sami Allahu liman hamidah dimunri mani. Nah, assalamualaikum, assalamualaikum. Makkeda Jibril, "Magi?" "Mannessani." "Bah, mannessani." "Jelas?" "Jelas." "Nampak?" "Iya." "Nyata?" "Nyata." "Jelas, nampak, nyata." Bahasa Arabnya dohara. Asa dohara, duhur, nampak, jelas, nyata. Maka menurut kebanyakan ulama pendapatnya, salat wajib pertama di dunia adalah salat duhur. Patanraka. Na maga tosi engka tau, "Made musumpajang loronu?" "Senganu, takkatinroka, de wassumpajang subuh." Jadi, nasebaja pasi subuh nappa mappammula. Iga pattareka sala siko. Ye. Mai ku takkatinroki, takkatinroki. Kega-kega pasedding, koni tu wettunna. Setete 10 ni, mo tete 11, pa napa nu pasedding? Tapi iya ku taniana wettunna sumpajangnge diassumpajangeng, tania adaan, qadaan. Aro. Tadi salat Isya kan makkedaki, "Usolli fardal isya'i arba'a rakaatin mustaqbilal kiblati adaan." Aga seng adaan dipasilennerengngi ri wettunna. Nakia nalupai massumpajang subuh, nassumpajang Isya, nataro kesibukan. Gangka berhenti sibuk, langsung matinro. Iya mani napasedding subuh. Assumpajang subuh ni yolo. Pura massumpajang subuh, tettonni massumpajang Isya. Niatna tania adaan, qadaan. Tapi dena wedding dikalla, dena wedding pa. Ada bangsana miro takkatinro, takkalupa. Itu. Dena pada puasae, puasae wedding metto langsung dikalla. Tapi sumpajang dena wedding, ah, kukalla bawang ni. Dena wedding. Sangadinna takkalupa. Dipasijama, silakan. Saya dari Makassar tadi ke sini, mapasijama ka denre ko, jadi massumpajang Isya tau e mundur na. Tapi engka mua gurukku siddi, ada guru saya ajar saya tasawuf, Syarul Hikam, Makkeda de' namarigaga ko elo siko massumpajang Isa, coe bawang no. Makkedaka, na de' nawedding genne enneng sumpajang parellue, Puang. Nasengaja munnia parellu. Akkeda bawang no, wakkatta massumpajang Isa na karena Puang Allah Ta'ala. Laing siro pa pattarona. Nasekku parellu mupau genne enneng, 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 de' nawedding. Jamu kada parellu. Tapi itu amalan sufi. Iya. Tai ko maccoe sika koe, nappa purani upuda makkeda pura apa sejama, na makkeda siki sumpajang aga tu. Jadi lebih mau istirahat bawang. Iya. Saya rasa inilah yang saya Dari kemarin dulu ada di Wajo. Kalau saya tidak salah, 2 hari 2 malam itu lima agenda acara. Tapi batal semua karena saya sudah mau berangkat, tiba-tiba Al-Mukarram Doktor Haji Usman Jasad berpulang ke rahmatullah. Kaget semua orang. Umurnya masih muda, olahragawan, murah senyum, makanannya dijaga. Tapi kalau nadapini wettunna, Pak, tau sogi, to kasi-asi, pejabat, yarega na rakyat, matinulu massumpajang atau karajing teler, ya nadapi wettunna labekki. Beliau sangat dekat dengan saya karena kurang lebih 30 tahun saya sama beliau. Yang kalau ceramah itu mirip Zainuddin MZ. Sampai saya batalkan ke Wajo. Bilang panitianya, "Bagaimana?" Kedaka, "Tidak bisa, ini kematian. Tidak bisa." Ini juga hampir saya batalkan, Pak. Berpikir saya berapa kali baru saya mengambil sikap untuk kemari. Kuita sih, tapi penceramah malam ini ku de usalah sembilan orang. Kalau kemarin tujuh kapang, tinggal waktu dibagi. Tema yang terpajang di depan kita adalah dengan salat kita meningkatkan kedekatan kepada Allah. Tapi salat yang mana? Pak, maega to tau massumpajang mappitto manu mi. Degaga tumakninana. Nappi fikkina ro, Pak. Yasengnge tumaknina sau-sau pada-padanna ruku. Nanti ruku betul, tenang, tumaknina, yasengnge tumaknina, berhenti sejenak. Nappani sami Allahu liman hamidah. Tumaknina, berhenti sejenak, berdiri tegak. Nappani sujud. Tapi La Pepe, akkedami angkalinga, Allahu Akbar, sami Allahu Akbar. Manengka sami Allahu Akbar. Nakkatenninna uttu'na tabbongkanna pe mellisu. Depa namadeceng tettonna langsung sisuju, de nassapa. Magi na de nassa, makkabbiangi ruku to. Iya ku sunna nasalai, de namarigaga. Contohnya, de nabaca doa iftitah, tette issa. Apa doa iftitah tania wajib. Nah, doa iftitah meloki baca Allahu Akbar kabira, walhamdulillah katsira. Eloki Allahu Akbar kabira atau meloki Allahumma ba'id, terserah. Yarega de to mabbaca doa iftitah, tette issa. Nakia ku rukun de nawedding. Fatihah rukun. La salata liman lam yaqra bi Fatihatil kitab. Degaga sumpajang napunnai tau de'e nabbaca Fatihah. Sangadinna narekko tau terlambat, Fatihana imamme tanggungngi pada-padanna. Ri wettunna nakatabbere Allahu Akbar, naleppe'na limanna, roko to imangnge. Roko ni imangnge. Roko toni, aja na to baca Fatihah. Apa nappannaki baca Fatihah, mappada to manre sanggara pella. Alhamdulillah, dolin. Apa nabaca pepe ni to? Roko toni mengikuti imam, deppa direkengi massebbo, belum masbuk. Nah, dia nabaca Fatihah, inilah yang dimaksud dalam kitab Subulus Salam, Fatihahnya makmum, Fatihahnya imam, Fatihahnya makmum. Fatihahnya makmum, imangenna ro bacai. Dia direkeng massebbo iyaro. Nah, dia nabaca Fatihah, iya naro. Dia nabaca Fatihah, imangnge tanggungi, makkoro kira-kira bahasana. Nekia, nekia. Ku katabbere imangnge, katabbere toni. Allahu Akbar, katoni pole, Allahu Akbar. Nekia dena pura baca Fatihah, apa iyaro otakna akkalenna malallang buanai. Iyaro napunawa-nawa serangan pajar. Contoh, roko ni imangnge, nappa ni mainge. Weh, dewa baca Fatihah. De'na wedding roko alena sangadinna napappura yolo suratul Fatihah. Kopi di sujud e matu narattei imangnge. Nakia ku tau terlambat, tapi aja tasengaja terlambat. Apalagi ku Jumai, mau dekat kepada Allah, gimana mau dekat sama Allah? Nah, de taikuti katoba Jumai. Iya tu ku Jumai, marangkalingai katoba tania sunnah iya tu. Wajib. Bahkan awajikenna koro makkeda fastami'u, dena makkeda fasma'u. Aga bedana? Ku makkeda fasma'u, dengarkan. Ku makkeda fastami'u, dengarkan, perhatikan, amati, teliti. Dena wedding engka kegiatan lain. Iyaro diaseng fastami'u. Ya ku makkeda fasma'u, dengarkan. Wedding motoi mang SMS ki pada dengkalinga mui. Wedding moto sicobi-cobi ki pada dengkalinga motoi. Wedding moto disoro kaluru e pada dengkalinga mui. Iyaro diaseng fasma'u. Tania fasma'u, fastami'u. Dengarkan, perhatikan, amati, teliti. Aganna teliti, iga nammissengi pakkatobbae de nabbaca salawa. Nappanna de nabbaca salawa, assumpajang loroki saba Jumae de nassah. Nakia ku iyaro pakkatobbae de nasyahada, essa mupa menurut kebanyakan ulama. Nakia ku de nabbaca salawa, de nassah. Sumpajang loroki lisu. Iyanaro namakkeda fastami'u. Dengarkan, perhatikan, amati, teliti. Napa iyaro ku massalawai pakkatobae, teppu asenna Nabitta. Engka to pakkatoba de nateppu asenna Nabitta, makkeda bawammi, "Allahumma salli wa sallim ala hadzan nabiyil karim." Iga nu maksud nabiyil karim, pa liwai gana nabi? Teppui Muhammad. Aro, mitau ladde teppui Nabitta ga? Allahu Akbar. Massalawa si mitau ladde baca Sayyidina. Manengka mitau ladde ki baca Sayyidina? Sedegaga dese'na Allah, de to mabbaca. Dena degaga dese'na de tadapi. Memang dalam kitab Bukhari, Muslim, At-Tirmizi, An-Nasai, Abu Dawud, Ahmad, Ibnu Majah, iyaro kumpulan-kumpulan hadis, makkutanai sahabat ko Nabitta, "Ya Rasul, narekko massalawaka ko ridi, pekkogaro bateku?" Makkeda Nabitta, "Teppu asekku Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad." Dena makkeda teppu asekku Allahumma salli ala Sayyid Muhammad. Nabaca ero tauwe addese, de'na elo nabaca Sayyidina, apa nasaba makkeda addese'na, "Allahumma salli ala Muhammad." Tania Allahumma salli ala Sayyid Muhammad. Issengngi olo, iyaro Nabitta, dena gaga pada-padanna maladde mappakatuna ale. Nabitta. Dena pada idi umma'na saisa, yakka aleta, ya tosi mappakatuna ale. Rekko ko massalawaka Rasul, teppu asekku Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad. Dena makkeda Nabitta, teppu asekku Allahumma salli ala Sayyid Muhammad. Magi? Saba iyaro Sayyid mabbittuangngi Andi, Opu, Petta, Karaeng, Daeng, Puang, Raden, Kanjeng, Sultan, Bos, Idola, Ajoareng. Iyaro yaseng Sayyid. Dena makkeda Nabitta, musti muteppu asekku Karaeng, musti muobbuka Opu, musti muteppuka Sultan, musti muteppuka Ajoareng. Dena makkoro ampena Nabitta. Makkeda Nabitta, teppuni asekku Allahumma salli ala Muhammad. Saba tau mappakatuna ale. Tapi iyaro kata-kata sayyid, Puang Allah Ta'ala paui. Akkeda Puang Allah Ta'ala, "Muhammad sayyidul bashar." Muhammad penghulunya al-bashar. Asa bashar, idi maneng ye? Berarti pangulutta. Ku pangulutta, makkeda bahasa Arabna sayyidina. Magi? Nalolongang itu jawabanna. Atasatta lagi nangka manenni dipau. Yang saya idolakan, yang saya banggakan, engka maneng diteppu. Karo jamaah di Masjid Nabawi di Madinah. Akkeda, "Kuttudakki ko de sanre di allirinna masigi e, aja to mappasilojo, nappa iyaro palakajeta mangolo ko kuburu'na Nabitta. Masa telapak kaki menghadap Rasul?" Sengka haddese'na malarang, tau aga iye. Haddese'na si nasappa. Makkeda ko molaki diolona tau engka tero haddese'na tabe-tabeki. Siladde'na itu. Ko molaki ko diolona Pak Camat mattabe-tabeki. Diolona Pak Kapolsek mattabe-tabeki. Tega haddese'na rong, haddese'na, apabila lewat di depan orang, maka jongkoklah lalu turunkan tangan sambil jalan lalu ngomong, "Tabe, tabe, tabe," rawahul Bukhari. Engka makkoro? Iyaro etika, iyaro ampe. Allahu Akbar. Ulangi lisu. Untuk kedekatan kepada Allah, padecengi sumpajatta. Ku Jumai, masigaki engka, saba iyaro katobbae termasuk rukun. Al khutbah makanu rak'ataini. Na iya katobbae duanrakanna wawa. Na iyanatu sumpajang loro duanrakang to. Apa katobbana dua, sumpajanna dua. Siaga jumlahna? Eppa, menggantikan posisinya duhur. Jadi iyatu Jumae duhur. Engka tau de naelo massumpajang sunnat di olona Jumae, pa makkedai, de gaga dese'na salat sunnat qabliyah Jumat. Asa kega dese'na, kega dese'na. Iya, tapi engka dese'na ko tu salat sunnat qabliyah duhur. Na iyaro Jumae menggantikan duhur. Karena menggantikan duhur berarti engka salat sunnat ri olona. Makkoro, ko to mangaji. Allahu Akbar. Naseng de meloka iya, iya mettopa ro koro, jori'na koro di kitta'e. Wawwa. Jadi kutania makkoro di jorina, deki melo, naseng manessani, Pak. Iyatu addese sibawa akorangnge, iyanatu pedoman. Macca baga. Jadi ko de gaga, ko de korangnge, de toga de addese, de to melo. Naseng manessani. Tau pusa iye. Magi pale tabaca dua kalimat syahadat, na de gaga syahadat ko de korangnge. Tane maneng pakkabala korangnge koe. Di surah berapa itu asyhadu alla ilaha illallah? Tega. De gaga dua kalimat syahadat di korangnge. Engka ibu-ibu naseng masa de gaga, Ustaz, pernah kurasa kubaca. Salah rasaki ibu. Manessani salah rasana. Ko de gaga ko di akorangnge, dibukkai ko addese. De tona ya maneng masalae persis koro di addese. Pada-padanna mappassu sekke pittara berre. De gaga ko di addese. Yang ada dalam hadis mengeluarkan zakat fitrah gandum. Bahkan de to tu gaga addesena mengeluarkan zakat rupiah. De gaga. Rupiah, ringgit, real, dinar, dolar, lira, yen, euro. De gaga addesena. Yang ada mengeluarkan zakat emas. Magi na idi doi tapassu, maneng ke rupiah? Na de gaga addesena, de gaga yakna. Yang ada emas. Nah, pertanyaan yang muncul adalah, kenapa mengeluarkan zakat emas? Jawabnya, saba iyaro ri wettunna Nabitta dipakai mabbalanca, ulaweng dipakai mabbalanca. Makkokkoe tania ulaweng dipakai mabbalanca. Aga pale? Rupiah. Passui rupiah. Aro. Jadi memahami Islam dengan cara mempergunakan akal itu namanya ta'akuli. Jadi dua metode untuk memahami Islam. Metode ta'akuli, akkaleng. Tapi engka to de nawedding diakkalengi, diasengi ta'abbudi. Asa ta'abbudi, angkalingani, tarimani, pigauni, pada-padanna sumpajang isyae patanrakang. Jana tapikkiri ro, magi nappa? Magi nappa, mai na tania tellu, mai na tania lima, jana tapikkiri. Pokokna nappa ko isai pigauni, iyaro riaseng ta'abbudi. Ya ku ta'akuli pake akkaleng. Magi na pake akkaleng? Pada-padanna. Mattawafa di Mekah. Ku Nabitta melo taconto, musti pallawangenna Ka'bae na Maqamu Ibrahim. Jadi, ebara iye Ka'bae renrinna masigie. Maqamu Ibrahim, saf terakhir. Musti antarana ki ro mattawafa. Ko ro mattawafa Nabitta. Ah, tapi makkeda akkalengnge, kukko manengki mattawafe, siallejjai tauwe. Orang baku injak. Maka mattawafani tau di munrinna Maqamu Ibrahim, de'na pura napigau Nabitta. Mattawafani tau di lantai dua, de'na pura napigau Nabitta. Bahkan mattawafani tau pake skuter, de'na pura napigau Nabitta. Bahkan mattawafani tau pake mobil sekarang di lantai atas. Magi, eloki makkeda de nassa, di sinilah peranannya akal. Iya riaseng ta'akuli. Jadi memahami Islam dengan metode ta'akuli dan memahami Islam dengan metode ta'abbudi. Iya diasengnge ta'abbudi, aja namupikkiriki magi nakkoro. Mattawafa baka pitu, magi na baka pitu, jana tapikkiriki, oh, kapitu. Massumpajang subuh duanrakang, aja na to pikkiriki, duanrakang. Sumpajang loro patanrakang, aja na to pikkiriki. So, eppa ko loroi, apa dua lima, dua to aje. Mangaribi tellu, apa dua mata. Seddi sumpanna. Wah, wah, anu ye, cocologi. Apa si cocok-cocok? Allahu Akbar. Aku ulangi lisu. Untuk mendekatkan diri kepada Allah, meningkatkan kedekatan kepada Allah lewat dengan sarana salat. Pakajaki. Allahu Akbar. Iyaro rupa tauwe kata bagi dua, Pak. Yang nampak ini, yang nampak ini, Amirul Amri yang kelihatan, ini namanya Adam. Adam. Ini namanya Adam, bentuk. Suratun, gambar, Adam masenna iyaro. Itulah yang nampak. Yang nampak itu Adam. Yang Adam itu jasmani. Yang tidak nampak namanya ruhani. Kalau berpisah antara ruh dengan jasad, terjadilah namanya kematian. Pada lisuni, ini jasad, lisuni di assalenna. Tegi assalenna, ko tanae. Iya tonna tu narekko dipasuru'ni to mate, na dipangoloni lao ri Ka'bah Baitullae, naribukkani koe passio'nae, naritani tappana, nariakkani limae menre millau tana sikekkeng, iyaro mabbere tana baca inna anzalnahu, menurut Imam Nawawi. Nappa oporo'ni larinno, iyaro tau riawae nalani ro tanae, nainappa nabisi'ni ri dacculinna iyaro to mate makkeda, "Minha khalaqnakum." Napancajiko Puang Allah Ta'ala pole ri tanae. Jadi iya pole ri tanae, Pak. Na ditaroni iyaro tana sikekkengnge ri awana pili'na. Yarega ri toppo'na ulunna. Nakeai laogi saisa tania di awana pili'na. Napangua passai to mate, nappa nasessa tana setengah sikopak. Magi mupanre tana? Pabbacana minha khalaqnakum. Yang kedua pabbacana wa fiha nu'idukum. Lisuno lao ri assalemmu. Ro, lisuni di assalemmu. Wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Maeloko dipatokko pemeng lisu pole ko tanae. Bakka tellu tu diala tana, Pak. Bakka tellu. Puraro dilimpungini. Nappa dibollo wae. Wae aga? Wae biasa. Wae biasa. Tujuanna apa? Supaya tanahnya rapat. Tapi laogi saisa tania wae, kaluku napeppa koro. Namba siseng, prak. Nappa natima-tima. Pura tima-tima nalippessanni. Ku mangngolo no manengi kaddarona, nasenna dapini ajjalenna. Ku mangngolo menre siddi, nasenna kennai doti. Acca pagai. Nasenna kennai doti, nakennai paddissengeng, nakennai guna-guna. Makkeda seddie memeng, perawang kalinga tu sanro paui. Ya anu gare pakennaiwi. Atau maluang matanna nappa makkeriti wi luakna. Mabolo taunna. Codo sodi sedde sebbara iyanaro taunna. Awwa, sidosa-dosai bawang, astagfirullah. Nah, ulangi lisu. Jadi iyaro tu buka sarae, lisuni lo diassalenna. Tapi ruh, lisu kegai, dena mungkin lisu ko ri tanae, Pak. Tidak diciptakan itu, tapi wa nafakhtu fihi, ditiupkan. Allahu Akbar. Iyen roko suju, roko suju, roko yang gerak ini adalah Adam. Tapi hakikat yang menyembah adalah yang dibungkus, bukan pembungkus ini. Yang dibungkus itu adalah ruh. Subhanallah. Jadi musti memang dipelajari. Makkeda pangulutta Imam Malik, "Man tafakkaha walam yatas-, man tafakkaha," nigi-nigi tau berfikih. Berfikih dia. Walam tasawwaf, dan dia tidak bertasawuf. Faqad tazandak, belle-belle mi tu. Jadi musti dipelajari dua-dua. Membersihkan kulit ini dengan wudu, fikih. Membersihkan tubuh kasar adalah air. Tapi membersihkan diri batin tidak mungkin air. Tidak mungkin. Aga pale? Zikir. Makanya di saat berwudu, membersihkan tangan, barengi dengan zikir. Ya Allah, sucikan kedua telapak tanganku dari segala dosa. Iga na misseng pura salah tanda tangan. Iga na pun misseng pura nala baranna tau na dena halala. Iga na misseng pura salah karambang. Jadi membersihkan lahiriah, membersihkan batiniah. Pura kurampe ko di masigi. Kumur-kumur, ya Allah, tolonglah aku untuk memperbanyak zikir, bacaan Quran, ampunkan dosa yang pernah diperbuat oleh lisan bicaraku. Makkeda pangulutta Imam Syafi'i, pernah Imam Syafi'i merasa jijik. Maciddi mitai air yang dari mulutnya karena seakan-akan berubah menjadi darah yang busuk. Istinsyak, menghirup air ke hidung. Ya Allah, parimmaui ka baunna surugamu. Aro. Tasawufna ro, fikihna menghirup air ke hidung. Tasawufnya Parimmauika baunna surugamu, Puang. Dihembuskan keluar, oh Puang, aja nuparimmauika baunna nerakamu. Dia cuci mukanya. Koni ro mannia majenne tauwe. Yang tadi belum. Dibissai pi rua rupae, na nattokang ati, nawaitul udu'a li raf'il hadasil asgari fardhan lillahi ta'ala. Koni ro mannia. Na nattokang ati makkeda, "Oh Puang, tajangi rupakku nasaba cayyamu. Aja lalo mupettangi rupakku, Puang, turu pekkoga mupettangi rupanna tau muagellie." Membersihkan lahiriah, membersihkan batiniah. Limanna si, "Oh Puang, tapatterimai kasur amalakku matti ri akhirat nasaba lima ataukku tarimai. Ya Allah, berikan surat amalku di akhirat dengan tangan kananku yang terima. Allahumma a'tini kitabi biyamini." Nakke mabbicara ogi bawanni, "Oh Puang, tapatterimaka sura amalakku lima taukku tarimai, Puang. Aja lalo mupatterimai sura amalakku, Puang, nasaba lima kairiku tarima." Jadi pelajari fikihnya, pelajari juga tasawufnya. Ulunna sih. Ya Allah, semoga seluruh buluku dan kulitku tidak disentuh apinya neraka. Mampir di telinganya, "Oh Puang, jadikan aku hambamu yang mendengarkan perintah." Kakinya dia gosok cala-calanya, "Allahumma sabbit qadamayya ala sirat." Oh Puang, pakaasse'i duae palakajeku ri alletengnge, kuatkan kedua telapak kakiku di titian. Masya Allah. Purani ro napalani pakeanna, bersih, suci, macakka, na mapaccing. Fikkina macakka, tasawufnya mapaccing. Ini macakka, bersih. Bersih fikihnya, suci tasawufnya. Yang suci itu termasuk asalnya. Dari mana baju jasmu kau pakai? Bersih kelihatan. Tapi kalau uang korupsi, uang rampok, uang rentenir, uang nipu orang, apa dongo-dongo mi, halo, kirim uang sekian. Nasa alena to melo kiring, lepa mutipui dengan kata-katamu. Coba gara iko di makoro, de napa di atimmu. Napa napake massumpajang? Macakka nakia de natarima Puangnge. Magi na de, innallaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allah itu tayyib, baik, bagus, bersih, suci, tidak menerima kecuali yang bersih, suci pula. Jadi macakka mapaccing. Macakka iya, tapi dena mapaccing, Pak, wassele'na. Contona, Pak, contona. Bagaimana mau dekat kepada Allah? Dena tarima Puang Allah Ta'ala. Dena tarima. Mau cedde, Pak, ku mabbarakkai. Mau to maega ku dena barakka. Hallala lagi, hallala belum tentu barakka. Apalagi ku haram. Aga sebarakka? Barakka dari kata baraka. Yasengnge baraka, pada-padane jam tangaku ye. Narekko kulodung, kubukkai, engka bekasna. Iyaro sebaraka. Ku pura tudang ontae, nappa tettongi, engka bekasna. Iyaro sebaraka secara bahasa. Tapi secara istilah, diasengnge barakka, agi-agi nawerekki Puangnge, pangka, waramparang, amaccangeng, jabatan, kekuatan, semua potensi yang Allah berikan kepada kita, kalau potensi itu membuat kita semakin dekat kepada Allah, barakka iyatu. Pangka'na nassabari namareppe di Puangnge, pangka barakka. Doi'na nassabari namareppe di Puangnge, doi barakka. Otona nassabari napede mareppe di Puangnge, pa napake lokka mattasbeh. Barakka. Nekia ku waramparanna nassabari namatempo, pangka'na nassabari arogansi, awatangenna nassabari napandang ente maneng tau, pa naseddega picauri ka koe, tania barakka iyatu. Punya istri, istri yang bilang, "Pak, Pak, subuh nih, Pak." Istri berkah. Punya suami, suaminya ngomong, "Mak, mak, mak, masa masalah raponco ko masuk lama pasa? Sampai wajumu, sampai wajumu, sampai." Suami barakka. Saba lakkainna nassabari na mareppe di Puang. Anak barakka, anakna parengerangi. Mak, mak, jangan suka ngerumpi, mak. Mak, jangan suka cerita kekurangan orang. Paya tona tu makkunrai saisa. Dettene maneng, saisa mi. Tena tokkoe di kecamatan dua pitue. Kamponna te kejadian. Yana siruntu dua tellu. De gaga, bicara talekko, bicara baju, bicara beppa, setedde paga. Katana carita nala motoci napa lebbinna. Yato naita Nabitta toe, ditu na mi'raje, nagonci we, na pura nagonci sianre si, nagonci si sianre si. Akkeda Nabitta, "Man haulai ya Jibril?" Niga ro Jibril? Akkeda Jibril, "Iyaro umma'mu contona. Maega belle-bellena, maega fitennana, maega ngerumpina. Mewa ri lakkainna, nakkeda-kedai lakkainna. Magai, magai. Elo mupo." Astagfirullahaladzim. Ulangi lisu. Purani majjenne, mappicakka, mappipaccing. Napakeni wajunna, macakka, mapaccing. Ro? Diruttuni katabbere, Pak. Allah, niat, niat, pertama di lalenna. Yatu usalli fardal isya'i, tania niat yatu, fikkina yaro, tania mupa. Usalli fardhas subhi, tania mupa itu, tania mupa. Kegani pada koro? Makkedani Allah, iyaro atinna rede pappineddinna nattokang ati sumpajang iye kupigau. Napahanni atinna makkeda sumpajang iye kupigau, iyanatu mattungkania. Makkeda dallelena, ma huwa niyya, aga raseng niat. An-niyatu iyanaritu qasdu syai'in muqtarinan bi fi'lihi wa mahalluha bil qalb. Na iya riasengnge niat, akkatta mappigau, langsung nagaukang, na iya onronna niae koi di atie. Ko makkeda mupi lilana usalli fardha, tania mupa. Tapi de wakkeda aja tabacai, bacai, bacai ya. Bacai. Allah, pallawangenna huruf A, Allah, A, dengan ra dari kata Allahu Akbar, koniro jaji niatna. Muqtarinan, berbarengan. Allahu Akbar. Maderri kuterangkang, iyaro lapaleng Allahu sibawa Akbar de nawedding dipassarang. Musti sipittopi. Allahu Akbar. Sianre to? De nawedding dipassarang. Kata imang, Allahu Akbar. Fo, fo. De, magguru iye. Napassarangi. Musti dari Allahu gangka Akbar, parangkalingangi, pasipittoi. Engka to pamulanna miangkalinga sibawa paccappurenna. Allah, bar, wah, wah. Lebih masih. Allah, bar. Magir tanah magari. Allahu Akbar. Anu, enaknya kedengaran imam kita. Sedepa poso na, mundur ni pale, suro ni ima de na poso. Ya. Napa ibu-ibu, mau ibu-ibu, de na wedding bungkem, de na wedding, de na ditutu wae takbiratul ihram. Musti berbisik. Allahu Akbar. Mole na tommi mangkalingai. De na wedding dipasirapo wae dua-dua napa dirutu katabbere. Agam. Allahu Akbar. Makanya pangulutta Imam Ghazali Hujjatul Islam ri kitta Ihya Ulumuddin. Narekko muruttunni katabberemmu, assukko pole ri watakkalemu. Allahu Akbar. Keluarlah engkau dari dirimu sendiri. Aga koro dirimu? Yang mana dirimu? Yang mana mau keluar? Allahu Akbar. Sipa'na Puang Allah Ta'ala napainrengngi atanna. Sipa' pakkita, sipa' parangkalinga, sipa' tuo parimmau, sipa' akkada-ada, elo ulle dan ilmu. Pitu, Pak. Palisu manenni ero. Mappada laona to mate. Jadi makkedani neneta, "Akkita ko ri to mate, agguru ko ri anak loloe." Magi to mate, engka matanna nakia de pakkitanna. Engka dacculinna nakia dega parangkalinganna. Engka lilana nakia degaga bicaranna. Deni gaga elo ullena, de toni gaga issenna. Allah. Subhanallah. Ku masseddini iyaro, nalenynye'ni, ku lennye manenni, la ilaha, degaga puang. Ku dena gaga puang, engkana puang. Jadi makkeda lafalenna, la ilaha, degaga puang. Illallah, sangadinna Puang Allah Ta'ala. Jadi ku de manenni iyaro, kosonni iyaro, engkanitu. Jadi tiadakan yang ada agar hakikat ada, ada. Kipaham moro, engka moro paham ero? Yang ada ini sewa-sewa senna. Paling maneng. Namo cinamo. Sumpajangnge mi'raja to. As-salatu mi'rajul mu'minin. Na iya sumpajangnge mi'rajna itu mateppe'e. Iya mi'raj dari kata araja. Araja mi'rajun. Mi'rajun tangga ke atas. Maka silakan ke atas, silakan mencari. Makkeda Jibrilu, "Saya tidak sanggup menemani engkau ya Muhammad terus. Ancuruka, magi, saba ku dena ancuru dena lettu." Jadi lettu moki tu narekko ancuruni pakkitai pole ri matae, ancuruni parangkalingae pole ri dacculie, ancuru manenni akkadadae pole ri lilae, ancuru manenni ero, dena ga naisseng kedaga iye. Pahanni, ku de taitai, alena mitaki. Iyanaro diaseng ihsan. Allahu Akbar. Magguruki mengarah ke khusyuk. Makkeda patasawuf e, kulolongangngi puakku ri wettukku madongo, na dena pura ulolongang ri wettukku macca. Aga naseng madongo, de nisseng nacarita. Apa nappanna nisseng dicarita makkoe, makkoe, makkoe Puang Allah Ta'ala mannessani taniana. Karena laisa kamitslihi syai'un, tidak diserupai oleh sesuatu. Jadi ku dena gaga disseng dicarita, dena gaga, aleta lagi talupai toi. Engkani tu. Makkeda Nabi Musa di Gunung Sinai, "Oh Puang, nampakkan wajahmu, aku akan melihatmu." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "De mulle Musa." Naseng meloka Puang. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Dega mu mateppe." Naseng mateppe, sah, mateppe ka, tapi meloka tambai. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Palingkan mukamu ke gunung yang sebelah." Begitu dia palingkan mukanya, berhamburan gunung dan hancurlah Musa. Sengnge hancuru, dena mainge. Makkedani patasawuf e, "Ko elokko mattangnga, musti de mumainge." Asa de mumainge, malupai manenni potensi yang Allah berikan kepadamu. Ku malupai manenni ro, makkedani patasawuf e, "Ulolongangngi ri puakku ri wettukku madongo." Pekko gana carana, makanya mekko mappinanna, awwalul ilmi as-sukutu, ammulangenna issengnge adalah mekko. Diam. Tapi de tu nisseng nacarita, pana-pana nisseng nacarita, tania tu. Salah cedde wae mata bawang maddenne, pa. Walaki contoh. Dua tellu koe pole massiara ko di Nabitta di Madinah. Dua tellu, Pak. Allahu Akbar. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma ya Ahad salli ala Ahmad. Wettutta maddeppe koro, Pak, saking sungguhannya Bapak, lede wae matatta to. Bahkan engka terri. Ri wettunna ditanai, mai muterri, de naisseng nabali. Apa nappanna naisseng nacarita aga mai muterri. De metto nulle naisseng nacarita, Pak, iyaro mattangngae pakkita mata rahasia. Na dia biasanya rahasia, de naulle dibi, de naulle terri bawang. Tudang-tudang di Masjidil Haram, natangnga Ka'bae. Natangnga, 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 ih, terri. Nangis. Dua tellu pole di Mekah koe, coba merenung sejenak. Iyaro taitae Ka'bah, Baitullah, de tapura taita, Pak. Lain Ka'bah, lain Baitullah. Ka'bah itu fikihnya yang nampak. Tapi Baitullah itu yang tidak nampak. Allahu Akbar. Nah, mau semakin dekat kepada Allah, perbaiki salatnya. Apa mula diruttu ka tabbere mi'raja memenni. Masyahada siki matu, "Asyhadu alla ilaha illallah." Aku bersaksi. Nah, sekarang pertanyaannya, aku, diriku, yang mana dirimu, yang mana? Nah, makanya matasawuf, "Man arafa nafsahu faqad arafa rabbah." Nigi-nigi misseng majeppui alena, aku, naisseng, najeppuini puanna. "Wa asyhadu anna Muhammad," aku bersaksi bahwa sesungguhnya Muhammad. Muhammad yang mana? Mega ladde Muhammad, Pak. Oleh segi contoh, mudah-mudahan tapahangi. Iyaro Muhammad Rasul. Iyaro Rasul utusan. Dan utusan itu as-siddiq, tidak pernah bohong, jujur. Yakko meloki roba timbangang, eloki curang, eloki kedo sala, sala kedo, nangka pole mangamparang, berarti maddibolai. Ke pole. Yakko tiba-tiba mappangajak, "Eh, jangko begitu, tidak bagus itu," berarti engkai pole, Pak. Sebab sifatnya adalah tabligh, penyampai. Kumanawa-nawa ke salama muki gai. Allahu Akbar. Engka sitongenna tau madongo nakia macca, engka to tau macca nakia madongo. Engka to madongo tapi macca. Magi madongo menurut pakkitanna tauwe. Tapi sitongenna maccai menurut penduduk langit. Magi saba iyaro atinna tuli mangoloi, napangoloi ri Puang Allah Ta'ala. Pekko carana dipangolo Puangnge, issengngi Puang Allah Ta'ala de gaga. Tapi ku dena gaga engkana. Jadi la ilaha, tidak ada Tuhan. Di saat sudah tidak ada Tuhan, ada Tuhan. Apa haki, Pak? Apa haki? Makkeda Pangulutta Ali radhiyallahu anhu, "Araftu Rabbi bi Rabbi," wissengngi puakku nasaba puakku mappaissengngangngi alena. Ro, aga ro, ateka. Jadi kungkana ri ati makkeda iyana idi, idi mani bawang. Pa makkeda Puang Allah Ta'ala, "Iya ko ka dikapanna atakku." Idi bawang. Ku makkedaki setang, setang, ku makkedaki malaikat, malaikat, ku makkedaki puang, puang. Idi bawang nonro. Makanya ada tahapan ilmunya. Ilmul yakin, ainul yakin, hakul yakin. Yasengnge ilmul yakin, dia yakin karena dia menuntut ilmunya. Kemudian ainul yakin, dia yakin sebab penglihatannya. Kuasana Puang Allah Ta'ala menciptakan ini semua. Setelah mengikuti jenjang ini, hakul yakin, dia yakin seyakin-yakinnya, makkeda engka pale Puang risompa. Iyaro risumpajangnge, padecengi laloi siddi di saat takbiratul ihram. Kalaloi metto nakkoro moci dampe mua. Yang kedua, kalimat iyyaka na'budu wa iyyaka. Iyyaka, tenre-tenre ro iya, iya. Tania iyyaka. Iyyaka na'budu. Kepadamu, ya Allah, kami menyembah. Kepadamu, ya Allah, kami mohon pertolongan. Iyyaka. Kalau iyyaka itu matahari. Tapi taroni salah ucapangnge ku salah pale pattanya toro iyaro riattungka. Dua ni, jadi takbiratul ihram, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyaro atie paccaca jarung. Yang ketiga syahadat, cocok ni, Pak. Bersaksi. Cuma melo sedang ngaji koro, Pak, makkedai, "Aku bersaksi." Yang mana aku? Aku, diri lahiriah yang nampak ini. Tapi aku diri batiniah bukan ini. Igana pale pakkita, parangkalinga. Tania mata. Lain mata, lain pakkita. Parimmau akkada ada elo ulle, tuo, ilmu. Itu pa. Passeddi ero. Palisuni di assalenna. Dan di saat orang meninggal, ini juga pada lain tempatnya kembalinya. Tubuh kasarae, lisuni di tanae. Tapi iyaro lain tonronna nalisu. Yang keempat, tellu di takbiratul ihram, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, syahadat. Yang keempat, salam. Betul. Aro Pak Haji ro, pura nangkalinga ro. Iyapa di makkeda, "Assalamualaikum warahmatullah." Yakin mettoni yolo ku diebare sumpajangnge, ya kan? Sembah, dipersembahkan. Apa yang engkau persembahkan? Yang mana nu persembahkan? Abbere samanna makkeda itarimani. Alani Puang, natarimani Puang Allah Ta'ala, nappani, "Assalamualaikum warahmatullah." Titik. Saya mengamalkan bukan sampai wabarakatuh, kecuali salat mayat. Kalau salat mayat, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Malampe siang ngajianna ro. Kenapa barakatuh? Keberkahannya kepada dirimu yang disalati. Purana ro kasi makkedani, "Astagfirullah, astagfirullah." Magi natoba, nasilalonna pura mappideceng. Magi? Mana makkeda, "Astagfirullah, ku pura massumpajang"? Jawabannya adalah karena kehusyuan, lesse-lessena paringerrangnge ri laleng sumpajang liwa egana. Maka astagfirullah, astagfirullah. Tapi ku lesse paringerratta taroni, Pak, aja to mammenyeng, patteru mutoi. Makanya itu takbiratul ihram tidak perlu diulang-ulangi. Allah, engka to ya, Pak? Allah, naulangi si. Allah, naulangi si. Ah, maga pinapura tu. Nasadepa engka magganggu. Nabitta engka to magganggu tu na mi'raj, Pak. Salat itu adalah mi'raj. Wettunna na Nabitta menre di burake, nalluttu na burake, Allah, engka gorai to? Muhammad, pelan-pelan. Muhammad Rasulullah tidak berhenti, tetap dia berangkat. Te makkutana matu, niga ro Jibril? Ah, iyaro sumpajangnge mi'raj to. Gorani dangkangetta. Gorani kunci motorota dialupaiye. Gorani sussunna doitta dialupai dipasai, gora maneng. Patteru bawanni, pataniaro diattungka. Bukan itu tujuan. Makana makkeda pattasawufe, "Ilahi anta maqsudi, waridhoka matlubi." Ilahi, Puakku, anta maqsudi, engkau yang aku maksud. Waridhoka matlubi, riomu Puang kutuntu. Jadi, yang saya maksud, iko Puang, tania iyaro gora-gorae, tania kunci motoro. Pamaderri tu massumpajang, kenapa dingerang maneng? Termasuk sussunna doi tadi pasa dingerang to. Patteru mutoi. Engka tau, engka riwayat, tabbe ulawenna, de nisseng kada tegi na, nalupai siseng. Naodduni tana utanai. Akhirnya kalau keruntu itu ulawennu, Imam Syafi'i mutanai. Aja mulisu ko de napawakko. Lokkani. Tega diruntu Imam Syafi'i nasokko di masigi, Pak. Masigi itu lisu si masigi, lokka si bolana, masuk si lalu masigi. Jadi ko elok ko, lokko masigi. Nah, iya tau, tau de na pura makkale jadi masigi. Tapi gara-gara ulawenna nasappa, lokkani di masigi. Nabali siruntu Imam Syafi'i. Ubahasata ro, makkedani Imam Syafi'i, "Aga tu mai?" Senganu. Ulawekku teddengngi. Kegi ro? Makkeda Imam Syafi'i, "Mana ke yang mutanai?" Ulawemmu lagi de na pura wita, na mana ke yang mutanai? Nasade muisseng tu, muisseng pawanga. Makkeda Imam Syafi'i, "Aga wissengngangngi? Iko mabbeangngi, iko pateddengngi, nappa ya mutanai?" De wissengngi, lokka sumpajang. Sumpajang Imam Syafi'i monro motoi koro. Pura berseleng Imam Syafi'i natanai si nasa, "Weh, weh, kegi ro ulawekku?" Keda Imam Syafi'i, "De wissengngi." De wissengngi, lo, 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 lo. Moto si Imam Syafi'i massumpajang. Monro si tudang, ina pura mabbere selleng, langsung sina, tegi ulawekku. Makkeda Imam Syafi'i, tegi mutaro, na manengka mutanai. Nasa de ulisu ko de mupauanga. Makkeda Imam Syafi'i, onro ko tu, Pak, ya de tau wisseng. Pura mawiri-wiri ni Imam Syafi'i, pura ni mello doang aga. Eloni tettong nagettesi, tegi ulawekku. Makkeda Imam Syafi'i, lokkano massempajang duang rakang. Lokka ko. Naseng, ko lokka ka ulolonganni. Makkeda Imam Syafi'i, assumpajang ko, langsung pajang. Lokkani massumpajang. Katabbere'na Allahu Akbar. Nabacana Fatihah, langsung makkeda, "Oh, di bawah tangga saya simpan tadi emas." Dena pappura sumpajanna, langsung na berhenti nalao sap male ro lawenna. Lokkani nanti di Imam Syafi'i naseng, "Kani, kani, kani, kani." Makkeda Imam Syafi'i, "Te mulolongang," naseng, "di bawah tangga." Pekko caramu naseng, "Musuro ka massumpajang." Depa nakuroko, wingeranni. Makkeda Imam Syafi'i, "Menenge mupappura sumpajammu, degaga angke'na iyatu ulawemmu dibanding iyatu sumpajammu duang rakaat." Suli'na ro pale ro angke'na sumpajang. Sumpajang sunna di olona subue, Pak, malewa yangkalinga tu. Malebbi lino nalolong lise. Yalona subu-subue. Jadi kuttamaki elo massumpajang subuh, tellu mani meni'na dikamei, aja na to mannia tahiyatul masjid, langsung ni mannia qabliyah subuh. Ya. Asa de lettu ku tama di masjid, napa kalau mannia ini dikameni? Ko gani ro? Ettokan niati pale. Makkeda, "Oh Puang, sumpajang sunna ri olona subue, kupaselennerengngi di munrinna subue." Wedding ero, Pak, wedding. Tapi aja nakko di masigi tapi gau. Magi naja di masigi, madosa tau e. Mana madosa e, sikobi ta naseng, ai. Manu ni, pikun ni. Mana ka massumpajang sunna di munrinna subuh? Bara sinti-sinti ni, ai. Jadi aja nakko di masigi ipigau, purata mabbere selleng, anu, lisuni, kopi di bolata ipigau. Pada enre purani nanniakang, makkeda sumpajang sunna ri olona subue, napasilennerengngi di munrinna subue. Wedding ero, Pak. Tapi aja nakko di masigi e, Pak, madosa tau e gara-gara idi. La salata ba'da salati subuh. Degaga sumpajang di munri sumpajang subuh. Illa, kecuali fil Masjidil Haram, kungkaki di Masjidil Haram di Mekah. Engka toro massumpajang sunna di munrinna subuh e. Pekko caraku mamparangi bela. De wamparangi tuli napigau. Yamparangi siapa tahu tersinggungi. Bersellengi ni. Uperkenalkan aleku, Pak. Ko de uperkenalkan aleku, siapa tahu makkeda niga ko tu. Macca-macca to. Jadi makkedaka, "Saya Amirul Amri, saya pengurus Majelis Ulama dan pernah saya di Komisi Fatwa." "Oh iya, iya Ustaz," langsung ni naobi Ustaz. Ya, bara ceritana makkedaka, "Saya belum pernah itu menemukan dalilnya salat sunat sesudah salat subuh." Sumpajang aga tapi gauro. Asa degaga padissengekku pigau bawammi. Iya, pigau bawammi. Dena kasi batena terima kasih. Pamaderi tongka tau tu ko diamparangi langsung kena seng, awah pada-pada muki. Ada rong ka jamaah ko masai sapa marua, marua sapa. Pak Nurdin asenna, bakka 13, Pak, lo lisu bakka 13. Jadi engkaro seddi jamaah namparangi. "Pak Nurdin, Pak Nurdin, sudah berapa kali?" Naseng, "Satu pi, baru 13." Pak naseng ero dari sapa ke marua, nappa lisu, nappani narekeng siddi. Pak mustinya sapa marua kan satu, marua pulang dua. Iyaro de, sapa marua nappa lisu nasengi seddi. Bakka 13 ye. Nakkeda seddi, "Pak Nurdin, lebbi ni, lebbi ni." Asa, "Jamma ku tegurka, sama-sama kita bukan ustaz." Naro. Sama-sama bukan ustaz. Ah, jadi iyaro tau iya lana sappa, nalolonganna, iya na mamparangi, wamparanna, nasenni makkeda, "Pekkogani pale iya ustaz?" Kada kabas semua tahallul ni. Ya, ya dena sako muattungka iyare padissengenna de pagaga. Ya, suroni mattahallolo. Akkotoro kasi ko sumpajang, pa iyanaro nasabari mareppe Puang itu sumpajang. Belanaro Nabitta natarima sumpajangnge. Iya maneng parentana agamae nakkiringami Nabitta, Pak. Haji, umroh, sekke, puasa, nakkiringami Puang Allah Taala undang-undangna. Tapi sumpajang, de nakkiringangi. Nakkeda Puang Allah Taala, "Lokka ko mujempukang Jibril, namutiwi lamai ko pattarimai." Nah, padecengi sia TKE, jangan sampai makkedaki, engka koro Puang Allah Taala makkonrong itu. Napanna makkonrong salah situ karena laisa kamitslihi syai'un. Natarimami koro tapi de naweddikki makkeda, sioloiwi Nabitta sibawa Puang Allah Taala mappada iya bateta siolong. De namakkoro. Itu pembahasan rahasia namatu iyaro. Nah, natarimani ro sumpajangnge Nabitta, ponco'na bicarae, lisuni, lettu'ni ri lino, mapputtananni rekeng, konnoni takkajenne'ni. Apa elo napigau, de'pa naisseng kaifiatna. Asa kaifiat carana, de naisseng. Loro, engkani Jibrilu. Engka Jibrilu, "Mago tu? Sedepo pigaui pekkoero anunna, kaifiatnya, caranya, metodena massumpajangnge." Akkeda Jibril, "Tangngana, itana." Allahu Akbar. Allahu Akbar. Roko. Allahu Akbar mana, Pak? Degaga sami Allahu liman hamidah. Yatu sami Allahu liman hamidah dimunri mani. Nah, assalamualaikum, assalamualaikum. Makkeda Jibril, "Magi?" "Mannessani." "Bah, mannessani." "Jelas?" "Jelas." "Nampak?" "Iya." "Nyata?" "Nyata." "Jelas, nampak, nyata." Bahasa Arabnya dohara. Asa dohara, duhur, nampak, jelas, nyata. Maka menurut kebanyakan ulama pendapatnya, salat wajib pertama di dunia adalah salat duhur. Patanraka. Oh, singka tau, made sumpajang loronu. Senganu, takkatinro ka, dewa sumpajang subuh. Jadi, nasebaja pasi subuh nappa mappammula. Iga pattareka salah siko. Mai ku takkatinro, takkatinro ki, kega pasedding, koni tu wettunna. Setete 10 ni, mo tete 11, panapa nu pasedding? Tapi iya ku tania na wettunna sumpajangnge dia sumpajangnge, tania adaan, qadaan. Aro. Tadi salat Isya kan makkedaki, "Usolli fardal isya'i arba'a rakaatin mustaqbilal kiblati adaan." Aga seng adaan dipasilennereng ri wettunna. Nakia nalupai massumpajang subuh, nassumpajang Isya, nataro kesibukan. Gangka berhenti sibuk, langsung matinro. Iya mani napasedding subuh, assumpajang subuh ni yolo. Pura massumpajang subuh, tettonni massumpajang Isya. Niatna tania adaan, qadaan. Tapi de nawedding dikalla, de nawedding pa. Ada bangsana mero takkatinro, takkalupa. Itu. De nappada puasae, puasae wedding metto langsung dikalla. Tapi sumpajang de nawedding, ah, kukalla bawang ni. De nawedding. Sangadinna takkalupa. Dipasijama, silakan. Saya dari Makassar tadi ke sini, mapasijama ka denre ko, jadi massumpajang Isya tauwe mundur na. Tapi engka mua gurukku siddi, ada guru saya ajar saya tasawuf, Syarul Hikam, makkeda de namarigaga ko elo siko massumpajang Isya, coe bawang no. Makkedaka, na de nawedding genne enneng sumpajang parellue, Puang, nasengaja munnia parellu. Makkeda bawang no, wakkatta massumpajang Isya na karena Puang Allah Taala. Laing siro pa pattarona. Nasekku parellu mupau genne enneng, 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 de nawedding. Jamu kada parellu. Ah, tapi itu amalan sufi. Iya. Tai ko maccoi sika koe, nappa purani kuda makkeda pura apa sejama, na makkeda siki sumpajang aga tu. Jadi lebih mau istirahat bawang. Iya. Saya rasa inilah yang saya Dari kemarin dulu ada di Wajo. Kalau saya tidak salah, 2 hari 2 malam itu lima agenda acara. Tapi batal semua karena saya sudah mau berangkat, tiba-tiba Al-Mukarram Doktor Haji Usman Jasad berpulang ke rahmatullah. Kaget semua orang. Umurnya masih muda, olahragawan, murah senyum, makanannya dijaga. Tapi kalau nadapini wettunna, Pak, tau sogi, to kasi-asi, pejabat, yarega na rakyat, matinulu massumpajang atau karajin teler, ya nadapi wettunna labekki. Beliau sangat dekat dengan saya karena kurang lebih 30 tahun saya sama beliau. Yang kalau ceramah itu mirip Zainuddin MZ. Sampai saya batalkan ke Wajo. Bilang panitianya, "Bagaimana?" Kada, "Tidak bisa, ini kematian. Tidak bisa." Ini juga hampir saya batalkan, Pak. Berpikir saya berapa kali baru saya mengambil sikap untuk kemari. Kuita si, tapi penceramah malam ini ku de usalah sembilan orang. Kalau kemarin tujuh kapang, tinggal waktu dibagi. Tema yang terpajang di depan kita adalah dengan salat kita meningkatkan kedekatan kepada Allah. Tapi salat yang mana? Pak, maega to massumpajang mappitto manu mi. Degaga tumakninana. Nappi fikkina ro, Pak. Yasengnge tumaknina sau-sau pada-padanna ruku. Nanti ruku betul, tenang, tumaknina, yasengnge tumaknina, berhenti sejenak. Nappani sami Allahu liman hamidah. Tumaknina, berhenti sejenak, berdiri tegak. Nappani sujud. Tapi La Pepe, akkeda mi angkalinga, qul Allahu akbar, sami Allahu akbar. Manengka sami Allahu akbar. Nakkatenninna uttu'na tabbongkanna pe mellisu. Depa namadeceng tettonna langsung sisuju, de nassapa. Magi na de nassa, makkabbiangi ruku to. Iya ku sunna nasalai, de namarigaga. Contohnya, de nabbaca doa iftitah, tette issa. Apa doa iftitah tania wajib. Nah, doa iftitah meloki baca Allahu Akbar kabira walhamdulillah katsira. Eloki Allahu Akbar kabira atau meloki Allahumma ba'id, terserah. Yarega de to mabbaca doa iftitah, tette issa. Nakia ku rukun de nawedding. Fatihah rukun. La salata liman lam yaqra bi Fatihatil kitab. Degaga sumpajang napunnai tau de'e nabbaca Fatihah. Sangadinna narekko tau terlambat, Fatihana imamme tanggungngi pada-padanna. Ri wettunna nakatabbere Allahu Akbar, naleppe'na limanna, roko to imangnge. Roko ni imangnge. Roko toni, aja na to baca Fatihah. Apa nappanna ki baca Fatihah, mappada to manre sanggara pella. Alhamdulillah, dolin. Apa nabaca pepe ni to? Roko toni mengikuti imam, deppa direkengi massebbo, belum masbuk. Nah, de nabaca Fatihah, inilah yang dimaksud dalam kitab Subulus Salam, Fatihahnya makmum, Fatihahnya imam, Fatihahnya makmum. Fatihahnya makmum, imangenna ro bacai. De direkeng massebbo iyaro. Nah, de nabaca Fatihah, iyanaro. De nabaca Fatihah, imangnge tanggungi, makkoro kira-kira bahasana. Nekia, nekia. Ku katabbere imangnge, katabbere toni. Allahu Akbar, katoni pole, Allahu Akbar. Nekia de napura baca Fatihah, apa iyaro otakna akkalenna malallang buanai. Iyaro napunawa-nawa serangan pajar. Contoh, roko ni imangnge, nappa ni mainge. Weh, dewa baca Fatihah. De nawedding roko alena sangadinna napappura yolo suratul Fatihah. Kopi disuju e matu narattei imangnge. Nakia ku tau terlambat, tapi aja tasengaja terlambat. Apalagi ku Jumai, mau dekat kepada Allah. Gimana mau dekat sama Allah? Na de taikuti katoba Jumai. Iya tu ku Jumai marangkalingai katoba tania sunnah iya tu. Wajib. Bahkan awajikenna koro makkeda fastami'u, dena makkeda fasma'u. Aga bedana? Ku makkeda fasma'u, dengarkan. Ku makkeda fastami'u, dengarkan, perhatikan, amati, teliti. Dena wedding engka kegiatan lain. Iyaro diaseng fastami'u. Ya, ku makkeda fasma'u, dengarkan. Wedding motoi mang-SMS ki pada dengkalinga mui. Wedding moto sicobi-cobi ki pada dengkalinga motoi. Wedding moto disoro kaluru e pada dengkalinga mui. Ya, rasa fasma'u. Tania fasma'u, fastami'u. Dengarkan, perhatikan, amati, teliti. Aganna teliti, iga nammissengi pakkatobbae de nabbaca salawa. Nappanna de nabbaca salawa, assumpajang loroki saba Jumae de nassah. Nakia ku iyaro pakkatobbae de nasyahada, essa mupa menurut kebanyakan ulama. Nakia ku de nabbaca salawa, de nassah. Sumpajang loroki lisu. Iyanaro namakkeda fastami'u. Dengarkan, perhatikan, amati, teliti. Napa iyaro ku massalawai pakkatobbae, teppu asenna Nabitta. Engka to pakkatobba de nateppu asenna Nabitta, makkeda bawammi, "Allahumma salli wa sallim ala hadzan nabiyil karim." Iga nu maksud nabiyil karim, pa liwai gana nabi? Teppui Muhammad. Aro, mitau ladde teppui Nabitta ga? Allahu Akbar. Massalawa si mitau ladde baca Sayyidina. Manengka mitau ladde ki baca Sayyidina? Sedegaga dese'na Allah, de to mabbaca. Dena degaga dese'na de tadapi i. Memang dalam kitab Bukhari, Muslim, At-Tirmizi, An-Nasai, Abu Dawud, Ahmad, Ibnu Majah, iyaro kumpulan-kumpulan hadis, makkutanai sahabat ko ri Nabitta, "Ya Rasul, narekko massalawaka ko ri idi, pekkogaro bateku?" Makkeda Nabitta, "Teppu asekku Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad." Dena makkeda teppu asekku Allahumma salli ala Sayyid Muhammad. Nabaca ero tau addese, de'na elo nabaca Sayyidina, apa naseng makkeda addese'na, "Allahumma salli ala Muhammad." Tania Allahumma salli ala Sayyid Muhammad. Issengngi olo, iyaro Nabitta, dena gaga pada-padanna maladde mappakatuna ale. Nabitta. Dena pada idi umma'na saisa, yakka aleta, ya tosi mappakatuna ale. Rekko ko massalawa ka Rasul, teppu asekku Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad. Dena makkeda Nabitta, teppu asekku Allahumma salli ala Sayyid Muhammad. Magi? Saba iyaro Sayyid mabbittuangngi Andi, Opu, Petta, Karaeng, Daeng, Puang, Raden, Kanjeng, Sultan, Bos, Idola, Ajuareng, iyaro yaseng Sayyid. Dena makkeda Nabitta, musti muteppu asekku Karaeng, musti muobbu ka Opu, musti muteppu ka Sultan, musti muteppu ka Ajuareng. Dena makkoro ampena Nabitta. Makkeda Nabitta, teppuni asekku Allahumma salli ala Muhammad. Saba tau mappakatuna ale. Tapi iyaro kata-kata sayyid, Puang Allah Ta'ala paui. Akkeda Puang Allah Ta'ala, "Muhammad sayyidul bashar." Muhammad penghulunya al-bashar. Asa bashar, idi maneng ye? Berarti pangulutta, ku pangulutta, makkeda bahasa Arabna sayyidina. Magi, nalolongang itu jawabanna. Atasatta lagi nangka manenni dipau. Yang saya idolakan, yang saya banggakan, engka maneng diteppu. Karo jamaah di Masjid Nabawi di Madinah. Makkeda, "Kuttudakki ko di sanre di allirinna masigi e, aja to mappasilojo, nappa iyaro palakajeta mangolo ko kuburu'na Nabitta. Masa telapak kaki menghadap Rasul?" Sengka haddese'na malarang. Tau aga iye? Haddese'na si nasappa. Makkeda ka ku molaki di olona tau engka tero haddese'na tabe-tabeki. Siladde'na itu. Ko molaki ko dolona Pak Camat mattabe-tabeki. Dolona Pak Kapolsek mattabe-tabeki. Tega dese'na rongka, dese'na apabila lewat di depan orang, maka jongkoklah lalu turunkan tangan sambil jalan lalu ngomong tabe, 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 rawahul Bukhari. Engka makoro? Iyaro etika, iyaro ampe. Allahu Akbar. Ulangi lisu. Untuk kedekatan kepada Allah, padecengi sumpajatta. Ku Jumai, masigaki engka, saba iyaro katobbae termasuk rukun. Al khutbah makanu rak'ataini. Na iya katobbae duang rakanna wawa. Na iyanatu sumpajang loro duang rakatto. Apa katobbana dua, sumpajanna dua. Siaga jumlahna? Eppa, menggantikan posisinya duhur. Jadi iyatu Jumae duhur. Engka tau de naelo massumpajang sunnat di olona Jumae, pa makkedai, degaga dese'na salat sunnat qabliyah Jumat. Asa kega dese'na, kega dese'na. Iya, tapi engka dese'na kutui salat sunnat qabliyah duhur. Na iyaro Jumae menggantikan duhur. Karena menggantikan duhur berarti engka salat sunnat ri olona. Makoro, kuto mangaji. Allahu Akbar. Nasede meloka iya, iya metoparo koro, jori'na koro di kitta e. Wah, wah. Jadi kutania makkoro di jori'na deki melo, naseng manessani, Pak. Iyatu addese'e sibawa akorangnge, iyanatu pedoman. Macca baga. Jadi ko de gaga, ko de korangnge, de to gaga addese, de to melo. Naseng manessani. Tau pusa iye. Magi pale tabaca dua kalimat syahadat, na de gaga syahadat ko de korangnge. Tane maneng pakkabala korangnge koe. Di surah berapa itu asyhadu alla ilaha illallah? Tega. De gaga dua kalimat syahadat di korangnge. Engka ibu-ibu naseng masa de gaga, Ustaz, pernah kurasa kubaca. Salah rasaki ibu. Manessani salah rasana. Ko de gaga ko di akorangnge, dibukkai ko addese'e. De to na iya maneng masalae persis koro di addese'e. Pada-padanna mappassu sekke pittara berre. De gaga ko di addese'e. Yang ada dalam hadis mengeluarkan zakat fitrah gandum. Bahkan de to tu gaga addese'na mengeluarkan zakat rupiah. De gaga. Rupiah, ringgit, real, dinar, dolar, lira, yen, euro. De gaga addese'na. Yang ada mengeluarkan zakat emas. Magi na idi doi tafassu, maneng ke rupiah? Na de gaga addese'na, de gaga aya'na. Yang ada emas. Nah, pertanyaan yang muncul adalah, kenapa mengeluarkan zakat emas? Jawabnya, saba iyaro ri wettunna Nabitta dipake mabbalanca, ulaweng dipake mabbalanca. Makkokkoe tania ulaweng dipake mabbalanca. Aga pale? Rupiah. Passui rupiah. Aro. Jadi memahami Islam dengan cara mempergunakan akal itu namanya ta'akuli. Jadi dua metode untuk memahami Islam, metode ta'akuli, akkaleng. Tapi engka to de nawedding diakkalengi, diasengi ta'abudi. Asa ta'abudi, angkalingani, tarimani, pigauni, pada-padanna sumpajang isyae patanrakang. Jana tapikkiri ro, magi nappa. Magi nappa, mai na tania tellu, mai na tania lima. Jana tapikkiri, pokokna nappa ko isai pigauni. Iyaro riaseng ta'abudi. Iya ku ta'akuli pake akkaleng. Magi na pake akkaleng, pada-padanna. Mattawafa di Mekah. Ku Nabitta melo taconto, musti pallawangenna Ka'bae na Maqamu Ibrahim. Jadi, ebara iya Ka'bae renrinna masigie. Maqamu Ibrahim, saf terakhir. Musti antarana ki ro mattawafa. Ro mattawafa Nabitta. Tapi makkeda akkalengnge, kukko manekki mattawafe, siallejjai tauwe. Orang baku injak. Maka mattawafani tau di munrinna Maqamu Ibrahim, de'na pura napigau Nabitta. Mattawafani tau di lantai dua, de'na pura napigau Nabitta. Bahkan mattawafani tau pake skuter, de'na pura napigau Nabitta. Bahkan mattawafani tau pake mobil sekarang, di lantai atas. Magi, eloki makkeda de nassa, di sinilah peranannya akal. Iya riaseng ta'akuli. Jadi memahami Islam dengan metode ta'akuli dan memahami Islam dengan metode ta'abudi. Iya diasengnge ta'abudi, aja namupikkiriki magi nakkoro. Mattawafa bakapitu, magi na bakapitu, jana tapikkiriki, oh, kapitu. Massumpajang subuh duanrakang, aja na topikkiriki, duanrakang. Sumpajang loro patanrakang, aja na topikkiriki. So, eppa ko loroi, apa dua lima, dua to aje. Mangaribi tellu, apa dua mata. Seddi sumpanna. Wah, wah, anu ye, cocologi. Apa si cocok-cocok? Allahu Akbar. Aku ulangi lisu. Untuk mendekatkan diri kepada Allah, meningkatkan kedekatan kepada Allah lewat dengan sarana salat. Pakajaki. Allahu Akbar. Iyaro rupa tauwe kata bagi dua, Pak. Yang nampak ini, yang nampak ini, Amirul Amri yang kelihatan, ini namanya Adam. Adam. Ini namanya Adam, bentuk, suratun, gambar. Adam masenna iyaro. Itulah yang nampak. Yang nampak itu Adam. Yang Adam itu jasmani. Yang tidak nampak namanya ruhani. Kalau berpisah antara ruh dengan jasad, terjadilah namanya kematian. Pada lisuni, ini jasad, lisuni di assalenna. Tegi assalenna, ko tanae. Ya tonna tu narekko dipasuru di tomate, na dipangoloni lao ri Ka'bah Baitullae, naribukkani koe passio'nae, naritani tappana, nariakka di limae menre millau tana sikekkeng, iyaro mabbere tana baca inna anzalnahu, menurut Imam Nawawi. Nappa oporo'ni larinno, iyaro tau riawae nalani ro tanae, nainappa nabisi'ni ri dacculinna iyaro to mate makkeda, "Minha khalaqnakum," napancajiko Puang Allah Ta'ala pole ri tanae. Jadi iya pole ri tanae, Pak. Naditaroni iyaro tana sikekkengnge ri awana pili'na, yarega ri toppo'na ulunna. Nakiai laogi saisa tania di awana pili'na. Napangua passai to mate, nappa nasessa tana setengah sikopa. Magi mupanre tana? Pabbacana minha khalaqnakum. Yang kedua pabbacana wa fiha nu'idukum. Lisuna lao ri assalemmu. Aro? Lisuni di assalemmu. Wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Maeloko dipatokko pemellisu pole ko tanae. Baka tellu tu diala tana, Pak. Tellu. Puraro dilimpungini. Nappa dibollo wae. Wae aga? Wae biasa. Wae biasa. Tujuanna apa? Supaya tanahnya rapat. Tapi laogi saisa tania wae, kaluku napeppa koro. Namba siseng, prak. Nappa natima-tima. Pura tima-tima nalippessanni. Ku mangngolo no manengi kaddarona, nasenna dapini ajjalenna. Ku mangngolo menre siddi, nasenna kennai doti. Acca pagai. Nasenna kennai doti, nakennai paddissengeng, nakennai guna-guna. Makkeda seddie memeng, perawang kalinga tu sanro paui. Ya anu gare pakennaiwi, atau maluang matanna nappa makkeriti wi luakna. Mabolo taunna. Codo sodi sedde sebbara iyanaro taunna. Awwah, sidosa-dosai bawang, astagfirullah. Nah, ulangi lisu. Jadi iyaro tu buka sarae, lisuni lo diassalenna. Tapi ruh, lisu kegai, dena mungkin lisu ko ri tanae, Pak. Tidak diciptakan itu, tapi wa nafakhtu fihi, ditiupkan. Allahu Akbar. Iyen roko suju, roko suju, roko yang gerak ini adalah Adam. Tapi hakikat yang menyembah adalah yang dibungkus, bukan pembungkus ini. Yang dibungkus itu adalah ruh. Subhanallah. Jadi musti memang dipelajari. Makkeda pangulutta Imam Malik, "Man tafakkaha walam yatas-, man tafakkaha," nigi-nigi tau berfikih. Berfikih dia. Walam tasawwaf, dan dia tidak bertasawuf. Faqad tazandaq, belle-belle mi atu. Jadi mesti dipelajari dua-dua. Membersihkan kulit ini dengan wudu, fikih. Membersihkan tubuh kasar adalah air. Tapi membersihkan diri batin tidak mungkin air. Tidak mungkin. Aga pale? Zikir. Makanya di saat berwudu, membersihkan tangan, barengi dengan zikir. Ya Allah, sucikan kedua telapak tanganku dari segala dosa. Igana misseng pura salah tanda tangan. Igana pun misseng pura nala baranna tau na de nahallala. Igana misseng pura salah karambang. Jadi membersihkan lahiriah, membersihkan batiniah. Pura kurampe ko di masigi. Kumur-kumur, ya Allah, tolonglah aku untuk memperbanyak zikir, bacaan Quran, ampunkan dosa yang pernah diperbuat oleh lisan bicaraku. Makkeda Pangulutta Imam Syafi'i, pernah Imam Syafi'i merasa jijik. Maciddi mitai air yang dari mulutnya karena seakan-akan berubah menjadi darah yang busuk. Istinsyak, menghirup air ke hidung. Ya Allah, parimmaui ka baunna surugamu. Aro. Tasawufna ro, fikihna menghirup air ke hidung. Tasawufnya, parimmaui ka baunna surugamu, Puang. Dihembuskan keluar, oh Puang, aja nu parimmaui ka baunna nerakamu. Dia cuci mukanya. Koni ro mannia majenne tauwe. Yang tadi belum. Dibissai pi rupae na nattokang ati, nawaitul wudu'a li raf'il hadasil asgari fardhan lillahi ta'ala. Koni ro mannia. Na nattokang ati makkeda, "Oh Puang, tajangi rupakku nasaba cayyamu. Aja lalo mupettangi rupakku, Puang, turu pekkoga mupettangi rupanna tau muagellie." Membersihkan lahiriah, membersihkan batiniah. Limanna si, "Oh Puang, tatarimai ka surat amalakku matti ri akhirat nasaba lima ataukku tarimai. Ya Allah, berikan surat amalku di akhirat dengan tangan kananku yang terima. Allahumma a'tini kitabi biyamini." Nakia mabbicara Ogi bawanni, "Oh Puang, tapattarima ka surat amalakku lima taukku tarimai, Puang. Aja lalo mupattarimai surat amalakku, Puang, nasaba lima kairiku tarima." Jadi pelajari fikihnya, pelajari juga tasawufnya. Ulunna sih. Ya Allah, semoga seluruh buluku dan kulitku tidak disentuh apinya neraka. Mampir di telinganya, "Oh Puang, jadikan aku hambamu yang mendengarkan perintah." Kakinya dia gosok cala-calanya. "Allahumma sabbit qadamayya ala sirat." Oh Puang, pakaasse'i duae palakajeku ri alletengnge, kuatkan kedua telapak kakiku di titian. Masya Allah. Purani ro napalani pakeanna, bersih, suci, macakka, na mapaccing. Fikihna macakka, tasawufnya mapaccing. Ini macakka, bersih. Bersih fikihnya, suci tasawufnya. Yang suci itu termasuk asalnya. Dari mana baju jasmu kau pakai? Bersih kelihatan. Tapi kalau uang korupsi, uang rampok, uang rentenir, uang nipu orang, apa dongo-dongo mi, halo, kirim uang sekian. Nasa alena to melo kiring, lepa mutipui dengan kata-katamu. Coba kara iko di makkoro, de napa di atimmu. Napa napake massumpajang? Macakka nakia de natarima Puangnge. Magi na de, innallaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allah itu tayyib, baik, bagus, bersih, suci, tidak menerima kecuali yang bersih, suci pula. Jadi macakka mapaccing. Macakka iya, tapi dena mapaccing, Pak, wassele'na. Contona, Pak, contona. Bagaimana mau dekat kepada Allah? Dena tarima Puang Allah Ta'ala. Dena tarima. Mau cedde, Pak, ku mabbarakkai. Moto maega ku dena barakka. Hallala lagi, hallala belum tentu barakka. Apalagi ku haram. Aga sebarakka? Barakka dari kata barakah. Yasengnge barakah, Pada-padane jam tanganku ye. Narekko kulodung, kubukkai, engka bekasna. Iyaro sebaraka. Kupura tudang ontae, nappa tettongi, engka bekasna. Iyaro sebaraka secara bahasa. Tapi secara istilah, diasengnge barakka, agi-agi nawerekki Puangnge, pangka, waramparang, amaccangeng, jabatan, kekuatan, semua potensi yang Allah berikan kepada kita, kalau potensi itu membuat kita semakin dekat kepada Allah, barakka iyatu. Pangka'na nassabari namareppe di Puangnge, pangka barakka. Doi'na nassabari namareppe di Puangnge, doi barakka. Otona nassabari napede mareppe di Puangnge, pa napake lokka mattasbeh. Barakka. Naekiya ku waramparanna nassabari namatempo, pangka'na nassabari arogansi, awatangenna nassabari napandang enteng maneng tau, pa naseddega picauri ka koe, tania barakka iyatu. Punya istri, istri yang bilang, "Pak, Pak, subuh nih, Pak," istri berkah. Punya suami, suaminya ngomong, "Mak, mak, mak, masa masalah raponco ko masuk lama pasa? Sampai wajumu, sampai wajumu, sampai." Ah, suami barakka, saba lakkainna nassabari namareppe di Puang. Anak barakka, anakna paringerangi. "Mak, mak, jangan suka ngerumpi, mak. Mak, jangan suka cerita kekurangan orang." Paya tona tu makkunrai saisa. Dettone maneng, saisa mi. Tena tokkoe di Kecamatan Dua Pitue. Kamponna te kejadian. Yana siruntu dua tellu. De gaga. Bicara talekko, bicara baju, bicara beppa, settedde paga. Katana carita nala motoci napa lebbinna. Yatu naita Nabitta toe. Di tu Nabi Raja, nagonci we, na pura nagonci sianre si, nagonci si sianre si. Akkeda Nabitta, "Man haulai ya Jibril?" Niga ro Jibril? Akkeda Jibril, "Iyaro umma'mu contona. Maega belle-bellena, maega fitennana, maega ngerumpina. Mewa ri lakkainna, nakkeda-kedai lakkainna." Magai, magai. Elo mupo. Astagfirullahaladzim. Ah, ulangi lisu. Purani majjenne, mappicakka, mappipaccing. Napakeni wajunna, macakka, mapaccing. Ro? Diruttuni katabberepa. Allah, niat, niat, pertama di lalenna. Yatu usalli fardal isya'i, tania niat yatu, fikkina yaro, tania mupa. Usalli fardhas subhi, tania mupa itu, tania mupa. Kegani pada koro? Makkedani Allah, iyaro atinna rede pappineddinna, nattokang ati sumpajang iye kupigau. Napahanni atinna makkeda sumpajang iye kupigau, iyanatu mattungkania. Makkeda dallelena, "Ma huwa niyya?" Aga raseng niat? An-niyatu iyanaritu qasdu syai'in muqtarinan bi fi'lihi wa mahalluha bil qalb. Na iya riasengnge niat, akkatta mappigau, langsung nagaukang. Na iya onronna niat koi di atie. Ko makkeda mupi lilana usalli fardha, tania mupa. Tapi de wakkeda aja tabacai, bacai, bacai ya. Bacai. Allah, pallawangenna huruf A, Allah, A, dengan ra dari kata Allahu Akbar, koniro jaji niatna. Muqtarinan, berbarengan. Allahu Akbar. Maderri kuterangkang, iyaro lapaleng Allahu sibawa Akbar de nawedding dipassarang. Musti sipittopi. Allahu Akbar. Sianre to? De nawedding dipassarang. Kata imang, Allahu Akbar. Fo, fo. Tei, magguru iye. Napassarangi. Musti dari Allahu gangka Akbar, parangkalingangi, pasipittoi. Engka to pamulanna miangkalinga sibawa paccappurenna. Allah. Bar. Wah, wah. Lebih masih. Allah. Bar. Mager tana mager. Allahu Akbar. Anu. Enaknya kedengaran imam kita. Sedepa poso na, mundur ni pale, suro ni ima de na poso. Ya. Napa ibu-ibu, mau ibu-ibu, de na wedding bungkem, de na wedding, de na ditutu wae takbiratul ihram. Musti berbisik. Allahu Akbar. Mole na tommi mangkalingai. De na wedding dipasirapo wae dua-dua napa dirutu katabbere. Agam. Allahu Akbar. Makkedai pangulutta Imam Ghazali Hujjatul Islam ri kitta Ihya Ulumuddin. Narekko muruttunni katabbere'mu, assukko pole ri watakkalemu. Allahu Akbar. Keluarlah engkau dari dirimu sendiri. Aga koro dirimu? Yang mana dirimu? Yang mana mau keluar? Allahu Akbar. Sipa'na Puang Allah Ta'ala napainrengngi atanna. Sipa' pakkita, sipa' parangkalinga, sipa' tuo parimmau, sipa' akkada-ada, elo ulle, dan ilmu. Pitu, Pak. Palisu manenni ero, mappada laona to mate. Jadi makkedani neneta, "Akkita ko ri to mate, agguru ko ri anak loloe." Magi to mate, engka matanna nakia dei pakkitanna, engka dacculinna nakia dega parangkalinganna, engka lilana nakia degaga bicaranna. Deni gaga elo ullena, de toni gaga issenna. Allah. Subhanallah. Ku masseddini iyaro, nalenynye'ni, ku lennye' manenni, la ilaha, de gaga puang. Ku dena gaga puang, engkana puang. Jadi makkeda lafalenna, la ilaha, de gaga puang. Illallah, sangadinna Puang Allah Ta'ala. Jadi ku de manenni iyaro, kosonni iyaro, engkanitu. Jadi tiadakan yang ada, agar hakikat ada, ada. Kipaham moro, engka moro paham ero? Yang ada ini sewa-sewa senna, paling maneng. Namo cinamo, sumpajangnge mi'raja to. As-salatu mi'rajul mu'minin. Na iya sumpajangnge mi'rajna itu mateppe'e. Iya mi'raj dari kata araja, araja mi'rajun, mi'rajun tangga ke atas. Maka silakan ke atas, silakan mencari. Makkeda Jibrilu, "Saya tidak sanggup menemani engkau ya Muhammad terus. Ancuruka, magi, saba ko dena ancuru dena lettu." Jadi lettu moki tu narekko ancuruni pakkitae pole ri matae, ancuruni parangkalingae pole ri dacculie, ancuru manenni akkadadae pole ri lilae, ancuru manenni ero, dena ga naisseng kedaga iye. Pahanni, ku de taitai, alena mitaki. Iyanaro diaseng ihsan. Allahu Akbar. Magguruki mengarah ke khusyuk. Makkeda patasawuf e, kulolongangngi puakku ri wettukku madongo, na dena pura ulolongang ri wettukku macca. Aga naseng madongo, de nisseng nacarita. Apa nappanna nisseng dicarita makkoe, makkoe, makkoe Puang Allah Ta'ala mannessani taniana. Karena laisa kamitslihi syai'un, tidak diserupai oleh sesuatu. Jadi ku dena gaga disseng dicarita, dena gaga, aleta lagi talupai toi. Engkani tu. Makkeda Nabi Musa di Gunung Sinai, "Oh Puang, nampakkan wajahmu, aku akan melihatmu." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "De mulle Musa." Naseng meloka Puang. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Dega mu mateppe." Naseng mateppe, sah, mateppe ka, tapi meloka tambai. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Palingkan mukamu ke gunung yang sebelah." Begitu dia palingkan mukanya, berhamburan gunung dan hancurlah Musa. Sengnge hancuru, dena mainge. Makkedani patasawuf e, "Ko elokko mattangnga, musti de mumainge." Asa de mumainge, malupai manenni potensi yang Allah berikan kepadamu. Ku malupai manenni ro, makkedani pattasope, ulolongengngi ri puakku ri wettukku madongo. Pekko gana carana, makanya mekko mappinanna, awwalul ilmi as-sukutu, ammulangenna issengnge adalah mekko. Diam. Tapi de tu nisseng nacarita, pana-pana nisseng nacarita, tania tu. Salah cedde wae mata bawang maddenne pa. Walaki contoh. Dua tellu koe pole massiara ko di Nabitta di Madinah. Dua tellu, Pak. Allahu Akbar. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma ya Ahad salli ala Ahmad. Wettutta maddeppe koro, Pak, saking sungguhannya Bapak, lede wae matatta to. Bahkan engka terri. Ri wettunna ditanai, mai muterri, de naisseng nabali. Apa nappanna naisseng nacarita aga mai muterri. De metto nulle naisseng nacarita, Pak, iyaro mattangngae pakkita mata rahasia. Na dia biasanya rahasia, de naulle dibi, de naulle terri bawang. Tudang-tudangi di Masjidil Haram, natangnga Ka'bae. Natangnga, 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 ih, terri. Nangis. Dua tellu pole di Mekah koe, coba merenung sejenak. Iyaro taitae Ka'bah, Baitullah, de tapura taita, Pak. Lain Ka'bah, lain Baitullah. Ka'bah itu fikihnya yang nampak. Tapi Baitullah itu yang tidak nampak. Allahu Akbar. Nah, mau semakin dekat kepada Allah, perbaiki salatnya. Apa mula diruttu ka tabbere mi'raja memenni. Masyahada siki matu, asyhadu alla ilaha illallah. Aku bersaksi. Nah, sekarang pertanyaannya, aku, diriku, yang mana dirimu, yang mana? Nah, makanya patasawwe, "Man arafa nafsahu faqad arafa rabbah." Nigi-nigi misseng majeppui alena, aku, naisseng, najeppuini puanna. Wa asyhadu anna Muhammad, aku bersaksi bahwa sesungguhnya Muhammad. Muhammad yang mana? Mega ladde Muhammad, Pak. Oleh segi contoh, mudah-mudahan tapahangi. Iyaro Muhammad Rasul, iyaro Rasul utusan, dan utusan itu as-siddiq, tidak pernah bohong, jujur. Yakko meloki roba timbangang, eloki curang, eloki kedo sala, sala kedo, nangka pole mangamparang, berarti maddibolai. Ke pole. Yakko tiba-tiba mappangajak, "Eh, jangko begitu, tidak bagus itu," berarti engkai pole, Pak. Sebab sifatnya adalah tabligh, penyampai. Kumanawa-nawa ke salama muki gai. Allahu Akbar. Engka sitongenna tau madongo nakia macca, engka to tau macca nakia madongo. Engka to madongo tapi macca. Magi madongo menurut pakkitanna tauwe. Tapi sitongenna maccai menurut penduduk langit. Magi saba iyaro atinna tuli mangoloi, napangoloi ri Puang Allah Ta'ala. Pekko carana dipangolo Puangnge, issengngi Puang Allah Ta'ala de gaga. Tapi ku dena gaga engkana. Jadi la ilaha, tidak ada Tuhan. Di saat sudah tidak ada Tuhan, ada Tuhan. Apa haki, Pak? Apa haki? Makkeda Pangulutta Ali radhiyallahu anhu, "Araftu Rabbi bi Rabbi," wissengngi puakku nasaba puakku mappaissengengngi alena. Ro, aga ro, ateka. Jadi kungkana ri ati makkeda iyana idi mani bawang. Pa makkeda Puang Allah Ta'ala, "Iya ko kadi kapanna atakku." Idi bawang. Ku makkedaki setang, setang, ku makkedaki malaikat, malaikat, ku makkedaki puang, puang. Idi bawang nonro. Makanya ada tahapan ilmunya. Ilmul yakin, ainul yakin, hakul yakin. Biasanya ilmul yakin, dia yakin karena dia menuntut ilmunya. Kemudian ainul yakin, dia yakin sebab penglihatannya. Kuasana Puang Allah Ta'ala menciptakan ini semua. Setelah mengikuti jenjang ini, hakul yakin, dia yakin seyakin-yakinnya, makkeda engka pale Puang risompa. Iyaro risumpajangnge, padecengi laloi siddi di saat takbiratul ihram. Kalaloi metto nakkoro moci dampe mua. Yang kedua, kalimat iyyaka na'budu wa iyyaka. Iyyaka, tenre-tenre ro iya, iya. Tania iyyaka. Iyyaka na'budu. Kepadamu, ya Allah, kami menyembah. Kepadamu, ya Allah, kami mohon pertolongan. Iyyaka. Kalau iyaka, itu matahari. Tapi taroni salah ucapangnge ku salah pale, pattaja toro iyaro riattungka. Dua ni, jadi takbiratul ihram, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyaro atie paccaca jarung. Yang ketiga syahadat, cocok ni, Pak. Bersaksi. Cuma melo sedang ngaji koro, Pak, makkedai, "Aku bersaksi." Yang mana aku? Aku, diri lahiriah yang nampak ini. Tapi aku, diri batiniah, bukan ini. Iga pale pakkita, parangkalinga. Tania mata, palaing mata, laing pakkita, parimmau akkada-ada elo ulle, tuo, ilmu. Itu, Pak. Passeddi ero. Palisuni di assalenna. Dan di saat orang meninggal, ini juga pada lain tempatnya kembalinya. Tubuh kasarae, lisun di tanae. Tapi iyaro, lain tonronna nalisu. Yang keempat, tellu di takbiratul ihram, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, syahadat. Yang keempat, salam, betul. Aro Pak Haji ro, pura nangkalinga ro. Iyapa di makkeda, "Assalamualaikum warahmatullah." Yakin mettoni yolo ku diebare sumpajangnge, ya kan? Sembah, dipersembahkan. Apa yang engkau persembahkan? Yang mana nu persembahkan? Abbere samanna makkeda itarimani. Alani Puang, natarimani Puang Allah Ta'ala, nappani, "Assalamualaikum warahmatullah." Titik. Saya mengamalkan bukan sampai wabarakatuh, kecuali salat mayat. Kalau salat mayat, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Malampe siang ngajianna ro. Kenapa barakatuh? Keberkahannya kepada dirimu yang disalati. Purana ro kasi makkedani, "Astagfirullah, astagfirullah." Magi natoba, nasilalonna pura mappideceng. Magi. Mana makkeda, "Astagfirullah, ku pura massumpayang"? Jawabannya adalah karena kehusyuan, lesse-lesse'na paringerrangnge ri laleng sumpajang liwa egana. Maka astagfirullah, astagfirullah. Tapi ku lesse paringerratta taroni, Pak, aja to mammenyeng, patteru mutoi. Makanya itu takbiratul ihram tidak perlu diulang-ulangi. Allah, engka to ya, Allah, naulangi si, Allah, naulangi si. Ah, maga pinapura tu. Nasedepa engka magganggu. Nabitta engka meto magganggu tu na mi'raj, Pak. Salat itu adalah mi'raj. Wettunna Nabitta menre di burake, nalluttu na burake, Allah, engka gorai to? Muhammad, pelan-pelan. Muhammad Rasulullah tidak berhenti, tetap dia berangkat. Te makkutana matu, niga ro Jibril? Ah, iyaro sumpajangnge mi'raj to. Gorani dangkangetta. Gorani kunci motorota dia lupaiye. Gorani sussunna doitta dia lupai dipasai, gora maneng. Patteru bawanni, pataniaro diattungka. Bukan itu tujuan. Makana makkeda pattasawufe, "Ilahi anta maksudi, waridhoka matlubi." Ilahi, Puakku, anta maksudi, engkau yang aku maksud. Waridhoka matlubi, riomu Puang kutuntu. Jadi, yang saya maksud, iko Puang, tania iyaro gora-gorae, tania kunci motoro. Pak, maderri tu massumpajang, kenapa dingerang maneng? Termasuk susunna doi tadi pasaddingerang to. Matteru mutoi. Engka tau, engka riwayat. Tabbe ulawenna. De nisseng kada tegi na, nalupai siseng. Na odduni tana utanai. Akhirnya kalau keruntu itu ulawennu, Imam Syafi'i mutanai. Aja mulisu ko de napawakko. Lokkani. Tega diruntu Imam Syafi'i nasokko di masigi, Pak. Masigi itu lisu si masigi, lokka si bolana, massu si la masigi. Jadi ko elok ko, lokko masigi. Na iya tau, na tau de na pura makkale jadi masigi. Tapi gara-gara ulawenna nasappa, lokkani di masigi. Nabali siruntu Imam Syafi'i. Ubahasata ro, makkedani Imam Syafi'i, aga tu mai? Senganu. Ulawekku teddengi. Kegi ro? Makkeda Imam Syafi'i, mana ke mutanai? Ulawemmu lagi de na pura wita, na mana ke mutanai? Nasade muisseng tu, muisseng pawanga. Makkeda Imam Syafi'i, aga wissengengi. Iko mabbeangi, iko pateddengi, nappa ya mutanai. De wissengi, lokka sempajang. Sempajang Imam Syafi'i monro motoi koro. Pura berseleng Imam Syafi'i natanai si nasa, "Weh, weh, kegi ro ulawekku?" Keda Imam Syafi'i, "De wissengi." De wissengi, lo, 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 ko. Moto si Imam Syafi'i massumpajang. Monro si tudang, ina pura mabberseleng, langsung sina, "Tegi ulawekku?" Makkeda Imam Syafi'i, "Tegi mutaro, na manengka mutanai." Nasade ulisu ko de mupawanga. Makkeda Imam Syafi'i, "Onro ko tu, Pak, ya de tu wisseng." Pura mawiri-wiri ni Imam Syafi'i, pura ni mello doang aga. Eloni tetto nagettesi, "Tegi ulawekku?" Makkeda Imam Syafi'i, "Lokkano massumpajang, dua rakaat." Lokka ko. Naseng, "Ko lokka ka ulolonganni." Makkeda Imam Syafi'i, "Assumpajang ko, lao massumpajang, lao massumpajang." Lokkani massumpajang. Katabbere'na Allahu Akbar. Nabacana Fatihah, langsung makkeda, "Oh, di bawah tangga saya simpan tadi emas." Dena pappura sumpajanna, langsung na berhenti na lao sap male ro ulawenna. Lokkani nanti di Imam Syafi'i naseng, "Kani, kani, kani, kani." Makkeda Imam Syafi'i, "Temulongang," naseng, "di bawah tangga." Pekacaramu naseng, "Musuroka massumpajang." Depa nakuroko, wingeranni. Makkeda Imam Syafi'i, "Menenge mupappura sumpajammu, degaga angke'na iyatu ulawemmu dibanding iyatu sumpajammu dua rakaat." Suli'na ro pale ro angke'na sumpajang. Sumpajang sunna di olona subue, Pak, malewa yang kalinga tu. Malebbi lino nalollo lise. Yalona subu-subue. Jadi kuttamaki elo massumpajang subuh, tellu mani meni na dikamei, aja na to mannia tahiyatul masjid, langsung ni mannia qabliyah subuh. Ya. Nasade lettu ku tama di masjid, napa kalau mannia ini kameni. Ko gani ro? Ettokan niati pale. Makkeda, "Oh Puang, sumpajang sunna ri olona subue, kupaselennerengngi di munrinna subue." Wedding ero, Pak, wedding. Tapi aja nakko di masigi tapi gau. Magi naja di masigi, madosa tau. Mana madosa, sikobi ta naseng, ai. Manu ni, pikunni. Mana ka massumpajang sunna di munrinna subuh? Bara sinti-sinti ni, ai. Jadi aja nakko di masigi ipigau, purata mabbere selleng, anu, lisuni, kopi di bolata ipigau. Padenre purani nanniakang, makkeda sumpajang sunna ri olona subue, napasilennerengngi di munrinna subue. Wedding ero, Pak. Tapi aja nakko di masigi e, Pak, madosa tau e gara-gara idi. La salata ba'da salati subuh. Degaga sumpajang di munri sumpajang subuh. Illa, kecuali fil Masjidil Haram, kungkaki di Masjidil Haram di Mekah. Engka toro massumpajang sunna di munrinna subuh e. Pekko caraku mamparangi bela. De wamparangi tuli napigau. Yamparangi siapa tahu tersinggungi. Berseleng ini, uperkenalkan aleku, Pak. Ko de uperkenalkan aleku, siapa tahu makkeda niga ko tu. Macca-macca to. Jadi makkedaka, "Saya Mirul Amri, saya pengurus Majelis Ulama dan pernah saya di Komisi Fatwa." "Oh iya, iya Ustaz," langsung ni naobi Ustaz. Ya, bara caritana makkedaka, saya belum pernah itu menemukan dalilnya salat sunat sesudah salat subuh. Sempajang aga tapi gauro. Naseng degaga padissengekku, pigau bawammi. Iya, pigau bawammi. Dena kasi batena terima kasih. Pamaderi tongka tau tu ko diamparangi langsung ki naseng, awwah, pada-pada muki. Pada rongka jamaah ko massai, sapa marua, marua sapa. Pak Nurdin asenna, bakka 13, Pak, lo lisu bakka 13. Jadi engkaro seddi jamaah namparangi. "Pak Nurdin, Pak Nurdin, sudah berapa kali?" Naseng, "Satu pi, baru 13." Pak, naseng ero dari sapa ke marua, nappa lisu, nappani narekeng siddi. Pak, mustinya sapa marua kan satu, marua pulang dua. Iyaro de, sapa marua nappa lisu nasengi seddi. Bakka 13 ye. Nakkeda seddi, "Pak Nurdin, lebbi ni, lebbi ni." Asa, "Jamma ku tegurka, sama-sama kita bukan ustaz." Naro. Sama-sama bukan ustaz. Ah, jadi iyaro tau iya lana sappa, nalolonganna, iya na mamparangi, wamparanna, nasenni makkeda, "Pekkogani pale iya ustaz?" Kada kabas semua tahallul ni. Ya, ya dena sako muattungka iyare paddissengenna de pagaga. Ya, suroni mattahallolo. Akkotoro kasi ku sumpajang, pa iyanaro nasabari mareppe Puang itu sumpajang. Belanaro nabitta natarima sumpajangnge. Iya mana parentana agamae nakkiringami nabitta, Pak. Haji, umroh, sekke, puasa, nakkiringami Puang Allah Taala undang-undangna. Tapi sumpajang, de nakkiringangi. Nakkeda Puang Allah Taala, "Lokka ko mujempukang Jibril, namutiwi lamai ko pattarimai." Nah, padecengi sia TKE, jangan sampai makkedaki, engka koro Puang Allah Taala makkonrong itu. Napanna makkonrong salah situ karena laisa kamitslihi syai'un. Natarimami koro tapi dena weddikki makkeda, sioloiwi nabitta sibawa Puang Allah Taala mappada iya bateta siolong. Dena makkoro. Itu pembahasan rahasia namatu iyaro. Nah, natarimani ro sumpajangi nabitta, ponco'na bicarae, lisuni, lettuni ri lino, mapputtananni rekeng, konnoni takkajenne'ni. Apa elo napigau, de'pa naisseng kaifiatna. Asa kaifiat carana, de naisseng. Loro, engkani Jibrilu. Engka Jibrilu mago tu. Sedepo pigaui pekkoero anunna kaifiatnya, caranya, metodena massumpajangnge. Makkeda Jibril, "Tangngana, itana." Allahu Akbar. Allahu Akbar. Roko. Allahu Akbar mana, Pak? Degaga sami Allahu liman hamidah. Yatu sami Allahu liman hamidah dimunri mani. Nah, assalamualaikum, assalamualaikum. Makkeda Jibril, "Magi?" "Manessani." "Bah, manessani." "Jelas?" "Jelas." "Nampak?" "Iya." "Nyata?" "Nyata." "Jelas, nampak, nyata, basaratnya dohara." Asa dohara, duhur, nampak, jelas, nyata. Maka menurut kebanyakan ulama pendapatnya, salat wajib pertama di dunia adalah salat duhur. Patanraka. Na maga tosi engka tau, "Made musumpajang loronu?" "Senganu, takkatinro ka, dewa sumpajang subuh." Jadi, nasebaja pasi subuh nappa mappammula. Iga pattareka salah siko. Maelo ku takkatinro ki, takkatinro ki, kega-kega pasedding, koni tu wettunna. Setete 10 ni, mo tete 11, pa napa nu pasedding? Tapi iya ku taniana wettunna sumpajangnge dia sumpajangnge, tania adaan, qadaan. Aro. Tadi salat Isya kan makkedaki, "Usolli fardal isya'i arba'a rakaatin mustaqbilal kiblati adaan." Aga seng adaan dipasilennerengngi ri wettunna. Nakia nalupai massumpajang subuh, nassumpajang Isya, nataro kesibukan. Gangka berhenti sibuk, langsung matinro. Iya mani napasedding subuh. Assumpajang subuh ni yolo. Pura massumpajang subuh, tettonni massumpajang Isya. Niatna tania adaan, qadaan. Tapi dena wedding dikalla, dena wedding pa. Ada bangsana miro takkatinro, takkalupa. Itu. Dena pada puasae, puasae wedding metto langsung dikalla. Tapi sumpajang dena wedding, ah, kukalla bawang ni. Dena wedding. Sangadinna takkalupa. Dipasijama, silakan. Saya dari Makassar tadi ke sini, mapasijama ka denre ko, jadi massumpajang Isya tauwe mundur na. Tapi engka mua gurukku siddi, Ada guru saya ajar saya tasawuf, Syarul Hikam. Makkeda de' namarigaga ko elo siko massumpajang Isa, coe bawang no. Makkedaka, na de' nawedding genne enneng sumpajang parlu e, Puang. Nasengaja munnia parlu. Makkeda bawang no, wakkatta massumpajang Isa na karena Puang Allah Ta'ala. Nah, laisi ro pa pattarona. Nasekku parlu mupau genne enneng, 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 de' nawedding. Jamu kada parlu. Ah, tapi itu amalan sufi. Iya. Tai ko maccoe sika koe, nappa purani upuda makkeda pura apa sejama, na makkeda siki sumpajang aga tu. Jadi lebih mau istirahat bawang. Iya. Saya rasa inilah yang saya Dari kemarin dulu ada di Wajo. Kalau saya tidak salah, 2 hari 2 malam itu lima agenda acara. Tapi batal semua karena saya sudah mau berangkat, tiba-tiba Al-Mukarram Doktor Haji Usman Jasad berpulang ke rahmatullah. Kaget semua orang. Umurnya masih muda, olahragawan, murah senyum, makanannya dijaga. Tapi kalau nadapini wettunna, Pak, tau sogi, tau kasi-asi, pejabat, yarega na rakyat, matinulu massumpajang atau karajin teler, ya nadapi wettunna labekki. Beliau sangat dekat dengan saya karena kurang lebih 30 tahun saya sama beliau. Yang kalau ceramah itu mirip Zainuddin MZ. Sampai saya batalkan ke Wajo. Bilang panitianya, "Bagaimana?" Kedaka, "Tidak bisa, ini kematian. Tidak bisa." Ini juga hampir saya batalkan, Pak. Berpikir saya berapa kali baru saya mengambil sikap untuk kemari. Kuita sih, tapi penceramah malam ini ku de usalah sembilan orang. Kalau kemarin tujuh kapang, tinggal waktu dibagi. Tema yang terpajang di depan kita adalah dengan salat kita meningkatkan kedekatan kepada Allah. Tapi salat yang mana? Pak, maega to tau massumpajang mappitto manu mi. Degaga tuma'ninana. Nappi fikkina ro, Pak. Yasengnge tuma'nina sau-sau pada-padanna ruku. Nanti ruku betul, tenang, tuma'nina, yasengnge tuma'nina, berhenti sejenak. Nappani sami Allahu liman hamidah. Tuma'nina, berhenti sejenak, berdiri tegak. Nappani sujud. Tapi La Pepe, akkedami angkalinga, Allahu Akbar, sami Allahu Akbar. Manengka sami Allahu Akbar. Nakkatenninna uttu'na tabbongkanna pe mellisu. Depa namadeceng tettonna langsung sisuju, de nassapa. Magi na de nassa, makkabbiangi ruku to. Iya ku sunna nasalai, de namarigaga. Contohnya, de nabaca doa iftitah, tette issa. Apa doa iftitah tania wajib. Nah, doa iftitah meloki baca Allahu Akbar kabira walhamdulillah katsira. Eloki Allahu Akbar kabira atau meloki Allahumma ba'id, terserah. Yarega de to mabbaca doa iftitah, tette issa. Nakia ku rukun de nawedding. Fatihah rukun. La salata liman lam yaqra bi Fatihatil kitab. Degaga sumpajang napunnai tau de'e nabbaca Fatihah. Sangadinna narekko tau terlambat, Fatihana imamme tanggungngi pada-padanna. Ri wettunna nakatabbere Allahu Akbar, naleppe'na limanna, roko to imangnge. Roko ni imangnge. Roko toni, aja na to baca Fatihah. Apa nappanna ki baca Fatihah, mappada to manre sanggara pella. Alhamdulillah, dallin. Apa nabaca pepe ni to? Roko toni mengikuti imam, deppa direkengi massebbo, belum masbuk. Nah, de nabaca Fatihah, inilah yang dimaksud dalam kitab Subulus Salam, Fatihahnya makmum, Fatihahnya imam, Fatihahnya makmum. Fatihahnya makmum, imangenna ro bacai. De direkengi massebbo iyaro. Nah, de nabaca Fatihah, iyanaro. De nabaca Fatihah, imangnge tanggungi, makkoro kira-kira bahasana. Nekia, nekia. Ku katabbere imangnge, katabbere toni. Allahu Akbar, katoni pole, Allahu Akbar. Nekia de napura baca Fatihah, apa iyaro otakna akkalenna malallang buanai. Iyaro napunawa-nawa serangan pajar. Contoh, roko ni imangnge, nappa ni mainge. Weh, dewa baca Fatihah. De nawedding roko alena sangadinna napappura yolo suratul Fatihah. Kopi di sujud e matu narattei imangnge. Nakia ku tau terlambat, tapi aja tasengaja terlambat. Apalagi ku Jumai, mau dekat kepada Allah, gimana mau dekat sama Allah? Na de taikuti katoba Jumae, iya tu ku Jumai marangkalingai katoba tania sunna iya tu. Wajib. Bahkan awajikenna koro makkeda fastami'u, dena makkeda fasma'u. Aga bedana? Ku makkeda fasma'u, dengarkan. Ku makkeda fastami'u, dengarkan, perhatikan, amati, teliti. Dena wedding engka kegiatan lain. Iyaro diaseng fastami'u. Ya, ku makkeda fasma'u, dengarkan. Wedding motoi mang SMS ki pada dengkalinga mui. Wedding moto sicobi-cobi ki pada dengkalinga motoi. Wedding moto disoro kaluru e pada dengkalinga mui. Ya, rasa fasma'u. Tania fasma'u, fastami'u. Dengarkan, perhatikan, amati, teliti. Aganni teliti, iga nammissengi pakkatobbae de nabbaca salawa. Nappanna de nabbaca salawa, assumpajang loroki saba Jumae de nassah. Nakia ku iyaro pakkatobbae de nasyahada, essa mupa menurut kebanyakan ulama. Nakia ku de nabbaca salawa, de nassah. Sumpajang loroki lisu. Iyanaro namakkeda fastami'u. Dengarkan, perhatikan, amati, teliti. Napa iyaro ku massalawai pakkatobbae, teppui asenna Nabitta. Engka to pakkatobba de nateppui asenna Nabitta, makkeda bawammi, "Allahumma salli wa sallim ala hadzan nabiyil karim." Iga nu maksud nabiyil karim, Pak, liwa egana nabi. Teppui Muhammad. Aro, mitau ladde teppui Nabitta ga? Allahu Akbar. Massalawa si mitau ladde baca Sayyidina. Manengka mitau ladde ki baca Sayyidina? Sedegaga dese'na Allah, de to mabbaca. Dena degaga dese'na de tadapi i. Memang dalam kitab Bukhari, Muslim, At-Tirmidzi, An-Nasai, Abu Dawud, Ahmad, Ibnu Majah, iyaro kumpulan-kumpulan hadis, makkutanai sahabat ko ri Nabitta, "Ya Rasul, narekko massalawaka ko ridi, pekkogaro bateku?" Makke Nabitta, "Teppu asekku Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad." Dena makkeda teppu asekku Allahumma salli ala Sayyid Muhammad. Nabaca ero tauwe addese, de'na elo nabaca Sayyidina, apa nasaba makkeda addese'na, "Allahumma salli ala Muhammad." Tania Allahumma salli ala Sayyid Muhammad. Issengngi olo iyaro Nabitta, dena gaga pada-padanna maladde mappakatuna ale. Nabitta. Dena pada idi umma'na saisa, yakka aleta, ya tosi mappakatuna ale. Rekko ko masalawaka Rasul, teppu asekku Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad. Dena makkeda Nabitta, teppu asekku Allahumma salli ala Sayyid Muhammad. Magi? Saba iyaro Sayyid mabbittuangngi Andi, Opu, Petta, Karaeng, Daeng, Puang, Raden, Kanjeng, Sultan, Bos, Idola, Ajjoareng, iyaro riaseng Sayyid. Dena makkeda Nabitta, musti muteppu asekku Karaeng, musti muobbuka Opu, musti muteppuka Sultan, musti muteppuka Ajjoareng. Dena makkoro ampena Nabitta. Makkeda Nabitta, teppuni asekku Allahumma salli ala Muhammad. Saba tau mappakatuna ale. Tapi iyaro kata-kata sayyid, Puang Allah Ta'ala paui. Akkeda Puang Allah Ta'ala, "Muhammad sayyidul bashar." Muhammad penghulunya al-bashar. Asa bashar, idi maneng ye? Berarti pangulutta, ku pangulutta, makkeda bahasa Arabna sayyidina. Magi, nalolongang itu jawabanna. Atasatta lagi nangka manenni dipau. Yang saya idolakan, yang saya banggakan, ka maneng diteppu. Karo jamaah di Masjid Nabawi di Madinah. Akkeda, "Kuttudakki ko de sanre di allirinna masigi e, aja to mappasilojo, nappa iyaro palakajeta mangngolo ko kuburu'na Nabitta. Masa telapak kaki menghadap Rasul?" Sengka haddese'na malarang. Tau aga iye? Haddese'na si nasappa. Makkeda ka kumolaki diolona tau engka tero haddese'na tabe-tabeki. Siladde'na itu. Kumolaki ko diolona Pak Camat mattabe-tabeki. Diolona Pak Kapolsek mattabe-tabeki. Tega haddese'na rong, haddese'na, apabila lewat di depan orang, maka jongkoklah lalu turunkan tangan sambil jalan lalu ngomong, "Tabe, tabe, tabe," rawahul Bukhari. Engka makkoro? Iyaro etika, iyaro ampe. Allahu Akbar. Ulangi lisu. Untuk kedekatan kepada Allah, padecengi sumpajatta. Ku Jumai, masigaki engka, saba iyaro katobbae termasuk i rukun. Al khutbah makanu rak'ataini. Na iya katobbae duanrakanna wawa. Na iyanatu sumpajang loro duanrakang to. Apa katobbana dua, sumpajanna dua. Siaga jumlahna? Eppa, menggantikan posisinya duhur. Jadi iyatu Jumae duhur. Engka tau de naelo massumpajang sunnat di olona Jumae, pa makkedai, de gaga dese'na salat sunnat qabliyah Jumat. Asa kega dese'na, kega dese'na. Iya, tapi engka dese'na kutui salat sunnat qabliyah duhur. Na iyaro Jumae menggantikan duhur. Karena menggantikan duhur berarti engka salat sunnat ri olona. Makkoro, kuto mangaji. Allahu Akbar. Nasede meloka iya, iya mettopa ro koro, jori'na koro di kitta e. Wawwa. Jadi kutania makkoro di jori'na deki melo, naseng mannessani, Pak. Iya tu addese e sibawa akorangnge, iyanatu pedoman. Macca baga. Jadi ko de gaga, ko de korangnge, de toga de addese, de to melo. Naseng mannessani. Tau pusa iye. Magi pale tabaca dua kalimat syahadat, na de gaga syahadat ko de korangnge. Tane maneng pakkabala korangnge koe. Di surah berapa itu asyhadu alla ilaha illallah? Tega. De gaga dua kalimat syahadat di korangnge. Engka ibu-ibu naseng masa de gaga, Ustaz, pernah kurasa kubaca. Salah rasaki ibu. Mannessani salah rasana. Ko de gaga ko di akorangnge, dibukkai ko addese'e. De to na iya maneng masalae persis koro di addese'e. Pada-padanna mappassu sekke pittara berre. De gaga ko di addese'e. Yang ada dalam hadis mengeluarkan zakat fitrah gandum. Bahkan de to tu gaga addese'na mengeluarkan zakat rupiah. De gaga. Rupiah, ringgit, real, dinar, dolar, lira, yen, euro. De gaga addese'na. Yang ada mengeluarkan zakat emas. Magi na idi doi tafassu, maneng ke rupiah? Na de gaga addese'na, de gaga aya'na. Yang ada emas. Nah, pertanyaan yang muncul adalah, kenapa mengeluarkan zakat emas? Jawabnya, saba iyaro ri wettunna Nabitta dipake mabbalanca, ulaweng dipake mabbalanca. Makkokkoe tania ulaweng dipake mabbalanca. Aga pale? Rupiah. Passui rupiah. Aro. Jadi memahami Islam dengan cara mempergunakan akal itu namanya ta'akuli. Jadi dua metode untuk memahami Islam, metode ta'akuli, akkaleng. Tapi engka to de nawedding diakkalengi, diasengi ta'abbudi. Asa ta'abbudi, angkalingani, tarimani, pigauni, pada-padanna sumpajang isyae patanrakang. Jana tapikkiri ro, magi nappa? Magi nappa, mai na tania tellu, mai na tania lima, jana tapikkiri. Pokokna appa ko isai pigauni, iyaro riaseng ta'abbudi. Iya ku ta'akuli pake akkaleng. Magi na pake akkaleng? Pada-padanna. Mattawafa di Mekah. Ku Nabitta melo taconto, musti pallawangenna Ka'bae na Maqamu Ibrahim. Jadi, ebara iye Ka'bae renrinna masigie. Maqamu Ibrahim, saf terakhir. Musti antarana ki ro mattawafa. Ko ro mattawafa Nabitta. Ah, tapi makkeda akkalengnge, kukko manengki mattawafa e, siallejjai tauwe. Orang baku injak. Maka mattawafani tau di munrinna Maqamu Ibrahim, de'na pura napigau Nabitta. Mattawafani tau di lantai dua, de'na pura napigau Nabitta. Bahkan mattawafani tau pake skuter, de'na pura napigau Nabitta. Bahkan mattawafani tau pake mobil sekarang di lantai atas. Magi, eloki makkeda de nassa, di sinilah peranannya akal. Iya riaseng ta'akuli. Jadi memahami Islam dengan metode ta'akuli dan memahami Islam dengan metode ta'abbudi. Iya diasengnge ta'abbudi, aja namupikkiriki magi nakkoro. Mattawafa baka pitu, magi na baka pitu, jana tapikkiriki baka pitu. Massumpajang subuh duanrakang, aja na to pikkiriki duanrakang. Sumpajang loro patanrakang, aja na to pikkiriki. Sogo, eppa ko loroi, apa dua lima, dua to aje. Mangaribi tellu, apa dua mata. Seddi sumpanna. Wah, anu ye, cocologi. Apa si cocok-cocok? Allahu Akbar. Kulangi lisu. Untuk mendekatkan diri kepada Allah, meningkatkan kedekatan kepada Allah lewat dengan sarana salat. Makajaki. Allahu Akbar. Iyaro rupa tauwe kata bagi dua, Pak. Yang nampak ini, yang nampak ini, Amirul Amri yang kelihatan, Ini namanya Adam. Adam. Ini namanya Adam, bentuk, suratun, gambar. Adam masenna yaro. Itulah yang nampak. Yang nampak itu Adam. Yang Adam itu jasmani. Yang tidak nampak namanya ruhani. Kalau berpisah antara ruh dengan jasad, terjadilah namanya kematian. Pada lisuni, ini jasad lisuni di assalenna. Tegi assalenna? Ko tanae. Iya tonna tu narekko dipasuru'ni to mate, na dipangoloni lao ri Ka'bah Baitullae, naribukkani koe passio'nae, naritani tappana, nariakkani limae menre millau tana sikekkeng, iyaro mabbere tana baca inna anzalnahu, menurut Imam Nawawi. Nappa oporo'ni larinno, iyaro tau riawae nalani ro tanae, nainappa nabisi'ni ri dacculinna iyaro to mate makkeda, "Minha khalaqnakum," napancajiko Puang Allah Ta'ala pole ri tanae. Jadi iya pole ri tanae, Pak. Naditaroni iyaro tana sikekkengnge ri awana pili'na, yarega ri toppo'na ulunna. Nakela ogi saisa tania di awana pili'na. Napangua passai to mate, nappa nasessa tana setengah sikopa. Magi mupanre tana? Pabbacana minha khalaqnakum. Yang kedua pabbacana wa fiha nu'idukum. Lisuno lao ri assalemmu. Aro? Lisuni di assalemmu. Wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Maeloko dipatokko pemeng lisu pole ko tanae. Bakka tellu tu diala tana, Pak. Bakka tellu. Puraro dilimpungini. Nappa dibollo wae. Wae aga? Wae biasa. Wae biasa. Tujuanna apa? Supaya tanahnya rapat. Tapi laogi saisa tania wae, kaluku napeppa koro. Namba siseng, prak. Nappa natima-tima. Pura tima-tima nalippessanni. Ku mangngolo no manengi kaddarona, nasenna dapini ajjalenna. Ku mangngolo menre siddi, nasenna kennai doti. Acca pagai. Nasenna kennai doti, nakennai paddissengeng, nakennai guna-guna. Makkeda seddie memeng, perawang kalinga tu sanro paui. Ya anu gare pakennaiwi, atau maluang matanna nappa makkeriti wiluakna. Mabolong taunna. Coddo-coddi sedde sebbara iyanaro taunna. Awwa, sidosa-dosai bawang te, astagfirullah. Nah, ulangi lisu. Jadi iyaro tubuh kasarae, lisuni lo di assalenna. Tapi ruh, lisu kegai, dena mungkin lisu ko ri tanae, Pak. Tidak diciptakan itu, tapi wa nafakhtu fihi, ditiupkan. Allahu Akbar. Iyen roko suju, roko suju, roko yang gerak ini adalah Adam. Tapi hakikat yang menyembah adalah yang dibungkus, bukan pembungkus ini. Yang dibungkus itu adalah ruh. Subhanallah. Jadi musti memang dipelajari. Makkeda pangulutta Imam Malik, "Man tafakkaha nigi-nigi tau berfikih. Berfikih dia. Walam tasawwaf, dan dia tidak bertasawuf. Faqad tazandaq, belle-belle mi tu. Jadi musti dipelajari dua-dua. Membersihkan kulit ini dengan wudu, fikih. Membersihkan tubuh kasar adalah air. Tapi membersihkan diri batin tidak mungkin air. Tidak mungkin. Aga pale? Zikir. Makanya di saat berwudu, membersihkan tangan, barengi dengan zikir. Ya Allah, sucikan kedua telapak tanganku dari segala dosa. Iga na misseng pura salah tanda tangan. Iga na pun misseng pura nala baranna tau na dena halala. Iga na misseng pura salah karambang. Jadi membersihkan lahiriah, membersihkan batiniah. Pura kurampe ko di masigi. Kumur-kumur, ya Allah, tolonglah aku untuk memperbanyak zikir, bacaan Quran, ampunkan dosa yang pernah diperbuat oleh lisan bicaraku. Makkeda pangulutta Imam Syafi'i, pernah Imam Syafi'i merasa jijik. Maciddi mitai air yang dari mulutnya karena seakan-akan berubah menjadi darah yang busuk. Istinsyak, menghirup air ke hidung. Ya Allah, Parimmauika baunna surugamu. Aro. Tasawufna ro, fikihna menghirup air ke hidung. Tasawufnya, parimmauika baunna surugamu, Puang. Dihembuskan keluar, oh Puang, aja nu parimmauika baunna nerakamu. Dia cuci mukanya. Koni ro mannia majenne tauwe. Yang tadi belum. Dibissai pi ruwa rupae, na nattokang ati, nawaitul udu'a li raf'il hadasil asgari fardhan lillahi ta'ala. Koni ro mannia. Na nattokang ati makkeda, "Oh Puang, tajangi rupakku nasaba cayyamu. Aja lalo mupettangi rupakku, Puang, turu pekkoga mupettangi rupanna tau muagellie." Membersihkan lahiriah, membersihkan batiniah. Limanna si, "Oh Puang, tapattarimai ka surat amalakku matti ri akhirat nasaba lima ataukku tarimai. Ya Allah, berikan surat amalku di akhirat dengan tangan kananku yang terima. Allahumma a'tini kitabi biyamini." Nakke mabbicara Ogi bawanni, "Oh Puang, tapattarimaka surat amalakku lima taukku tarimai, Puang. Aja lalo mupattarimai surat amalakku, Puang, nasaba lima kairiku tarimai." Jadi pelajari fikihnya, pelajari juga tasawufnya. Ulunna sih. Ya Allah, semoga seluruh buluku dan kulitku tidak disentuh apinya neraka. Mampir di telinganya, "Oh Puang, jadikan aku hambamu yang mendengarkan perintah." Kakinya dia gosok cala-calanya, "Allahumma sabbit qadamayya ala sirat." Oh Puang, pakaasse'i duae palakajeku ri alletengnge, kuatkan kedua telapak kakiku di titian. Masya Allah. Purani ro napalani pakeanna, bersih, suci, macakka, na mapaccing. Fikihna macakka, tasawufnya mapaccing. Ini macakka, bersih. Bersih fikihnya, suci tasawufnya. Yang suci itu termasuk asalnya. Dari mana baju jasmu kau pakai? Bersih kelihatan. Tapi kalau uang korupsi, uang rampok, uang rentenir, uang nipu orang, apa dongo-dongo mi, halo, kirim uang sekian. Nasa alena to melo kiring, lepa mutipui dengan kata-katamu. Coba kara iko di makkoro, de napa di atimmu. Napa napake massumpajang? Macakka nakia de natarimai Puangnge. Magi na de, innallaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allah itu tayyib, baik, bagus, bersih, suci, tidak menerima kecuali yang bersih, suci pula. Jadi macakka mapaccing. Macakka iya, tapi dena mapaccing, Pak, wassele'na. Contona, Pak, contona. Bagaimana mau dekat kepada Allah? Dena terima Puang Allah Ta'ala. Dena terima. Mau cedde, Pak, ku mabbarakkai. Moto maega ku dena barakka. Hallala lagi, hallala belum tentu barakka. Apalagi ku haram. Aga sebarakka? Barakka dari kata barakka. Yasengnge barakka, pada-padana jam tangaku ye. Narekko kulodung, kubukkai, engka bekasna. Iyaro sebarakka. Ku pura tudang ontae, nappa tettongi, engka bekasna. Iyaro sebarakka secara bahasa. Tapi secara istilah, diasengnge barakka, agi-agi nawerekki Puangnge, pangka, waramparang, amaccangeng, jabatan, kekuatan, semua potensi yang Allah berikan kepada kita, kalau potensi itu membuat kita semakin dekat kepada Allah, barakka iyatu. Pangka'na nassabari namareppe di Puangnge, pangka barakka. Doi'na nassabari namareppe di Puangnge, doi barakka. Otona nassabari napede mareppe di Puangnge, pa napake lokka mattasbeh. Barakka. Naekia ku waramparanna nassabari namatempo, pangka'na nassabari arogansi, awatangenna nassabari napandang enteng maneng tau, pa nasedega picauri ka koe, tania barakka iyatu. Punya istri, istri yang bilang, "Pak, Pak, subuh nih, Pak," istri berkah. Punya suami, suaminya ngomong, "Mak, mak, mak, Masa masalara ponco ko masuk la mappasa. Sambe wajumu, sambe wajumu. Sambe. Ah, suami barakka. Saba lakkainna nassabari na mareppe di Puang. Anak barakka, anakna paringerangi. Mak, mak, jangan suka ngerumpi, mak. Mak, jangan suka cerita kekurangan orang. Paya tona tu makkunrai saisa. Dettene maneng, saisa mi. Tena tokkoe di kecamatan dua pitue. Kamponna te kejadian. Yana siruntu dua tellu. De gaga, bicara talekko, bicara baju, bicara beppa, setedde paga. Katana carita nala motoci napa lebbinna. Ya tu naita Nabitta tu e. Di tu nami raja, nagonci we, na pura nagonci sianre si, nagonci si sianre si. Akkeda Nabitta, "Man haula ya Jibril?" Niga ro Jibril? Akkeda Jibril, "Iyaro umma'mu contona." Maega belle-bellena, maega fitnana, maega ngerumpina. Mewari lakkainna, nakkeda-kedai lakkainna. Magai, magai. Elo mupo. Astagfirullahaladzim. Ah, ulangi lisu. Purani majjenne, mappicakka, mappipaccing. Napakeni wajunna, macakka, mapaccing. Ro? Diruttuni katabbere, Pak. Allah, niat, niat, pertama di lalenna. Yatu usalli fardal isya'i, tania niat yatu, fikkina yaro, tania mupa. Usalli fardhas subhi, tania mupa itu, tania mupa. Kegani pada koro? Makkedani Allah, iyaro atinna rede pappineddinna, nattokang ati sumpajang iye kupigau. Napahanni atinna makkeda sumpajang iye kupigau, iyanatu mattungkania. Makkeda dallelena, ma huwa niyya, aga raseng niyya. An-niyatu iyanaritu qasdu syai'in muqtarinan bi fi'lihi wa mahalluha bil qalb. Na iya riasengnge niyya, akkatta mappigau, langsung nagaukang. Na iya onronna niyya koi di atie. Ko makkeda mupi lilana usalli fardha, tania mupa. Tapi de wakkeda aja tabacai, bacai, bacai ya. Bacai. Allah, pallawangenna huruf A, Allah, A, dengan ra dari kata Allahu Akbar, koniro jaji niatna. Muqtarinan, berbarengan. Allahu Akbar. Maderri kuterangkang, iyaro lapaleng Allahu sibawa Akbar de nawedding dipassarang. Musti sipittopi. Allahu Akbar. Sianre to? De nawedding dipassarang. Kata imang, Allahu Akbar. Fo, fo. Tei, magguru iye. Napassarangi. Musti dari Allahu gangka Akbar, parangkalingangi, pasipittoi. Engka to pamulanna miangkalinga sibawa paccappurenna. Allah, bar, wah, wah. Lebih pasti. Allah, bar. Magir tanah magari. Allahu Akbar. Anu, enaknya kedengaran imam kita. Sedepa poso na, mundur ni pale, suro ni ima de na poso. Ya. Napa ibu-ibu, mau ibu-ibu, de na wedding bungkem, de na wedding, de na ditutu takbiratul ihram. Musti berbisik. Allahu Akbar. Mole na tommi mangkalingai. De na wedding dipasirapo uwae dua-dua nappa diruttu katabbere. Agam. Allahu Akbar. Makkeda pangulutta Imam Ghazali Hujjatul Islam ri kitta Ihya Ulumuddin. Narekko muruttunni katabberemmu, assukko pole ri watakkalemu. Allahu Akbar. Keluarlah engkau dari dirimu sendiri. Aga koro dirimu? Yang mana dirimu? Yang mana mau keluar? Allahu Akbar. Sipa'na Puang Allah Ta'ala napainrengngi atanna. Sipa pakkita, sipa parangkalinga, sipa tuo parimmau, sipa akkada-ada, elo ulle, dan ilmu. Pitu, Pak. Palisu manenni ero. Mappada laona to mate. Jadi makkedani neneta, "Akkita ko ri to mate, agguru ko ri anak loloe." Magi to mate, engka matanna nakia dei pakkitanna. Engka dacculinna nakia dega parangkalinganna. Engka lilana nakia degaga bicaranna. Deni gaga elo ullena, de toni gaga issenna. Allah. Subhanallah. Ku masseddini iyaro, nalenynye'ni, ku lennye manenni, la ilaha, degaga puang. Ku dena gaga puang, engkana puang. Jadi makkeda lafalenna, la ilaha, degaga puang. Illallah, sangadinna Puang Allah Ta'ala. Jadi ku de manenni iyaro, kosonni iyaro, engkanitu. Jadi tiadakan yang ada, agar hakikat ada, ada. Kipaham moro, engka moro paham ero? Yang ada ini sewa-sewa senna, paling maneng. Namo cinamo, sumpajangnge mi'raja to. As-salatu mi'rajul mu'minin. Na iya sumpajangnge mi'rajna itu mateppe'e. Iya mi'raj dari kata araja, araja mi'rajun, mi'rajun tangga ke atas. Maka silakan ke atas, silakan mencari. Makkeda Jibrilu, "Saya tidak sanggup menemani engkau ya Muhammad terus. Ancuruka, magi, saba ko dena ancuru dena lettu." Jadi lettu moki tu narekko ancuruni pakkitae pole ri matae, ancuruni parangkalingae pole ri dacculie, ancuru manenni akkada-adae pole ri lilae, ancuru manenni ero, dena ga naisseng kedaga iye. Pahanni, ku de taitai, alena mitaki. Iyanaro diaseng ihsan. Allahu Akbar. Magguruki mengarah ke khusyuk. Makkeda patasawuf e, kulolongangngi puakku ri wettukku madongo, na dena pura ulolongang ri wettukku macca. Aga naseng madongo, de nisseng nacarita. Apa nappanna nisseng dicarita makkohe, makkohe, makkohe Puang Allah Ta'ala mannessani taniana. Karena laisa kamitslihi syai'un, tidak diserupai oleh sesuatu. Jadi ku dena gaga disseng dicarita, dena gaga, aleta lagi talupai toi. Engkani tu. Makkeda Nabi Musa di Gunung Sinai, "Oh Puang, nampakkan wajahmu, aku akan melihatmu." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "De mulle Musa." Naseng meloka Puang. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Dega mumateppe?" Naseng mateppe, sah, mateppe ka, tapi meloka tambai. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Palingkan mukamu ke gunung yang sebelah." Begitu dia palingkan mukanya, berhamburan gunung dan hancurlah Musa. Sengnge hancuru, dena mainge. Makkedani patasawuf e, "Ko elokko mattangnga, musti de mumainge." Asa de mumainge, malupai manenni potensi yang Allah berikan kepadamu. Ku malupai manenni ro, makkedani patasawuf e, "Ulolongangngi ri puakku ri wettukku madongo." Pekko gana carana, makanya mekko mappinanna, awwalul ilmi as-sukutu, ammulangenna issengnge adalah mekko. Diam. Tapi de tu nisseng nacarita, panapana nisseng nacarita, tania tu. Salah cedde wae mata bawang maddenne, Pak. Walaki contoh. Dua tellu koe pole massiara ko di Nabitta di Madinah. Dua tellu, Pak. Allahu Akbar. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma ya Ahad salli ala Ahmad. Wettutta maddeppe koro, Pak, saking sungguhannya Bapak, lede wae matatta to. Bahkan engka terri. Ri wettunna ditanai, mai muterri, de naisseng nabali. Apa nappanna naisseng nacarita aga mai muterri. De metto nulle naisseng nacarita, Pak, iyaro mattangngae pakkita mata rahasia. Na dia biasanya rahasia, de naulle dibi, de naulle terri bawang. Tudang-tudang di Masjidil Haram, natangnga Ka'bae. Natangnga, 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 ih, terri. Nangis. Dua tellu pole di Mekah koe, coba merenung sejenak. Iyaro taitae Ka'bah, Baitullah de tapura taita, Pak. Lain Ka'bah, lain Baitullah. Ka'bah itu fikihnya yang nampak. Tapi Baitullah itu yang tidak nampak. Allahu Akbar. Nah, mau semakin dekat kepada Allah, perbaiki salatnya. Apa mula diruntuk ka tabbere mi'raja memenni. Masyahada siki matu, "Asyhadu alla ilaha illallah." Aku bersaksi. Nah, sekarang pertanyaannya, aku, diriku, yang mana dirimu? Yang mana? Nah, makanya matasawuf, "Man arafa nafsahu faqad arafa rabbah." Nigi-nigi misseng majeppui alena aku, naisseng, najeppuini puanna. "Wa asyhadu anna Muhammad," aku bersaksi bahwa sesungguhnya Muhammad. Muhammad yang mana? Mega ladde Muhammad, Pak. Oleh segi contoh, mudah-mudahan tapahangi. Iyaro Muhammad Rasul, iyaro Rasul utusan, dan utusan itu as-siddiq, tidak pernah bohong, jujur. Yakko meloki roba timbangang, eloki curang, eloki kedo sala, sala kedo, nangka pole mangamparang, berarti maddibolai. Ke pole. Yakko tiba-tiba mappangaja, "Jangko begitu, tidak bagus itu," berarti engkai pole, Pak. Sebab sifatnya adalah tabligh, penyampai. Kumanawa-nawa ke salama muki gai. Allahu Akbar. Engka sitongenna tau madongo nakia macca, engka to tau macca nakia madongo. Engka to madongo tapi macca. Magi? Madongoi menurut pakkitanna tauwe. Tapi sitongenna maccai menurut penduduk langit. Magi? Saba iyaro atinna tuli mangoloi, napangoloi ri Puang Allah Ta'ala. Pekko carana dipangolo Puangnge? Issengngi Puang Allah Ta'ala de gaga. Tapi ku dena gaga engkana. Jadi la ilaha, tidak ada Tuhan. Di saat sudah tidak ada Tuhan, ada Tuhan. Apa haki, Pak? Apa haki? Makkeda Pangulutta Ali radhiyallahu anhu, "Araftu Rabbi bi Rabbi," wissengngi puakku nasaba puakku mappaissengngangngi alena. Ro, aga ro, ateka. Jadi kungkana ri ati makkeda iyana idi mani bawang. Pa makkeda Puang Allah Ta'ala, "Iya ko ka di kapanna atakku." Idi bawang. Ku makkedaki setang, setang, ku makkedaki malaikat, malaikat, ku makkedaki puang, puang. Idi bawang nonro. Makanya ada tahapan ilmunya. Ilmul yakin, ainul yakin, hakul yakin. Biasanya ilmul yakin, dia yakin karena dia menuntut ilmunya. Kemudian ainul yakin, dia yakin sebab penglihatannya. Kuasana Puang Allah Ta'ala menciptakan ini semua. Setelah mengikuti jenjang ini, hakul yakin, dia yakin seyakin-yakinnya, makkeda engka pale Puang risompa. Iyaro risumpajangnge, padecengi laloi siddi di saat takbiratul ihram. Kalaloi metto nakkoro moci dampe mua. Yang kedua, kalimat iyyaka na'budu wa iyyaka. Iyyaka, tenre-tenre ro iya, iya. Tania iyyaka. Iyyaka na'budu. Kepadamu, ya Allah, kami menyembah. Kepadamu, ya Allah, kami mohon pertolongan. Iyyaka. Kalau iyyaka itu matahari. Tapi taroni salah ucapangnge ku salah pale pattanya toro yaro riattungka. Dua ni, jadi takbiratul ihram, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yaro atie paccaca jarung. Yang ketiga syahadat, cocok ni, Pak. Bersaksi. Cuma melo sedang ngaji koro, Pak, makkedai, "Aku bersaksi." Yang mana aku? Aku diri lahiriah yang nampak ini. Tapi aku diri batiniah bukan ini. Iga pale pakkita, parangkalinga. Tania mata. Lain mata, lain pakkita. Parimmau akkada-ada elo ulle, tuo, ilmu. Itu pa. Passeddi ero. Palisuni di assalenna. Dan di saat orang meninggal, ini juga pada lain tempatnya kembalinya. Tubuh kasarae, lisuni di tanae. Tapi iyaro lain tonronna nalisu. Yang keempat, tellu di takbiratul ihram, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, syahadat. Yang keempat, salam. Betul. Aro Pak Haji ro, pura nangkalinga ro. Iyapa di makkeda, "Assalamualaikum warahmatullah." Yakin mettoni yolo ku diebare sumpajangnge, ya kan? Sembah, dipersembahkan. Apa yang engkau persembahkan? Yang mana nu persembahkan? Abbere samanna makkeda itarimani, alani Puang, natarimani Puang Allah Ta'ala, nappani, "Assalamualaikum warahmatullah." Titik. Saya mengamalkan bukan sampai wabarakatuh, kecuali salat mayat. Kalau salat mayat, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Malampe siang ajianna ro. Kenapa barakatuh? Keberkahannya kepada dirimu yang disalati. Purana ro kasi makkedani, "Astagfirullah, astagfirullah." Magi natoba, nasilalonna pura mappideceng. Magi. Mana makkeda, "Astagfirullah, ku pura massumpajang"? Jawabannya adalah karena kehusyuan, lesse-lessena paringerrangnge ri laleng sumpajang liwa egana. Maka astagfirullah, astagfirullah. Tapi ku lesse paringerratta taroni, Pak, aja to mammenyeng, patteru motoi. Makanya itu takbiratul ihram tidak perlu diulang-ulangi. Allah, engka to ya, Pak? Allah, naulangi si. Allah, naulangi si. Ah, maga pinapura tu. Nasadai, Pak, engka magganggu. Nabitta engka to magganggu tu na mi'raj, Pak. Salat itu adalah mi'raj. Wettunna Nabitta menre di burake, nalluttu na burake, Allah, engka gorai to? Muhammad, pelan-pelan. Muhammad Rasulullah tidak berhenti, tetap dia berangkat. Te makkutana matu, niga ro Jibril? Ah, iyaro sumpajangnge mi'raj to. Gorani dangkangetta. Gorani kunci motorota dia lupaiye. Gorani sussunna doitta dia lupai dipasai, gora maneng. Patteru bawanni, pataniaro dia tungka. Bukan itu tujuan. Makana makkeda pattasawufe, "Ilahi anta maksudi, waridhoka matlubi." Ilahi, Puakku, anta maksudi, engkau yang aku maksud. Waridhoka matlubi, riomu Puang kutuntu. Jadi, yang saya maksud, iko Puang, tania iyaro gora-gorae, tania kunci motoro. Pak, maderri tu massumpajang ki napa dingerang maneng. Termasuk sussunna doi tadi pasa dingerang to. Patteru mutoi. Engka tau, engka riwayat. Tabbe ulawenna. Dene sekkada tegi na, nalupai siseng. Na odduni tana utanai. Akhirnya kalau keruntu itu ulawennu, Imam Syafi'i mutanai. Aja mulisu ko dena pawakko. Lokkani. Tega diruntu Imam Syafi'i nasokko di masigi, Pak. Masigi itu lisu si masigi, lokka si bolana, masuk si la masigi. Jadi ko elok ko, lokko masigi. Na iya tau, na tau dena pura makkale jadi masigi. Tapi gara-gara ulawenna nasappa, lokkani di masigi. Nabali siruntu Imam Syafi'i. Ubasa taro makkedani Imam Syafi'i, aga tu mai? Senganu. Ulawekku teddengngi. Kegiro? Makkeda Imam Syafi'i, mana ke yang mutarai? Ulawemmu lagi dena pura wita, na mana ke yang mutarai? Nasade muisseng tu, muisseng pawanga. Makkeda Imam Syafi'i, aga wissengngangngi. Iko mabbeangngi, iko pateddengngi, nappa ya mutanai. De wissengngi, lokka sumpajang. Sumpajang Imam Syafi'i monro motoi koro. Pura berseleng Imam Syafi'i natanai si nasa, "Weh, weh, kegiro ulawekku?" Keda Imam Syafi'i, "De wissengngi." De wissengngi, lo, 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 ko. Moto si Imam Syafi'i massumpajang. Monro si tudang, ina pura mabbere selleng, langsung sina, tegi ulawekku. Makkeda Imam Syafi'i, tegi mutaro, manengka mutanai. Nasa de ulisu ko de mupawanga. Makkeda Imam Syafi'i, onro ko tu, Pak, ya ada tau wisseng. Pura mawiri-wiri ni Imam Syafi'i, pura ni mello doang aga. Eloni tettong nagettesi, tegi ulawekku. Makkeda Imam Syafi'i, lokkano massumpajang, duang rakang. Lokka ko. Naseng, ko lokka ka ulolonganni, makkeda Imam Syafi'i, assumpajang, ko lo massumpajang, lo massumpajang. Lokkani massumpajang. Katabbere'na Allahu Akbar. Nabacana Fatihah, langsung makkeda, "Oh, di bawah tangga saya simpan tadi emas." Dena pappura sumpajanna, langsung na berhenti nalao sap malai ro lawenna. Lokkani nanti Imam Syafi'i naseng, "Kani, kani, kani, kani." Makkeda Imam Syafi'i, "Temu lolongang," naseng, "di bawah tangga." Pekko caramu naseng, "Musuroka massumpajang." Depa nakuroko, wingeranni. Makkeda Imam Syafi'i, "Menenge mupappura sumpajammu, degaga angke'na iyatu ulawemmu dibanding iyatu sumpajammu duang rakaat." Suli'na ro pale ro angke'na sumpajang. Sumpajang sunna di olona subue, Pak, malewa yangkalinga tu. Malebbi lino nalollo lise. Yolona subu-subue. Jadi kuttamaki elo massumpajang subuh, 3 mani meni'na dikamei, aja na to mannia tahiyatul masjid, langsung ni mannia qabliyah subuh. Ya. Asa de lettu ku tama di masjid, napa kalau mannia ini kameni? Ko gani ro? Ettokan niati pale. Makkeda, "Oh Puang, sumpajang sunna ri olona subue, kupaselennerengngi di munrinna subue." Wedding ero, Pak, wedding. Tapi aja nakko di masigi tapi gau. Magi naja di masigi, madosa tau. Mana madosa, sikobi ta naseng, ai. Manu ni, pikunni. Manengka massumpajang sunna di munrinna subuh. Bara sinti-sinti ni, ai. Jadi aja nakko di masigi ipigau, purata mabbere selleng, anu, lisuni, kopi di bolata ipigau. Pada enre purani nanniakang, makkeda sumpajang sunna ri olona subue, napasilennerengngi di munrinna subue. Wedding ero, Pak. Tapi aja nakko di masigi e, Pak, madosa tau e gara-gara idi. La salata ba'da salati subuh. Degaga sumpajang di munri sumpajang subuh. Illa, kecuali fil Masjidil Haram, kungkaki di Masjidil Haram di Mekah. Engka toro massumpajang sunna di munrinna subuh e, pekko caraku mamparangi bela. De wamparangi tuli napigau, yamparangi siapa tahu tersinggungi. Berseleng ini, uperkenalkan aleku, Pak. Ko de uperkenalkan aleku, siapa tahu makkeda niga ko tu. Macca-macca to. Jadi makkedaka, "Saya Amirul Amri, saya pengurus Majelis Ulama dan pernah saya di Komisi Fatwa." "Oh iya, iya Ustaz," langsung ni naobi Ustaz. Ya, bara ceritana makkedaka, "Saya belum pernah itu menemukan dalilnya salat sunat sesudah salat subuh." Sumpajang aga tapi gauro. Asa degaga padissengekku pigau bawammi. Iya, pigau bawammi. Dena kasi batena terima kasih. Pamaderi tongka tau tu ko diamparangi langsung kena seng, awwah, pada-pada muki. Ada rong ka jamaah ko massai, Sapa Marwa, Marwa Sapa. Pak Nurdin asenna, bakka 13, Pak, lo lisu, bakka 13. Jadi engkaro seddi jamaah namparangi. "Pak Nurdin, Pak Nurdin, sudah berapa kali?" Naseng, "Satu pi, baru 13." Pak, naseng ero dari Sapa ke Marwa, nappa lisu, nappani narekeng siddi. Pak, mustinya Sapa Marwa kan satu, Marwa pulang dua. Iyaro de, Sapa Marwa nappa lisu nasengi seddi. Bakka 13 ye. Makkeda seddi, "Pak Nurdin, lebbi ni, lebbi ni." Asa, jamma ku tegurka, sama-sama kita bukan ustaz. Naro. Sama-sama bukan ustaz. Ah, jadi iyaro tau iya lana sappa, nalolonganna, iya na mamparangi, wamparanna, nasenni makkeda, "Pekkogani pale iya ustaz?" Kada kabassa mua tahallul ni. Ya, ya dena sako muattungka iyare padissengenna de pagaga. Ya, suroni mattahallolo. Akkotoro kasi ko sumpajang, pa iyanaro nasabari mareppe Puang itu sumpajang. Belanaro Nabitta natarima sumpajangnge. Iya mana parentana agamae nakkiringami Nabitta, Pak. Haji, umroh, sekke, puasa, nakkiringami Puang Allah Taala undang-undangna. Tapi sumpajang, de nakkiringangi. Nakkeda Puang Allah Taala, "Lokka ko mujempukang Jibril, namutiwi lamai ko pattarimai." Nah, padecengi sia TKE, jangan sampai makkedaki, engka koro Puang Allah Taala makkonrongi tu. Napanna makkonro salah situ karena laisa kamitslihi syai'un. Natarimami koro tapi de naweddikki makkeda, sioloiwi Nabitta sibawa Puang Allah Taala mappada iya bateta siolong. De namakkoro. Itu pembahasan rahasia namatu iyaro. Nah, natarimani ro sumpajangnge Nabitta, ponco'na bicarae, lisuni, lettu'ni ri lino, mapputtananni rekeng, konnoni takkajenne'ni. Apa elo napigau, de'pa naisseng kaifiatna. Asa kaifiat carana, de naisseng. Loro, engkani Jibrilu. Engka Jibrilu, "Mago tu? Sede'pa upigaui pekkoero anunna, kaifiatnya, caranya, metodena massumpajangnge." Makkeda Jibril, "Tangngana, itana." Allahu Akbar. Allahu Akbar. Roko. Allahu Akbar mana, Pak? Degaga sami Allahu liman hamidah. Yatu sami Allahu liman hamidah dimunri mani. Nah, assalamualaikum, assalamualaikum. Makkeda Jibril, "Magi?" "Mannessani." "Bah, mannessani." "Jelas?" "Jelas." "Nampak?" "Iya." "Nyata?" "Nyata." "Jelas, nampak, nyata, bahasa Arabnya dohara." Asa dohara, duhur, nampak, jelas, nyata. Maka menurut kebanyakan ulama pendapatnya, salat wajib pertama di dunia adalah salat duhur. Patanraka. Na maga tosing ka tau, madewa sumpajang loronu, senganu, takkatinro ka, dewa sumpajang subuh. Jadi, nasebaja pasti subuh nappa mappammula. Iga pattareka salah siko. Madewa ku takkatinro ki, takkatinro ki, kega-kega pasedding, koni tu wettunna. Setete 10 ni, mo tete 11, panapa nu pasedding? Tapi iya ku tania na wettunna sumpajangnge dia sumpajangnge, tania adaan, qadaan. Aro. Tadi salat Isya kan makkedaki, "Usolli fardal isya'i arba'a rakaatin mustaqbilal kiblati adaan." Aga seng adaan dipasilennereng ri wettunna. Nakia nalupai massumpajang subuh, nassumpajang Isya, nataro kesibukan. Gangka berhenti sibuk, langsung matinro. Iya mani napasedding subuh. Assumpajang subuh ni yolo. Pura massumpajang subuh, tettonni massumpajang Isya. Niatna tania adaan, qadaan. Tapi de nawedding dikalla, de nawedding pa. Ada bangsana mero takkatinro, takkalupa. Itu. De nappa ada puasae, puasae wedding metto langsung dikalla. Tapi sumpajang de nawedding, ah, kukalla bawang ni. De nawedding. Sangadinna takkalupa. Dipasijama, silakan. Saya dari Makassar tadi ke sini, mapasijama ka denre ko, jadi massumpajang Isya tauwe mundur na. Tapi engka mua gurukku siddi, ada guru saya ajar saya tasawuf, Syarul Hikam, makkeda de na marigaga ko elo siko massumpajang Isya, coe bawang no. Makkeda ka, na de nawedding genne enneng sumpajang parellue Puang, na sengaja mun ya parellu. Makkeda bawang no, wakkatta massumpajang Isya na karena Puang Allah Taala. Lain siro pa apa tarona. Nasekku parellu mupau genne enneng, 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 de nawedding. Jamu kada parellu. Ah, tapi itu amalan sufi. Iya. Tai ko maccoi sika koe, nappa purani kuda makkeda pura apa sejama, na makkeda siki sumpajang aga tu. Jadi lebih mau istirahat bawang. Iya. Saya rasa inilah yang saya Dari kemarin dulu ada di Wajo. Kalau saya tidak salah, 2 hari 2 malam itu lima agenda acara. Tapi batal semua karena saya sudah mau berangkat, tiba-tiba Al-Mukarram Doktor Haji Usman Jasad berpulang ke rahmatullah. Kaget semua orang. Umurnya masih muda, olahragawan, murah senyum, makanannya dijaga. Tapi kalau nadapini wettunna, Pak, tau sogi, to kasi-asi, pejabat, yarega na rakyat, matinulu massumpajang atau karajin teler, ya nadapi wettunna labekki. Beliau sangat dekat dengan saya karena kurang lebih 30 tahun saya sama beliau. Yang kalau ceramah itu mirip Zainuddin MZ. Sampai saya batalkan ke Wajo. Bilang panitianya, "Bagaimana?" Kedaka, "Tidak bisa, ini kematian. Tidak bisa." Ini juga hampir saya batalkan, Pak. Berpikir saya berapa kali baru saya mengambil sikap untuk kemari. Kuita sih, tapi penceramah malam ini ku de usalah sembilan orang. Kalau kemarin tujuh kapang, tinggal waktu dibagi. Tema yang terpajang di depan kita adalah dengan salat kita meningkatkan kedekatan kepada Allah. Tapi salat yang mana? Pak, maega to massumpajang mappitto manu mi. Degaga tuma'ninana. Nappi fikkina ro, Pak. Yasengnge tuma'nina sau-sau pada-padanna ruku. Nanti ruku betul, tenang, tuma'nina, yasengnge tuma'nina, berhenti sejenak. Nappani sami Allahu liman hamidah. Tuma'nina, berhenti sejenak, berdiri tegak. Nappani sujud. Tapi La Pepe, akkadami angkalinga, Allahu Akbar, sami Allahu Akbar. Manengka sami Allahu Akbar. Nakkatenninna uttu'na tabbongkanna pe mellisu. Depa namadeceng tettonna langsung sisuju, de nassapa. Magi na de nassa, makkabbiangi ruku to. Iya ku sunna nasalai, de namarigaga. Contohnya, de nabaca doa iftitah, tette issa. Apa doa iftitah tania wajib. Nah, doa iftitah meloki baca Allahu Akbar kabira walhamdulillah katsira. Eloki Allahu Akbar kabira atau meloki Allahumma ba'id, terserah. Yarega de to mabbaca doa iftitah, tette issa. Nakia ku rukun de nawedding. Fatihah rukun. La salata liman lam yaqra bi Fatihatil kitab. Degaga sumpajang napunnai tau de'e nabbaca Fatihah. Sangadinna narekko tau terlambat, Fatihana imamme tanggungngi pada-padanna. Ri wettunna nakatabbere Allahu Akbar, naleppe'na limanna, roko to imangnge. Roko ni imangnge. Roko toni, aja na to baca Fatihah. Apa nappanna ki baca Fatihah, mappada to manre sanggara pella. Alhamdulillah, dolin. Apa nabaca pepe ni to? Roko toni mengikuti imam, deppa direkengi massebbo, belum masbuk. Nah, de nabaca Fatihah, inilah yang dimaksud dalam kitab Subulas Salam, Fatihahnya makmum, Fatihahnya imam, Fatihahnya makmum. Fatihahnya makmum, imangenna ro bacai. De direkengi massebbo iyaro. Nah, de nabaca Fatihah, iyanaro. De nabaca Fatihah, imangnge tanggungi, makkoro kira-kira bahasana. Nekia, nekia. Ku katabbere imangnge, katabbere toni. Allahu Akbar, katoni pole, Allahu Akbar. Nekia de napura baca Fatihah, apa iyaro otakna akkalenna malallang buanai. Iyaro napunawa-nawa serangan fajar. Contoh, roko ni imangnge, nappa ni mainge. Weh, dewa baca Fatihah. De nawedding roko alena sangadinna napappura yolo suratul Fatihah. Kopi disuju e matu narattei imangnge. Nakia ku tau terlambat, tapi aja tasengaja terlambat. Apalagi ku Jumai, mau dekat kepada Allah, gimana mau dekat sama Allah? Na de taikuti katoba Jumae, iya tu ku Jumai marangkalingai katoba tania sunna iya tu. Wajib. Bahkan awajikenna koro makkeda fastami'u, dena makkeda fasma'u. Aga bedana? Ku makkeda fasma'u, dengarkan. Ku makkeda fastami'u, dengarkan, perhatikan, amati, teliti. Dena wedding engka kegiatan lain. Iyaro diaseng fastami'u. Ya, ku makkeda fasma'u, dengarkan. Wedding motoi mang-SMS ki pada diangkalinga mui. Wedding moto sicobi-cobi ki pada diangkalinga motoi. Wedding moto disoro kaluru e pada diangkalinga mui. Ya, rasa fasma'u. Tania fasma'u, fastami'u. Dengarkan, perhatikan, amati, teliti. Aganna teliti, iga nammissengi pakkatobbae de nabbaca salawa. Nappanna de nabbaca salawa, assumpajang loroki saba Jumae de nassah. Nakia ku iyaro pakkatobbae de nasyahada, essa mupa menurut kebanyakan ulama. Nakia ku de nabbaca salawa, de nassah. Sumpajang loroki lisu. Iyanaro namakkeda fastami'u. Dengarkan, perhatikan, amati, teliti. Napa iyaro ku massalawai pakkatobbae, teppui asenna Nabitta. Engka to pakkatobba de nateppui asenna Nabitta, makkeda bawammi, "Allahumma salli wa sallim ala hadzan nabiyil karim." Iga nu maksud nabiyil karim, Pak, liwai gana nabi? Teppui Muhammad. Aro. Mitau ladde teppui Nabitta ga? Allahu Akbar. Massalawa si mitau ladde baca Sayyidina. Manengka mitau ladde ki baca Sayyidina? Sedegaga dese'na Allah, de to mabbaca. Dena degaga dese'na de tadapi i. Memang dalam kitab Bukhari, Muslim, At-Tirmizi, An-Nasai, Abu Dawud, Ahmad, Ibnu Majah, iyaro kumpulan-kumpulan hadis, makkutanai sahabat ko Nabitta, "Ya Rasul, narekko massalawaka ko ridi, pekkogaro bateku?" Makkeda Nabitta, "Teppu asekku Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad." Dena makkeda teppu asekku Allahumma salli ala Sayyid Muhammad. Nabaca ero tauwe addese, de'na elo nabaca Sayyidina, apa nasaba makkeda addese'na Allahumma salli ala Muhammad. Tania Allahumma salli ala Sayyid Muhammad. Issengngi olo iyaro Nabitta, dena gaga pada-padanna maladde mappakatuna ale. Nabitta. Dena pada idi umma'na saisa, yakka aleta, ya tosi mappakatuna ale. Pekko ko massalawa ka Rasul, teppu asekku Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad. Dena makkeda Nabitta, teppu asekku Allahumma salli ala Sayyid Muhammad. Magi? Saba iyaro Sayyid mabbittuangngi Andi, Opu, Petta, Karaeng, Daeng, Puang, Raden, Kanjeng, Sultan, Bos, Idola, Ajuareng, iyaro riaseng Sayyid. Dena makkeda Nabitta, musti muteppu asekku Karaeng, musti muobbu ka Opu, musti muteppu ka Sultan, musti muteppu ka Ajuareng. Dena makkoro ampena Nabitta. Ya, makkeda Nabitta, teppuni asekku Allahumma salli ala Muhammad. Saba tau mappakatuna ale. Tapi iyaro kata-kata sayyid, Puang Allah Ta'ala paui. Akkeda Puang Allah Ta'ala, "Muhammad sayyidul bashar." Muhammad penghulunya al-bashar. Asa bashar, idi maneng ye? Berarti pangulutta, ku pangulutta, makkeda bahasa Arabna sayyidina. Magi, nalolongang itu jawabanna. Atasatta lagi nangka manenni dipau. Yang saya idolakan, yang saya banggakan, engka maneng diteppu. Karo jamaah di Masjid Nabawi di Madinah. Akkeda, "Kuttudakki ko de sanre di allirinna masigi e, aja to mappasilojo, nappa iyaro palakajeta mangolo ko kuburu'na Nabitta. Masa telapak kaki menghadap Rasul?" Sengka haddese'na malarang. Tau aga iye? Haddese'na si nasappa. Makkeda ka ku molaki di olona tau engka tero haddese'na tabe-tabeki. Siladde'na itu. Ko molaki ko dolona Pak Camat mattabe-tabeki. Dolona Pak Kapolsek mattabe-tabeki. Tega dese'na rongka, dese'na apabila lewat di depan orang, maka jongkoklah lalu turunkan tangan sambil jalan lalu ngomong tabe, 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 rawahul Bukhari. Engka makoro? Iyaro etika, iyaro ampe. Allahu Akbar. Ulangi lisu. Untuk kedekatan kepada Allah, padecengi sumpajatta. Ku Jumai, masigaki engka, saba iyaro katobbae termasuk i rukun. Al khutbah makanu rak'ataini. Na iya katobbae duang rakanna wawa. Na iyanatu sumpajang loro duang rakat to, apa katobbana dua, sumpajanna dua. Siaga jumlahna? Eppa, menggantikan posisinya duhur. Jadi iyatu Jumae duhur. Engka tau de naelo massumpajang sunnat di olona Jumae, pa makkedai, de gaga dese'na salat sunnat qabliyah Jumat. Asa kega dese'na, kega dese'na. Iya, tapi engka dese'na kutui salat sunnat qabliyah duhur. Na iyaro Jumae menggantikan duhur. Karena menggantikan duhur berarti engka salat sunnat ri olona. Makoro, kuto mangaji. Allahu Akbar. Nasede meloka iya, iya mettopa ro koro, jori'na koro di kitta'e. Wah. Jadi kutania makkoro di jori'na, deki melo, naseng manessani, Pak, iyatu addese'e sibawa akorangnge, iyanatu pedoman. Macca baga. Jadi ko de gaga, ko de korangnge, de toga de addese, de to melo. Naseng manessani. Tau pusa iye. Magi pale tabaca dua kalimat syahadat, na de gaga syahadat ko de korangnge. Tane maneng pakkabala korangnge koe. Di surah berapa itu asyhadu alla ilaha illallah? Tega. De gaga dua kalimat syahadat di korangnge. Engka ibu-ibu naseng masa de gaga, Ustaz, pernah kurasa kubaca. Salah rasaki ibu. Manessani salah rasana. Ko de gaga ko di akorangnge, dibukkai ko addese'e. De tona iya maneng masalae persis koro di addese'e. Pada-padanna, mappassu sekke pittara berre. De gaga ko di addese'e. Yang ada dalam hadis mengeluarkan zakat fitrah gandum. Bahkan de to tu gaga addese'na mengeluarkan zakat rupiah. De gaga. Rupiah, ringgit, real, dinar, dolar, lira, yen, euro. De gaga addese'na. Yang ada mengeluarkan zakat emas. Magi na idi doi tafassu, maneng ke rupiah? Na de gaga addese'na, de gaga aya'na. Yang ada emas. Nah, pertanyaan yang muncul adalah, kenapa mengeluarkan zakat emas? Jawabnya, saba iyaro ri wettunna Nabitta dipake mabbalanca, ulaweng dipake mabbalanca. Makkokkoe tania ulaweng dipake mabbalanca. Aga pale? Rupiah. Passui rupiah. Aro. Jadi memahami Islam dengan cara mempergunakan akal itu namanya ta'akuli. Jadi dua metode untuk memahami Islam, metode ta'akuli, akkaleng. Tapi engka to de nawedding diakkalengi, diasengi ta'abbudi. Asa ta'abbudi, angkalingani, tarimani, pigauni, pada-padanna sumpajang isyae patanrakang. Jana tapikkiri ro, magi nappa? Magi nappa, mai na tania tellu, mai na tania lima, jana tapikkiri. Pokokna nappa ko isai pigauni, iyaro riaseng ta'abbudi. Iya ku ta'akuli pake akkaleng. Magi na pake akkaleng? Pada-padanna. Mattawafa di Mekah. Ku Nabitta melo taconto, musti pallawangenna Ka'bae na Maqamu Ibrahim. Jadi, ebara iye Ka'bae renrinna masigie. Maqamu Ibrahim, saf terakhir. Musti antarana ki ro mattawafa. Ko ro mattawafa Nabitta. Tapi makkeda akkalengnge, kukko manengki mattawafe, siallejjai tauwe. Orang baku injak. Maka mattawafani tau di munrinna Maqamu Ibrahim, de'na pura napigau Nabitta. Mattawafani tau di lantai dua, de'na pura napigau Nabitta. Bahkan mattawafani tau pake skuter, de'na pura napigau Nabitta. Bahkan mattawafani tau pake mobil sekarang, Di lantai atas. Magi, eloki makkeda de nassa, di sinilah peranannya akal. Iya riaseng ta'akuli. Jadi memahami Islam dengan metode ta'akuli dan memahami Islam dengan metode ta'abudi. Iya diasengnge ta'abudi, aja na mupikkiriki magi nakkoro. Matawafa baka pitu, magi na baka pitu, jana tapikkiriki baka pitu. Massumpajang subuh dua rakang, aja na to pikkiriki dua rakang. Sumpajang loro patang rakang, aja na to pikkiriki. So, eppa ko loroi, apa dua lima, dua to aje. Mangaribi tellu, apa dua mata. Seddi sumpanna. Ah, wah, anu ye, cocologi. Apa si cocok-cocok? Allahu Akbar. Kulangi lisu. Untuk mendekatkan diri kepada Allah, meningkatkan kedekatan kepada Allah lewat dengan sarana salat. Pakajaki. Allahu Akbar. Iyaro rupa tauwe kata bagi dua, Pak. Yang nampak ini, yang nampak ini, Amirul Amri yang kelihatan, ini namanya Adam. Adam. Ini namanya Adam, bentuk, suratun, gambar. Adam masenna iyaro. Itulah yang nampak. Yang nampak itu Adam. Yang Adam itu jasmani. Yang tidak nampak namanya ruhani. Kalau berpisah antara ruh dengan jasad, terjadilah namanya kematian. Pada lisuni, ini jasad lisuni di assalenna. Tegi assalenna? Ko tanae. Ya tonna tu narekko dipasuru di to mate, na dipangoloni lao ri Ka'bah Baitullae, naribukkani koe passio'nae, naritani tappana, nariakka di limae menre millau tana sikekkeng, iyaro mabbere tana baca inna anzalnahu, menurut Imam Nawawi. Nappa oporo'ni larinno, iyaro tau riawae nalani ro tanae, nainappa nabisi'ni ri dacculinna iyaro to mate makkeda, "Minha khalaqnakum," napancajiko Puang Allah Ta'ala pole ri tanae. Jadi iya pole ri tanae, Pak. Na ditaroni iyaro tana sikekkengnge ri awana pili'na. Yarega ri toppo'na ulunna. Nake laogi saisa tania di awana pili'na. Napangua passai to mate, nappa nasessa tana setengah sikopa. Magi mupanre tana? Pabbacana minha khalaqnakum. Yang kedua pabbacana wa fiha nu'idukum. Lisuno lao ri assalemmu. Aro, lisuni di assalemmu. Wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Maeloko dipatokko pemellisu pole ko tanae. Baka tellu tu diala tana, Pak. Tellu. Puraro dilimpungini. Nappa dibollo wae. Wae aga? Wae biasa. Wae biasa. Tujuanna apa? Supaya tanahnya rapat. Tapi laogi saisa tania wae, kaluku napeppa koro. Namba siseng, prak. Nappa natima-tima. Pura tima-tima nalippessanni. Ku mangngolo no manengi kaddarona, nasenna dapini ajjalenna. Ku mangngolo menre siddi, nasenna kennai doti. Acca pagai. Nasenna kennai doti, nakennai paddissengeng, nakennai guna-guna. Makkeda seddie memeng, perawang kalinga tu sanro paui. Ya anu gare pakennaiwi. Atau maluang matanna nappa makkeriti wi luakna. Mabolong taunna. Codo-codi sedde sebbara iyanaro taunna. Awwa, sidosa-dosai bawang te, astagfirullah. Nah, ulangi lisu. Jadi iyaro tubuh kasarae, lisuni lo di assalenna. Tapi ruh, lisu kegai, dena mungkin lisu ko ri tanae, Pak. Tidak diciptakan itu, tapi wa nafakhtu fihi, ditiupkan. Allahu Akbar. Iyen roko suju, roko suju, roko yang gerak ini adalah Adam. Tapi hakikat yang menyembah adalah yang dibungkus, bukan pembungkus ini. Yang dibungkus itu adalah ruh. Subhanallah. Jadi musti memang dipelajari. Makkeda pangulutta Imam Malik, "Man tafakkaha walam yatas-, man tafakkaha," nigi-nigi tau berfikih. Berfikih dia. Walam tasawwaf, dan dia tidak bertasawuf. Faqad tazandaq, belle-belle mi atu. Jadi mesti dipelajari dua-dua. Membersihkan kulit ini dengan wudu, fikih. Membersihkan tubuh kasar adalah air. Tapi membersihkan diri batin tidak mungkin air. Tidak mungkin. Aga pale? Zikir. Makanya di saat berwudu, membersihkan tangan, barengi dengan zikir. Ya Allah, sucikan kedua telapak tanganku dari segala dosa. Iga na misseng pura salah tanda tangan. Iga na pun misseng pura nala baranna tau de' na halala. Iga na misseng pura salah karambang. Jadi membersihkan lahiriah, membersihkan batiniah. Pura kurampe ko di masigi. Kumur-kumur, ya Allah, tolonglah aku untuk memperbanyak zikir, bacaan Quran, ampunkan dosa yang pernah diperbuat oleh lisan bicaraku. Makkeda Pangulutta Imam Syafi'i, pernah Imam Syafi'i merasa jijik. Maciddi mitai air yang dari mulutnya karena seakan-akan berubah menjadi darah yang busuk. Istinsyak, menghirup air ke hidung. Ya Allah, parimmaui ka baunna surugamu. Aro. Tasawufna ro, fikihna menghirup air ke hidung. Tasawufnya, parimmaui ka baunna surugamu, Puang. Dihembuskan keluar, oh Puang, aja nu parimmaui ka baunna nerakamu. Dia cuci mukanya. Koni ro mannia majenne tauwe. Yang tadi belum. Dibissai pi ruwa rupae na nattokang ati, nawaitul wudu'a li raf'il hadasil asgari fardhan lillahi ta'ala. Koni ro mannia. Na nattokang ati makkeda, "Oh Puang, tajangi rupakku nasaba cayyamu. Aja lalo mupettangi rupakku, Puang, turu pekkoga mupettangi rupanna tau muagellie." Membersihkan lahiriah, membersihkan batiniah. Limanna si, "Oh Puang, tapatterimai ka sura amalakku matti ri akhirat nasaba lima ataukku tarimai. Ya Allah, berikan surat amalku di akhirat dengan tangan kananku yang terima. Allahumma a'tini kitabi biyamini." Nakke mabbicara ogi bawanni, "Oh Puang, tapatterimaka sura amalakku lima taukku tarimai, Puang. Aja lalo mupattarimai sura amalakku, Puang, nasaba lima kairiku tarimai." Jadi pelajari fikihnya, pelajari juga tasawufnya. Ulunna sih. Ya Allah, semoga seluruh buluku dan kulitku tidak disentuh apinya neraka. Mampir di telinganya, "Oh Puang, jadikan aku hambamu yang mendengarkan perintah." Kakinya dia gosok cala-calanya. "Allahumma sabbit qadamayya ala sirat." Oh Puang, pakaasse'i duae palakajeku ri alletengnge, kuatkan kedua telapak kakiku di titian. Masya Allah. Purani ro napalani pakeanna, bersih, suci, macakka, na mapaccing. Fikihna macakka, tasawufnya mapaccing. Ini macakka, bersih. Bersih fikihnya, suci tasawufnya. Yang suci itu termasuk asalnya. Dari mana baju jasmu kau pakai? Bersih kelihatan. Tapi kalau uang korupsi, uang rampok, uang rentenir, uang nipu orang, apa dongo-dongo mi, halo, kirim uang sekian. Nasa alena to melo kiring, lepa mutipui dengan kata-katamu. Coba kare iko di makkoro, de napa di atimmu. Napa napake massumpajang? Macakka nakia de natarimai Puangnge. Magi na de, innallaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allah itu tayyib, baik, bagus, bersih, suci, tidak menerima kecuali yang bersih, suci pula. Jadi macakka mapaccing. Macakka iya, tapi dena mapaccing, Pak, wassele'na. Contona, Pak, contona. Bagaimana mau dekat kepada Allah? Dena tarima Puang Allah Ta'ala. Dena tarima. Mau cedde, Pak, ku mabbarakkai. Moto maega ku dena barakka. Hallala lagi, hallala belum tentu barakka. Apalagi ku haram. Aga sebarakka? Barakka dari kata barakka. Yasengnge barakka, Pada-padana jam tanganku ye. Narekko kulodung, kubukkai, engka bekasna. Iyaro sebaraka. Kupura tudang ontae, nappa tettongi, engka bekasna. Iyaro sebaraka secara bahasa. Tapi secara istilah, diasengnge barakka, agi-agi nawerekki Puangnge, pangka, waramparang, amaccangeng, jabatan, kekuatan, semua potensi yang Allah berikan kepada kita, kalau potensi itu membuat kita semakin dekat kepada Allah, barakka iyatu. Pangka'na nassabari namareppe di Puangnge, pangka barakka. Doi'na nassabari namareppe di Puangnge, doi barakka. Otona nassabari napede mareppe di Puangnge, pa napake lokka mattasbeh. Barakka. Nekia ku waramparanna nassabari namatempo, pangka'na nassabari arogansi, awatangenna nassabari napandang enteng maneng tau, pa naseddega picauri ka koe, tania barakka iyatu. Punya istri, istri yang bilang, "Pak, Pak, subuh nih, Pak," istri berkah. Punya suami, suaminya ngomong, "Mak, mak, mak, masa masalah ra ponco ko masuk la mappasa? Sambe wajumu, sambe wajumu. Sambe." Ah, suami barakka. Saba lakkainna nassabari namareppe di Puang. Anak barakka, anakna paringerangi. "Mak, mak, jangan suka ngerumpi, mak. Mak, jangan suka cerita kekurangan orang." Paya tona tu makkunrai saisa. Dettone maneng, saisa mi. Tena tokkoe di Kecamatan 27e. Kamponna te kejadian. Yana siruntu dua tellu. De gaga, bicara talekko, bicara baju, bicara beppa, settedde paga. Katana carita nala motoci napa lebbinna. Yatu naita Nabitta toe, ditu nami raja, nagonci we, na pura nagonci sianre si, nagonci si sianre si. Akkeda Nabitta, "Man haula ya Jibril?" Nigaro Jibril? Akkeda Jibril, "Iyaro umma'mu contona. Maega belle-bellena, maega fitnana, maega ngerumpina. Mewa ri lakkainna, nakkeda-kedai lakkainna." Magai, magai. Elo mupo. Astagfirullahaladzim. Ah, ulangi lisu. Purani majjenne, mappicakka, mappipaccing. Napakeni wajunna, macakka, mapaccing. Ro? Diruttuni katabbere, Pak. Allah, niat, niat, pertama di lalenna. Yatu usalli fardal isya'i, tania niat yatu, fikkina yaro, tania mupa. Usalli fardas subahi, tania mupa itu, tania mupa. Kegani pada koro? Makkedani Allah, iyaro atinna rede pappineddinna, nattokang ati sumpajang iye kupigau. Napahanni atinna makkeda sumpajang iye kupigau, iyanatu mattungkania. Makkeda dallelena, ma huwa niyya, aga raseng niyya. An-niyatu iyanaritu qasdu syai'in muqtarinan bi fi'lihi wa mahalluha bil qalb. Na iya riasengnge niyya, akkatta mappigau, langsung nagaukang. Na iya onronna niyyae koi di atie. Ko makkeda mupi lilana usalli fardha, tania mupa. Tapi de wakkeda aja tabacai, bacai. Bacai ya. Bacai. Allah, pallawangenna huruf A, Allah, A, dengan ra dari kata Allahu Akbar, koniro jaji niatna. Muqtarinan, berbarengan. Allahu Akbar. Maderri kuterangkang, iyaro lapaleng Allahu sibawa Akbar de nawedding dipassarang. Musti sipittopi. Allahu Akbar. Sianre to? De nawedding dipassarang. Kata imang, Allahu Akbar. Fo, fo. Tei, magguru iye. Napassarangi. Musti dari Allahu gangka Akbar, parangkalingangi, pasipittoi. Engka to pamulanna miangkalinga sibawa paccappurenna. Allah. Bar. Wah, wah. Lebih pasti. Allah. Bar. Maghrib tanah maghrib. Allahu Akbar. Anu. Enaknya kedengaran imam kita. Sedepa poso na, mundur ni pale, suro ni ima de na poso. Ya. Napa ibu-ibu, mau ibu-ibu, de na wedding bungkem, de na wedding, de na ditutu uwae takbiratul ihram. Musti berbisik. Allahu Akbar. Mole na tommi mengkalingai. De na wedding dipasirapo uwae dua-dua napa dirutu katabbere. Agam. Allahu Akbar. Makkeda pangulutta Imam Ghazali Hujjatul Islam ri kitta Ihya Ulumuddin. Narekko muruttunni katabbere'mu, assukko pole ri watakkalemu. Allahu Akbar. Keluarlah engkau dari dirimu sendiri. Aga koro dirimu? Yang mana dirimu? Yang mana mau keluar? Allahu Akbar. Sipa'na Puang Allah Ta'ala napainrengngi atanna. Sipa' pakkita, sipa' parangkalinga, sipa' tuo parimmau, sipa' akkada-ada, elo ulle dan ilmu. Pitu, Pak. Palisu manenni ero, mappada laona to mate. Jadi makkedani neneta, akkitako ri to mate, agguruko ri anak loloe. Magi to mate, engka matanna nakia de pakkitanna. Engka dacculinna nakia dega parangkalinganna. Engka lilana nakia degaga bicaranna. Deni gaga elo ullena, de toni gaga issenna. Allah. Subhanallah. Ku masseddini iyaro, nalenynye'ni, ku lennye' manenni, la ilaha, degaga Puang. Ku dena gaga Puang, engkana Puang. Jadi makkeda lafalenna, la ilaha, degaga Puang. Illallah, sangadinna Puang Allah Ta'ala. Jadi ku de manenni iyaro, kosonni iyaro, engkanitu. Jadi tiadakan yang ada, agar hakikat ada, ada. Kipaham moro, kamu ro paham ero? Yang ada ini sewa-sewa senna. Paling mana? Namo cinamo, sumpajangnge mi'raja to. As-salatu mi'rajul mu'minin. Na iya sumpajangnge mi'rajna itu mateppe'e. Iya mi'raj dari kata araja, araja mi'rajun, mi'rajun tangga ke atas. Maka silakan ke atas, silakan mencari. Makkeda Jibrilu, "Saya tidak sanggup menemani engkau ya Muhammad terus. Ancuruka, magi, saba ko dena ancuru dena lettu." Jadi lettu moki tu narekko ancuruni pakkitae pole ri matae, ancuruni parangkalingae pole ri dacculie, ancuru manenni akkada-adae pole ri lilae, ancuru manenni ero, dena ga naisseng kedaga iye. Pahanni, ku de taitai, alena mitaki. Iyanaro diaseng ihsan. Allahu Akbar. Magguruki mengarah ke khusyuk. Makkeda patasawuf e, kulolongangngi puakku ri wettukku madongo, na dena pura ulolongang ri wettukku macca. Aga naseng madongo, de nisseng nacarita. Apa nappanna nisseng dicarita makkohe, makkohe, makkohe Puang Allah Ta'ala mannessani taniana. Karena laisa kamitslihi syai'un, tidak diserupai oleh sesuatu. Jadi ku dena gaga disseng dicarita, dena gaga aleta lagi talupai toi. Engkani tu. Makkeda Nabi Musa di Gunung Sinai, "Oh Puang, nampakkan wajahmu, aku akan melihatmu." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "De mulle Musa." Naseng meloka Puang. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Dega mumateppe?" Naseng mateppe, sah, mateppe ka, tapi meloka tambai. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Palingkan mukamu ke gunung yang sebelah." Begitu dia palingkan mukanya, berhamburan gunung dan hancurlah Musa. Sengnge hancuru, dena mainge. Makkedani patasawuf e, "Ko elokko mattangnga, musti de mumainge." Asa de muinge, malupai manenni potensi yang Allah berikan kepadamu. Ku malupai manenni ro, makkedani pattasope, ulolongengngi ri puakku ri wettukku madongo. Pekko gana carana, makanya mekko mappinanna, awwalul ilmi as-sukutu, ammulangenna issengnge adalah mekko. Diam. Tapi de tu nisseng nacarita, pana-pana nisseng nacarita, tania tu. Salah cedde wae mata bawang maddenne pa. Walaki contoh. Dua tellu koe pole massiara ko di Nabitta di Madinah. Dua tellu, Pak. Allahu Akbar. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma ya Ahad salli ala Ahmad. Wettutta maddeppe koro, Pak, saking sungguhannya Bapak, lede wae matatta tu. Bahkan engka terri. Ri wettunna ditanai, mai muterri, de naisseng nabali. Apa nappanna naisseng nacarita aga mai muterri. De metto nulle naisseng nacarita, Pak, iyaro mattangngae pakkita mata rahasia. Na dia biasanya rahasia, de naulle dibi, de naulle terri bawang. Tudang-tudang di Masjidil Haram, natangnga Ka'bae. Natangnga, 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 ih, terri. Nangis. Dua tellu pole di Mekah koe, coba merenung sejenak. Iyaro taitae Ka'bah, Baitullah, de tapura taita, Pak. Lain Ka'bah, lain Baitullah. Ka'bah itu fikihnya yang nampak. Tapi Baitullah itu yang tidak nampak. Allahu Akbar. Nah, mau semakin dekat kepada Allah, perbaiki salatnya. Apa mula diruttu katabbere mi'raja memenni. Masyahada siki matu. Asyhadu alla ilaha illallah. Aku bersaksi. Nah, sekarang pertanyaannya, aku, diriku, yang mana dirimu, yang mana? Nah, makanya batasawwe, "Man arafa nafsahu faqad arafa rabbah." Nigi-nigi misseng majeppui alena, aku, naisseng, najeppuini puanna. Wa asyhadu anna Muhammad, aku bersaksi bahwa sesungguhnya Muhammad. Muhammad yang mana? Mega ladde Muhammad, Pak. Oleh segi contoh, mudah-mudahan tapahangi. Iyaro Muhammad Rasul, iyaro Rasul utusan, dan utusan itu as-siddiq, tidak pernah bohong, jujur. Yakko meloki roba timbangang, eloki curang, eloki kedo sala, sala kedo, nangka pole mangamparang, berarti maddibolai. Ke pole. Yakko tiba-tiba mappangaja, "Eh, jangko begitu, tidak bagus itu," berarti engkai pole, Pak. Sebab sifatnya adalah tabligh, penyampai. Kumanawa-nawa ke salama muki gai. Allahu Akbar. Engka sitongenna tau madongo nakia macca, engka to tau macca nakia madongo. Engka to madongo tapi macca. Magi? Madongoi menurut pakkitanna tauwe. Tapi sitongenna maccai menurut penduduk langit. Magi? Saba iyaro atinna tuli mangoloi, napangoloi ri Puang Allah Ta'ala. Pekko carana dipangolo Puangnge? Issengngi Puang Allah Ta'ala de gaga. Tapi ku dena gaga engkana. Jadi la ilaha, tidak ada Tuhan. Di saat sudah tidak ada Tuhan, ada Tuhan. Apa haki, Pak? Apa haki? Makkeda Pangulutta Ali radhiyallahu anhu, "Araftu Rabbi bi Rabbi," wissengngi puakku nasaba puakku mappaissengengngi alena. Ro, aga ro, ateka. Jadi kungkana ri ati makkeda iyana idi, idi mani bawang. Pa makkeda Puang Allah Ta'ala, "Iya ko ka dikapanna atakku." Idi bawang. Ku makkedaki setang, setang, ku makkedaki malaika, malaika, ku makkedaki puang, puang. Idi bawang nonro. Makanya ada tahapan ilmunya. Ilmul yakin, ainul yakin, hakul yakin. Biasanya ilmul yakin, dia yakin karena dia menuntut ilmunya. Kemudian ainul yakin, dia yakin sebab penglihatannya. Kuasana Puang Allah Ta'ala menciptakan ini semua. Setelah mengikuti jenjang ini, hakul yakin, dia yakin seyakin-yakinnya, makkeda engka pale Puang risompa. Iyaro risumpajangnge, padecengi laloi siddi di saat takbiratul ihram. Kalaloi metto nakkoro moci dampe mua. Yang kedua, kalimat iyyaka na'budu wa iyyaka. Iyyaka, tenre-tenre ro iya, iya. Tania iyyaka. Iyyaka na'budu. Kepadamu, ya Allah, kami menyembah. Kepadamu, ya Allah, kami mohon pertolongan. Iyyaka. Kalau iyaka, itu matahari. Tapi taroni salah ucapangnge ku salai pale, pattania toro iyaro riattungka. Dua ni, jadi takbiratul ihram, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyaro atie paccaca jarung. Yang ketiga syahadat, cocok ni, Pak. Bersaksi. Cuma melo sedang ngaji koro, Pak, makkedai, "Aku bersaksi." Yang mana aku? Aku, diri lahiriah yang nampak ini. Tapi aku, diri batiniah, bukan ini. Iga pale pakkita, parangkalinga. Tania mata, palaing mata, laing pakkita, parimmau akkada-ada elo ulle, tuo, ilmu. Itu, Pak. Passeddi ero. Palisung di assalenna. Dan di saat orang meninggal, ini juga pada lain tempatnya kembalinya. Tubuh kasarae, lisung di tanae. Tapi iyaro, laing tonronna nalisu. Yang keempat, tellu di takbiratul ihram, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, syahadat. Yang keempat, salam, betul. Aro Pak Haji ro, pura nangkalinga ro. Iyapa di makkeda, "Assalamualaikum warahmatullah." Yakin mettoni yolo ku diebare sumpajangnge, ya kan? Sembah, dipersembahkan. Apa yang engkau persembahkan? Yang mana nu persembahkan? Abbere samanna makkeda itarimani, alani Puang, natarimani Puang Allah Ta'ala, nappani, "Assalamualaikum warahmatullah." Titik. Saya mengamalkan bukan sampai wabarakatuh, kecuali salat mayat. Kalau salat mayat, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Malampe siang ngajianna ro. Kenapa barakatuh? Keberkahannya kepada dirimu yang disalati. Purana ro kasi makkedani, "Astagfirullah, astagfirullah." Magi natoba, nasilalonna pura mappideceng. Magi. Mana makkeda, "Astagfirullah, ku pura massumpayang"? Jawabannya adalah karena kehusyuan, lesse-lesse'na paringerrangnge ri laleng sumpajang liwa egana. Maka astagfirullah, astagfirullah. Tapi ku lesse paringerratta taroni, Pak, aja to mammenyeng, patteru motoi. Makanya itu takbiratul ihram tidak perlu diulang-ulangi. Allah, engka to ya, Pak? Allah, naulangi si, Allah, naulangi si. Ah, maga pinapura tu. Nasadai, Pak, engka magganggu. Nabitta engka meto magganggu tu na mi'raj, Pak. Salat itu adalah mi'raj. Wettunna na Nabitta menre di burake, nalluttu na burake, Allah, engka gorai to? Muhammad, pelan-pelan. Muhammad Rasulullah tidak berhenti, tetap dia berangkat. Tapi makkutana matu, niga ro Jibril? Ah, iyaro sumpajangnge mi'raj to. Gorani dangkangetta. Gorani kunci motorota dia lupaiye. Gorani sussunna doitta dia lupai dipasai, gora maneng. Patteru bawanni pataniaro dia tungka. Bukan itu tujuan. Makana makkeda pattasawufe, "Ilahi anta maksudi, waridhoka matlubi." Ilahi, Puakku, anta maksudi, engkau yang aku maksud. Waridhoka matlubi, riomu Puang kutuntu. Jadi, yang saya maksud, iko Puang, tania iyaro gora-gorae, tania kunci motoro. Pak, maderri tu massumpajang, kenapa dingerang maneng? Termasuk sussunna doi tadi pasaddingerra to. Matteru mutoi. Engka tau, engka riwayat. Tabbe ulawenna. Dene sekkeda tegi na, nalupai siseng. Na odduni tano tanai. Akhirnya kalau keruntu itu ulawennu Imam Syafi'i mutanai. Aja mulisu ko dena pawakko. Lokkani. Tega diruntu Imam Syafi'i nasokko di masigi, Pak. Masigi itu lisu si masigi, lokka si bolana, masuk si la masigi. Jadi ko elok ko, lokko masigi. Na iya tau, na tau dena pura makkale jadi masigi. Tapi gara-gara ulawenna nasappa, lokkani di masigi. Nabali siruntu Imam Syafi'i. Ubasa taro makkedani Imam Syafi'i, aga tu mai? Senganu. Ulawekku teddengi. Kegi ro? Makkeda Imam Syafi'i, mana ke mutanai? Ulawemmu lagi dena pura wita, na mana ke mutanai? Nasade muisseng tu muisseng pawanga. Makkeda Imam Syafi'i, aga wissengangi. Iko mabbeangi, iko pateddengi, nappa mutanai. De wissengi, lokka sempajang. Sempajang Imam Syafi'i monro motoi koro. Pura berseleng Imam Syafi'i natanai si nasa, "Weh, weh, kegi ro ulawekku?" Kede masa, de wissengi, de wissengi, lo, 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 ko. Moto si Imam Syafi'i massumpajang. Monro si tudang, ina pura mabberseleng, langsung sina, tegi ulawekku. Makkeda Imam Syafi'i, tegi mutaro, na manengka ya mutanai. Nasade ulisu kede mupawanga. Makkeda Imam Syafi'i, onro ko tu, Pak, ya ada tu wisseng. Pura mawiri-wiri ni Imam Syafi'i, pura ni mello doang aga. Eloni tetto nagettesi, tegi ulawekku. Makkeda Imam Syafi'i, lokkana massumpajang, duang rakang. Lokka ko. Naseng, ko lokka ka ulolonganni. Makkeda Imam Syafi'i, assumpajang, ko langsung sumpajang, langsung sumpajang. Lokkani massumpajang. Katabbere'na Allahu Akbar. Nabacana Fatihah, langsung makkeda, "Oh, di bawah tangga saya simpan tadi emas." Dena pappura sumpajanna, langsung na berhenti na lao sap male ro lawenna. Lokkani nanti di Imam Syafi'i naseng, "Kani, kani, kani, kani." Makkeda Imam Syafi'i, "Temu lolongang," naseng, "di bawah tangga." Makkacaramu naseng, "Musuroka massumpajang." Depa nakuroko, wingeranni. Makkeda Imam Syafi'i, "Menenge mupappura sumpajammu, degaga angke'na iyatu ulawemmu dibanding iyatu sumpajammu duang rakaat." Suli'na ro pale ro angke'na sumpajang. Sumpajang sunna di olona subuh e, Pak, malewa yang kalinga tu. Malebbi lino nalollo lise. Yalona subuh-subuh e. Jadi kuttamaki elo massumpajang subuh, tellu mani meni na dikamei, aja na to mannia tahiyatul masjid, langsung ni mannia qabliyah subuh. Ya. Asa de lettu kutama di masjid, napa kalau mannia, ih, dikameni. Ko gani ro? Ettokan niati pale. Makkeda, "Oh, Puang, sumpajang sunna ri olona subue, upaselennerengngi di munrinna subue." Wedding ero, Pak, wedding. Tapi aja nakko di masigi tapi gau. Magi naja di masigi, madosa tau e. Mana madosa e, sikobi ta naseng, ai. Manu ni, pikunni. Manengka massumpajang sunna di munrinna subuh. Bara sinti-sinti ni, ai. Jadi aja nakko di masigi ipigau, purata mabbere selleng, anu, lisuni. Kopi di bolata ipigau. Pada enre purani nanniakang, makkeda sumpajang sunna ri olona subue, napasilennerengngi di munrinna subue. Wedding ero, Pak. Tapi aja nakko di masigi e, Pak, madosa tau e gara-gara idi. La salata ba'da salati subuh. Degaga sumpajang di munri sumpajang subuh. Illa, kecuali fil Masjidil Haram, kungkaki di Masjidil Haram di Mekah. Engka toro massumpajang sunna di munrinna subuh e. Pekko caraku mamparangi ya bela. De wamparangi tuli napigau. Yamparangi siapa tahu tersinggungi. Berseleng ini, uperkenalkan aleku, Pak. Ko de uperkenalkan aleku, siapa tahu makkeda niga ko tu. Macca-macca to. Jadi makkedaka, "Saya Amirul Amri, saya pengurus Majelis Ulama dan pernah saya di Komisi Fatwa." "Oh iya, iya Ustaz," langsung ni naobi Ustaz. Ya, bara caritana makkedaka, saya belum pernah itu menemukan dalilnya salat sunat sesudah salat subuh. Sumpajang aga tapi gauro. Asa degaga padissengekku pigau bawammi. Iya, pigau bawammi. Dena kasi batena terima kasih. Pamaderi tongka tau tu ko diamparangi langsung kena seng awah pada-pada muki. Ada rong ka jamaah ko masai sapa marua, marua sapa. Pak Nurdin asenna, bakka 13, Pak, lo lisu bakka 13. Jadi engkaro seddi jamaah namparangi. Pak Nurdin, Pak Nurdin, sudah berapa kali naseng, satu pi, baru 13. Pak naseng ro dari sapa ke marua, nappa lisu, nappani nareke siddi. Pak mustinya sapa marua kan satu, marua pulang dua. Iyaro de, sapa marua nappa lisu nasengi seddi. Bakka 13 ye. Ya, kare seddi Pak Nurdin, lebih ni, lebih ni. Asa, jamma ku tegurka, sama-sama kita bukan ustaz. Naro. Sama-sama bukan ustaz. Ah, jadi iyaro tau iya lana sapa, nalolonganna, iya na mamparangi, wamparanna, nasenni makkeda, pekkogani pada iya ustaz, kada kabas semua tahallul ni. Ya, ya dena sako muattungka iyare padissengenna de pagaga. Ya, suroni mattahallolo. Akko taro kasi ku sumpajang, pa iyanaro nasabari mareppe Puang itu sumpajang. Belanaro nabitta natarima sumpajangnge. Iya mana parentana agamae nakkiringami nabitta, Pak. Haji, umroh, sekke, puasa, nakkiringami Puang Allah Taala undang-undangna. Tapi sumpajang, de nakkiringangi. Nakkeda Puang Allah Taala, "Lokka ko mujempukang Jibril, namutiwi lamai ku pattarimai." Nah, padecengi sia TKE, jangan sampai makkedaki, engka koro Puang Allah Taala makkeonrong itu. Napanna makkeonrong salah situ karena laisa kamitslihi syai'un. Natarimami koro tapi de naweddikki makkeda, sioloiwi nabitta sibawa Puang Allah Taala mappada iya bateta siolong. De namakkoro. Itu pembahasan rahasia namatu iyaro. Nah, natarimani ro sumpajangi nabitta, ponco'na bicarae, lisuni, lettuni ri lino, mapputtananni rekeng, konnoni takkajenne'ni. Apa elo napigau, de'pa naisseng kaifiatna. Asa kaifiat carana, de naisseng. Loro, engkani Jibrilu. Engka Jibrilu mago tu. Sedepo pigaui pekkoero anunna kaifiatnya, caranya, metodena massumpajangnge. Makkeda Jibril, "Tangngana, itana." Allahu Akbar. Allahu Akbar. Roko. Allahu Akbar mana, Pak? Degaga sami Allahu liman hamidah. Yatu sami Allahu liman hamidah dimunri mani. Nah, assalamualaikum, assalamualaikum. Makkeda Jibril, "Magi?" "Manessani." "Bah, manessani." "Jelas?" "Jelas." "Nampak?" "Iya." "Nyata?" "Nyata." "Jelas, nampak, nyata." Bahasa Arabnya dohara. Asa dohara, duhur, nampak, jelas, nyata. Maka menurut kebanyakan ulama pendapatnya, salat wajib pertama di dunia adalah salat duhur. Patanraka. Na maga tosing ka tau, madewa sumpajang loronu, senganu, takkatinro ka, dewa sumpajang subuh. Jadi, nasebaja pasi subuh nappa mappammula, iga pattareka sala siko. Madewa ku takkatinro, takkatinro ki, kega pasedding, koni tu wettunna. Setete 10 ni, mo tete 11, panapa nu pasedding? Tapi iya ku tania na wettunna sumpajangnge diassumpajangeng, tania adaan, qadaan. Aro. Tadi salat Isya kan makkedaki, "Usolli fardal isya'i arba'a rakaatin mustaqbilal kiblati adaan." Aga seng adaan dipasilennereng ri wettunna. Nakia nalupai massumpajang subuh, nassumpajang Isya, nataro kesibukan. Gangka berhenti sibuk, langsung matinro. Iya mani napasedding subuh. Assumpajang subuh ni yolo. Pura massumpajang subuh, tettonni massumpajang Isya. Niatna tania adaan, qadaan. Tapi de nawedding dikalla, de nawedding pa. Ada bangsana miro takkatinro, takkalupa. Itu. De nappada puasae, puasae wedding metto langsung dikalla. Tapi sumpajang de nawedding, ah, kukalla bawanni. De nawedding. Sangadinna takkalupa. Dipasijama, silakan. Saya dari Makassar tadi ke sini, mapasijama ka denre ko, jadi massumpajang Isya tauwe mundurna. Tapi engka mua gurukku siddi, Ada guru saya ajar saya tasawuf, Syarul Hikam. Makkeda de' namarigaga ko elo siko massumpajang Isa, coe bawang no. Makkedaka, na de' nawedding genne enneng sumpajang parellue, Puang. Nasengaja munnia parellu. Makkeda bawang no, wakkatta massumpajang Isa na karena Puang Allah Ta'ala. Lain siro pa pattarona. Nasekku parellu mupau genne enneng, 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 de' nawedding. Jamu kada parellu. Ah, tapi itu amalan sufi. Iya. Tai ko maccoe sika koe, nappa purani upuda makkeda pura apa sejama, na makkeda siki sumpajang aga tu. Jadi lebih mau istirahat bawang. Iya. Saya rasa inilah yang saya Dari kemarin dulu ada di Wajo. Kalau saya tidak salah, 2 hari 2 malam itu lima agenda acara. Tapi batal semua karena saya sudah mau berangkat, tiba-tiba Al-Mukarram Doktor Haji Usman Jasad berpulang ke rahmatullah. Kaget semua orang. Umurnya masih muda, olahragawan, murah senyum, makanannya dijaga. Tapi kalau nadapini wettunna, Pak, tau sogi, to kasi-asi, pejabat, yarega na rakyat, matinulu massumpajang atau karajin teler, ya nadapi wettunna labekki. Beliau sangat dekat dengan saya karena kurang lebih 30 tahun saya sama beliau. Yang kalau ceramah itu mirip Zainuddin MZ. Sampai saya batalkan ke Wajo. Bilang panitianya, "Bagaimana?" Kedaka, "Tidak bisa, ini kematian. Tidak bisa." Ini juga hampir saya batalkan, Pak. Berpikir saya berapa kali baru saya mengambil sikap untuk kemari. Kuita sih, tapi penceramah malam ini ku de usalah sembilan orang. Kalau kemarin tujuh kapang, tinggal waktu dibagi. Tema yang terpajang di depan kita adalah dengan salat kita meningkatkan kedekatan kepada Allah. Tapi salat yang mana? Pak, maega to tau massumpajang mappitto manu mi. Degaga tuma'ninana. Nappi fikkina ro, Pak. Yasengnge tuma'nina sau-sau pada-padanna ruku. Nanti ruku betul, tenang, tuma'nina, yasengnge tuma'nina, berhenti sejenak. Nappani sami Allahu liman hamidah. Tuma'nina, berhenti sejenak, berdiri tegak. Nappani sujud. Tapi La Pepe, akkedami angkalinga, Allahu Akbar, sami Allahu Akbar. Manengka sami Allahu Akbar. Nakkatenninna uttu'na tabbongkanna pe mellisu. Depa namadeceng tettonna langsung sisuju, de nassapa. Magi na de nassapa, makabbiangi ruku to. Iya ku sunna nasalai, de namarigaga. Contohnya, de nabaca doa iftitah, tette issa. Apa doa iftitah tania wajib. Nah, doa iftitah meloki baca Allahu Akbar kabira walhamdulillah katsira. Eloki Allahu Akbar kabira atau meloki Allahumma ba'id, terserah. Ya rega de to mabbaca doa iftitah, tette issa. Nakia ku rukun de nawedding. Fatihah rukun. La salata liman lam yaqra bi Fatihatil kitab. Degaga sumpajang napunnai tau de'e nabbaca Fatihah. Sangadinna narekko tau terlambat, Fatihana imamme tanggungngi pada-padanna. Ri wettunna nakatabbere Allahu Akbar, naleppe'na limanna, roko to imangnge. Roko ni imangnge. Roko toni, aja na to baca Fatihah. Apa nappanna ki baca Fatihah, mappada to manre sanggara pella. Alhamdulillah, dolin. Apa nabaca pepe ni to? Roko toni mengikuti imam, deppa direkengi massebbo, belum masbuk. Nah, de nabaca Fatihah, inilah yang dimaksud dalam kitab Subulas Salam, Fatihahnya makmum, Fatihahnya imam, Fatihahnya makmum. Fatihahnya makmum, imangenna ro bacai. De direkengi massebbo iyaro. Nah, de nabaca Fatihah, iyanaro. De nabaca Fatihah, imangnge tanggungi, makkoro kira-kira bahasana. Nekia, nekia. Ku katabbere imangnge, katabbere toni. Allahu Akbar, katoni pole, Allahu Akbar. Nekia de napura baca Fatihah, apa iyaro otakna akkalenna malallang buanai. Iyaro napunawa-nawa serangan pajar. Contoh, roko ni imangnge, nappa ni mainge. Weh, dewa baca Fatihah. De'na wedding roko alena sangadinna napappura yolo suratul Fatihah. Kopi disuju e matu narattei imangnge. Nakia ku tau terlambat, tapi aja tasengaja terlambat. Apalagi ku Jumai, mau dekat kepada Allah. Gimana mau dekat sama Allah? Nah, de taikuti katoba Jumai. Iya tu ku Jumai, marangkalingai katoba tania sunnah iya tu. Wajib. Bahkan awajikenna koro makkeda fastami'u, dena makkeda fasma'u. Aga bedana? Ku makkeda fasma'u, dengarkan. Ku makkeda fastami'u, dengarkan, perhatikan, amati, teliti. Dena wedding engka kegiatan lain. Iyaro diaseng fastami'u. Ya ku makkeda fasma'u, dengarkan. Wedding moto imang SMS ki pada dengkalinga mui. Wedding moto sicobi-cobi ki pada dengkalinga motoi. Wedding moto disoro kaluru e pada dengkalinga mui. Iyaro diaseng fasma'u. Tania fasma'u, fastami'u. Dengarkan, perhatikan, amati, teliti. Aganna teliti, iga nammissengi pakkatobbae de nabbaca salawa. Nappanna de nabbaca salawa, assumpajang loroki saba Jumae de nassah. Nakia ku iyaro pakkatobbae de nasyahada, essa mupa menurut kebanyakan ulama. Nakia ku de nabbaca salawa, de nassah. Sempajang loroki lisu. Iyanaro namakkeda fastami'u. Dengarkan, perhatikan, amati, teliti. Napa iyaro ku massalawai pakkatobbae, teppui asenna Nabitta. Engka to pakkatobba de nateppu asenna Nabitta, makkeda bawammi, "Allahumma salli wa sallim ala hadzan nabiyil karim." Iga nu maksud nabiyil karim, pa liwai gana nabi? Teppui Muhammad. Aro, mitau ladde teppui Nabitta ga? Allahu Akbar. Massalawa si mitau ladde baca Sayyidina. Manengka mitau ladde ki baca Sayyidina? Sedegaga dese'na Allah, de to mabbaca. Dena degaga dese'na de tadapi i. Memang dalam kitab Bukhari, Muslim, At-Tirmizi, An-Nasai, Abu Dawud, Ahmad, Ibnu Majah, iyaro kumpulan-kumpulan hadis, makkutanai sahabat ko Nabitta, "Ya Rasul, narekko massalawaka ko ridi, pekkogaro bateku?" Makkeda Nabitta, "Teppu asekku Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad." Dena makkeda teppu asekku Allahumma salli ala Sayyid Muhammad. Nabaca ero tauwe addese, de'na elo nabaca Sayyidina, apa nasaba makkeda addese'na Allahumma salli ala Muhammad. Tania Allahumma salli ala Sayyid Muhammad. Issengngi olo iyaro Nabitta, dena gaga pada-padanna maladde mappakatuna ale. Nabitta. Dena pada idi umma'na saisa, yakka aleta, ya tosi mappakatuna ale. Pekko ko massalawa ka Rasul, teppu asekku Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad. Dena makkeda Nabitta, teppu asekku Allahumma salli ala Sayyid Muhammad. Magi? Saba iyaro Sayyid mabbittuangngi Andi, Opu, Petta, Karaeng, Daeng, Puang, Raden, Kanjeng, Sultan, Bos, Idola, Ajjoareng, iyaro riaseng Sayyid. Dena makkeda Nabitta, musti muteppu asekku Karaeng, musti muobbu ka Opu, musti muteppu ka Sultan, musti muteppu ka Ajjoareng. Dena makkoro ampena Nabitta. Iya makkeda Nabitta, teppuni asekku Allahumma salli ala Muhammad. Saba tau mappakatuna ale. Tapi iyaro kata-kata sayyid, Puang Allah Ta'ala paui. Akkeda Puang Allah Ta'ala, "Muhammad sayyidul bashar." Muhammad penghulunya al-bashar. Asa bashar, idi manengngi. Berarti pangulutta, ku pangulutta, makkeda bahasa Arabna sayyidina. Magi, nalolongang itu jawabanna. Atasatta lagi nangka manenni dipau. Yang saya idolakan, yang saya banggakan, engka maneng diteppu. Karo jamaah di Masjid Nabawi di Madinah. Makkeda, "Kuttudakki ko de sanre di allirinna masigi e, aja to mappasilojo, nappa iyaro palakajeta mangolo ko kuburu'na Nabitta. Masa telapak kaki menghadap Rasul?" Sengka ka haddese'na malarang, tau aga iye. Haddese'na si nasappa. Makkeda ka kumolaki diolona tau engka tero haddese'na tabe-tabeki. Siladde'na itu. Kumolaki ko diolona Pak Camat mattabe-tabeki. Diolona Pak Kapolsek mattabe-tabeki. Tega haddese'na rong, ka haddese'na, apabila lewat di depan orang, maka jongkoklah lalu turunkan tangan sambil jalan lalu ngomong, "Tabe, tabe, tabe," rawahul Bukhari. Engka makkoro? Iyaro etika, iyaro ampe. Allahu Akbar. Ulangi lisu. Untuk kedekatan kepada Allah, padecengi sumpajatta. Ku Jumai, masigaki engka, saba iyaro katobbae termasuk i rukun. Al khutbah makanu rak'ataini. Na iya katobbae duang rakanna wawa. Na iyanatu sumpajang loro duang rakat to. Apa katobbana dua, sumpajanna dua. Siaga jumlahna? Eppa, menggantikan posisinya duhur. Jadi iyatu Jumae duhur. Engka tau de naelo massumpajang sunnat di olona Jumae, pa makkedai, de gaga dese'na salat sunnat qabliyah Jumat. Asa kega dese'na, kega dese'na. Iya, tapi engka dese'na kutui salat sunnat qabliyah duhur. Na iyaro Jumae menggantikan duhur. Karena menggantikan duhur berarti engka salat sunnat ri olona. Makkoro, kuto mangaji. Allahu Akbar. Nasede meloka iya, iya mettopa ro koro, jori'na koro di kitta e. Wah, wah. Jadi kutania makkoro di jori'na deki melo, naseng manessani, Pak, iya tu addese e sibawa akorangnge, iyanatu pedoman. Macca baga. Jadi ko de gaga, ko de korangnge, de toga de addese, de to melo. Naseng manessani. Tau pusa iye. Magi pale tabaca dua kalimat syahadat, na de gaga syahadat ko de korangnge. Tane maneng pakkabala korangnge koe. Di surah berapa itu asyhadu alla ilaha illallah? Tega. De gaga dua kalimat syahadat di korangnge. Engka ibu-ibu naseng masa de gaga, Ustaz, pernah kurasa kubaca. Salah rasaki ibu. Manessani salah rasana. Ko de gaga ko di akorangnge, dibukkai ko addese e. De tona iya maneng masalae persis koro di addese e. Pada-padanna, mappassu sekke pittara berre. De gaga ko di addese e. Yang ada dalam hadis mengeluarkan zakat fitrah gandum. Bahkan de to tu gaga addesena mengeluarkan zakat rupiah. De gaga. Rupiah, ringgit, real, dinar, dolar, lira, yen, euro. De gaga addesena. Yang ada mengeluarkan zakat emas. Magi na idi doi tafassu maneng ke rupiah? Na de gaga addesena, de gaga yakna. Yang ada emas. Nah, pertanyaan yang muncul adalah, kenapa mengeluarkan zakat emas? Jawabnya, saba iyaro ri wettunna Nabitta dipake mabbalanca, ulaweng dipake mabbalanca. Makkokkoe tania ulaweng dipake mabbalanca. Aga pale? Rupiah. Passui rupiah. Aro. Jadi memahami Islam dengan cara mempergunakan akal itu namanya ta'akuli. Jadi dua metode untuk memahami Islam, metode ta'akuli, akkaleng. Tapi engka to de nawedding diakkalengi, diasengi ta'abbudi. Asa ta'abbudi, angkalingani, tarimani, pigauni, pada-padanna sumpajang isyae patanrakang. Jana tapikkiri lo, magi nappa. Magi nappa, mai na tania tellu, mai na tania lima. Jana tapikkiri, pokokna appa ko isai pigauni. Iyaro riaseng ta'abbudi. Iya ku ta'akuli pake akkaleng. Magi na pake akkaleng, pada-padanna. Mattawafa di Mekah. Ku Nabitta melo taconto, musti pallawangenna Ka'bae na makamu Ibrahim. Jadi, ebara iya Ka'bae renrinna masigie. Makamu Ibrahim, saf terakhir. Musti antarana ki ro mattawafa. Ko ro mattawafa Nabitta. Tapi makkeda akkalengnge, kukko manengki mattawafe, siallejjai tauwe. Orang baku injak. Maka mattawafani tau di munrinna makamu Ibrahim, de' napura napigau Nabitta. Mattawafani tau di lantai dua, de' napura napigau Nabitta. Bahkan mattawafani tau pake skuter, de' napura napigau Nabitta. Bahkan mattawafani tau pake mobil sekarang di lantai atas. Magi, eloki makkeda de' nassa, di sinilah peranannya akal. Iya riaseng ta'akuli. Jadi memahami Islam dengan metode ta'akuli dan memahami Islam dengan metode ta'abudi. Iya diaseng ta'abudi, aja na mupikkiriki magi nakkoro. Mattawafa baka pitu, magi na baka pitu, jana tapikkiriki baka pitu. Massumpajang subuh duanrakang, aja na to pikkiriki duanrakang. Sumpajang loro patanrakang, aja na to pikkiriki. So, eppa ko loroi, apa dua lima, dua to aje. Mangaribi tellu, apa dua mata. Seddi sumpanna. Wah, anu ye, cocologi. Apa si cocok-cocok? Allahu Akbar. Kulangi lisu. Untuk mendekatkan diri kepada Allah, meningkatkan kedekatan kepada Allah lewat dengan sarana, sarana salat. Pakajaki. Allahu Akbar. Iyaro rupa tauwe kata bagi dua, Pak. Yang nampak ini, yang nampak ini, Amirul Amri yang kelihatan, Ini namanya Adam. Adam. Ini namanya Adam, bentuk, suratun, gambar. Adam masenna yaro. Itulah yang nampak. Yang nampak itu Adam. Yang Adam itu jasmani. Yang tidak nampak namanya ruhani. Kalau berpisah antara ruh dengan jasad, terjadilah namanya kematian. Pada lisuni, ini jasad, lisuni di assalenna. Tegi assalenna, ko tanae. Iya tonna tu narekko dipasuru'ni to mate, na dipangoloni lao ri Ka'bah Baitullae, naribukkani koe passio'nae, naritani tappana, nariakkani limae menre millau tana sikekkeng, iyaro mabbere tana baca inna anzalnahu, menurut Imam Nawawi. Nappa oporo'ni larinno, iyaro tau riawae nalani ro tanae, nainappa nabisi'ni ri dacculinna iyaro to mate makkeda, "Minha khalaqnakum." Napancajiko Puang Allah Ta'ala pole ri tanae. Jadi iya pole ri tanae, Pak. Na ditaroni iyaro tana sikekkengnge ri awana pili'na. Yarega ri toppo'na ulunna. Nakela ogi saisa tania di awana pili'na. Napangua passai to mate, nappa nasessa tana setengah sikopa. Magi mupanre tana? Pabbacana minha khalaqnakum. Yang kedua pabbacana wa fiha nu'idukum. Lisuno lao ri assalemmu. Aro, lisuni di assalemmu. Wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Maeloko dipatokko pemellisu pole ko tanae. Baka tellu tu diala tana, Pak. Tellu. Puraro dilimpungini. Nappa dibollo wae. Wae aga? Wae biasa. Wae biasa. Tujuanna apa? Supaya tanahnya rapat. Tapi laogi saisa tania wae, kaluku napeppa koro. Namba siseng, prak. Nappa natima-timang. Pura tima-timang nalippessanni. Ku mangngolo no manengi kaddarona, nasenna dapini ajalenna. Ku mangngolo menre siddi, nasenna kennai doti. Acca pagai. Nasenna kennai doti, nakennai paddissengeng, nakennai guna-guna. Makkeda seddie memeng, perawang kalinga tu sanro paui. Ya anu gare pakennaiwi. Atau maluang matanna nappa makkeriti wi luakna. Mabolong taunna. Codo-codi sedde sebbara iyanaro taunna. Awwah, sidosa-dosai bawang te, astagfirullah. Nah, ulangi lisu. Jadi iyaro tubuh kasarae, lisuni lo di assalenna. Tapi ruh, lisu kegai, dena mungkin lisu ko ri tanae, Pak. Tidak diciptakan itu, tapi wa nafakhtu fihi, ditiupkan. Allahu Akbar. Iyen roko suju, roko suju, roko yang gerak ini adalah Adam. Tapi hakikat yang menyembah adalah yang dibungkus, bukan pembungkus ini. Yang dibungkus itu adalah ruh. Subhanallah. Jadi musti memang dipelajari. Makkeda pangulutta Imam Malik, "Man tafakkaha walam yatas-," man tafakkaha, nigi-nigi tau berfikih. Berfikih dia. Walam tasawwaf, dan dia tidak bertasawuf. Faqad tazandaq, belle-belle mi tu. Jadi musti dipelajari dua-dua. Membersihkan kulit ini dengan udu, fikih. Membersihkan tubuh kasar adalah air. Tapi membersihkan diri batin tidak mungkin air. Tidak mungkin. Aga pale? Zikir. Makanya di saat berudu, membersihkan tangan, barengi dengan zikir. Ya Allah, sucikan kedua telapak tanganku dari segala dosa. Iga na misseng pura salah tanda tangan. Iga na pun misseng pura nala baranna tau na de na halala. Iga na misseng pura salah karambang. Eh? Jadi membersihkan lahiriah, membersihkan batiniah. Pura ku rampe ko di masigi. Kumur-kumur, ya Allah, tolonglah aku untuk memperbanyak zikir, bacaan Quran, ampunkan dosa yang pernah diperbuat oleh lisan bicaraku. Makkeda pangulutta Imam Syafi'i, pernah Imam Syafi'i merasa jijik. Maciddi mitai air yang dari mulutnya karena seakan-akan berubah menjadi darah yang busuk. Istinsyak, menghirup air ke hidung. Ya Allah, Parimmauika baunna surugamu. Aro. Tasawufna ro, fikihna menghirup air ke hidung. Tasawufnya, parimmauika baunna surugamu, Puang. Dihembuskan keluar, oh Puang, aja nu parimmauika baunna nerakamu. Dia cuci mukanya. Koni ro mannia majenne tauwe. Yang tadi belum. Dibissai pi rupae na nattokang ati, nawaitul wudu'a li raf'il hadasil asgari fardhan lillahi ta'ala. Koni ro mannia. Na nattokang ati makkeda, "Oh Puang, tajangi rupakku nasaba cayyamu. Aja lalo mupettangi rupakku, Puang, turu pekkoga mupettangi rupanna tau muagellie." Membersihkan lahiriah, membersihkan batiniah. Limanna si, "Oh Puang, tapatterimai ka surat amalakku matti ri akhirat nasaba lima ataukku tarimai. Ya Allah, berikan surat amalku di akhirat dengan tangan kananku yang terima. Allahumma a'tini kitabi biyamini." Nakke mabbicara Ogi bawanni, "Oh Puang, tapatterimaka surat amalakku lima taukku tarimai, Puang. Aja lalo mupatterimai surat amalakku, Puang, nasaba lima kairiku tarimai." Jadi pelajari fikihnya, pelajari juga tasawufnya. Ulunna sih. Ya Allah, semoga seluruh buluku dan kulitku tidak disentuh apinya neraka. Mampir di telinganya, "Oh Puang, jadikan aku hambamu yang mendengarkan perintah." Kakinya dia gosok cala-calanya, "Allahumma sabbit qadamayya ala sirat." Oh Puang, pakaasse'i duae palakajeku ri alletengnge, kuatkan kedua telapak kakiku di titian. Masya Allah. Purani ro napalani pakeanna, bersih, suci, macakka, na mapaccing. Fikihna macakka, tasawufnya mapaccing. Ini macakka, bersih. Bersih fikihnya, suci tasawufnya. Yang suci itu termasuk asalnya. Dari mana baju jasmu kau pakai? Bersih kelihatan. Tapi kalau uang korupsi, uang rampok, uang rentenir, uang nipu orang, apa dongo-dongo mi, halo, kirim uang sekian. Nasa alena to melo kiring, lepa mutipui dengan kata-katamu. Coba kare iko di makkoro, de napa di atimmu. Napa napake massumpajang? Macakka nakia de natarima Puangnge. Magi na de, innallaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allah itu tayyib, baik, bagus, bersih, suci, tidak menerima kecuali yang bersih, suci pula. Jadi macakka mapaccing. Macakka iya, tapi dena mapaccing, Pak, wassele'na. Contona, Pak, contona. Bagaimana mau dekat kepada Allah? Dena terima Puang Allah Ta'ala. Dena terima. Mau cedde, Pak, ku mabbarakkai. Moto maega ku dena barakka. Hallala lagi, hallala belum tentu barakka. Apalagi ku haram. Aga sebarakka? Barakka dari kata barakah. Yasengnge barakah, pada-padana jam tangaku ye. Narekko kulodung, kubukkai, engka bekasna. Yaro sebarakah. Ku pura tudang ontae, nappa tettongi, engka bekasna. Yaro sebarakah secara bahasa. Tapi secara istilah, diasengnge barakka, agi-agi nawerekki Puangnge, pangka, waramparang, amaccangeng, jabatan, kekuatan, semua potensi yang Allah berikan kepada kita, kalau potensi itu membuat kita semakin dekat kepada Allah, barakka iyatu. Pangka'na nassabari namareppe di Puangnge, pangka barakka. Doi'na nassabari namareppe di Puangnge, doi barakka. Otona nassabari napede mareppe di Puangnge, pa napake lokka mattasbeh. Barakka. Nekia ku waramparanna nassabari namatempo, pangka'na nassabari arogansi, awatangenna nassabari napandang enteng maneng tau, pa naseddega picauri ka koe, tania barakka iyatu. Punya istri, istri yang bilang, "Pak, Pak, subuh nih, Pak." Istri berkah. Punya suami, suaminya ngomong, "Mak, mak, mak, Masa masalah raponco ko masuk la mappasa. Sambe wajummu, sambe wajummu. Sambe. Ah, suami barakka. Saba lakkainna nassabari na mareppe di Puang. Anak barakka, anakna paringerangi. Mak, mak, jangan suka ngerumpi, mak. Mak, jangan suka cerita kekurangan orang. Paya tona tu makkunrai saisa. Dettone maneng, saisa mi. Tena tokkoe di kecamatan dua pitue. Kamponna te kejadian. Yana siruntu dua tellu. De gaga, bicara talekko, bicara baju, bicara beppa, settedde paga. Katana carita nala motoci napa lebbinna. Yatu naita Nabitta toe, ditu nami raja, nagonci we, na pura nagonci sianre si, nagonci si sianre si. Akke Nabitta, "Man haula ya Jibril?" Nigaro Jibril? Akkeda Jibril, "Yaro umma'mu contona." Maega belle-bellena, maega fitnana, maega ngerumpina. Mewa ri lakkainna, nakkada-kadai lakkainna. Magai, magai. Elo mupo. Astagfirullahaladzim. Ah, ulangi lisu. Purani majjenne, mappicakka, mappipaccing. Napakeni wajunna, macakka, mapaccing. Ro? Diruttuni katabbere, Pak. Allah, niat, niat, pertama di lalenna. Yatu usalli fardal isya'i, tania niat yatu, fikkina yaro, tania mupa. Usalli fardas subahi, tania mupa itu, tania mupa. Kegani pada koro? Makkedani Allah, iyaro atinna rede pappineddinna nattokang ati sumpajang iye kupigau. Napahanni atinna makkeda sumpajang iye kupigau, iyanatu mattungkania. Makkeda dallelena, ma huwa niyya, aga raseng niyya. An-niyatu iyanaritu qasdu syai'in muqtarinan bi fi'lihi wa mahalluha bil qalb. Na iya riasengnge nia, akkatta mappigau, langsung nagaukang. Na iya onronna nia e koi di atie. Ko makkeda mupi lilana usalli fardha, tania mupa. Tapi de wakkeda aja tabacai, bacai, bacai ya. Bacai. Allah, pallawangenna huruf A, Allah, A, dengan ra dari kata Allahu Akbar, koniro jaji niatna. Muqtarinan, berbarengan. Allahu Akbar. Maderri kuterangkan, iyaro lapaleng Allahu sibawa Akbar de nawedding dipassarang. Musti sipittopi. Allahu Akbar. Sianre to? De nawedding dipassarang. Kata imam, Allahu Akbar. Fo, fo. Tegi magguru iye. Napassarangi. Musti dari Allahu gangka Akbar, parangkalingangi, pasipittoi. Engka to pamulanna miangkalinga sibawa paccappurenna. Allah, bar, wah, wah. Lebih pasti. Allah, bar, magro tanah magari. Allahu Akbar. Anu, enaknya kedengaran imam kita. Sedepa poso na, mundur ni pale, suro ni ima de na poso. Ya. Napa ibu-ibu, mau ibu-ibu, de na wedding bungkem, de na wedding, de na ditutu uwe takbiratul ihram. Musti berbisik. Allahu Akbar. Mole na tommi mangkalingai. De na wedding dipasirapo uwe dua-dua napa dirutu katabbere. Agam. Allahu Akbar. Makkeda pangulutta Imam Ghazali Hujjatul Islam ri kitta Ihya Ulumuddin. Narekko muruttunni katabbere'mu, assukko pole ri watakkalemu. Allahu Akbar. Keluarlah engkau dari dirimu sendiri. Aga koro dirimu? Yang mana dirimu? Yang mana mau keluar? Allahu Akbar. Sipa'na Puang Allah Ta'ala napainrengngi atanna. Sipa' pakkita, sipa' parangkalinga, sipa' tuo parimmau, sipa' akkada-ada, elo ulle, dan ilmu. Pitu, Pak. Palisu manenni ero. Mappada laona to mate. Jadi makkedani neneta, "Akkita ko ri to mate, agguru ko ri anak loloe." Magi to mate, engka matanna nakia de pakkitanna. Engka dacculinna nakia dega parangkalinganna. Engka lilana nakia degaga bicaranna. Deni gaga elo ullena, de toni gaga issenna. Allah. Subhanallah. Ku masseddini iyaro, nalenynye'ni, ku lennye' manenni, la ilaha, degaga puang. Ku dena gaga puang, engkana puang. Jadi makkeda lafalenna, la ilaha, degaga puang. Illallah, sangadinna Puang Allah Ta'ala. Jadi ku de manenni iyaro, kosonni iyaro, engkanitu. Jadi tiadakan yang ada agar hakikat ada, ada. Kipaham moro, kamu repah gero? Yang ada ini sewa-sewa senna. Palenye' maneng. Namo cinamo. Sumpajangnge mi'raja to. As-salatu mi'rajul mu'minin. Na iya sumpajangnge mi'rajna itu mateppe'e. Iya mi'raj dari kata araja. Araja mi'rajun. Mi'rajun tangga ke atas. Maka silakan ke atas, silakan mencari. Makkeda Jibrilu, "Saya tidak sanggup menemani engkau ya Muhammad terus. Ancuruka, magi, saba ko dena ancuru dena lettu." Jadi lettu moki tu narekko ancuruni pakkitae pole ri matae, ancuruni parangkalingae pole ri dacculie, ancuru manenni akkada-adae pole ri lilae, ancuru manenni ero, dena ga naisseng kedaga iye. Pahanni, ku de taitai, alena mitaki. Iyanaro diaseng ihsan. Allahu Akbar. Magguruki mengarah ke khusyuk. Makkeda patasawuf e, kulolongangngi puakku ri wettukku madongo, na dena pura ulolongang ri wettukku macca. Aga naseng madongo, de nisseng nacarita. Apa nappanna nisseng dicarita makkohe, makkohe, makkohe Puang Allah Ta'ala mannessani taniana. Karena laisa kamitslihi syai'un, tidak diserupai oleh sesuatu. Jadi ku dena gaga disseng dicarita, dena gaga aleta lagi talupai toi. Engkani tu. Makkeda Nabi Musa di Gunung Sinai, "Oh Puang, nampakkan wajahmu, aku akan melihatmu." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "De mulle Musa." Naseng meloka Puang. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Dega mu mateppe." Naseng mateppe, sah, mateppe ka, tapi meloka tambai. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Palingkan mukamu ke gunung yang sebelah." Begitu dia palingkan mukanya, berhamburan gunung dan hancurlah Musa. Sengnge hancuru, dena mainge. Makkedani patasawuf e, "Ko elokko mattangnga, musti de mumainge." Asa de mumainge, malupai manenni potensi yang Allah berikan kepadamu. Ku malupai manenni ro, makkedani patasawuf e, "Ulolongangngi ri puakku ri wettukku madongo." Pekko gana carana, makanya mekko mappinanna, awwalul ilmi as-sukutu, ammulangenna issengnge adalah mekko. Diam. Tapi de tu nisseng nacarita, panapana nisseng nacarita, tania tu. Salah cedde wae mata bawang maddenne, Pak. Walaki contoh. Dua tellu koe pole massiara ko di Nabitta di Madinah. Dua tellu, Pak. Allahu Akbar. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma ya Ahad salli ala Ahmad. Wettutta maddeppe koro, Pak, saking sungguhannya Bapak, lede wae matatta to. Bahkan engka terri. Ri wettunna ditanai, mai muterri, de naisseng nabali. Apa nappanna naisseng nacarita aga mai muterri. De metto nulle naisseng nacarita, Pak, iyaro mattangngae pakkita mata rahasia. Na dia biasanya rahasia, de naulle dibi, de naulle terri bawang. Tudang-tudang di Masjidil Haram, natangnga Ka'bae. Natangnga, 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 ih, terri. Nangis. Dua tellu pole di Mekah koe, coba merenung sejenak. Iyaro taitae Ka'bah, Baitullah de tapura taita, Pak. Lain Ka'bah, lain Baitullah. Ka'bah itu fikihnya yang nampak. Tapi Baitullah itu yang tidak nampak. Allahu Akbar. Nah, mau semakin dekat kepada Allah, perbaiki salatnya. Apa mula diruttu katabbere mi'raja memenni. Masyahada siki matu, asyhadu alla ilaha illallah. Aku bersaksi. Nah, sekarang pertanyaannya, aku, diriku, yang mana dirimu, yang mana? Nah, makanya batasawe, "Man arafa nafsahu faqad arafa rabbah." Nigi-nigi misseng majeppui alena, aku, naissenni, najeppuini puanna. Wa asyhadu anna Muhammad, aku bersaksi bahwa sesungguhnya Muhammad. Muhammad yang mana? Mega ladde Muhammad, Pak. Oleh segi contoh, mudah-mudahan tapahangi. Iyaro Muhammad Rasul, iyaro Rasul utusan, dan utusan itu as-siddiq, tidak pernah bohong, jujur. Yakko meloki roba timbangang, eloki curang, eloki kedo sala, sala kedo, nangka pole mangamparang, berarti maddibolai. Ke pole. Yakko tiba-tiba mappangaja, "Jangko begitu, tidak bagus itu," berarti engkai pole, Pak. Sebab sifatnya adalah tabligh, penyampai. Kumanawa-nawa ke salama muki gai. Allahu Akbar. Engka sitongenna tau madongo nakia macca, engka to tau macca nakia madongo. Engka to madongo tapi macca. Magi? Madongoi menurut pakkitanna tauwe. Tapi sitongenna maccai menurut penduduk langit. Magi? Saba iyaro atinna tuli mangoloi, napangoloi ri Puang Allah Ta'ala. Pekko carana dipangolo Puangnge, issengngi Puang Allah Ta'ala de gaga. Tapi ku dena gaga engkana. Jadi la ilaha, tidak ada Tuhan. Di saat sudah tidak ada Tuhan, ada Tuhan. Apa haki, Pak? Apa haki? Makkeda Pangulutta Ali radhiyallahu anhu, "Araftu Rabbi bi Rabbi," wissengngi puakku nasaba puakku mappaissengengngi alena. Ro, aga ro, ateka. Jadi kungkana ri ati makkeda iyana idi, idi mani bawang. Pa makkeda Puang Allah Ta'ala, "Iya koka di kapanna atakku." Idi bawang. Ku makkedaki setang, setang, ku makkedaki malaika, malaika, ku makkedaki puang, puang. Idi bawang nonro. Makanya ada tahapan ilmunya. Ilmul yakin, ainul yakin, hakul yakin. Biasanya ilmul yakin, dia yakin karena dia menuntut ilmunya. Kemudian ainul yakin, dia yakin sebab penglihatannya. Kuasana Puang Allah Ta'ala menciptakan ini semua. Setelah mengikuti jenjang ini, hakul yakin, dia yakin seyakin-yakinnya, makkeda engka pale Puang risompa. Iyaro risumpajangnge, padecengi laloi siddi di saat takbiratul ihram. Kalaloi metto nakkoro moci dampe mua. Yang kedua, kalimat iyyaka na'budu wa iyyaka. Iyyaka, tenre-tenre ro iya, iya. Tania iyyaka. Iyyaka na'budu. Kepadamu, ya Allah, kami menyembah. Kepadamu, ya Allah, kami mohon pertolongan. Iyyaka. Kalau iyyaka itu matahari. Tapi taroni salah ucapangnge ku salah pale pattanya toro yaro riattungka. Dua ni, jadi takbiratul ihram, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yaro atie paccaca jarung. Yang ketiga syahadat, cocok ni, Pak. Bersaksi. Cuma melo sedang ngaji koro, Pak, makkedai, "Aku bersaksi." Yang mana aku? Aku diri lahiriah yang nampak ini. Tapi aku diri batiniah bukan ini. Iga pale pakkita, parangkalinga. Tania mata? Lain mata, lain pakkita. Parimmau akkada-ada elo ulle, tuo, ilmu. Itu pa. Passeddi ero. Palisuni di assalenna. Dan di saat orang meninggal, ini juga pada lain tempatnya kembalinya. Tubuh kasarae, lisuni di tanae. Tapi iyaro lain tonronna nalisu. Yang keempat, tellu di takbiratul ihram, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, syahadat. Yang keempat, salam. Betul. Aro paji ro, pura nangkalinga ro. Iyapa di makkeda, "Assalamualaikum warahmatullah." Yakin mettoni yolo ku diebare sumpajangnge kan sembah, dipersembahkan. Apa yang engkau persembahkan? Yang mana nu persembahkan? Abbere samanna makkeda itarimani, alani Puang, natarimani Puang Allah Ta'ala, nappani, "Assalamualaikum warahmatullah." Titik. Saya mengamalkan bukan sampai wabarakatuh, kecuali salat mayat. Kalau salat mayat, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Malampe siang ajianna ro. Kenapa barakatuh? Keberkahannya kepada dirimu yang disalati. Purana ro kasi makkedani, "Astagfirullah, astagfirullah." Magi natoba, nasilalonna pura mappideceng. Magi. Mana makkeda, "Astagfirullah, ku pura massumpayang"? Jawabannya adalah karena kehusyuan, lesse-lesse'na paringerrangnge ri laleng sumpajang liwa egana. Maka astagfirullah, astagfirullah. Tapi ku lesse paringerrang tataroni, Pak, aja to mammenyeng, patteru mutoi. Makanya itu takbiratul ihram tidak perlu diulang-ulangi. Allah, engka to ya, Pak? Allah, naulangi si. Allah, naulangi si. Ah, maga pinapura tu. Nasedde pa engka magganggu. Nabitta engka meto magganggu tu na mi'raj, Pak. Salat itu adalah mi'raj. Wettunna na Nabitta menre di burake, nalluttu na burake, Allah, engka gorai to? Muhammad, pelan-pelan. Muhammad Rasulullah tidak berhenti, tetap dia berangkat. Te makkutana matu, niga ro Jibril? Ah, iyaro sumpajangnge mi'raj to. Gorani dangkangetta. Gorani kunci motorota dialupaiye. Gorani sussunna doitta dialupai dipasai, gora maneng. Patteru bawanni pataniaro diattungka. Bukan itu tujuan. Makana makkeda pattasawufe, "Ilahi anta maksudi, waridhoka matlubi." Ilahi puakku, anta maksudi, engkau yang aku maksud. Waridhoka matlubi, riomu Puang kutuntu. Jadi, yang saya maksud, iko Puang, tania iyaro gora-gorae, tania kunci motoro. Pak maderri tu massumpajang kenapa dingerang maneng? Termasuk sussunna doi tadi pasa dingerang to. Patteru mutoi. Engka tau, engka riwayat, tabbe ulawenna, de nisseng kada tegi na, nalupai siseng. Na odduni tano tanai. Akhirnya kalau keruntu itu ulawennu, Imam Syafi'i mutanai. Aja mulisu ko de napawakko. Lokkani. Tega diruntu Imam Syafi'i nasokko di masigi, Pak. Masigi itu lisu si masigi, lokka si bolana, masuk si la masigi. Jadi ko elok ko, lokko masigi. Na iya tau, na tau de na pura makkale jadi masigi. Tapi gara-gara ulawenna nasappa, lokkani di masigi. Nabali siruntu Imam Syafi'i. Ubahasa taro makkedani Imam Syafi'i, aga tu mai? Senganu. Ulawekku teddengi. Kegi ro? Makkeda Imam Syafi'i, mana ke mutanai? Ulawemmu lagi de na pura wita, na mana ke mutanai? Nasade muisseng tu, muisseng pawanga. Makkeda Imam Syafi'i, aga wissengangi. Iko mabbeangi, iko pateddengi, nappa ya mutanai. De wissengi, lokka sempajang. Sempajang Imam Syafi'i monro motoi koro. Pura mabbere selleng Imam Syafi'i natanai si nasa, "Weh, weh, kegi ro ulawekku?" Keda Imam Syafi'i, "De wissengi." De wissengi, lo, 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 ko. Moto si Imam Syafi'i massumpajang. Monro si tudang, ina pura mabbere selleng, langsung sina, tegi ulawekku. Makkeda Imam Syafi'i, tegi mutaro, manengka mutanai. Nasa de ulisu ko de mupawanga. Makkeda Imam Syafi'i, onro ko tu, Pak, ya de tau wisseng. Pura mawiri-wiri ni Imam Syafi'i, pura ni mello doang aga. Eloni tettong nagettesi, tegi ulawekku. Makkeda Imam Syafi'i, lokkana massumpajang, dua rakang. Lokka ko. Naseng, ko lokka ka ulolonganni, makkeda Imam Syafi'i, assumpajang, ko langsung sumpajang, langsung sumpajang. Lokkani massumpajang. Katabbere'na Allahu Akbar. Nabacana Fatihah, langsung makkeda, "Oh, di bawah tangga saya simpan tadi emas." Dena pappura sumpajanna, langsung na berhenti na lao sap malai ro lawenna. Lokkani nanti di Imam Syafi'i naseng, "Kani, kani, kani, kani." Makkeda Imam Syafi'i, "Temu lolongang," naseng, "di bawah tangga." Maka caramu naseng, "Musuroka massumpajang." Depa nakuroko, wingeranni. Makkeda Imam Syafi'i, "Menenge mupappura sumpajammu, degaga angke'na iyatu ulawemmu dibanding iyatu sumpajammu dua rakaat." Suli'na ro pale ro angke'na sumpajangnge. Sumpajang sunna di olona subue, Pak, malewa yangkalinga tu. Malebbi lino nalollo lise. Yalona subu-subue. Jadi, kuttamaki elo massumpajang subuh, 3 mani meni'na dikamei, aja na to mannia tahiyatul masjid, langsung ni mannia qabliyah subuh. Ya. Asa de lettu kutama di masjid, kenapa kalau mannia ini dikameni? Ko gani ro? Ettokan niati pale. Makkeda, "Oh, Puang, sumpajang sunna ri olona subue, kupaselennerengngi di munrinna subue." Wedding ero, Pak, wedding. Tapi aja nakko di masigi tapi gau. Magi naja di masigi, madosa tau e. Mana madosa e, sikobi ta naseng, ai. Manu ni, pikunni. Manengka massumpajang sunna di munrinna subuh. Bara sinti-sinti ni, ai. Jadi aja nakko di masigi ipigau, purata mabbere selleng, anu, lisuni, kopi di bolata ipigau. Pada enre purani nanniakang, makkeda sumpajang sunna ri olona subue, napasilennerengngi di munrinna subue. Wedding ero, Pak. Tapi aja nakko di masigi e, Pak, madosa tau e gara-gara idi. La salata ba'da salati subuh. Degaga sumpajang di munri sumpajang subuh. Illa, kecuali fil Masjidil Haram, kungkaki di Masjidil Haram di Mekah. Engka toro massumpajang sunna di munrinna subuh e. Pekko caraku mamparangi bela. De wamparangi tuli napigau. Yamparangi siapa tahu tersinggungi. Berseleng ini, uperkenalkan aleku, Pak. Ko de uperkenalkan aleku, siapa tahu makkeda niga ko tu. Macca-macca to. Jadi makkedaka, "Saya Amirul Amri, saya pengurus Majelis Ulama dan pernah saya di Komisi Fatwa." "Oh iya, iya Ustaz," langsung ni naobi Ustaz. Ya, bara cerita na makkedaka, "Saya belum pernah itu menemukan dalilnya salat sunat sesudah salat subuh." Sumpajang aga tapi gauro. Asa degaga padissengekku pigau bawammi. Iya, pigau bawammi. Dena kasi batena terima kasih. Pamaderi tongka tau tu ko diamparangi langsung kena seng, awah pada-pada muki. Ada rong kajama ko masai sapa marua, marua sapa. Pak Nurdin asenna, bakka 13, Pak, lo lisu bakka 13. Jadi engkaro seddi jamaah namparangi. "Pak Nurdin, Pak Nurdin, sudah berapa kali?" Naseng, "Satu pi, baru 13." Pak, naseng ro dari sapa ke marua, nappa lisu, nappani narekeng siddi. Pak, mustinya sapa marua kan satu, marua pulang dua. Iyaro de, sapa marua nappa lisu nasengi seddi. Bakka 13 ye. Ya, kare seddi, "Pak Nurdin, lebbi ni, lebbi ni." Asa, jamma ku tegurka, sama-sama kita bukan ustaz. Naro. Sama-sama bukan ustaz. Ah, jadi iyaro tau iya lo nasappa, nalolonganna, iya namamparangi, wamparanna, nasenni makkeda, "Pekkogani pale iya ustaz?" Kada kabas semua tahallul ni. Ya, ya de nassako muattungka, iyare padissengenna de pagaga. Ya, suroni mattahallolo. Akko taro kasi ko sumpajang, pa iyanaro nasabari mareppe Puang itu sumpajang. Belana ro Nabitta natarima sumpajangnge. Iya mana parentana agamae nakkiringami Nabitta, Pak. Haji, umroh, sekke, puasa, nakkiringami Puang Allah Taala undang-undangna. Tapi sumpajang, de nakkiringangi. Nakkeda Puang Allah Taala, "Lokka ko mujempukang Jibril, namutiwi lamai ko pattarimai." Nah, padecengi sia TKE, jangan sampai makkedaki, engka koro Puang Allah Taala makkonrongi tu. Napanna makkonro salah situ karena laisa kamitslihi syai'un. Natarimami koro tapi de naweddikki makkeda, sioloiwi Nabitta sibawa Puang Allah Taala mappada iya bateta siolong. De namakkoro. Itu pembahasan rahasia namatu iyaro. Nah, natarimani ro sumpajangnge Nabitta, ponco'na bicarae, lisuni, lettu'ni ri lino, mapputtananni rekeng, konnoni takkajenne'ni. Apa elo napigau, de'pa naisseng kaifiatna. Asa kaifiat carana, de naisseng. Loro, engkani Jibrilu. Engka Jibrilu, "Mago tu? Sedde'po pigaui, pekko ero anunna, kaifiatnya, caranya, metodena massumpajangnge." Makkeda Jibril, "Tangngana, itana." Allahu Akbar. Allahu Akbar. Roko. Allahu Akbar mana, Pak? Degaga sami Allahu liman hamidah. Yatu sami Allahu liman hamidah dimunri mani. Nah, assalamualaikum, assalamualaikum. Makkeda Jibril, "Magi?" "Manessani." "Bah, manessani." "Jelas?" "Jelas." "Nampak?" "Iya." "Nyata?" "Nyata." "Jelas, nampak, nyata." Bahasa Arabnya dohara. Asa dohara, duhur, nampak, jelas, nyata. Maka menurut kebanyakan ulama pendapatnya, salat wajib pertama di dunia adalah salat duhur. Patanraka. Na maga tosi engka tau, "Made musumpajang loronu?" "Senganu, takkatinro ka, dewa sumpajang subuh." Jadi, nasebaja pasi subuh nappa mappammula. Iga pattareka sala siko. Mai ku takkatinro, takkatinro ki, kega-kega pasedding, koni tu wettunna. Setete 10 ni, mo tete 11, panapa nu pasedding? Tapi iya ku tania na wettunna sumpajangnge dia sumpajangnge, tania adaan, qadaan. Aro. Tadi salat Isya kan makkedaki, "Usolli fardal isya'i arba'a rakaatin mustaqbilal kiblati adaan." Aga seng adaan dipasilennereng ri wettunna. Nakia nalupai massumpajang subuh, nassumpajang Isya, nataro kesibukan. Gangka berhenti sibuk, langsung matinro. Iya mani napasedding subuh. Assumpajang subuh ni yolo. Pura massumpajang subuh, tettonni massumpajang Isya. Niatna tania adaan, qadaan. Tapi de nawedding dikalla, de nawedding pa. Ada bangsana mero takkatinro, takkalupa. Itu. De nappada puasae, puasae wedding metto langsung dikalla. Tapi sumpajang de nawedding, ah, kukalla bawanni. De nawedding. Sangadinna takkalupa. Dipasijama, silakan. Saya dari Makassar tadi ke sini, mapasijama ka denre ko, jadi massumpajang Isya tauwe mundurna. Tapi engka mua gurukku siddi, ada guru saya ajar saya tasawuf, Syarul Hikam, makkeda de namarigaga ko elo siko massumpajang Isya, coe bawanno. Makkedaka, na de nawedding genne enneng sumpajang parlue, Puang, nasengaja munnia parlu. Akkeda bawanno, wakkatta massumpajang Isya na karena Puang Allah Taala. Laing siro pa pattarona. Nasekku parellu mupau genne enneng, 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 de nawedding. Jamu kada parellu. Ah, tapi itu amalan sufi. Tai ko maccoi sika koe nappa purani kuda makkeda pura apa sejama, na makkeda siki sumpajang aga tu. Jadi lebih mau istirahat bawang. Saya rasa inilah yang saya Dari kemarin dulu ada di Wajo. Kalau saya tidak salah, 2 hari 2 malam itu lima agenda acara. Tapi batal semua karena saya sudah mau berangkat, tiba-tiba Al-Mukarram Doktor Haji Usman Jasad berpulang ke rahmatullah. Kaget semua orang. Umurnya masih muda, olahragawan, murah senyum, makanannya dijaga. Tapi kalau nadapini wettunna, Pak, tau sogi, to kasi-asi, pejabat, yarega na rakyat, matinulu massumpajang atau karajin teler, ya nadapi wettunna labekki. Beliau sangat dekat dengan saya karena kurang lebih 30 tahun saya sama beliau. Yang kalau ceramah itu mirip Zainuddin MZ. Sampai saya batalkan ke Wajo. Bilang panitianya, "Bagaimana?" Kedaka, "Tidak bisa, ini kematian. Tidak bisa." Ini juga hampir saya batalkan, Pak. Berpikir saya berapa kali baru saya mengambil sikap untuk kemari. Kuita sih, tapi penceramah malam ini ku de usalah sembilan orang. Kalau kemarin tujuh kapang, tinggal waktu dibagi. Tema yang terpajang di depan kita adalah dengan salat kita meningkatkan kedekatan kepada Allah. Tapi salat yang mana? Pak, maega to to massumpajang mappitto manu mi. Degaga tuma'ninana. Nappi fikkina ro, Pak. Yasengnge tuma'nina sau-sau pada-padanna ruku. Nanti ruku betul, tenang, tuma'nina, yasengnge tuma'nina, berhenti sejenak. Nappani sami Allahu liman hamidah. Tuma'nina, berhenti sejenak, berdiri tegak. Nappani sujud. Tapi La Pepe, akkedami angkalinga, Allahu Akbar, sami Allahu Akbar. Manengka sami Allahu Akbar. Nakkatenninna uttu'na tabbongkanna pe mellisu. Depa namadeceng tettonna langsung sisuju, de nassapa. Magi na de nassama, kabbiangi ruku to. Iya ku sunna nasalai, de namarigaga. Contohnya, de nabaca doa iftitah, tette issa. Apa doa iftitah tania wajib. Nah, doa iftitah meloki baca Allahu Akbar kabira walhamdulillah katsira. Eloki Allahu Akbar kabira atau meloki Allahumma ba'id, terserah. Yarega de to mabbaca doa iftitah, tette issa. Nakia ku rukun de nawedding. Fatihah rukun. La salata liman lam yaqra bi Fatihatil kitab. Degaga sumpajang napunnai tau de'e nabbaca Fatihah. Sangadinna narekko tau terlambat, Fatihana imamme tanggungngi pada-padanna. Ri wettunna nakatabbere Allahu Akbar, naleppe'na limanna, roko to imangnge. Roko ni imangnge. Roko toni, aja na to baca Fatihah. Apa nappanna ki baca Fatihah, mappada to manre sanggara pella. Alhamdulillah, dolin. Apa nabaca pepe ni to? Roko toni mengikuti imam, deppa direkengi massebbo, belum masbuk. Nah, de nabaca Fatihah, inilah yang dimaksud dalam kitab Subulus Salam, Fatihahnya makmum, Fatihahnya imam, Fatihahnya makmum. Fatihahnya makmum, imangenna ro bacai. De direkeng massebbo iyaro. Nah, de nabaca Fatihah, iyanaro. De nabaca Fatihah, imangnge tanggungi, makkoro kira-kira bahasana. Nekia, nekia. Ku katabbere imangnge, katabbere toni. Allahu Akbar, katoni pole, Allahu Akbar. Nekia de napura baca Fatihah, apa iyaro otakna akkalenna malallang buanai. Iyaro napunawa-nawa serangan fajar. Contoh, roko ni imangnge, nappa ni mainge. Weh, dewa baca Fatihah. De'na wedding roko alena sangadinna napappura yolo suratul Fatihah. Kopi disuju e matu narattei imangnge. Nakia ku tau terlambat, tapi aja tasengaja terlambat. Apalagi ku Jumai, mau dekat kepada Allah. Gimana mau dekat sama Allah? Na de taikuti katoba Jumai. Iya tu ku Jumai marangkalingai katoba tania sunnah iya tu. Wajib. Bahkan awajikenna koro makkeda fastami'u, dena makkeda fasma'u. Aga bedana? Ku makkeda fasma'u, dengarkan. Ku makkeda fastami'u, dengarkan, perhatikan, amati, teliti. Dena wedding engka kegiatan lain. Iyaro diaseng fastami'u. Yakko makkeda fasma'u, dengarkan, wedding motoi mang-SMS ki pada dengkalinga mui. Wedding moto sicobi-cobi ki pada dengkalinga motoi. Wedding moto disoro kaluru e pada dengkalinga mui. Iyaro diaseng fasma'u. Tania fasma'u, fastami'u. Dengarkan, perhatikan, amati, teliti. Aganna teliti, igana missengi pakkatobbae de nabbaca salawa. Nappanna de nabbaca salawa, assumpajang loroki saba Jumae de nassah. Nakia ku iyaro pakkatobbae de nasyahada, essa mupa menurut kebanyakan ulama. Nakia ku de nabbaca salawa, de nassah. Sumpajang loroki lisu. Iyanaro namakkeda fastami'u. Dengarkan, perhatikan, amati, teliti. Nappa iyaro ku massalawai pakkatobbae, teppui asenna Nabitta. Engka to pakkatobba de nateppui asenna Nabitta, makkeda bawammi, "Allahumma salli wa sallim ala hadzan nabiyil karim." Iga nu maksud nabiyil karim, pa liwa egana nabi? Teppui Muhammad. Aro, mitau ladde teppui Nabitta ga? Allahu Akbar. Massalawa si mitau ladde baca Sayyidina. Manengka mitau ladde ki baca Sayyidina? Sedegaga dese'na Allah, de to mabbaca. Dena degaga dese'na de tadapi i. Memang dalam kitab Bukhari, Muslim, At-Tirmizi, An-Nasai, Abu Dawud, Ahmad, Ibnu Majah, iyaro kumpulan-kumpulan hadis, makkutanai sahabat ko ri Nabitta, "Ya Rasul, narekko massalawaka ko ridi, pekkogaro bateku?" Makke Nabitta, "Teppu asekku Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad." Dena makkeda teppu asekku Allahumma salli ala Sayyid Muhammad. Nabaca ero tauwe addese, de'na elo nabaca Sayyidina, apa naseng makkeda addese'na Allahumma salli ala Muhammad. Tania Allahumma salli ala Sayyid Muhammad. Issengngi olo, iyaro Nabitta, dena gaga pada-padanna maladde mappakatuna ale. Nabitta. Dena pada idi umma'na saisa, yakka aleta, ya tosi mappakatuna ale. Rekko ko massalawa ka Rasul, teppu asekku Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad. Dena makkeda Nabitta, teppu asekku Allahumma salli ala Sayyid Muhammad. Magi? Saba iyaro Sayyid mabbittuangngi Andi, Opu, Petta, Karaeng, Daeng, Puang, Raden, Kanjeng, Sultan, Bos, Idola, Ajjoareng. Iyaro riaseng Sayyid. Dena makkeda Nabitta, musti muteppu asekku Karaeng, musti muobbuka Opu, musti muteppuka Sultan, musti muteppuka Ajjoareng. Dena makkoro ampena Nabitta. Iya makkeda Nabitta, teppuni asekku Allahumma salli ala Muhammad. Saba tau mappakatuna ale. Tapi iyaro kata-kata sayyid, Puang Allah Ta'ala paui. Akkeda Puang Allah Ta'ala, "Muhammad sayyidul bashar." Muhammad penghulunya al-bashar. Asa bashar, idi manengngi? Berarti pangulutta. Ku pangulutta, makkeda bahasa Arabna, sayyidina. Magi? Nalolongang itu jawabanna. Atasatta lagi nangka manenni dipau. Yang saya idolakan, yang saya banggakan, engka maneng diteppu. Karo jamaah di Masjid Nabawi di Madinah. Akkeda, "Kuttudakki ko de sanre di allirinna masigi e, aja to mappasilojo, nappa iyaro palakajeta mangngolo ko kuburu'na Nabitta. Masa telapak kaki menghadap Rasul?" Sengka ka haddese'na malarang. Tau aga iye. Haddese'na si nasappa. Akkeda ka ku molaki di olona tau engka tero haddese'na tabe-tabeki. Siladde'na itu. Kemolaki ko dolona Pak Camat mattabe-tabeki. Dolona Pak Kapolsek mattabe-tabeki. Tega dese'na rongka, dese'na apabila lewat di depan orang, maka jongkoklah lalu turunkan tangan sambil jalan lalu ngomong, "Tabe, tabe, tabe," rawahul Bukhari. Engka makoro? Iyaro etika, iyaro ampe. Allahu Akbar. Ulangi lisu. Untuk kedekatan kepada Allah, padecengi sumpajatta. Ku Jumai, masigaki engka, saba iyaro katobbae termasuk i rukun. Al khutbah makanu rak'ataini. Na iya katobbae duang rakanna wawa. Na iyanatu sumpajang loro duang rakatto, apa katobbana dua, sumpajanna dua. Siaga jumlahna? Eppa, menggantikan posisinya duhur. Jadi iyatu Jumae duhur. Engka tau de naelo massumpajang sunnat di olona Jumae, pa makkedai, degaga dese'na salat sunnat qabliyah Jumat. Asa kega dese'na, kega dese'na. Iya, tapi engka dese'na kutu salat sunnat qabliyah duhur. Na iyaro Jumae menggantikan duhur. Karena menggantikan duhur berarti engka salat sunnat ri olona. Makoro, kuto mangaji. Allahu Akbar. Nasede meloka iya, iya mettopa ro koro, jori'na koro di kitta'e. Wah, wah. Jadi kutania makkoro di jori'na deki melo, nasa manessani, Pak, iyatu addese'e sibawa akorangnge, iyanatu pedoman. Macca baga. Jadi ko de gaga ko de korangnge, de toga de addese, de to melo. Nasa manessani. Tau pusa iye. Magi pale tabaca dua kalimat syahadat, na de gaga syahadat ko de korangnge. Tanya maneng pakkabala korangnge koe. Di surah berapa itu asyhadu alla ilaha illallah? Tega. De gaga dua kalimat syahadat di korangnge. Engka ibu-ibu naseng masa de gaga, Ustaz, pernah kurasa kubaca. Salah rasaki ibu. Manessani salah rasana. Ko de gaga ko di akorangnge, dibukkai ko addese'e. De tona iya maneng masalae persis koro di addese'e. Pada-padanna mappassu sekke pittara berre. De gaga ko di addese'e. Yang ada dalam hadis mengeluarkan zakat fitrah gandum. Bahkan de to tu gaga addese'na mengeluarkan zakat rupiah. De gaga. Rupiah, ringgit, real, dinar, dolar, lira, yen, euro. De gaga addese'na. Yang ada mengeluarkan zakat emas. Magi na idi doi tafassu, manengka rupiah? Na de gaga addese'na, de gaga aya'na. Yang ada emas. Nah, pertanyaan yang muncul adalah, kenapa mengeluarkan zakat emas? Jawabnya, saba iyaro ri wettunna Nabitta dipake mabbalanca, ulaweng dipake mabbalanca. Makkokkoe tania ulaweng dipake mabbalanca. Aga pale? Rupiah. Passui rupiah. Aro. Jadi memahami Islam dengan cara mempergunakan akal itu namanya ta'akuli. Jadi dua metode untuk memahami Islam, metode ta'akuli, akkaleng. Tapi engka to de nawedding diakkalengi, diasengi ta'abbudi. Asa ta'abbudi, angkalingani, tarimani, pigauni, pada-padanna sumpajang isyae patanrakang. Jana tapikkiri lo, magi nappa. Magi nappa, mai na tania tellu, mai na tania lima. Jana tapikkiri, pokokna appa ko isai pigauni. Iyaro riaseng ta'abbudi. Iya ku ta'akuli pake akkaleng. Magi na pake akkaleng, pada-padanna. Mattawafa di Mekah. Ku Nabitta melo taconto, musti pallawangenna Ka'bae na makamu Ibrahim. Jadi, ebara iya Ka'bae renrinna masigie. Makamu Ibrahim, saf terakhir. Musti antarana ki ro mattawafa. Ko ro mattawafa Nabitta. Tapi makkeda akkalengnge, kukko manekki mattawafe, siallejjai tauwe. Orang baku injak. Maka mattawafani tau di munrinna makamu Ibrahim, de'na pura napigau Nabitta. Mattawafani tau di lantai dua, de'na pura napigau Nabitta. Bahkan mattawafani tau pake skuter, de'na pura napigau Nabitta. Bahkan mattawafani tau pake mobil sekarang. Di lantai atas. Magi, eloki makkeda de nassa, di sinilah peranannya akal. Iya riaseng ta'akuli. Jadi memahami Islam dengan metode ta'akuli dan memahami Islam dengan metode ta'abudi. Iya diasengnge ta'abudi, aja na mupikkiriki magi nakkoro. Matawafa bakapitu, magi na bakapitu, jana tapikkiriki kapitu. Massempajang subuh duanrakang, aja na to pikkiriki duanrakang. Sempajang loro patanrakang, aja na to pikkiriki. So, eppa ko loroi, apa dua lima, dua to aje. Mangaribi tellu, apa dua mata. Seddi sumpanna. Wah, wah, anu ye, cocologi. Apa si cocok-cocok? Allahu Akbar. Kulangi lisu. Untuk mendekatkan diri kepada Allah, meningkatkan kedekatan kepada Allah lewat dengan sarana, sarana salat. Pakajaki. Allahu Akbar. Iyaro rupa tauwe kata bagi dua, Pak. Yang nampak ini, yang nampak ini, Amirul Amri yang kelihatan, ini namanya Adam. Adam. Ini namanya Adam, bentuk, suratun, gambar. Adam masenna iyaro. Itulah yang nampak. Yang nampak itu Adam, yang Adam itu jasmani, yang tidak nampak namanya ruhani. Kalau berpisah antara ruh dengan jasad, terjadilah namanya kematian. Pada lisuni, ini jasad, lisuni di assalenna. Tegi assalenna, ko tanae. Iya tonna tu narekko dipasuru'ni to mate, na dipangoloni lao ri Ka'bah Baitullae, naribukkani koe passio'nae, naritani tappana, nariakkani limae menre millau tana sikekkeng, iyaro mabbere tana baca inna anzalnahu, menurut Imam Nawawi. Nappa oporo'ni larinno, iyaro tau riawae nalani ro tanae, nainappa nabisi'ni ri dacculinna iyaro to mate makkeda, "Minha khalaqnakum." Napancajiko Puang Allah Ta'ala pole ri tanae. Jadi iya pole ri tanae, Pak. Na ditaroni iyaro tana sikekkengnge ri awana pili'na. Yarega ri toppo'na ulunna. Nakellaogi saisa tania di awana pili'na. Napangua passai to mate, nappa nasessa tana setengah sikopa. Magi mupanre tana? Pabbacana minha khalaqnakum. Yang kedua pabbacana wa fiha nu'idukum. Lisuno lao ri assalemmu. Aro? Lisuni di assalemmu. Wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Maeloko dipatokko pemellisu pole ko tanae. Baka tellu tu diala tana, Pak. Tellu. Puraro dilimpungini. Nappa dibollo wae. Wae aga? Wae biasa. Wae biasa. Tujuanna apa? Supaya tanahnya rapat. Tapi laogi saisa tania wae, kaluku napeppa koro. Namba siseng, prak. Nappa natima-timang. Pura tima-timang nalippessanni. Ku mangngolo no manengi kaddarona, nasenna dapini ajalenna. Ku mangngolo menre siddi, nasenna kennai doti. Acca pagai. Nasenna kennai doti, nakennai paddissengeng, nakennai guna-guna. Makkeda seddie memeng, perawang kalinga tu sanro paui. Ya anu gare pakennaiwi. Atau maluang matanna nappa makkeriti wi luakna. Mabolong taunna. Coddo sodi sedde sebbara iyanaro taunna. Awwa, sidosa-dosai bawang te, astagfirullah. Nah, ulangi lisu. Jadi iyaro tubuh kasarae, lisuni lo di assalenna. Tapi ruh, lisu kegai, dena mungkin lisu ko ri tanae, Pak. Tidak diciptakan itu, tapi wa nafakhtu fihi, ditiupkan. Allahu Akbar. Iyen roko suju, roko suju, roko yang gerak ini adalah Adam. Tapi hakikat yang menyembah adalah yang dibungkus, bukan pembungkus ini. Yang dibungkus itu adalah ruh. Subhanallah. Jadi musti memang dipelajari. Makkeda pangulutta Imam Malik, "Man tafakkaha walam yatas-, man tafakkaha," nigi-nigi tau berfikih. Berfikih dia. Walam tasawwaf, dan dia tidak bertasawuf. Faqad tazandaq, belle-belle mi atu. Jadi mesti dipelajari dua-dua. Membersihkan kulit ini dengan wudu, fikih. Membersihkan tubuh kasar adalah air. Tapi membersihkan diri batin tidak mungkin air. Tidak mungkin. Aga pale? Zikir. Makanya di saat berwudu, membersihkan tangan, barengi dengan zikir. Ya Allah, sucikan kedua telapak tanganku dari segala dosa. Igana misseng pura salah tanda tangan. Igana pun misseng pura nala baranna tau de' nahallala. Igana misseng pura salah karambang. Jadi membersihkan lahiriah, membersihkan batiniah. Pura kurampe ko di masigi. Kumur-kumur, ya Allah, tolonglah aku untuk memperbanyak zikir, bacaan Quran, ampunkan dosa yang pernah diperbuat oleh lisan bicaraku. Makkeda pangulutta Imam Syafi'i, pernah Imam Syafi'i merasa jijik. Maciddi mitai air yang dari mulutnya karena seakan-akan berubah menjadi darah yang busuk. Istinsyak, menghirup air ke hidung. Ya Allah, parimmaui ka baunna surugamu. Aro. Tasawufna ro, fikihna menghirup air ke hidung. Tasawufnya, parimmaui ka baunna surugamu, Puang. Dihembuskan keluar, oh Puang, aja nu parimmaui ka baunna nerakamu. Dia cuci mukanya. Koni ro mannia majenne tau, yang tadi belum. Dibissai pi ruwa rupae na nattokang ati, nawaitul wudu'a li raf'il hadasil asgari fardhan lillahi ta'ala. Koni ro mannia. Na nattokang ati makkeda, "Oh Puang, tajangi rupakku nasaba cayyamu. Aja lalo mupettangi rupakku, Puang, turu pekkoga mupettangi rupanna tau muagellie." Membersihkan lahiriah, membersihkan batiniah. Limanna si, "Oh Puang, tapatterimai ka surat amalakku matti ri akhirat nasaba lima ataukku tarimai. Ya Allah, berikan surat amalku di akhirat dengan tangan kananku yang terima. Allahumma a'tini kitabi biyamini." Nakke mabbicara Ogi bawanni, "Oh Puang, tapatterimaka surat amalakku lima taukku tarimai, Puang. Aja lalo mupatterimai surat amalakku, Puang, nasaba lima kairiku tarimai." Jadi pelajari fikihnya, pelajari juga tasawufnya. Ulunna sih. Ya Allah, semoga seluruh buluku dan kulitku tidak disentuh apinya neraka. Mampir di telinganya, "Oh Puang, jadikan aku hambamu yang mendengarkan perintah." Kakinya dia gosok cala-calanya. "Allahumma sabbit qadamayya ala sirat." Oh Puang, pakassei duae palakajeku ri alletengnge, kuatkan kedua telapak kakiku di titian. Masya Allah. Purani ro napalani pakeanna, bersih, suci, macakka, na mapaccing. Fikkina macakka, tasawufnya mapaccing. Ini macakka, bersih. Bersih fikihnya, suci tasawufnya. Yang suci itu termasuk asalnya. Dari mana baju jasmu kau pakai? Bersih kelihatan. Tapi kalau uang korupsi, uang rampok, uang rentenir, uang nipu orang, apa dongo-dongo mi, halo, kirim uang sekian. Nasa alena to melo kiring, lepa mutipui dengan kata-katamu. Coba kare iko di makkoro, de napa di atimmu. Napa napake massumpajang? Macakka nakia de natarima Puangnge. Magi na de, innallaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allah itu tayyib, baik, bagus, bersih, suci, tidak menerima kecuali yang bersih, suci pula. Jadi macakka mapaccing. Macakka iya, tapi dena mapaccing, Pak, wassele'na. Contona, Pak, contona. Bagaimana mau dekat kepada Allah? Dena terima Puang Allah Ta'ala. Dena terima. Mau cedde, Pak, ku mabbarakkai. Moto maega ku dena barakka. Hallala lagi, hallala belum tentu barakka. Apalagi ku haram. Aga sebarakka? Barakka dari kata barakah. Yasengnge barakah, Pada-padane jam tangaku ye. Narekko kulodung, kubukkai, engka bekasna. Iyaro sebaraka. Ko pura tudang ontae, nappa tettongi, engka bekasna. Iyaro sebaraka secara bahasa. Tapi secara istilah, diasengnge barakka, agi-agi nawerekki Puangnge, pangka, waramparang, amaccangeng, jabatan, kekuatan, semua potensi yang Allah berikan kepada kita, kalau potensi itu membuat kita semakin dekat kepada Allah, barakka iyatu. Pangka'na nassabari namareppe di Puangnge, pangka barakka. Doi'na nassabari namareppe di Puangnge, doi barakka. Otona nassabari napede mareppe di Puangnge, pa napake lokka mattasbeh. Barakka. Nekia ku waramparanna nassabari namatempo, pangka'na nassabari arogansi, awatangenna nassabari napandang enteng maneng tau, pa naseddega picauri ka koe, tania barakka iyatu. Punya istri, istri yang bilang, "Pak, Pak, subuh nih, Pak." Istri berkah. Punya suami, suaminya ngomong, "Mak, mak, mak, masa masalah raponco ko masuk lama pasa? Sampai wajumu, sampai wajumu." Sampai. Ah, suami barakka. Saba lakkainna nassabari namareppe di Puang. Anak barakka, anakna paringerangi. "Mak, mak, jangan suka ngerumpi, Mak. Mak, jangan suka cerita kekurangan orang." Paya tona tu makkunre saisa. Dettene maneng, saisa mi. Tena tokkoe di Kecamatan Dua Pitue. Kamponna te kejadian. Yana siruntu dua tellu. De gaga. Bicara talekko. Bicara baju. Bicara beppa, settedde paga. Katana carita nala motoci napa lebbinna. Ya tu naita Nabitta tu e. Di tu Nabi raja, nagonci we, na pura nagonci sianre si, nagonci si sianre si. Akkeda Nabitta, "Man haulai ya Jibril?" Niga ro Jibril? Akkeda Jibril, "Iyaro umma'mu contona." Maega belle-bellena, maega fitnana, maega ngerumpina. Mewa ri lakkainna, nakkeda-kedai lakkainna. Magai, magai. Elo mupo. Astagfirullahaladzim. Ah, ulangi lisu. Purani majjenne, mappicakka, mappipaccing. Napakeni wajunna, macakka, mapaccing. Ro? Diruttuni katabbere, Pak. Allah, niat, niat, pertama di lalenna. Iyatu usalli fardal isya'i, tania niat iyatu, fikkina iyaro, tania mupa. Usalli fardas subahi, tania mupa itu, tania mupa. Kegani pada koro? Makkedani Allah, iyaro atinna rede pappineddinna, nattokang ati sumpajang iye kupigau. Napahanni atinna makkeda sumpajang iye kupigau, iyanatu mattungkania. Makkeda dallelena, ma huwa niyya, aga raseng niyya. An-niyatu iyanaritu qasdu syai'in muqtarinan bi fi'lihi wa mahalluha bil qalb. Na iya riasengnge niyya, akkatta mappigau, langsung nagaukang. Na iya onronna niyyae koi di atie. Ko makkeda mupi lilana usalli fardha, tania mupa. Tapi de wakkeda aja tabacai, bacai. Bacai ya. Bacai. Allah, pallawangenna huruf A, Allah, A, dengan ra dari kata Allahu Akbar, koniro jaji niatna. Muqtarinan, berbarengan. Allahu Akbar. Maderri kuterangkan, iyaro lapaleng Allahu sibawa Akbar de nawedding dipassarang. Musti sipittopi. Allahu Akbar. Sianre to? De nawedding dipassarang. Kata imang, Allahu Akbar. Fo, fo. Tegi magguru iye. Napassarangi. Musti dari Allahu gangka Akbar, parangkalingangi, pasipittoi. Engka to pamulanna miangkalinga sibawa paccappurenna. Allah. Bar. Wah, wah. Lebih pasti. Allah. Bar. Maghrib tanah maghrib. Allahu Akbar. Anu. Enaknya kedengaran imam kita. Sedepa poso na, mundur ni pale, suro ni ima de na poso. Ya. Napa ibu-ibu, mau ibu-ibu, de na wedding bungkem, de na wedding, de na ditutu wae takbiratul ihram. Musti berbisik. Allahu Akbar. Mole na tommi mengkalingai. De na wedding dipasirapo wae dua-dua napa dirutu katabbere. Aga. Allahu Akbar. Makkeda pangulutta Imam Ghazali Hujjatul Islam ri kitta Ihya Ulumuddin. Narekko muruttunni katabbere'mu, assukko pole ri watakkalemu. Allahu Akbar. Keluarlah engkau dari dirimu sendiri. Aga koro dirimu? Yang mana dirimu? Yang mana mau keluar? Allahu Akbar. Sipa'na Puang Allah Ta'ala napainrengngi atanna. Sipa' pakkita, sipa' parangkalinga, sipa' tuo parimmau, sipa' akkada-ada, elo ulle, dan ilmu. Pitu, Pak. Palisu manenni ero, mappada laona to mate. Jadi makkedani neneta, akkita ko ri to mate, agguru ko ri anak loloe. Magi to mate, engka matanna nakia de pakkitanna, engka dacculinna nakia dega parangkalinganna, engka lilana nakia degaga bicaranna. Deni gaga elo ullena, dettoni gaga issenna. Allah. Subhanallah. Ku masseddini iyaro, nalenynye'ni, ku lennye' manenni, la ilaha, degaga puang. Ku dena gaga puang, engkana puang. Jadi makkeda lafalenna, la ilaha, degaga puang. Illallah, sangadinna Puang Allah Ta'ala. Jadi ku de manenni iyaro, kosonni iyaro, engkanitu. Jadi tiadakan yang ada, agar hakikat ada, ada. Kipaham moro, kamu repah gero? Yang ada ini sewa-sewa senna. Paling mana? Namo cinamo. Sumpajangnge mi'raja to. As-salatu mi'rajul mu'minin. Na iya sumpajangnge mi'rajna itu mateppe'e. Iya mi'raj dari kata araja. Araja mi'rajun. Mi'rajun tangga ke atas. Maka silakan ke atas, silakan mencari. Makkeda Jibrilu, "Saya tidak sanggup menemani engkau ya Muhammad terus. Ancuruka, magi, saba ko dena ancuru dena lettu." Jadi lettu moki tu narekko ancuruni pakkitae pole ri matae, ancuruni parangkalingae pole ri dacculie, ancuru manenni akkadadae pole ri lilae, ancuru manenni ero, dena ga naisseng kedaga iye. Pahanni, ku de taitai, alena mitaki. Iyanaro diaseng ihsan. Allahu Akbar. Magguruki mengarah ke khusyuk. Makkeda patasawuf e, kulolongangngi puakku ri wettukku madongo, na dena pura ulolongang ri wettukku macca. Aga naseng madongo, de nisseng nacarita. Apa nappanna nisseng dicarita makkohe, makkohe, makkohe Puang Allah Ta'ala mannessani taniana. Karena laisa kamitslihi syai'un, tidak diserupai oleh sesuatu. Jadi ku dena gaga disseng dicarita, dena gaga, aleta lagi talupai toi. Engkani tu. Makkeda Nabi Musa di Gunung Sinai, "Oh Puang, nampakkan wajahmu, aku akan melihatmu." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "De mulle Musa." Naseng meloka Puang. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Dega mumateppe?" Naseng mateppe, sah, mateppe ka, tapi meloka tambai. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Palingkan mukamu ke gunung yang sebelah." Begitu dia palingkan mukanya, berhamburan gunung dan hancurlah Musa. Sengnge hancuru, dena mainge. Makkedani patasawuf e, "Ko elokko mattangnga, musti de mumainge." Asa de mumainge, malupai manenni potensi yang Allah berikan kepadamu. Ku malupai manenni ro, makkedani pattasope, ulolongengngi ri puakku ri wettukku madongo. Pekko gana carana, makanya mekko mappinanna, awwalul ilmi as-sukutu, ammulangenna issengnge adalah mekko. Diam. Tapi de' tu nisseng nacarita, pana-pana nisseng nacarita, tania tu. Salah cedde wae mata bawang maddenne, pa. Walaki contoh. Dua tellu koe pole massiara ko di Nabitta di Madinah. Dua tellu, Pak. Allahu Akbar. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma ya Ahad salli ala Ahmad. Wettutta maddeppe koro, Pak, saking sungguhannya Bapak, lede wae matatta to. Bahkan engka terri. Ri wettunna ditanai, mai muterri, de naissenna bali. Apa nappanna naissenna carita aga mai muterri. De metto nulle naissenna carita, Pak, iyaro mattangngae pakkita mata rahasia. Na dia biasanya rahasia, de naulle dibi, de naulle terri bawang. Tudang-tudang di Masjidil Haram, natangnga Ka'bae. Natangnga, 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 ih, terri. Nangis. Dua tellu pole di Mekah koe, coba merenung sejenak. Iyaro taitae Ka'bah, Baitullah, de tapura taita, Pak. Lain Ka'bah, lain Baitullah. Ka'bah itu fikihnya yang nampak. Tapi Baitullah itu yang tidak nampak. Allahu Akbar. Nah, mau semakin dekat kepada Allah, perbaiki salatnya. Apa mula diruttu katabbere mi'raja memenni. Masyahada siki matu. Asyhadu alla ilaha illallah. Aku bersaksi. Nah, sekarang pertanyaannya, aku, diriku, yang mana dirimu, yang mana? Nah, makanya patasawwe, "Man arafa nafsahu faqad arafa rabbah." Nigi-nigi misseng majeppui alena, aku, naissenni, najeppuini puanna. Wa asyhadu anna Muhammad, aku bersaksi bahwa sesungguhnya Muhammad. Muhammad yang mana? Mega ladde Muhammad, Pak. Oleh segi contoh, mudah-mudahan tapahangi. Iyaro Muhammad Rasul, iyaro Rasul utusan, dan utusan itu as-siddiq, tidak pernah bohong, jujur. Yakko meloki roba timbangang, eloki curang, eloki kedo sala, sala kedo, nangka pole mangamparang, berarti maddibolai. Ke pole. Yakko tiba-tiba mappangajak, "Eh, jangko begitu, tidak bagus itu," berarti engkai pole, Pak. Sebab sifatnya adalah tabligh, penyampai. Kumanawa-nawa ke salama muki gai. Allahu Akbar. Engka sitongenna tau madongo nakia macca, engka to tau macca nakia madongo. Engka to madongo tapi macca. Magi? Madongoi menurut pakkitanna tauwe. Tapi sitongenna maccai menurut penduduk langit. Magi? Saba iyaro atinna tuli mangoloi, napangoloi ri Puang Allah Ta'ala. Pekko carana dipangolo Puangnge, issengngi Puang Allah Ta'ala de gaga. Tapi ku dena gaga engkana. Jadi la ilaha, tidak ada Tuhan. Di saat sudah tidak ada Tuhan, ada Tuhan. Apa haki, Pak? Apa haki? Makkeda Pangulutta Ali radhiyallahu anhu, "Araftu Rabbi bi Rabbi," wissengngi puakku nasaba puakku mappaissengengngi alena. Ro, aga ro, ateka. Jadi kungkana ri ati makkeda iyana idi, idi mani bawang. Pa makkeda Puang Allah Ta'ala, "Iya koka di kapanna atakku." Idi bawang. Ku makkedaki setang, setang, ku makkedaki malaika, malaika, ku makkedaki pua, pua. Idi bawang nonro. Makanya ada tahapan ilmunya. Ilmul yakin, ainul yakin, hakul yakin. Biasanya ilmul yakin, dia yakin karena dia menuntut ilmunya. Kemudian ainul yakin, dia yakin sebab penglihatannya. Kuasana Puang Allah Ta'ala menciptakan ini semua. Setelah mengikuti jenjang ini, hakul yakin, dia yakin seyakin-yakinnya, makkeda engka pale Puang risompa. Iyaro risumpajangnge, padecengi laloi siddi di saat takbiratul ihram. Kalaloi metto nakkoro moci dampe mua. Yang kedua, kalimat iyyaka na'budu wa iyyaka. Iyyaka, tenre-tenre ro iya, iya. Tania iyyaka. Iyyaka na'budu. Kepadamu, ya Allah, kami menyembah. Kepadamu, ya Allah, kami mohon pertolongan. Iyyaka. Kalau iyaka, itu matahari. Tapi taroni salah ucapangnge ku salah pale, pattania toro yaro riattungka. Dua ni, jadi takbiratul ihram, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yaro atie paccaca jarung. Yang ketiga syahadat, cocok ni, Pak. Bersaksi. Cuma melo sedang ngaji koro, Pak, makkedai, "Aku bersaksi." Yang mana aku? Aku, diri lahiriah yang nampak ini. Tapi aku, diri batiniah, bukan ini. Iga pale pakkita, parangkalinga. Tania mata, lain mata, lain pakkita, parimmau akkada-ada elo ulle, tuo, ilmu. Itu, Pak. Passeddi ero. Palisuni di assalenna. Dan di saat orang meninggal, ini juga pada lain tempatnya kembalinya. Tubuh kasarae, lisuni di tanae. Tapi iyaro lain tonronna nalisu. Yang keempat, tellu di takbiratul ihram, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, syahadat. Yang keempat, salam. Betul. Aro paji ro, pura nangkalinga ro. Iyapa di makkeda, "Assalamualaikum warahmatullah." Yakin mettoni yolo ku diebare sumpajangnge, ya kan? Sembah, dipersembahkan. Apa yang engkau persembahkan? Yang mana nu persembahkan? Abbere samanna makkeda itarimani, alani Puang, natarimani Puang Allah Ta'ala, nappani, "Assalamualaikum warahmatullah." Titik. Saya mengamalkan bukan sampai wabarakatuh, kecuali salat mayat. Kalau salat mayat, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Malampe siang ngajianna ro. Kenapa barakatuh? Keberkahannya kepada dirimu yang disalati. Purana ro kasi makkedani, "Astagfirullah, astagfirullah." Magi natoba, nasilalonna pura mappideceng. Magi. Mana makkeda, "Astagfirullah, ku pura massumpajang"? Jawabannya adalah karena kehusyuan, lesse-lesse'na paringerrangnge ri laleng sumpajang liwa egana. Maka astagfirullah, astagfirullah. Tapi ku lesse paringerratta taroni, Pak, aja to mammenyeng, patteru mutoi. Makanya itu takbiratul ihram tidak perlu diulang-ulangi. Allah, engka to ya, Pak? Allah, naulangi si. Allah, naulangi si. Ah, maga pinapura tu. Nasadai, Pak, engka magganggu. Nabitta engka meto magganggu tu na mi'raj, Pak. Salat itu adalah mi'raj. Wettunna Nabitta menre di burake, nalluttu na burake, Allah, engka gorai to? Muhammad, pelan-pelan. Muhammad Rasulullah tidak berhenti, tetap dia berangkat. Te makkutana matu, niga ro Jibril? Ah, iyaro sumpajangnge mi'raj to. Gorani dangkangetta. Gorani kunci motorota dia lupaie. Gorani sussunna doitta dia lupai dipasai, gora maneng. Patteru bawanni pataniaro dia tungka. Bukan itu tujuan. Makana makkeda pattasawufe, "Ilahi anta maksudi, waridhoka matlubi." Ilahi puakku, anta maksudi, engkau yang aku maksud. Waridhoka matlubi, riomu Puang kutuntu. Jadi, yang saya maksud, iko Puang, tania iyaro gora-gorae, tania kunci motoro. Pak, maderri tu massumpajang ki napa dingerang maneng. Termasuk susunna doi tadi pasadingerra to. Patteru mutoi. Engka tau, engka riwayat. Tabbe ulawenna. De nisseng kada tegi na, nalupai siseng. Na odduni tana utanai. Akhirnya kalau keruntu itu ulawennu Imam Syafi'i mutanai. Aja mulisu ko de napawakko. Lokkani. Tega diruntu Imam Syafi'i nasokko di masigi, Pak. Masigi itu lisu si masigi, lokka si bolana, masuk si la masigi. Jadi ko elok ko, lokko masigi. Na iya tau, na tau de na pura makkale jadi masigi. Tapi gara-gara ulawenna nasappa, lokkani di masigi. Nabali siruntu Imam Syafi'i. Ubasa taro makkedani Imam Syafi'i, aga tu mai? Senganu. Ulawekku teddengi. Kegi ro? Makkeda Imam Syafi'i, mana ke mutanai? Ulawemmu lagi de na pura wita, na mana ke mutanai? Nasade muisseng tu, muisseng pawanga. Makkeda Imam Syafi'i, aga wissengangi. Iko mabbeangi, iko pateddengi, nappa ya mutanai. De wissengi, lokka sempajang. Sempajang Imam Syafi'i monro motoi koro. Pura berseleng Imam Syafi'i natanai si nasa, "Weh, weh, kegi ro ulawekku?" Keda Imam Syafi'i, "De wissengi, de wissengi, lo, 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 lo." Moto si Imam Syafi'i massumpajang. Monro si tudang, ina pura mabberseleng, langsung sina, "Tegi ulawekku?" Makkeda Imam Syafi'i, "Tegi mutaro, manengka ya mutanai." Nasade ulisu ko de mupawanga. Makkeda Imam Syafi'i, "Onro ko tu, Pak, ya ada tau wisseng." Pura mawiri-wiri ni Imam Syafi'i, pura ni mello doang aga. Eloni tetto nagettesi, "Tegi ulawekku?" Makkeda Imam Syafi'i, "Lokkano massumpajang, dua rakang." Lokka ko. Naseng, "Ko lokka ka ulolonganni." Makkeda Imam Syafi'i, "Assumpajang, ko lo massumpajang, lo massumpajang." Lokkani massumpajang. Katabbere'na Allahu Akbar. Nabacana Fatihah, langsung makkeda, "Oh, di bawah tangga saya simpan tadi emas." De napappura sumpajanna, langsung na berhenti nalao sap male ro ulawenna. Lokkani nanti di Imam Syafi'i naseng, "Kani, kani, kani, kani." Makkeda Imam Syafi'i, "Temulolongang," naseng, "di bawah tangga." Kacaramu naseng, "Musuroka massumpajang." Depa nakuroko, wingeranni. Makkeda Imam Syafi'i, "Menenge mupappura sumpajammu, degaga angke'na iyatu ulawemmu dibanding iyatu sumpajammu dua rakaat." Suli'na ro pale ro angke'na sumpajangnge. Sumpajang sunna di olona subue, Pak, malewa yangkalinga tu. Malebbi lino nalollo lise. Yalona subu-subue. Jadi kuttamaki elo massumpajang subuh, 3 mani meni na dikamai, aja na to mannia tahiyatul masjid, langsung ni mannia qabliyah subuh. Ya. Nasade lettu kutama di masjid, napa kalau mannia, ih, dikamani. Ko gani ro? Ettokani ati pale. Makkeda, "Oh Puang, sumpajang sunna ri olona subue, upaselennerengngi di munrinna subue." Wedding ero, Pak, wedding. Tapi aja nakko di masigi tapi gau. Magi naja di masigi, madosa tau. Mana madosa, sikobi ta naseng, ai. Manu ni, pikunni. Manengka massumpajang sunna di munrinna subuh. Bara sinti-sinti ni, ai. Jadi aja nakko di masigi ipigau, purata mabbere selleng, anu, lisuni, kopi di bolata ipigau. Padenre purani nanniakang, makkeda sumpajang sunna ri olona subue, napasilennerengngi di munrinna subue. Wedding ero, Pak. Tapi aja nakko di masigi e, Pak, madosa tau e gara-gara idi. La salata ba'da salati subuh. Degaga sumpajang di munri sumpajang subuh. Illa, kecuali fil Masjidil Haram, kungkaki di Masjidil Haram di Mekah. Engka toro massumpajang sunna di munrinna subuh e. Pekko caraku mamparangi bela. De wamparangi tuli napigau, yamparangi siapa tahu tersinggungi. Berseleng ini, uperkenalkan aleku, Pak. Ko de uperkenalkan aleku, siapa tahu makkeda niga ko tu. Macca-macca to. Jadi makkedaka, "Saya Amirul Amri, saya pengurus Majelis Ulama dan pernah saya di Komisi Fatwa." "Oh iya, iya Ustaz," langsung ni naobi Ustaz. Ya, bara caritana makkedaka, saya belum pernah itu menemukan dalilnya salat sunat sesudah salat subuh. Sumpajang aga tapi gauro. Asa degaga padissengekku pigau bawammi. Iya, pigau bawammi. Dena kasi batena terima kasih. Pamaderi tongka tau tu ko diamparangi langsung kena seng awah pada-pada muki. Pada rong ka jamaah ko masai sapa marua, marua sapa. Pak Nurdin asenna, bakka 13, Pak, lo lisu bakka 13. Jadi engkaro seddi jamaah namparangi. Pak Nurdin, Pak Nurdin, sudah berapa kali naseng, satu pi, baru 13. Pak naseng ro dari sapa ke marua, nappa lisu, nappani nareke siddi. Pak mustinya sapa marua kan satu, marua pulang dua. Iyaro de, sapa marua nappa lisu nasengi seddi. Bakka 13 ye. Ya, kare seddi Pak Nurdin, lebih ni, lebih ni. Asa, jamma ku tegurka, sama-sama kita bukan ustaz. Naro. Sama-sama bukan ustaz. Ah, jadi iyaro tau iya lana sapa, nalolonganna, iya na mamparangi, wamparanna, nasenni makkeda, "Pekkogani pale iya ustaz?" Kada kabas semua tahallul ni. Ya, ya dena sako muattungka, ya re padissengenna de pagaga. Ya, suroni mattahallolo. Akko taro kasi ku sumpajang, pa iyanaro nasabari mareppe Puang itu sumpajang. Belanaro nabitta natarima sumpajangnge. Iya mana parentana agamae nakkiringami nabitta, Pak. Haji, umroh, sekke, puasa, nakkiringami Puang Allah Taala undang-undangna. Tapi sumpajang, de nakkiringangi. Nakkeda Puang Allah Taala, "Lokka ko mujempukang Jibril, namutiwi lamai ku pattarimai." Nah, padecengi sia tekae, jangan sampai makkedaki, engka koro Puang Allah Taala makkonrongi tu. Napanna makkonro salah situ karena laisa kamitslihi syai'un. Natarimami koro tapi dena weddikki makkeda, sioloiwi nabitta sibawa Puang Allah Taala mappada iya bateta siolong. Dena makkoro. Itu pembahasan rahasia namatu iyaro. Nah, natarimani ro sumpajangi nabitta, ponco'na bicarae, lisuni, lettu'ni ri lino, mapputtananni rekeng, konnoni takkajenne'ni. Apa elo napigau, de'pa naisseng kaifiatna. Asa kaifiat carana, de naisseng. Loro, engkani Jibrilu. Engka Jibrilu mago tu. Sedepo pigaui pekkoero anunna kaifiatnya, caranya, metodena massumpajangnge. Makkeda Jibril, "Tangngana, itana." Allahu Akbar. Allahu Akbar. Roko. Allahu Akbar mana, Pak? Degaga sami Allahu liman hamidah. Yatu sami Allahu liman hamidah dimunri mani. Nah, assalamualaikum, assalamualaikum. Makkeda Jibril, "Magi?" "Manessani." "Bah, manessani." "Jelas?" "Jelas." "Nampak?" "Iya." "Nyata?" "Nyata." "Jelas, nampak, nyata." Bahasa Arabnya dohara. Asa dohara, duhur, nampak, jelas, nyata. Maka menurut kebanyakan ulama pendapatnya, salat wajib pertama di dunia adalah salat duhur. Patang rakaat. Nah, maga tosi engka tau, "Made massumpajang loronu?" "Senganu, takkatinro ka, dewa sumpajang subuh." Jadi, nasebaja pasi subuh nappa mappammula. Iga pattareka salah siko. Ye. Mai ku takkatinro, takkatinro ki, kega-kega pasedding koni tu wettunna. Setete 10 ni, mo tete 11, panapa nu pasedding? Tapi iya ku tania na wettunna sumpajangnge dia sumpajangnge, tania adaan, qadaan. Aro. Tadi salat Isya kan makkedaki, "Usolli fardal isya'i arba'a rakaatin mustaqbilal kiblati adaan." Aga seng adaan dipasilennereng ri wettunna. Nakia nalupai massumpajang subuh, nassumpajang Isya, nataro kesibukan. Gangka berhenti sibuk, langsung matinro. Iya mani napasedding subuh. Assumpajang subuh ni yolo. Pura massumpajang subuh, tettonni massumpajang Isya. Niatna tania adaan, qadaan. Tapi dena wedding dikalla, dena wedding pa. Ada bangsana miro takkatinro, takkalupa. Itu. Dena pada puasae, puasae wedding metto langsung dikalla. Tapi sumpajang dena wedding, ah, kukalla bawang ni. Dena wedding. Sangadinna takkalupa. Dipasijama, silakan. Saya dari Makassar tadi ke sini, mapasijama ka denre ko, jadi massumpajang Isya tauwe mundur na. Tapi engka mua gurukku siddi, Ada guru saya ajar saya tasawuf, Syarul Hikam. Makkeda de'na marigaga ko elo siko massumpajang Isa, coe bawang no. Makkedaka, na de'na wedding genne enneng sumpajang parellue, Puang, naseng jammu nia parellu. Akkeda bawang no, wakkatta massumpajang Isa na karena Puang Allah Ta'ala. Lain siro pa pattarona. Naseng ku parellu mupau genne enneng, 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 de'na wedding. Jamu kada parellu. Ah, tapi itu amalan sufi. Iya. Tai ko maccoe sika koe, nappa purani upuda makkeda pura apa sejama, na makkeda siki sumpajang aga tu. Jadi lebih mau istirahat bawang. Iya. Saya rasa inilah yang saya Dari kemarin dulu ada di Wajo. Kalau saya tidak salah, 2 hari 2 malam itu lima agenda acara. Tapi batal semua karena saya sudah mau berangkat, tiba-tiba Al-Mukarram Doktor Haji Usman Jasad berpulang ke rahmatullah. Kaget semua orang. Umurnya masih muda, olahragawan, murah senyum, makanannya dijaga. Tapi kalau nadapini wettunna, Pak, tau sogi, to kasiasi, pejabat, yarega na rakyat, matinulu massumpajang atau karajin teler, ya nadapi wettunna labekki. Beliau sangat dekat dengan saya karena kurang lebih 30 tahun saya sama beliau. Yang kalau ceramah itu mirip Zainuddin MZ. Sampai saya batalkan ke Wajo. Bilang panitianya, "Bagaimana?" Kedaka, "Tidak bisa, ini kematian. Tidak bisa." Ini juga hampir saya batalkan, Pak. Berpikir saya berapa kali baru saya mengambil sikap untuk kemari. Kuita sih, tapi penceramah malam ini ku de usalah sembilan orang. Kalau kemarin tujuh kapang, tinggal waktu dibagi. Tema yang terpajang di depan kita adalah dengan salat kita meningkatkan kedekatan kepada Allah. Tapi salat yang mana? Pak, maega to massumpajang mappitto manu mi. Degaga tumakninana. Nappi fikkina ro, Pak. Yasengnge tumaknina sau-sau pada-padanna ruku. Nanti ruku betul, tenang, tumaknina, yasengnge tumaknina, berhenti sejenak. Nappani sami Allahu liman hamidah. Tumaknina, berhenti sejenak, berdiri tegak. Nappani sujud. Tapi La Pepe, akkeda mi angkalinga, qul Allahu akbar, sami Allahu akbar. Manengka sami Allahu akbar. Nakkatenninna uttu'na tabbongkanna pe mellisu. Depa namadeceng tettonna langsung sisuju, de nassapa. Magi na de nassama, kabbiangi ruku to. Iya ku sunna nasalai, de namarigaga. Contohnya, de nabaca doa iftitah, tette issa. Apa doa iftitah tania wajib. Nah, doa iftitah meloki baca Allahu Akbar kabira walhamdulillah katsira. Eloki Allahu Akbar kabira atau meloki Allahumma ba'id, terserah. Ya rega de to mabbaca doa iftitah, tette issa. Nakia ku rukun de nawedding. Fatihah rukun. La salata liman lam yaqra bi Fatihatil kitab. Degaga sumpajang napunnai tau de'e nabbaca Fatihah. Sangadinna narekko tau terlambat, Fatihana imamme tanggungngi pada-padanna. Ri wettunna nakatabbere Allahu Akbar, naleppe'na limanna, roko to imangnge. Roko ni imangnge. Roko toni, aja na to baca Fatihah. Apa nappanna ki baca Fatihah, mappada to manre sanggara pella. Alhamdulillah, dolin. Apa nabaca pepe ni to? Roko toni mengikuti imam, deppa direkengi massebbo, belum masbuk. Nah, de nabaca Fatihah, inilah yang dimaksud dalam kitab Subulus Salam, Fatihahnya makmum, Fatihahnya imam, Fatihahnya makmum. Fatihahnya makmum, imangenna ro bacai. De direkeng massebbo iyaro. Nah, de nabaca Fatihah, iyanaro. De nabaca Fatihah, imangnge tanggungi, makkoro kira-kira bahasana. Nekia, nekia. Ku katabbere imangnge, katabbere toni. Allahu Akbar, katoni pole, Allahu Akbar. Nekia de napura baca Fatihah, apa iyaro otakna akkalenna malallang buanai. Iyaro napunawa-nawa serangan pajar. Contoh, roko ni imangnge, nappa ni mainge. Weh, dewa baca Fatihah. De nawedding roko alena sangadinna napappura yolo suratul Fatihah. Kopi disuju e matu narattei imangnge. Nakia ku tau terlambat, tapi aja tasengaja terlambat. Apalagi ku Jumai, mau dekat kepada Allah. Gimana mau dekat sama Allah? Nah, de taikuti katoba Jumai. Iya tu ku Jumai, marangkalingai katoba tania sunnah iya tu. Wajib. Bahkan awajikenna koro makkeda fastami'u, dena makkeda fasma'u. Aga bedana? Ku makkeda fasma'u, dengarkan. Ku makkeda fastami'u, dengarkan, perhatikan, amati, teliti. Dena wedding engka kegiatan lain. Iyaro diaseng fastami'u. Ya ku makkeda fasma'u, dengarkan. Wedding moto imang SMS ki pada diangkalinga mui. Wedding moto sicobi-cobi ki pada diangkalinga motoi. Wedding moto disoro kaluru e pada diangkalinga mui. Iyaro diaseng fasma'u. Tania fasma'u, fastami'u. Dengarkan, perhatikan, amati, teliti. Aganna teliti, igana missengi pakkatobbae de nabbaca salawa. Nappanna de nabbaca salawa, assumpajang loroki saba Jumae de nassah. Nakia ku iyaro pakkatobbae de nasyahada, samupa menurut kebanyakan ulama. Nakia ku de nabbaca salawa, de nassah. Sempajang loroki lisu. Iyanaro namakkeda fastami'u. Dengarkan, perhatikan, amati, teliti. Napa iyaro ku massalawai pakkatobbae, teppu asenna Nabitta. Engka to pakkatobba de nateppu asenna Nabitta, makkeda bawammi, "Allahumma salli wa sallim ala hadzan nabiyil karim." Iga nu maksud nabiyil karim, pa liwa egana nabi? Teppui Muhammad. Aro, mitau ladde teppui Nabitta ga? Allahu Akbar. Massalawa si mitau ladde baca Sayyidina. Manengka mitau ladde ki baca Sayyidina? Sedegaga dese'na Allah, de to mabbaca. Dena degaga dese'na de tadapi i. Memang dalam kitab Bukhari, Muslim, At-Tirmizi, An-Nasai, Abu Dawud, Ahmad, Ibnu Majah, iyaro kumpulan-kumpulan hadis, makkutanai sahabat ko Nabitta, "Ya Rasul, narekko massalawaka ko ridi, pekkogaro bateku?" Makke Nabitta, "Teppu asekku Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad." Dena makkeda teppu asekku Allahumma salli ala Sayyid Muhammad. Nabaca ero tauwe addese, de'na elo nabaca Sayyidina, apa naseng makkeda addese'na, "Allahumma salli ala Muhammad." Tania Allahumma salli ala Sayyid Muhammad. Isseng yolo, iyaro Nabitta, dena gaga pada-padanna maladde mappakatuna ale. Nabitta. Dena pada idi umma'na saisa, yakka aleta, ya tosi mappakatuna ale. Rekko ko massalawaka Rasul, teppu asekku Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad. Dena makkeda Nabitta, teppu asekku Allahumma salli ala Sayyid Muhammad. Magi? Saba iyaro Sayyid mabbittuangngi Andi, Opu, Petta, Karaeng, Daeng, Puang, Raden, Kanjeng, Sultan, Bos, Idola, Ajjoareng, iyaro riaseng Sayyid. Dena makkeda Nabitta, musti muteppu asekku Karaeng, musti muobbuka Opu, musti muteppuka Sultan, musti muteppuka Ajjoareng. Dena makkoro ampena Nabitta. Iya makkeda Nabitta, teppuni asekku Allahumma salli ala Muhammad. Saba tau mappakatuna ale. Tapi iyaro kata-kata sayyid, Puang Allah Ta'ala paui. Akkeda Puang Allah Ta'ala, "Muhammad sayyidul bashar." Muhammad penghulunya al-bashar. Asa bashar, idi maneng ye? Berarti pangulutta. Ku pangulutta, makkeda bahasa Arabna sayyidina. Magi? Nalolongang itu jawabanna. Atasatta lagi nangka manenni dipau. Yang saya idolakan, yang saya banggakan, engka manenni diteppu. Karo jamaah di Masjid Nabawi di Madinah. Akkeda, "Kuttudakki ko de sanre di allirinna masigi e, aja to mappasilojo, nappa iyaro palakajeta mangngolo ko kuburu'na Nabitta. Masa telapak kaki menghadap Rasul?" Sengka haddese'na malarang. Tau aga iye? Haddese'na si nasappa. Makkeda ko molaki diolona tau engka tero haddese'na tabe-tabeki. Siladde'na itu. Ko molaki ko diolona Pak Camat mattabe-tabeki. Diolona Pak Kapolsek mattabe-tabeki. Tega haddese'na rong, haddese'na, apabila lewat di depan orang, maka jongkoklah lalu turunkan tangan sambil jalan lalu ngomong, "Tabe, tabe, tabe," rawahul Bukhari. Engka makkoro? Iyaro etika, iyaro ampe. Allahu Akbar. Ulangi lisu. Untuk kedekatan kepada Allah, padecengi sumpajatta. Ku Jumai, masigaki engka, saba iyaro katobbae termasuk rukun. Al khutbah makanu rak'ataini. Na iya katobbae duang rakanna wawa. Na iyanatu sumpajang loro duang rakat to. Apa katobbana dua, sumpajanna dua. Siaga jumlahna? Eppa, menggantikan posisinya duhur. Jadi iyatu Jumae duhur. Engka tau de naelo massumpajang sunnat di olona Jumae, pa makkedai, de gaga dese'na salat sunnat qabliyah Jumat. Asa kega dese'na, kega dese'na. Iya, tapi engka dese'na kutui salat sunnat qabliyah duhur. Na iyaro Jumae menggantikan duhur. Karena menggantikan duhur berarti engka salat sunnat ri olona. Makkoro, ko tau mangaji, Allahu Akbar. Nasede meloka iya, iya mettopa ro koro, jori'na koro di kitta e. Wawwa. Jadi kutania makkoro di jori'na deki melo, naseng manessani, Pak, iyatu addese e sibawa akorangnge, iyanatu pedoman. Macca baga. Jadi ko de gaga, ko de korangnge, de toga de addese, de to melo. Naseng manessani. Tau pusa iye. Magi pale tabaca dua kalimat syahadat, na de gaga syahadat ko de korangnge. Tane maneng pakkabala korangnge koe. Di surah berapa itu asyhadu alla ilaha illallah? Tega. Degaga dua kalimat syahadat di korangnge. Engka ibu-ibu naseng masa degaga, Ustaz, pernah kurasa kubaca. Salah rasaki ibu. Manessani salah rasana. Ko degaga ko di akorangnge, dibukkai ko addese e. De to ne maneng masalae persis koro di addese e. Pada-padanna mappassu sekke pittara berre. Degaga ko di addese e. Yang ada dalam hadis mengeluarkan zakat fitrah gandum. Bahkan de to tu gaga addesena mengeluarkan zakat rupiah. Degaga. Rupiah, ringgit, real, dinar, dolar, lira, yen, euro. Degaga addesena. Yang ada mengeluarkan zakat emas. Magi na idi doi tapassu, maneng ke rupiah? Na degaga addesena, degaga yakna. Yang ada emas. Nah, pertanyaan yang muncul adalah, kenapa mengeluarkan zakat emas? Jawabnya, saba iyaro ri wettunna Nabitta dipake mabbalanca, ulaweng dipake mabbalanca. Makkokkoe tania ulaweng dipake mabbalanca. Aga pale? Rupiah. Passui rupiah. Aro. Jadi memahami Islam dengan cara mempergunakan akal itu namanya ta'akuli. Jadi dua metode untuk memahami Islam, metode ta'akuli, akkaleng. Tapi engka to de nawedding diakkalengi, diasengi ta'abbudi. Asa ta'abbudi, angkalingani, tarimani, pigauni, pada-padanna sumpajang isyae patanrakang. Jana tapikkiri ro, magi nappa? Magi nappa, mai na tania tellu, mai na tania lima. Jana tapikkiri, pokokna appa ko isai pigauni. Iyaro riaseng ta'abbudi. Iya ku ta'akuli pake akkaleng. Magi na pake akkaleng? Pada-padanna. Mattawafa di Mekah. Ku Nabitta melo taconto, musti pallawangenna Ka'bae na Maqamu Ibrahim. Jadi, ebara iya Ka'bae renrinna masigie. Maqamu Ibrahim, saf terakhir. Musti antarana ki ro mattawafa. Ko ro mattawafa Nabitta. Ah, tapi makkeda akkalengnge, kukko manekki mattawafe, siallejjai tauwe. Orang baku injak. Maka mattawafani tau di munrinna Maqamu Ibrahim, de'na pura napigau Nabitta. Mattawafani tau di lantai dua, de'na pura napigau Nabitta. Bahkan mattawafani tau pake skuter, de'na pura napigau Nabitta. Bahkan mattawafani tau pake mobil sekarang di lantai atas. Magi, eloki makkeda de nassa, di sinilah peranannya akal. Iya riaseng ta'akuli. Jadi memahami Islam dengan metode ta'akuli dan memahami Islam dengan metode ta'abbudi. Iya diaseng ta'abbudi, aja namupikkiriki magi nakkoro. Mattawafa baka pitu, magi na baka pitu, jana tapikkiriki, oh, kapitu. Massumpajang subuh duanrakang, aja na tapikkiriki, duanrakang. Sumpajang loro patanrakang, aja na tapikkiriki. Sawo, eppa ko loroi, apa dua lima, dua to aje. Mangaribi tellu, apa dua mata. Seddi sumpanna. Wah, wah, anu ye, cocologi. Apa si cocok-cocok? Allahu Akbar. Kulangi lisu. Untuk mendekatkan diri kepada Allah, meningkatkan kedekatan kepada Allah lewat dengan sarana, sarana salat. Pakajaki. Allahu Akbar. Iyaro rupa tauwe kata bagi dua, Pak. Yang nampak ini, yang nampak ini, Amirul Amri yang kelihatan, Ini namanya Adam. Adam. Ini namanya Adam, bentuk, suratun, gambar. Adam masenna yaro. Itulah yang nampak. Yang nampak itu Adam. Yang Adam itu jasmani. Yang tidak nampak namanya ruhani. Kalau berpisah antara ruh dengan jasad, terjadilah namanya kematian. Pada lisuni, ini jasad, lisuni di assalenna. Tegi assalenna, ko tanae. Iya tonna tu narekko dipasuru'ni to mate, na dipangoloni lao ri Ka'bah Baitullae, naribukkani koe passio'nae, naritani tappana, nariakkani limae menre millau tana sikekkeng, iyaro mabbere tana baca inna anzalnahu, menurut Imam Nawawi. Nappa oporo'ni larinno, iyaro tau riawae nalani ro tanae, nainappa nabisi'ni ri dacculinna iyaro to mate makkeda, "Minha khalaqnakum." Napancajiko Puang Allah Ta'ala pole ri tanae. Jadi iya pole ri tanae, Pak. Na ditaroni iyaro tana sikekkengnge ri awana pili'na. Yarega ri toppo'na ulunna. Nakeela ogi saisa tania di awana pili'na. Napangua passai to mate, nappa nasessa tana setengah sikopa. Magi mupanre tana? Pabbacana minha khalaqnakum. Yang kedua pabbacana wa fiha nu'idukum. Lisuno lao ri assalemmu. Aro, lisuni di assalemmu. Wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Maeloko dipatokko pemeng lisu pole ko tanae. Bakka tellu tu diala tana, Pak. Tellu. Puraro dilimpungini. Nappa dibollo wae. Wae aga? Wae biasa. Wae biasa. Tujuanna apa? Supaya tanahnya rapat. Tapi laogi saisa tania wae, kaluku napeppa koro. Namba siseng, prak. Nappa natima-tima. Pura tima-tima nalippessanni. Ku mangngolo no manengngi kaddarona, nasenna dapini ajjalenna. Ku mangngolo menre siddi, nasenna kennai doti. Acca pagai. Nasenna kennai doti, nakennai paddissengeng, nakennai guna-guna. Makkeda seddie memeng, perawang kalinga tu sanro paui. Ya anu gare pakennaiwi. Atau maluang matanna nappa makkeriti wi lua'na. Mabolong taunna. Coddo sodi sedde sebbara iyanaro taunna. Awwa, sidosa-dosai bawang, astagfirullah. Nah, ulangi lisu. Jadi iyaro tubuh kasara'e, lisuni lo di assalenna. Tapi ruh, lisu kegai, de'na mungkin lisu ko ri tanae, Pak. Tidak diciptakan itu, tapi wa nafakhtu fihi, ditiupkan. Allahu Akbar. Iyen roko suju, roko suju, roko yang gerak ini adalah Adam. Tapi hakikat yang menyembah adalah yang dibungkus, bukan pembungkus ini. Yang dibungkus itu adalah ruh. Subhanallah. Jadi musti memang dipelajari. Makkeda pangulutta Imam Malik, "Man tafakkaha walam yatas-, man tafakkaha," nigi-nigi tau berfikih. Berfikih dia. Walam tasawwaf, dan dia tidak bertasawuf. Faqad tazandaq, belle-belle mi tu. Jadi musti dipelajari dua-dua. Membersihkan kulit ini dengan wudu, fikih. Membersihkan tubuh kasar adalah air. Tapi membersihkan diri batin tidak mungkin air. Tidak mungkin. Aga pale? Zikir. Makanya di saat berwudu, membersihkan tangan, barengi dengan zikir. Ya Allah, sucikan kedua telapak tanganku dari segala dosa. Igana misseng pura salah tanda tangan. Igana pun misseng pura nala baranna to na de' nahallala. Igana misseng pura salah karambang. Jadi membersihkan lahiriah, membersihkan batiniah. Pura kurampe ko di masigi. Kumur-kumur, ya Allah, tolonglah aku untuk memperbanyak zikir, bacaan Quran, ampunkan dosa yang pernah diperbuat oleh lisan bicaraku. Makkeda pangulutta Imam Syafi'i, pernah Imam Syafi'i merasa jijik. Maciddi mitai air yang dari mulutnya, karena seakan-akan berubah menjadi darah yang busuk. Istinsyak, menghirup air ke hidung. Ya Allah, Parimmaui ka baunna surugamu. Aro. Tasawufna ro, fikihna menghirup air ke hidung. Tasawufnya, parimmaui ka baunna surugamu, Puang. Dihembuskan keluar, oh Puang, aja nu parimmaui ka baunna nerakamu. Dia cuci mukanya. Koni ro mannia majenne tauwe. Yang tadi belum. Dibissai pi rupae na nattokang ati, nawaitul wudu'a li raf'il hadasil asgari fardhan lillahi ta'ala. Koni ro mannia. Na nattokang ati makkeda, "Oh Puang, tajangi rupakku nasaba cayyamu. Aja lalo mupettangi rupakku, Puang, turu pekkoga mupettangi rupanna tau muagellie." Membersihkan lahiriah, membersihkan batiniah. Limanna si, "Oh Puang, tapatterimai ka surat amalakku matti ri akhirat nasaba lima ataukku tarimai. Ya Allah, berikan surat amalku di akhirat dengan tangan kananku yang terima. Allahumma a'tini kitabi biyamini." Nakke mabbicara ogi bawanni, "Oh Puang, tapatterimaka surat amalakku lima taukku tarimai, Puang. Aja lalo mupatterimai surat amalakku, Puang, nasaba lima kairiku tarimai." Jadi pelajari fikihnya, pelajari juga tasawufnya. Ulunna sih. Ya Allah, semoga seluruh buluku dan kulitku tidak disentuh apinya neraka. Mampir di telinganya, "Oh Puang, jadikan aku hambamu yang mendengarkan perintah." Kakinya dia gosok cala-calanya. "Allahumma sabbit qadamayya ala sirat." Oh Puang, pakaasse'i duae palakajeku ri alletengnge, kuatkan kedua telapak kakiku di titian. Masya Allah. Purani ro napalani pakeanna, bersih, suci, macakka, na mapaccing. Fikkina macakka, tasawufnya mapaccing. Ini macakka, bersih. Bersih fikihnya, suci tasawufnya. Yang suci itu termasuk asalnya. Dari mana baju jasmu kau pakai? Bersih kelihatan. Tapi kalau uang korupsi, uang rampok, uang rentenir, uang nipu orang, apa dongo-dongo mi, halo, kirim uang sekian. Nasa alena to melo kiring, lepa mutipui dengan kata-katamu. Coba kare iko di makkoro, de napa di atimmu. Napa napake massumpajang? Macakka nakia de natarimai Puangnge. Magi na de, innallaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allah itu tayyib, baik, bagus, bersih, suci, tidak menerima kecuali yang bersih, suci pula. Jadi macakka mapaccing. Macakka iya, tapi dena mapaccing, Pak, wassele'na. Contona, Pak, contona. Bagaimana mau dekat kepada Allah? Dena terima Puang Allah Ta'ala. Dena terima. Mau cedde, Pak, ku mabbarakkai. Moto maega ku dena barakka. Hallala lagi, hallala belum tentu barakka. Apalagi ku haram. Aga sebarakka? Barakka dari kata barakah. Yasengnge barakah, pada-padane jam tangaku ye. Narekko kulodung, kubukkai, engka bekasna. Iyaro sebarakah. Kupura tudang ontae, nappa tettongi, engka bekasna. Iyaro sebarakah secara bahasa. Tapi secara istilah, diasengnge barakka, agi-agi nawerekki Puangnge, pangka, waramparang, amaccangeng, jabatan, kekuatan, semua potensi yang Allah berikan kepada kita, kalau potensi itu membuat kita semakin dekat kepada Allah, barakka ya tu. Pangka'na nassabari namareppe di Puangnge, pangka barakka. Doi'na nassabari namareppe di Puangnge, doi barakka. Otona nassabari napede mareppe di Puangnge, pa napake lokka mattasbeh. Barakka. Nekia kuwaramparanna nassabari namatempo, pangka'na nassabari arogansi, awatangenna nassabari napandang enteng maneng tau, pa naseddega picauri ka koe, tania barakka iyatu. Punya istri, istri yang bilang, "Pak, Pak, subuh nih, Pak." Istri berkah. Punya suami, suaminya ngomong, "Mak, mak, mak, Masa massalara ponco ko masuk la mappasa. Sambe wajummu, sambe wajummu. Sambe. Suami barakka. Saba lakkainna nassabari na mareppe di Puang. Anak barakka, anakna paringerangi. Mak, mak, jangan suka ngerumpi, mak. Mak, jangan suka cerita kekurangan orang. Paya tona tu makkunrai saisa. Dettone maneng, saisa mi. Tena tokkoe di kecamatan dua pitue. Kamponna te kejadian. Yana siruntu dua tellu. De gaga. Bicara talekko. Bicara baju. Bicara beppa. Setedde paga. Katana carita nala motoi cinapa lebbinna. Ya tu naita Nabitta tu e. Di tu nami raja, nagonci we, na pura nagonci sianre si, nagonci si sianre si. Akkeda Nabitta, "Man haulai ya Jibril?" Niga ro Jibril? Akkeda Jibril, "Iyaro umma'mu contona. Maega belle-bellena, maega fitnana, maega ngerumpina, mewa ri lakkainna, nakkeda-kedai lakkainna." Magai, magai. Elo mupo. Astagfirullahaladzim. Ulangi lisu. Purani majjenne, mappicakka, mappipaccing. Napakeni wajunna, macakka, mapaccing. Ro? Diruttuni katabbere, Pak. Allah, niat, niat, pertama di lalenna. Yatu usalli fardal isya'i, tania niat yatu, fikkina yaro, tania mupa. Usalli fardhas subhi, tania mupa itu, tania mupa. Kegani pada koro? Makkedani Allah, iyaro atinna rede pappineddinna, nattokang ati sumpajang iye kupigau. Napahanni atinna makkeda sumpajang iye kupigau, iyanatu mattungkania. Makkeda dallelena, ma huwa niyya, aga raseng niyya. An-niyatu iyanaritu qasdu syai'in muqtarinan bi fi'lihi wa mahalluha bil qalb. Na iya riasengnge niyya, akkatta mappigau, langsung nagaukang. Na iya onronna niyyae koi di atie. Ko makkeda mupi lilana usalli fardha, tania mupa. Tapi de wakkeda aja tabacai, bacai, bacai ya. Bacai. Allah, pallawangenna huruf A, Allah, A, dengan ra dari kata Allahu Akbar, koniro jaji niatna. Muqtarinan, berbarengan. Allahu Akbar. Maderri kuterangkang, iyaro lapaleng Allahu sibawa Akbar de nawedding dipassarang. Musti sipittopi. Allahu Akbar. Sianre to? De nawedding dipassarang. Kata imang, Allahu Akbar. Fo, fo. Tegi magguru iye. Napassarangi. Musti dari Allahu gangka Akbar, parangkalingangi, pasipittoi. Engka to pamulanna miangkalinga sibawa paccappurenna. Allah, bar, wah, wah. Lebih pasti. Allah, bar, magir tanah magari. Allahu Akbar. Anu, enaknya kedengaran imam kita. Sedepa poso na, mundur ni pale, suro ni ima de na poso. Ya. Napa ibu-ibu, mau ibu-ibu, de na wedding bungkem, de na wedding, de na ditutu wae takbiratul ihram. Musti berbisik. Allahu Akbar. Mole na tommi mangkalingai. De na wedding dipasirapo wae dua-dua napa dirutu katabbere. Agam. Allahu Akbar. Makkeda Pangulutta Imam Ghazali Hujjatul Islam ri kitta Ihya Ulumuddin, narekko muruttunni katabbere'mu, assukko pole ri watakkalemu. Allahu Akbar. Keluarlah engkau dari dirimu sendiri. Aga koro dirimu? Yang mana dirimu? Yang mana mau keluar? Allahu Akbar. Sipa'na Puang Allah Ta'ala napainrengngi atanna. Sipa' pakkita, sipa' parangkalinga, sipa' tuo parimmau, sipa' akkada-ada, elo ulle, dan ilmu. Pitu, Pak. Palisu manenni ero, mappada laona to mate. Jadi makkedani neneta, "Akkita ko ri to mate, agguru ko ri anak loloe." Magi to mate, engka matanna nakia de pakkitanna, engka dacculinna nakia dega parangkalinganna, engka lilana nakia degaga bicaranna. Deni gaga elo ullena, de toni gaga issenna. Allah. Subhanallah. Ku masseddini iyaro, nalenynye'ni, ku lennye' manenni, la ilaha, degaga puang. Ku dena gaga puang, engkana puang. Jadi makkeda lafalenna, la ilaha, degaga puang. Illallah, sangadinna Puang Allah Ta'ala. Jadi ku de manenni iyaro, kosonni iyaro, engkanitu. Jadi tiadakan yang ada, agar hakikat ada, ada. Kipaham moro, engka moro paham ero? Yang ada ini sewa-sewa senna. Paling maneng. Namo cinamo. Sumpajangnge mi'raja to. As-salatu mi'rajul mu'minin. Na iya sumpajangnge mi'rajna itu mateppe'e. Iya mi'raj dari kata araja. Araja mi'rajun. Mi'rajun tangga ke atas. Maka silakan ke atas, silakan mencari. Makkeda Jibrilu, "Saya tidak sanggup menemani engkau ya Muhammad terus. Ancuruka, magi, saba ko dena ancuru dena lettu." Jadi lettu moki tu narekko ancuruni pakkitae pole ri matae, ancuruni parangkalingae pole ri dacculie, ancuru manenni akkadadae pole ri lilae, ancuru manenni ero, dena ga naisseng kedaga iye. Pahanni, ku de taitai, alena mitaki. Iyanaro diaseng ihsan. Allahu Akbar. Magguruki mengarah ke khusyuk. Makkeda patasawuf e, kulolongangngi puakku ri wettukku madongo, na dena pura ulolongang ri wettukku macca. Aga naseng madongo, de nisseng nacarita. Apa nappanna nisseng dicarita makkohe, makkohe, makkohe Puang Allah Ta'ala mannessani taniana. Karena laisa kamitslihi syai'un, tidak diserupai oleh sesuatu. Jadi ku dena gaga disseng dicarita, dena gaga, aleta lagi talupai toi. Engkani tu. Makkeda Nabi Musa di Gunung Sinai, "Oh Puang, nampakkan wajahmu, aku akan melihatmu." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "De mulle Musa." Naseng meloka Puang. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Dega mu mateppe." Naseng mateppe, sah, mateppe ka, tapi meloka tambai. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Palingkan mukamu ke gunung yang sebelah." Begitu dia palingkan mukanya, berhamburan gunung dan hancurlah Musa. Sengnge hancuru, dena mainge. Makkedani patasawuf e, "Ko elokko mattangnga, musti de mumainge." Asa de mumainge, malupai manenni potensi yang Allah berikan kepadamu. Ku malupai manenni ro, makkedani patasawuf e, "Ulolongangngi ri puakku ri wettukku madongo." Pekko gana carana, makanya mekko mappinanna, awwalul ilmi as-sukutu, ammulangenna issengnge adalah mekko. Diam. Tapi de tu nisseng nacarita, panapana nisseng nacarita, tania tu. Salah cedde wae mata bawang maddenne pa. Walaki contoh. Dua tellu koe pole massiara ko di Nabitta di Madinah. Dua tellu, Pak. Allahu Akbar. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma ya Ahad salli ala Ahmad. Wettutta maddeppe koro, Pak, saking sungguhannya Bapak, lede wae matatta to. Bahkan engka terri. Ri wettunna ditanai, mai muterri, de naissenna bali. Apa nappanna naissenna carita aga mai muterri. De metto nulle naissenna carita, Pak, iyaro mattangngae pakkita mata rahasia. Na iya diasengnge rahasia, de naulle dibi, de naulle terri bawang. Tudang-tudang di Masjidil Haram, natangnga Ka'bae. Natangnga, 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 ih, terri. Nangis. Dua tellu pole di Mekah koe, coba merenung sejenak. Iyaro taitae Ka'bah, Baitullah, de tapura taita, Pak. Lain Ka'bah, lain Baitullah. Ka'bah itu fikihnya yang nampak. Tapi Baitullah itu yang tidak nampak. Allahu Akbar. Nah, mau semakin dekat kepada Allah, perbaiki salatnya. Apa mula diruttu ka tabbere mi'raja memenni. Masyahada siki matu. Asyhadu alla ilaha illallah. Aku bersaksi. Nah, sekarang pertanyaannya, aku, diriku, yang mana dirimu, yang mana? Nah, makanya batasawwe, "Man arafa nafsahu faqad arafa rabbah." Nigi-nigi misseng majeppui alena, aku, naisseng, najeppuini puanna. Wa asyhadu anna Muhammad, aku bersaksi bahwa sesungguhnya Muhammad. Muhammad yang mana? Mega ladde Muhammad, Pak. Oleh segi contoh, mudah-mudahan tapahangi. Iyaro Muhammad Rasul, iyaro Rasul utusan, dan utusan itu as-siddiq, tidak pernah bohong, jujur. Yakko meloki roba timbangang, eloki curang, eloki kedo sala, sala kedo, nangka pole mangamparang, berarti maddibolai. Ke pole. Yakko tiba-tiba mappangaja, "Jangko begitu, tidak bagus itu," berarti engkai pole, Pak. Sebab sifatnya adalah tabligh, penyampai. Kumanawa-nawa ke salama muki gai. Allahu Akbar. Engka sitongenna tau madongo nakia macca, engka to tau macca nakia madongo. Engka to madongo tapi macca. Magi madongoi menurut pakkitanna tauwe. Tapi sitongenna maccai menurut penduduk langit. Magi saba iyaro atinna tuli mangoloi, napangoloi ri Puang Allah Ta'ala. Pekko carana dipangolo Puangnge, issengngi Puang Allah Ta'ala de gaga. Tapi ku dena gaga engkana. Jadi la ilaha, tidak ada Tuhan. Di saat sudah tidak ada Tuhan, ada Tuhan. Apa haki, Pak? Apa haki? Makkeda Pangulutta Ali radhiyallahu anhu, "Araftu Rabbi bi Rabbi," wissengngi puakku nasaba puakku mappaissengngangngi alena. Ro, aga ro, ateka. Jadi kungkana ri ati makkeda iyana idi, idi mani bawang. Pa makkeda Puang Allah Ta'ala, "Iya ko ka dikapanna atakku." Idi bawang. Ku makkedaki setang, setang, ku makkedaki malaika, malaika, ku makkedaki pua, pua. Idi bawang nonro. Makanya ada tahapan ilmunya. Ilmul yakin, ainul yakin, hakul yakin. Biasanya ilmul yakin, dia yakin karena dia menuntut ilmunya. Kemudian ainul yakin, dia yakin sebab penglihatannya. Kuasana Puang Allah Ta'ala menciptakan ini semua. Setelah mengikuti jenjang ini, hakul yakin, dia yakin seyakin-yakinnya, makkeda engka pale Puang risompa. Iyaro risumpajangnge, padecengi laloi siddi di saat takbiratul ihram. Kalaloi metto nakkoro moci dampe mua. Yang kedua, kalimat iyyaka na'budu wa iyyaka. Iyyaka, tenre-tenre ro iya, iya. Tania iyyaka. Iyyaka na'budu. Kepadamu, ya Allah, kami menyembah. Kepadamu, ya Allah, kami mohon pertolongan. Iyyaka. Kalau iyyaka itu matahari. Tapi taroni salah ucapangnge ku salai pale pattanya toro iyaro riattungka. Dua ni, jadi takbiratul ihram, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyaro atie paccaca jarung. Yang ketiga syahadat, cocok ni, Pak. Bersaksi. Cuma melo sedang ngaji koro, Pak, makkedai, "Aku bersaksi." Yang mana aku? Aku diri lahiriah yang nampak ini. Tapi aku diri batiniah bukan ini. Igana pale pakkita, parangkalinga. Tania mata. Lain mata, lain pakkita. Parimmau akkada-ada elo ulle, tuo, ilmu. Itu pa. Passeddi ero. Palisung di assalenna. Dan di saat orang meninggal, ini juga pada lain tempatnya kembalinya. Tubuh kasarae lisung di tanae. Tapi iyaro lain tonronna nalisu. Yang keempat, tellu di takbiratul ihram, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, syahadat. Yang keempat, salam. Betul. Aro paji ro, pura nangkalinga ro. Iyapa di makkeda, "Assalamualaikum warahmatullah." Yakin mettoni yolo ku diebare sumpajangnge kan sembah, dipersembahkan. Apa yang engkau persembahkan? Yang mana nu persembahkan? Abbere samanna makkeda itarimani, alani Puang, natarimani Puang Allah Ta'ala, nappani, "Assalamualaikum warahmatullah." Titik. Saya mengamalkan bukan sampai wabarakatuh, kecuali salat mayat. Kalau salat mayat, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Malampe siang ajianna ro. Kenapa barakatuh? Keberkahannya kepada dirimu yang disalati. Purana ro kasi makkedani, "Astagfirullah, astagfirullah." Magi natoba, nasilalonna pura mappideceng. Magi. Mana makkeda, "Astagfirullah, ku pura massumpajang"? Jawabannya adalah karena kehusyuan, lesse-lessena paringerrangnge ri laleng sumpajang liwa egana. Maka astagfirullah, astagfirullah. Tapi ku lesse paringerrang tataroni, Pak, aja to mammenyeng, patteru mutoi. Makanya itu takbiratul ihram tidak perlu diulang-ulangi. Allah, engka to ya, Allah, naulangi si, Allah, naulangi si. Ah, maga pinapura tu. Nasadepa engka magganggu. Nabitta engka to magganggu tu na mi'raj apa? Salat itu adalah mi'raj. Wettunna Nabitta menre di burake, nalluttu na burake, Allah, engka gorai to? Muhammad, pelan-pelan. Muhammad Rasulullah tidak berhenti, tetap dia berangkat. Te makkutana matu, niga ro Jibril? Ah, iyaro sumpajangnge mi'raj to. Gorani dangkangetta. Gorani kunci motorota dia lupaie. Gorani sussunna doitta dia lupai dipasai, gora maneng. Patteru bawanni pataniaro dia tungka. Bukan itu tujuan. Makana makkeda pattasawufe, "Ilahi anta maksudi, waridhoka matlubi." Ilahi puakku, anta maksudi, engkau yang aku maksud. Waridhoka matlubi, riomu Puang kutuntu. Jadi, yang saya maksud, iko Puang, tania iyaro gora-gorae, tania kunci motoro. Pamaderri tu massumpajang ki napa dingerang maneng. Termasuk sussunna doi tadi pasa dingerang to. Patteru mutoi. Engka tau, engka riwayat, tabbe ulawenna, de nisseng kada tegi na, nalupai siseng. Na odduni tana utanai. Akhirnya kalau keruntu itu ulawennu, Imam Syafi'i mutanai. Aja mulisu ko de napawakko. Lokkani. Tega diruntu Imam Syafi'i nasokko di masigi, Pak. Masigi itu lisu si masigi, lokka si bolana, masuk si lalu masigi. Jadi ko elok ko, lokko masigi. Na iya tau, na tau de na pura makkale jadi masigi e. Tapi gara-gara ulawenna nasappa, lokkani di masigi. Nabali siruntu Imam Syafi'i. Ubasa taro makkedani Imam Syafi'i, aga tu mai? Senganu. Ulawekku teddengi. Kegiro? Makkeda Imam Syafi'i, mana ke mutanai? Ulawemmu lagi de na pura wita, na mana ke mutanai? Nasade muisseng tu muisseng pawanga. Makkeda Imam Syafi'i, aga wissengangi. Iko mabbeangi, iko pateddengi, nappa ya mutanai. De wissengi, lokka sumpajang. Sumpajang Imam Syafi'i monro motoi koro. Pura berseleng Imam Syafi'i natanai sina sawe, we, kegiro ulawekku. Kede masa, de wissengi, de wissengi, lo, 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 lo. Moto si Imam Syafi'i massumpajang. Monro si tudang, ina pura mabbere selleng, langsung sina, "Tegi ulawekku?" Makkeda Imam Syafi'i, "Tegi mutaro, manengka mutanai." Nasa de ulisu ko de mupauanga. Makkeda Imam Syafi'i, "Onro ko tu, Pak, ya de tau wisseng." Pura mawiri-wiri ni Imam Syafi'i, pura ni mello doang aga. Eloni tettong nagettesi, "Tegi ulawekku?" Makkeda Imam Syafi'i, "Lokkano massumpajang, dua rakang." Lokka ko. Naseng, "Ko lokka ka ulolonganni." Makkeda Imam Syafi'i, "Assumpajang ko, langsung sumpajang, langsung sumpajang." Lokkani massumpajang. Katabbere'na Allahu Akbar. Nabacana Fatihah, langsung makkeda, "Oh, di bawah tangga saya simpan tadi emas." Dena pappura sumpajanna, langsung na berhenti nalao sap male ro lawenna. Lokkani nanti di Imam Syafi'i naseng, "Kani, kani, kani, kani." Makkeda Imam Syafi'i, "Temulolongang," naseng, "di bawah tangga." Makkacaramu naseng, "Musuroka massumpajang." Depa nakuroko, wingeranni. Makkeda Imam Syafi'i, "Menenge mupappura sumpajammu, dega gangke'na iyatu ulawemmu dibanding iyatu sumpajammu dua rakaat." Suli'na ro pale ro angke'na sumpajangnge. Sumpajang sunna di olona subue, Pak, malewa yangkalinga tu. Malebbi lino nalollo lise. Yalona subu-subue. Jadi kuttamaki elo massumpajang subuh, 3 mani meni na dikamei, aja na to mannia tahiyatul masjid, langsung ni mannia qabliyah subuh. Ya. Asa de lettu kutama di masjid, kenapa kalau mannia, ih, dikameni. Ko gani ro? Ettokani ati pale. Makkeda, "Oh Puang, sumpajang sunna ri olona subue, upaselennerengngi di munrinna subue." Wedding ero, Pak, wedding. Tapi aja nakko di masigi tapi gau. Magi naja di masigi, madosa tau. Mana madosa, sikobi tadaseng, ai. Manu ni, pikunni. Manengka massumpajang sunna di munrinna subuh. Bara sinti-sinti ni, ai. Jadi aja nakko di masigi ipigau, purata mabbere selleng, anu, lisuni, kopi di bolata ipigau. Padenre purani nanniakang, makkeda sumpajang sunna ri olona subue, napasilennerengngi di munrinna subue. Wedding ero, Pak. Tapi aja nakko di masigi e, Pak, madosa tau e gara-gara idi. La salata ba'da salati subuh. Degaga sumpajang di munri sumpajang subuh. Illa, kecuali fil Masjidil Haram, kungkaki di Masjidil Haram di Mekah. Engka toro massumpajang sunna di munrinna subuh e. Pekko caraku mamparangi bela. De wamparangi tuli napigau. Yamparangi siapa tahu tersinggungi. Berseleng ini, uperkenalkan aleku, Pak. Ko de uperkenalkan aleku, siapa tahu makkeda niga ko tu. Macca-macca to. Jadi makkedaka, "Saya Amirul Amri, saya pengurus Majelis Ulama dan pernah saya di Komisi Fatwa." "Oh iya, iya Ustaz," langsung ni naubi Ustaz. Ya, bara cerita na makkedaka, "Saya belum pernah itu menemukan dalilnya salat sunat sesudah salat subuh." Sumpajang aga tapi gauro. Asa degaga padissengekku pigau bawammi. Iya, pigau bawammi. Dena kasi batena terima kasih. Pamaderi tongka tau tu ko diamparangi langsung kena seng, awah pada-pada muki. Ada rong ka jamaah ko masai sapa marua, marua sapa. Pak Nurdin asenna, bakka 13, Pak, lo lisu bakka 13. Jadi engkaro seddi jamaah namparangi. "Pak Nurdin, Pak Nurdin, sudah berapa kali?" Naseng, "Satu pi, baru 13." Pak, naseng ero dari sapa ke marua, nappa lisu, nappani narekeng siddi. Pak, mustinya sapa marua kan satu, marua pulang dua. Iyaro de, sapa marua nappa lisu nasengi seddi. Bakka 13 ye. Ya, kare seddi, "Pak Nurdin, lebih ni, lebih ni." Asa, jamma ku tegurka, sama-sama kita bukan ustaz. Naro. Sama-sama bukan ustaz. Ah, jadi iyaro tau iya lana sapa, nalolonganna, iya na mamparangi, wamparanna, nasenni makkeda, "Pekkogani pale iya ustaz?" Kada kabas semua tahallul ni. Ya, ya dena sako muattungka, ya re padissengenna de pagaga. Ya, suroni mattahallolo. Akko taro kasi ku sumpajang, pa iyanaro nasabari mareppe Puang itu sumpajang. Belana ro Nabitta natarima sumpajangnge. Iya mana parentana agamae nakkiringami Nabitta, Pak. Haji, umroh, sekke, puasa, nakkiringami Puang Allah Taala undang-undangna. Tapi sumpajang, de nakkiringangi. Nakkeda Puang Allah Taala, "Lokka ko mujempukang Jibril, namutiwi lamai ku pattarimai." Nah, padecengi sia TKE, jangan sampai makkedaki, engka koro Puang Allah Taala makkionrongi tu. Napanna makkionrong salah situ karena laisa kamitslihi syai'un. Natarimami koro tapi de naweddikki makkeda, sioloiwi Nabitta sibawa Puang Allah Taala mappada iya bateta siolong. De namakkoro. Itu pembahasan rahasia namatu iyaro. Nah, natarimani ro sumpajangnge Nabitta, ponco'na bicarae, lisuni, lettu'ni ri lino, mapputtananni rekeng, konnoni takkajenne'ni. Apa elo napigau, de'pa naisseng kaifiatna. Asa kaifiat carana, de naisseng. Loro, engkani Jibrilu. Engka Jibrilu, "Mago tu? Sedepo pigaui pekko ero anunna, kaifiatnya, caranya, metodena massumpajangnge." Makkeda Jibril, "Tangngana, itana." Allahu Akbar. Allahu Akbar. Roko. Allahu Akbar mana, Pak? Degaga sami Allahu liman hamidah. Yatu sami Allahu liman hamidah dimunri mani. Nah, assalamualaikum, assalamualaikum. Makkeda Jibril, "Magi?" "Mannessani." "Bah, mannessani." "Jelas?" "Jelas." "Nampak?" "Iya." "Nyata?" "Nyata." "Jelas, nampak, nyata." Bahasa Arabnya dohara. Asa dohara, duhur, nampak, jelas, nyata. Maka menurut kebanyakan ulama pendapatnya, salat wajib pertama di dunia adalah salat duhur. Patang rakaat. Na maga tosi engka tau, "Made musumpajang loronu?" "Senganu, takkatinro ka, de wassumpajang subuh." Jadi, nasebaja pasi subuh nappa mappammula. Iga pattareka sala siko. Ye. Mai ku takkatinro, takkatinro ki, kega-kega pasedding koni tu wettunna. Setete 10 ni, mo tete 11, pa napa nu pasedding? Tapi iya ku tania na wettunna sumpajangnge dia sumpajangnge, tania adaan, qadaan. Aro. Tadi salat Isya kan makkedaki, "Usolli fardal isya'i arba'a rakaatin mustaqbilal kiblati adaan." Aga seng adaan dipasilennerengngi ri wettunna. Nakia nalupai massumpajang subuh, nassumpajang Isya, nataro kesibukan. Gangka berhenti sibuk, langsung matinro. Iya mani napasedding subuh. Assumpajang subuh ni yolo. Pura massumpajang subuh, tettonni massumpajang Isya. Niatna tania adaan, qadaan. Tapi de nawedding dikalla, de nawedding pa. Ada bangsana miro takkatinro, takkalupa. Itu. De nappada puasae, puasae wedding metto langsung dikalla. Tapi sumpajang de nawedding, ah, kukalla bawanni. De nawedding. Sangadinna takkalupa. Dipasijama, silakan. Saya dari Makassar tadi ke sini, mappasijama ka denre ko, jadi massumpajang Isya tauwe mundurna. Tapi engka mua gurukku siddi, ada guru saya ajar saya tasawuf, Syarul Hikam, makkeda de na marigaga ko elo siko massumpajang Isya, coe bawanno. Makkedaka, na de nawedding genne enneng sumpajang parellue, Puang, nasengaja munnia parellu. Makkeda bawanno, wakkatta massumpajang Isya na karena Puang Allah Taala. Laing siro pa pattarona. Nasekku parellu mupau genne enneng, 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 de nawedding. Jamu kada parellu. Ah, tapi itu amalan sufi. Iya. Tai ko maccoi sika koe nappa purani upuda makkeda pura apa sejama, na makkeda siki sumpajang aga tu. Jadi lebih mau istirahat bawang. Iya. Saya rasa inilah yang saya Dari kemarin dulu ada di Wajo. Kalau saya tidak salah, 2 hari 2 malam itu lima agenda acara. Tapi batal semua karena saya sudah mau berangkat, tiba-tiba Al-Mukarram Doktor Haji Usman Jasad berpulang ke rahmatullah. Kaget semua orang. Umurnya masih muda, olahragawan, murah senyum, makanannya dijaga. Tapi kalau nadapini wettunna, Pak, tau sogi, to kasi-asi, pejabat, yarega na rakyat, matinulu massumpajang atau karajin teler, ya nadapi wettunna labekki. Beliau sangat dekat dengan saya karena kurang lebih 30 tahun saya sama beliau. Yang kalau ceramah itu mirip Zainuddin MZ. Sampai saya batalkan ke Wajo. Bilang panitianya, "Bagaimana?" Kada, "Tidak bisa, ini kematian. Tidak bisa." Ini juga hampir saya batalkan, Pak. Berpikir saya berapa kali baru saya mengambil sikap untuk kemari. Kuita si, tapi penceramah malam ini ku de usalah sembilan orang. Kalau kemarin tujuh kapang, tinggal waktu dibagi. Tema yang terpajang di depan kita adalah dengan salat kita meningkatkan kedekatan kepada Allah. Tapi salat yang mana? Pak, maega to massumpajang mappitto manu mi. Degaga tumakninana. Nappi fikkina ro, Pak. Yasengnge tumaknina sau-sau pada-padanna ruku. Nanti ruku betul, tenang, tumaknina, yasengnge tumaknina, berhenti sejenak. Nappani sami Allahu liman hamidah. Tumaknina, berhenti sejenak, berdiri tegak. Nappani sujud. Tapi La Pepe, akkeda mi angkalinga, Allahu Akbar, sami Allahu Akbar. Manengka sami Allahu Akbar. Nakkatenninna uttu'na tabbongkanna pe mellisu. Depa namadeceng tettonna langsung sisuju, de nassapa. Magi na de nassama, kabbiangi ruku to. Iya ku sunna nasalai, de namarigaga. Contohnya, de nabaca doa iftitah, tette issa. Apa doa iftitah tania wajib. Nah, doa iftitah meloki baca Allahu Akbar kabira walhamdulillah katsira. Eloki Allahu Akbar kabira atau meloki Allahumma ba'id, terserah. Yarega de to mabbaca doa iftitah, tette issa. Nakia ku rukun de nawedding. Fatihah rukun. La salata liman lam yaqra bi Fatihatil kitab. Degaga sumpajang napunnai tau de'e nabbaca Fatihah. Sangadinna narekko tau terlambat, Fatihana imamme tanggungngi pada-padanna. Ri wettunna nakatabbere Allahu Akbar, naleppe'na limanna, roko to imangnge. Roko ni imangnge. Roko toni, aja na to baca Fatihah. Apa nappanna ki baca Fatihah, mappada to manre sanggara pella. Alhamdulillah, dolin. Apa nabaca pepe ni to? Roko toni mengikuti imam, deppa direkengi massebbo, belum masbuk. Nah, dia nabaca Fatihah, inilah yang dimaksud dalam kitab Subulus Salam, Fatihahnya makmum, Fatihahnya imam, Fatihahnya makmum. Fatihahnya makmum, imangenna ro bacai. Dia direkeng massebbo iyaro. Nah, dia nabaca Fatihah, iyanaro. Dia nabaca Fatihah, imangnge tanggungi, makkoro kira-kira bahasana. Nekia, nekia. Ku katabbere imangnge, katabbere toni. Allahu Akbar, katoni pole, Allahu Akbar. Nekia dena pura baca Fatihah, apa iyaro otakna akkalenna malallang buanai. Iyaro napunawa-nawa serangan pajar. Contoh, roko ni imangnge, nappa ni mainge. Weh, dewa baca Fatihah. De'na wedding roko alena sangadinna napappura yolo suratul Fatihah. Kopi di sujud e matu narattei imangnge. Nakia ku tau terlambat, tapi aja tasengaja terlambat. Apalagi ku Jumai, mau dekat kepada Allah. Gimana mau dekat sama Allah? Na de taikuti katoba Jumai. Iya tu ku Jumai marangkalingai katoba tania sunnah iya tu. Wajib. Bahkan awajikenna koro makkeda fastami'u, dena makkeda fasma'u. Aga bedana? Ku makkeda fasma'u, dengarkan. Ku makkeda fastami'u, dengarkan, perhatikan, amati, teliti. Dena wedding engka kegiatan lain. Iyaro diaseng fastami'u. Ya ku makkeda fasma'u, dengarkan. Wedding motoi mang-SMS ki pada dengkalinga mui. Wedding moto sicobi-cobi ki pada dengkalinga motoi. Wedding moto disoro kaluru e pada dengkalinga mui. Iyaro diaseng fasma'u. Tania fasma'u, fastami'u. Dengarkan, perhatikan, amati, teliti. Aganna teliti, iga nammissengi pakkatobbae de nabbaca salawa. Nappanna de nabbaca salawa, assumpajang loroki saba Jumae de nassah. Nakia ku iyaro pakkatobbae de nasyahada, essa mupa menurut kebanyakan ulama. Nakia ku de nabbaca salawa, de nassah. Sumpajang loroki lisu. Iyanaro namakkeda fastami'u. Dengarkan, perhatikan, amati, teliti. Napa iyaro ku massalawai pakkatobbae, teppu asenna Nabitta. Engka to pakkatobba de nateppu asenna Nabitta, makkeda bawammi, Allahumma salli wa sallim ala hadzan nabiyil karim. Iga nu maksud nabiyil karim, pa liwai gana nabi? Teppui Muhammad. Aro. Mitau ladde teppui Nabitta ga? Allahu Akbar. Massalawa si mitau ladde baca Sayyidina. Manengka mitau ladde ki baca Sayyidina? Sedegaga dese'na Allah, de to mabbaca. Dena degaga dese'na de tadapi i. Memang dalam kitab Bukhari, Muslim, At-Tirmizi, An-Nasai, Abu Dawud, Ahmad, Ibnu Majah, iyaro kumpulan-kumpulan hadis, makkutanai sahabat ko Nabitta, "Ya Rasul, narekko massalawaka ko ridi, pekkogaro bateku?" Makkeda Nabitta, "Teppu asekku Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad." Dena makkeda teppu asekku Allahumma salli ala Sayyid Muhammad. Nabaca ero tau addese, de'na elo nabaca Sayyidina, apa nasaba makkeda addese'na, "Allahumma salli ala Muhammad." Tania Allahumma salli ala Sayyid Muhammad. Issengngi olo, iyaro Nabitta, dena gaga pada-padanna maladde mappakatuna ale. Nabitta. Dena pada idi umma'na saisa, yakka aleta, ya tosi mappakatuna ale. Rekko ko massalawa ka Rasul, teppu asekku Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad. Dena makkeda Nabitta, teppu asekku Allahumma salli ala Sayyid Muhammad. Magi? Saba iyaro Sayyid mabbittuangngi Andi, Opu, Petta, Karaeng, Daeng, Puang, Raden, Kanjeng, Sultan, Bos, Idola, Ajjoareng. Iyaro riaseng Sayyid. Dena makkeda Nabitta, musti muteppu asekku Karaeng, musti muobbuka Opu, musti muteppuka Sultan, musti muteppuka Ajjoareng. Dena makkoro ampena Nabitta. Makkeda Nabitta, teppuni asekku Allahumma salli ala Muhammad. Saba tau mappakatuna ale. Tapi iyaro kata-kata sayyid, Puang Allah Ta'ala paui. Akkeda Puang Allah Ta'ala, "Muhammad sayyidul bashar." Muhammad penghulunya al-bashar. Asa bashar, idi manengngi. Berarti pangulutta, ku pangulutta, makkeda bahasa Arabna sayyidina. Magi, nalolongang itu jawabanna. Atasatta lagi nangka manenni dipau. Yang saya idolakan, yang saya banggakan, engka maneng diteppu. Karo jamaah di Masjid Nabawi di Madinah. Akkeda, "Kuttudakki ko de sanre di allirinna masigi e, aja to mappasilojo, nappa iyaro palakajeta mangngolo ko kuburu'na Nabitta. Masa telapak kaki menghadap Rasul?" Sengka haddese'na malarang. Tau aga iye? Haddese'na si nasappa. Makkeda ka ku molaki di olona tau engka tero haddese'na tabe-tabeki. Siladde'na itu. Kemolaki ko jolona Pak Camat mattabe-tabeki. Jolona Pak Kapolsek mattabe-tabeki. Tega dese'na rongka, dese'na apabila lewat di depan orang, maka jongkoklah lalu turunkan tangan sambil jalan lalu ngomong, "Tabe, tabe, tabe," rawahul Bukhari. Engka makkoro? Iyaro etika, iyaro ampe. Allahu Akbar. Ulangi lisu. Untuk kedekatan kepada Allah, padecengi sumpajatta. Ku Jumai, masigaki engka, saba iyaro katobbae termasuk rukun. Al khutbah makanu rak'ataini. Na iya katobbae duang rakanna wawa. Na iyanatu sumpajang loro duang rakatto. Apa katobbana dua, sumpajanna dua. Siaga jumlahna? Eppa, menggantikan posisinya duhur. Jadi iyatu Jumae duhur. Engka tau de naelo massumpajang sunnat di olona Jumae, pa makkedai, degaga dese'na salat sunnat qabliyah Jumat. Asa kega dese'na, kega dese'na. Iya, tapi engka dese'na kutui salat sunnat qabliyah duhur. Na iyaro Jumae menggantikan duhur. Karena menggantikan duhur berarti engka salat sunnat ri olona. Makkoro, kuto mangaji. Allahu Akbar. Nasede meloka iya, iya mettopa ro koro, jori'na koro di kitta'e. Wah. Jadi kutania makkoro di jori'na deki melo, naseng manessani, Pak, iyatu addese'e sibawa akorangnge, iyanatu pedoman. Macca baga. Jadi ko de gaga, ko de korangnge, de to gaga addese, de to melo. Naseng manessani. Tau pusa iye. Magi pale tabaca dua kalimat syahadat, na de gaga syahadat ko de korangnge. Tanya maneng pakkabala korangnge koe. Di surah berapa itu asyhadu alla ilaha illallah? Tega. De gaga dua kalimat syahadat di korangnge. Engka ibu-ibu naseng masa de gaga, Ustaz, pernah kurasa kubaca. Salah rasaki ibu. Manessani salah rasana. Ko de gaga ko di akorangnge, dibukkai ko addese'e. De to na iya maneng masalae persis koro di addese'e. Pada-padanna mappassu sekke pittara berre. De gaga ko di addese'e. Yang ada dalam hadis mengeluarkan zakat fitrah gandum. Bahkan de to tu gaga addese'na mengeluarkan zakat rupiah. De gaga. Rupiah, ringgit, real, dinar, dolar, lira, yen, euro. De gaga addese'na. Yang ada mengeluarkan zakat emas. Magi na idi doi tafassu, maneng ke rupiah? Na de gaga addese'na, de gaga aya'na. Yang ada emas. Nah, pertanyaan yang muncul adalah, kenapa mengeluarkan zakat emas? Jawabnya, saba iyaro ri wettunna Nabitta dipake mabbalanca, ulaweng dipake mabbalanca. Makkokkoe tania ulaweng dipake mabbalanca. Aga pale? Rupiah. Passui rupiah. Aro. Jadi memahami Islam dengan cara mempergunakan akal itu namanya ta'akuli. Jadi dua metode untuk memahami Islam, metode ta'akuli, akkaleng. Tapi engka to de nawedding diakkalengi, diasengi ta'abbudi. Asa ta'abbudi, angkalingani, tarimani, pigauni, pada-padanna sumpajang isyae patanrakang. Jana tapikkiri ro, magi nappa? Magi nappa, mai na tania tellu, mai na tania lima, jana tapikkiri. Pokokna appa ko isai pigauni, iyaro riaseng ta'abbudi. Iya ku ta'akuli pake akkaleng. Magi na pake akkaleng? Pada-padanna. Mattawafa di Mekah. Ku Nabitta melo taconto, musti pallawangenna Ka'bae na Maqamu Ibrahim. Jadi, ebara iya Ka'bae renrinna masigie. Maqamu Ibrahim, saf terakhir. Musti antarana ki ro mattawafa. Ro mattawafa Nabitta. Tapi makkeda akkalengnge, kukko manekki mattawafe, siallejjai tauwe. Orang baku injak. Maka mattawafani tau di munrinna Maqamu Ibrahim, de'na pura napigau Nabitta. Mattawafani tau di lantai dua, de'na pura napigau Nabitta. Bahkan mattawafani tau pake skuter, de'na pura napigau Nabitta. Bahkan mattawafani tau pake mobil sekarang di lantai atas. Magi, eloki makkeda de nassa, di sinilah peranannya akal. Iya riaseng ta'akuli. Jadi memahami Islam dengan metode ta'akuli dan memahami Islam dengan metode ta'abudi. Iya diasengnge ta'abudi, aja namupikkiriki magi nakkoro. Mattawafa baka pitu, magi na baka pitu, jana tapikkiriki, oh, kapitu. Massempajang subuh duanrakang, aja na topikkiriki, duanrakang. Sempajang loro patanrakang, aja na topikkiriki. So, eppa ko loroi, apa dua lima, dua to aje. Mangaribi tellu, apa dua mata. Seddi sumpanna. Wah, wah, anu ye, cocologi. Apa si cocok-cocok? Allahu Akbar. Kulangi lisu. Untuk mendekatkan diri kepada Allah, meningkatkan kedekatan kepada Allah lewat dengan sarana, sarana salat. Pakajaki. Allahu Akbar. Iyaro rupa tauwe kata bagi dua, Pak. Yang nampak ini, yang nampak ini, Amirul Amri yang kelihatan, ini namanya Adam. Adam. Ini namanya Adam, bentuk, suratun, gambar. Adam masenna iyaro. Itulah yang nampak. Yang nampak itu Adam. Yang Adam itu jasmani. Yang tidak nampak namanya ruhani. Kalau berpisah antara ruh dengan jasad, terjadilah namanya kematian. Pada lisuni, ini jasad, lisuni di assalenna. Tegi assalenna, ko tanae. Iya tonna tu narekko dipasuru'ni to mate, na dipangoloni lao ri Ka'bah Baitullae, naribukkani koe passio'nae, naritani tappana, nariakkani limae menre millau tana sikekkeng, iyaro mabbere tana baca inna anzalnahu, menurut Imam Nawawi. Nappa oporo'ni larinno, iyaro tau riawae nalani ro tanae, nainappa nabisi'ni ri dacculinna iyaro to mate makkeda, "Minha khalaqnakum," napancajiko Puang Allah Ta'ala pole ri tanae. Jadi iya pole ri tanae, Pak. Naditaroni iyaro tana sikekkengnge ri awana pili'na, yarega ri toppo'na ulunna. Nakellaogi saisa tania di awana pili'na. Napangua passai to mate, nappa nasessa tana setengah sikopa. Magi mupanre tana? Pabbacana minha khalaqnakum. Yang kedua pabbacana wa fiha nu'idukum. Lisuno lao ri assalemmu. Aro, lisuni di assalemmu. Wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Maeloko dipatokko pemeng lisu pole ko tanae. Baka tellu tu diala tana, Pak. Tellu. Puraro dilimpungini. Nappa dibollo wae. Wae aga? Wae biasa. Wae biasa. Tujuanna apa? Supaya tanahnya rapat. Tapi laogi saisa tania wae, kaluku napeppa koro. Namba siseng, prak. Nappa natima-tima. Pura tima-tima nalippessanni. Ku mangngolo no manengi kaddarona, nasenna dapini ajjalenna. Ku mangngolo menre siddi, nasenna kennai doti. Acca pagai. Nasenna kennai doti, nakennai paddissengeng, nakennai guna-guna. Makkeda seddie memeng, perawang kalinga tu sanro paui. Ya anu gare pakennaiwi, atau maluang matanna nappa makkeriti wi luakna. Mabolo taunna. Codo sodi sedde sebbara iyanaro taunna. Awwah, sidosa-dosai bawang, astagfirullah. Nah, ulangi lisu. Jadi iyaro tu buka sarae, lisuni lo diassalenna. Tapi ruh, lisu kegai, dena mungkin lisu ko ri tanae, Pak. Tidak diciptakan itu, tapi wa nafakhtu fihi, ditiupkan. Allahu Akbar. Iyen roko suju, roko suju, roko yang gerak ini adalah Adam. Tapi hakikat yang menyembah adalah yang dibungkus, bukan pembungkus ini. Yang dibungkus itu adalah ruh. Subhanallah. Jadi musti memang dipelajari. Makkeda pangulutta Imam Malik, "Man tafakkaha walam yatas-, man tafakkaha," nigi-nigi tau berfikih. Berfikih dia. Walam tasawwaf, dan dia tidak bertasawuf. Faqad tazandak, belle-belle mi atu. Jadi mesti dipelajari dua-dua. Membersihkan kulit ini dengan wudu, fikih. Membersihkan tubuh kasar adalah air. Tapi membersihkan diri batin tidak mungkin air. Tidak mungkin. Aga pale? Zikir. Makanya di saat berwudu, membersihkan tangan, barengi dengan zikir. Ya Allah, sucikan kedua telapak tanganku dari segala dosa. Igana misseng pura salah tanda tangan. Igana pun misseng pura nala baranna tau na dena halala. Igana misseng pura salah karambang. Jadi membersihkan lahiriah, membersihkan batiniah. Pura kurampe ko di masigi. Kumur-kumur, ya Allah, tolonglah aku untuk memperbanyak zikir, bacaan Quran, ampunkan dosa yang pernah diperbuat oleh lisan bicaraku. Maka di pangulutta Imam Syafi'i, pernah Imam Syafi'i merasa jijik. Maciddi mitai air yang dari mulutnya, karena seakan-akan berubah menjadi darah yang busuk. Istinsyak, menghirup air ke hidung. Ya Allah, parimmaui ka baunna surugamu. Aro. Tasawufna ro, fikihna menghirup air ke hidung. Tasawufnya, parimmaui ka baunna surugamu, Puang. Dihembuskan keluar, oh Puang, aja nu parimmaui ka baunna nerakamu. Dia cuci mukanya. Koni ro mannia majenne tauwe. Yang tadi belum. Dibissai pi rupae na nattokang ati, nawaitul wudu'a li raf'il hadasil asgari fardhan lillahi ta'ala. Koni ro mannia. Na nattokang ati makkeda, "Oh Puang, tajangi rupakku nasaba cayyamu. Aja lalo mupettangi rupakku, Puang, turu pekkoga mupettangi rupanna tau muagellie." Membersihkan lahiriah, membersihkan batiniah. Limanna si, "Oh Puang, tapatterimai ka surat amalakku matti ri akhirat nasaba lima ataukku tarimai. Ya Allah, berikan surat amalku di akhirat dengan tangan kananku yang terima. Allahumma a'tini kitabi biyamini." Nakia mabbicara Ogi bawanni, "Oh Puang, tapatterimaka surat amalakku lima taukku tarimai, Puang. Aja lalo mupatterimai surat amalakku, Puang, nasaba lima kairiku tarimai." Jadi pelajari fikihnya, pelajari juga tasawufnya. Ulunna sih. Ya Allah, semoga seluruh buluku dan kulitku tidak disentuh apinya neraka. Mampir di telinganya, "Oh Puang, jadikan aku hambamu yang mendengarkan perintah." Kakinya dia gosok cala-calanya. "Allahumma sabbit qadamayya ala sirat." Oh Puang, pakaasse'i duae palakajeku ri alletengnge, kuatkan kedua telapak kakiku di titian. Masya Allah. Purani ro napalani pakeanna, bersih, suci, macakka, na mapaccing. Fikihna macakka, tasawufnya mapaccing. Ini macakka, bersih. Bersih fikihnya, suci tasawufnya. Yang suci itu termasuk asalnya. Dari mana baju jasmu kau pakai? Bersih kelihatan. Tapi kalau uang korupsi, uang rampok, uang rentenir, uang nipu orang, apa dongo-dongo mi, halo, kirim uang sekian. Nasa alena to melo kiring, lepa mutipui dengan kata-katamu. Coba kare iko di makkoro, de napa di atimmu. Napa napake massumpajang? Macakka nakia de natarimai Puangnge. Magi na de, innallaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allah itu tayyib, baik, bagus, bersih, suci, tidak menerima kecuali yang bersih, suci pula. Jadi macakka mapaccing. Macakka iya, tapi dena mapaccing, Pak, wassele'na. Contona, Pak, contona. Bagaimana mau dekat kepada Allah? Dena terima Puang Allah Ta'ala. Dena terima. Mau cedde, Pak, ku mabbarakkai. Mau to maega ku dena barakka. Hallala lagi, hallala belum tentu barakka. Apalagi ku haram. Aga sebarakka? Barakka dari kata barakka. Yasengnge barakka, pada-padane jam tangaku ye. Narekko kulodung, kubukkai, engka bekasna. Iyaro sebaraka. Kupura tudang ontae, nappa tettongi, engka bekasna. Iyaro sebaraka secara bahasa. Tapi secara istilah, diasengnge barakka, agi-agi nawerekki Puangnge, pangka, waramparang, amaccangeng, jabatan, kekuatan, semua potensi yang Allah berikan kepada kita, kalau potensi itu membuat kita semakin dekat kepada Allah, barakka iyatu. Pangka'na nassabari namareppe di Puangnge, pangka barakka. Doi'na nassabari namareppe di Puangnge, doi barakka. Otona nassabari napede mareppe di Puangnge, pa napake lokka mattasbeh. Barakka. Nekia kuwaramparanna nassabari namatempo, pangka'na nassabari arogansi, awatangenna nassabari napandang ente maneng tau, pa naseddega picauri ka koe, tania barakka iyatu. Punya istri, istri yang bilang, "Pak, Pak, subuh nih, Pak," istri berkah. Punya suami, suaminya ngomong, "Mak, mak, mak, masa masalah raponco ko masuk la mappasa? Sambe wajumu, sambe wajumu, sambe." Ah, suami barakka, saba lakkainna nassabari namareppe di Puang. Anak barakka, anakna paringerangi, "Mak, mak, jangan suka ngerumpi, mak. Mak, jangan suka cerita kekurangan orang." Paya tona tu makkunrai saisa, dettone maneng, saisa mi. Tena tokkoe di kecamatan dua pitue. Kamponna te kejadian. Yana siruntu dua tellu, de gaga, bicara talekko, bicara baju, bicara beppa, settedde paga. Katana carita nala motoi cinampe lebbinna. Yatu naita Nabitta toe, ditu na mi'raje, nagonci we, na pura nagonci sianre si, nagonci si sianre si. Akkeda Nabitta, "Man haulai ya Jibril?" Nigaro Jibril? Akkeda Jibril, "Iyaro umma'mu contona. Maega belle-bellena, maega fitnana, maega ngerumpina. Mewa ri lakkainna, nakkeda-kedai lakkainna." Magai, magai. Elo mupo. Astagfirullahaladzim. Ah, ulangi lisu. Purani majjenne, mappicakka, mappipaccing. Napakeni wajunna, macakka, mapaccing. Ro? Diruttuni katabbere, Pak. Allah, nia, nia, pertama di lalenna. Yatu usalli fardal isya'i, tania nia yatu, fikkina yaro, tania mupa. Usalli fardhas subhi, tania mupa itu, tania mupa. Kegani pada koro? Makkedani Allah, iyaro atinna rede pappineddinna, nattokang ati sumpajang iye kupigau. Napahanni atinna makkeda sumpajang iye kupigau, iyanatu mattungkania. Makkeda dallelena, ma huwa niyya, aga raseng nia. An-niyatu iyanaritu qasdu syai'in muqtarinan bi fi'lihi wa mahalluha bil qalb. Na iya riasengnge nia, akkatta mappigau, langsung nagaukang, na iya onronna niae koi di atie. Ko makkeda mupi lilana usalli fardha, tania mupa. Tapi de wakkeda aja tabacai, bacai, bacai ya. Bacai. Allah, pallawangenna huruf A, Allah, A, dengan ra dari kata Allahu Akbar, koniro jaji niatna. Muqtarinan, berbarengan. Allahu Akbar. Maderri kuterangkang, iyaro lapaleng Allahu sibawa Akbar de nawedding dipassarang. Musti sipittopi. Allahu Akbar. Sianre to? De nawedding dipassarang. Kata imang, Allahu Akbar. Fo, fo. Tegi magguru iye. Napassarangi. Musti dari Allahu gangka Akbar, parangkalingangi, pasipittoi. Engka to pamulanna miangkalinga sibawa paccappurenna. Allah. Bar. Wah, wah. Lebbi masih. Allah bar magir tanah magari. Allahu Akbar. Anu, enaknya kedengaran imam kita. Sedepa poso na, mundur ni pale, suro ni ima de na poso. Ya. Napa ibu-ibu, mau ibu-ibu, dena wedding bungkem, dena wedding, dena ditutu wae takbiratul ihram. Musti berbisik. Allahu Akbar. Boleh na tommi mengkalingai. Dena wedding dipasirapo wae dua-dua napa dirutuk katabbere. Agam. Allahu Akbar. Makkeda pangulutta Imam Ghazali Hujjatul Islam ri kitta Ihya Ulumuddin. Narekko muruttunni katabbere'mu, assukko pole ri watakkalemu. Allahu Akbar. Keluarlah engkau dari dirimu sendiri. Aga koro dirimu? Yang mana dirimu? Yang mana mau keluar? Allahu Akbar. Sipa'na Puang Allah Ta'ala napainrengngi atanna. Sipa' pakkita, sipa' parangkalinga, sipa' tuo parimmau, sipa' akkada-ada, elo ulle, dan ilmu. Pitu, Pak. Palisu manenni ero, mappada laona to mate. Jadi makkedani neneta, akkita ko ri to mate, agguru ko ri anak loloe. Magi to mate, engka matanna nakia de pakkitanna, engka dacculinna nakia dega parangkalinganna, engka lilana nakia degaga bicaranna. Deni gaga elo ullena, de toni gaga issenna. Allah. Subhanallah. Ku masseddini iyaro, nalenynye'ni, ku lennye' manenni, la ilaha, de gaga puang. Ku dena gaga puang, engkana puang. Jadi makkeda lafalenna, la ilaha, de gaga puang. Illallah, sangadinna Puang Allah Ta'ala. Jadi ku de manenni iyaro, kosonni iyaro, engkanitu. Jadi tiadakan yang ada, agar hakikat ada, ada. Kipaham moro, engka moro paham ero? Yang ada ini sewa-sewa senna. Paling maneng. Namo cinamo. Sumpajangnge mi'raja to. As-salatu mi'rajul mu'minin. Na iya sumpajangnge mi'rajna itu mateppe'e. Iya mi'raj dari kata araja. Araja mi'rajun. Mi'rajun tangga ke atas. Maka silakan ke atas, silakan mencari. Makkeda Jibrilu, "Saya tidak sanggup menemani engkau ya Muhammad terus. Ancuruka, magi, saba' ko dena ancuru dena lettu." Jadi lettu moki tu narekko ancuruni pakkitae pole ri matae, ancuruni parangkalingae pole ri dacculie, ancuru manenni akkada-adae pole ri lilae, ancuru manenni ero, dena ga naisseng kedaga iye. Pahanni, ku de taitai, alena mitaki. Iyanaro diaseng ihsan. Allahu Akbar. Magguruki mengarah ke khusyuk. Makkeda patasawuf e, kulolongangngi puakku ri wettukku madongo, na dena pura ulolongang ri wettukku macca. Aga naseng madongo, de nisseng nacarita. Apa nappanna nisseng dicarita makkohe, makkohe, makkohe Puang Allah Ta'ala mannessani taniana. Karena laisa kamitslihi syai'un, tidak diserupai oleh sesuatu. Jadi ku dena gaga disseng dicarita, dena gaga, aleta lagi talupai toi. Engkani tu. Makkeda Nabi Musa di Gunung Sinai, "Oh Puang, nampakkan wajahmu, aku akan melihatmu." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "De mulle Musa." Naseng meloka Puang. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Dega mu mateppe." Naseng mateppe, sah, mateppe ka, tapi meloka tambai. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Palingkan mukamu ke gunung yang sebelah." Begitu dia palingkan mukanya, berhamburan gunung dan hancurlah Musa. Sengnge hancuru, dena mainge. Makkedani patasawuf e, "Welokko mattangnga, musti de mumainge." Asa de mumainge, malupai manenni potensi yang Allah berikan kepadamu. Ku malupai manenni ro, makkedani pattasawufe, ulolongengngi ri puakku ri wettukku madongo. Pekko gana carana, makanya mekko mappinanna, awwalul ilmi as-sukutu, ammulangenna issengnge adalah mekko. Diam. Tapi de' tu nisseng nacarita, pana-pana nisseng nacarita, tania tu. Salah cedde wae mata bawang maddenne, Pak. Walaki contoh. Dua tellu koe pole massiara ko di Nabitta di Madinah. Dua tellu, Pak. Allahu Akbar. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma ya Ahad salli ala Ahmad. Wettutta maddeppe koro, Pak, saking sungguhannya Bapak, lede wae matatta to. Bahkan engka terri. Ri wettunna ditanai, mai muterri, de naisseng nabali. Apa nappanna naisseng nacarita aga mai muterri. De metto nulle naisseng nacarita, Pak, iyaro mattangngae pakkita mata rahasia. Na iya diasengnge rahasia, de naulle dibi, de naulle terri bawang. Tudang-tudang di Masjidil Haram, natangnga Ka'bae. Natangnga, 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 ih, terri. Nangis. Dua tellu pole di Mekah koe, coba merenung sejenak. Iyaro taitae Ka'bah, Baitullah, de tapura taita, Pak. Lain Ka'bah, lain Baitullah. Ka'bah itu fikihnya yang nampak. Tapi Baitullah itu yang tidak nampak. Allahu Akbar. Nah, mau semakin dekat kepada Allah, perbaiki salatnya. Apa mula diruttu ka tabbere mi'raja memenni. Masyahada siki matu. Asyhadu alla ilaha illallah. Aku bersaksi. Nah, sekarang pertanyaannya, aku, diriku, yang mana dirimu, yang mana? Nah, makanya pattasawufe, "Man arafa nafsahu faqad arafa rabbah." Nigi-nigi misseng majeppui alena, aku, naisseng, najeppuini puanna. Wa asyhadu anna Muhammad, aku bersaksi bahwa sesungguhnya Muhammad. Muhammad yang mana? Mega ladde Muhammad, Pak. Oleh segi contoh, mudah-mudahan tapahangi. Iyaro Muhammad Rasul, iyaro Rasul utusan, dan utusan itu as-siddiq, tidak pernah bohong, jujur. Yakko meloki roba timbangang, eloki curang, eloki kedo sala, sala kedo, nangka pole mangamparang, berarti maddibolai. Ke pole. Yakko tiba-tiba mappangaja, "Jangko begitu, tidak bagus itu," berarti engkai pole, Pak. Sebab sifatnya adalah tabligh, penyampai. Kumanawa-nawa ke salama muki gai. Allahu Akbar. Engka sitongenna tau madongo nakia macca, engka to tau macca nakia madongo. Engka to madongo tapi macca. Magi madongo menurut pakkitanna tauwe. Tapi sitongenna maccai menurut penduduk langit. Magi saba iyaro atinna tuli mangoloi, napangoloi ri Puang Allah Ta'ala. Pekko carana dipangolo Puangnge, issengngi Puang Allah Ta'ala de gaga. Tapi ku dena gaga engkana. Jadi la ilaha, tidak ada Tuhan. Di saat sudah tidak ada Tuhan, ada Tuhan. Apa haki, Pak? Apa haki? Makkeda Pangulutta Ali radhiyallahu anhu, "Araftu Rabbi bi Rabbi," wissengngi puakku nasaba puakku mappaissengngangngi alena. Ro, aga ro, ateka. Jadi kungkana ri ati makkeda iyana idi, idi mani bawang. Pa makkeda Puang Allah Ta'ala, "Iya ko ka di kapanna atakku." Idi bawang. Ku makkedaki setang, setang, ku makkedaki malaika, malaika, ku makkedaki pua, pua. Idi bawang nonro. Makanya ada tahapan ilmunya. Ilmu yakin, ainul yakin, hakul yakin. Yasengnge ilmu yakin, dia yakin karena dia menuntut ilmunya. Kemudian ainul yakin, dia yakin sebab penglihatannya. Kuasana Puang Allah Ta'ala menciptakan ini semua. Setelah mengikuti jenjang ini, hakul yakin, dia yakin seyakin-yakinnya, makkeda engka pale Puang risompa. Iyaro risumpajangnge, padecengi laloi siddi di saat takbiratul ihram. Kalaloi metto nakkoro moci dampe mua. Yang kedua, kalimat iyyaka na'budu wa iyyaka. Iyyaka, tenre-tenre ro iya, iya. Tania iyyaka. Iyyaka na'budu. Kepadamu, ya Allah, kami menyembah. Kepadamu, ya Allah, kami mohon pertolongan. Iyyaka. Kalau iyaka, itu matahari. Tapi taroni salah ucapangnge ku salah pale pattanya toro iyaro riattungka. Dua ni, jadi takbiratul ihram, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyaro atie paccaca jarung. Yang ketiga syahadat, cocok ni, Pak. Bersaksi. Cuma melo sedang ngaji koro, Pak, makkedai, "Aku bersaksi." Yang mana aku? Aku, diri lahiriah yang nampak ini. Tapi aku, diri batiniah, bukan ini. Iga pale pakkita, parangkalinga. Tania mata, palaing mata, laing pakkita, parimmau akkada-ada elo ulle, tuo, ilmu. Itu, Pak. Passeddi ero. Palisuni di assalenna. Dan di saat orang meninggal, ini juga pada lain tempatnya kembalinya. Tubuh kasarae, lisun di tanae. Tapi iyaro, lain tonronna nalisu. Yang keempat, tellu di takbiratul ihram, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, syahadat. Yang keempat, salam. Betul. Aro Pak Haji ro, pura nangkalinga ro. Iyapa di makkeda, "Assalamualaikum warahmatullah." Yakin mettoni yolo ku diebare sumpajangnge, ya kan? Sembah, dipersembahkan. Apa yang engkau persembahkan? Yang mana nu persembahkan? Abbere samanna makkeda itarimani, alani Puang, natarimani Puang Allah Ta'ala, nappani, "Assalamualaikum warahmatullah." Titik. Saya mengamalkan bukan sampai wabarakatuh, kecuali salat mayat. Kalau salat mayat, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Malampe siang ngajianna ro. Kenapa barakatuh? Keberkahannya kepada dirimu yang disalati. Purana ro kasi makkedani, "Astagfirullah, astagfirullah." Magi natoba, nasilalonna pura mappideceng. Magi. Mana makkeda, "Astagfirullah, ku pura massumpajang"? Jawabannya adalah karena kehusyuan, lesse-lessena paringerrangnge ri laleng sumpajang liwa egana. Maka astagfirullah, astagfirullah. Tapi ku lesse paringerrang tataroni, Pak, aja to mamennyeng, patteru mutoi. Makanya itu takbiratul ihram tidak perlu diulang-ulangi. Allah, engka to ya, Pak? Allah, naulangi si. Allah, naulangi si. Ah, maga pinapura tu. Nasadepa engka magganggu. Nabitta engka meto magganggu tu na mi'raj apa? Salat itu adalah mi'raj. Wettunna na Nabitta menre di burake, nalluttu na burake, Allah, engka gorai to? Muhammad, pelan-pelan. Muhammad Rasulullah tidak berhenti, tetap dia berangkat. Te makkutana matu, niga ro Jibril? Ah, iyaro sumpajangnge mi'raj to. Gorani dangkangetta. Gorani kunci motorota dialupaie. Gorani sussunna doitta dialupai dipasai, gora maneng. Patteru bawanni pataniaro diattungka. Bukan itu tujuan. Makana makkeda pattasawufe, "Ilahi anta maksudi, waridhoka matlubi." Ilahi, Puakku, anta maksudi, engkau yang aku maksud. Waridhoka matlubi, riomu Puang kutuntu. Jadi, yang saya maksud, iko Puang, tania iyaro gora-gorae, tania kunci motoro. Pamaderri tu massumpajaki napa dingerang maneng. Termasuk sussunna doi tadi pasa dingerang to. Patteru mutoi. Engka tau, engka riwayat, tabbe ulawenna. De nisseng kada tegi na, nalupai siseng. Naodduni tana utanai. Akhirnya kalau keruntu itu ulawennu, Imam Syafi'i mutanai. Aja mulisu ko de napawakko. Lokkani. Tega diruntu Imam Syafi'i nasokko di masigi, Pak. Masigi itu lisu si masigi, lokka si bolana, massu si lao masigi. Jadi ko elok ko, lokko masigi. Na iya tau, tau de na pura makkale jadi masigi. Tapi gara-gara ulawenna nasappa, lokkani di masigi. Nabali siruntu Imam Syafi'i. Ubahasata ro, makkedani Imam Syafi'i, "Aga tu mai?" Senganu. Ulawekku teddengngi. Kegi ro? Makkeda Imam Syafi'i, "Mana ke mutanai? Ulawemmu lagi de na pura wita, na mana ke mutanai?" Nasade muisseng tu, muisseng pawanga. Makkeda Imam Syafi'i, "Aga wissengngangngi? Iko mabbeangngi, iko pateddengngi, nappa ya mutanai?" De wissengngi, lokka sempajang. Sempajang Imam Syafi'i monro motoi koro. Pura mabbere selleng Imam Syafi'i natanai si nasaba, "Weh, weh, kegi ro ulawekku?" Keda Imam Syafi'i, "De wissengngi." De wissengngi, lo. Moto si Imam Syafi'i massumpajang. Monro si tudang, ina pura mabbere selleng, langsung sina, "Tegi ulawekku?" Makkeda Imam Syafi'i, "Tegi mutaro, manengka mutanai." Nasade ulisu ko de mupawanga. Makkeda Imam Syafi'i, "Onro ko tu, Pak, ya de tau wisseng." Pura mawiri-wiri ni Imam Syafi'i, pura ni mello doang aga. Eloni tettong nagettesi, "Tegi ulawekku?" Makkeda Imam Syafi'i, "Lokkano massumpajang, duang rakang." Lokka ko. Naseng, "Ko lokka ka ulolonganni." Makkeda Imam Syafi'i, "Assumpajang ko, langsung sumpajang, langsung sumpajang." Lokkani massumpajang. Katabbere'na Allahu Akbar. Nabacana Fatihah, langsung makkeda, "Oh, di bawah tangga saya simpan tadi emas." De napappura sumpajanna, langsung na berhenti nalao sap malai ro ulawenna. Lokkani nanti di Imam Syafi'i naseng, "Kani, kani, kani, kani." Makkeda Imam Syafi'i, "Temulongang naseng di bawah tangga." Kecaramu naseng, "Musuroka massumpajang." Depa nakuroko, wingeranni. Makkeda Imam Syafi'i, "Menengnge mupappura sumpajammu, dega gangke'na iyatu ulawemmu dibanding iyatu sumpajammu duang rakaat." Suli'na ro pale ro angke'na sumpajangnge. Sumpajang sunna di olona subuh e, Pak, malewa yangkalinga tu. Malebbi lino nalolong lise. Yalona subuh-subuh e. Jadi, kuttamaki elo massumpajang subuh, 3 mani meni nadikamei, aja na to mannia tahiyatul masjid, langsung ni mannia qabliyah subuh. Ya. Nasade lettu kutama di masjid, napa kalau mannia, ih, dikameni. Ko gani ro? Ettokani ati pale. Makkeda, "Oh, Puang, sumpajang sunna ri olona subue, kupaselennerengngi di munrinna subue." Wedding ero, Pak, wedding. Tapi aja nakko di masigi tapi gau. Magi naja di masigi, madosa tau e. Mana madosa e, sikobi ta naseng, ai. Manu ni, pikunni. Mana ka massumpajang sunna di munrinna subuh? Bara sinti-sinti ni, ai. Jadi aja nakko di masigi ipigau, purata mabbere selleng, anu, lisuni, kopi di bolata ipigau. Pada enre purani nanniakang, makkeda sumpajang sunna ri olona subue, napasilennerengngi di munrinna subue. Wedding ero, Pak. Tapi aja nakko di masigi e, Pak, madosa tau e gara-gara idi. La salata ba'da salati subuh. Degaga sumpajang di munri sumpajang subuh. Illa, kecuali fil Masjidil Haram, kungkaki di Masjidil Haram di Mekah. Engka toro massumpajang sunna di munrinna subuh e. Pekko caraku mamparangi bela. De wamparangi tuli napigau. Yamparangi siapa tahu tersinggungi. Bersellengi ni. Uperkenalkan aleku, Pak. Ko de uperkenalkan aleku, siapa tahu makkeda niga ko tu. Macca-macca to. Jadi makkedaka, "Saya Nurul Amri, saya pengurus Majelis Ulama dan pernah saya di Komisi Fatwa." "Oh iya, iya Ustaz," langsung ni naobbi Ustaz. Ya, bara cerita na makkedaka, Saya belum pernah itu menemukan dalilnya salat sunat sesudah salat subuh. Sempajang aga tapi gauro. Asa degaga padissengekku pigau bawammi. Iya, pigau bawammi. Daerah kasih batena mah terima kasih. Pamaderi tongka tau tu ko diamparangi langsung kena seng awah pada-pada muki. Ada rongka jamaah ko masai sapa marua marua sapa. Pak Nurdin asenna, bakka 13, Pak, lo lisu bakka 13. Jadi engkaro seddi jamaah namparangi. Pak Nurdin, Pak Nurdin, sudah berapa kali naseng, satu pi, baru 13. Pak naseng ero dari sapa ke marua, nappa lisu, nappa ni nareke siddi. Pak mustinya sapa marua kan satu, marua pulang dua. Iyaro de, sapa marua nappa lisu nasengi seddi. Bakka 13 ye. Yang kena seddi, Pak Nurdin, lebih ni, lebih ni. Asa, jamma ku tegurka, sama-sama kita bukan ustaz. Naro. Sama-sama bukan ustaz. Ah, jadi iyaro tau iya lana sapa, nalolonganna, iya na mamparangi, wamparanna, nasenni makkeda, pekkogani pale iya ustaz, kada kabas semua tahallul ni. Ya, ya dena sako muattungka iyare padissengenna de pagaga. Ya, suroni mattahallolo. Akko taro kasi ku sumpajang, pa iyanaro nasabari mareppe Puang itu sumpajang. Belanaro nabitta natarima sumpajangnge. Iya mana parentana agamae nakkiringami nabitta, Pak. Haji, umroh, sekke, puasa, nakkiringami Puang Allah Taala undang-undangna. Tapi sumpajang, de nakkiringangi. Nakkeda Puang Allah Taala, "Lokka ko mujempukang Jibril, namutiwi lamai ku pattarimai." Nah, padecengi sia TKE, jangan sampai makkedaki, engka koro Puang Allah Taala makkeonrongi tu. Napanna makkeonro salah situ karena laisa kamitslihi syai'un. Natarimami koro tapi de naweddikki makkeda, sioloiwi nabitta sibawa Puang Allah Taala mappada iya bateta siolong. De namakkoro. Itu pembahasan rahasia namatu iyaro. Nah, natarimani ro sumpajangi nabitta, ponco'na bicarae, lisuni, lettu'ni ri lino, mapputtananni rekeng, konnoni takkajenne'ni. Apa elo napigau, de'pa naisseng kaifiatna. Asa kaifiat carana, de naisseng. Loro, engkani Jibrilu. Engka Jibrilu mago tu. Sedepo pigaui pekkoero anunna kaifiatnya, caranya, metodena massumpajangnge. Makkeda Jibril, "Tangngana, itana." Allahu Akbar. Allahu Akbar. Roko. Allahu Akbar mana, Pak? Degaga sami Allahu liman hamidah. Yatu sami Allahu liman hamidah dimunri mani. Nah, assalamualaikum, assalamualaikum. Makkeda Jibril, "Magi?" "Mannessani." "Bah, mannessani." "Jelas?" "Jelas." "Nampak?" "Iya." "Nyata?" "Nyata." "Jelas, nampak, nyata." Bahasa Arabnya dohara. Asa dohara, duhur, nampak, jelas, nyata. Maka menurut kebanyakan ulama pendapatnya, salat wajib pertama di dunia adalah salat duhur. Patanraka. Na maga tosing ka tau, made sumpajang loronu, senganu, takkatinro ka, dewa sumpajang subuh. Jadi, nasebaja pasi subuh nappa mappammula, iga pattareka sala siko. Ye. Maelo ku takkatinro, takkatinro ki, kega-kega pasedding, koni tu wettunna. Setete 10 ni, mo tete 11, pa napa nu pasedding? Tapi iya ku taniana wettunna sumpajangnge dia sumpajangnge, tania adaan, qadaan. Aro. Tadi salat Isya kan makkedaki, "Usolli fardal isya'i arba'a rakaatin mustaqbilal kiblati adaan." Aga seng adaan dipasilennerengngi ri wettunna. Nakia nalupai massumpajang subuh, nassumpajang Isya, nataro kesibukan. Gangka berhenti sibuk, langsung matinro. Iya mani napasedding subuh. Assumpajang subuh ni yolo. Pura massumpajang subuh, tettonni massumpajang Isya. Niatna tania adaan, qadaan. Tapi de nawedding dikalla, de nawedding, Pak. Ada bangsana miro takkatinro, takkalupa. Itu. De nappa ada puasae, puasae wedding metto langsung dikalla. Tapi sumpajang de nawedding, ah, kukalla bawang ni. De nawedding. Sangadinna takkalupa. Dipasijama, silakan. Saya dari Makassar tadi ke sini, mappasijama ka denre ko, jadi massumpajang Isya tau e mundur na. Tapi engka mua gurukku siddi, ada guru saya ajar saya tasawuf, Syarul Hikam, Makkeda de' namarigaga ko elo siko massumpajang Isa, coe bawang no. Makkedaka, na de' nawedding genne enneng sumpajang parellue, Puang. Nasengaja munnia parellu. Akkeda bawang no, wakkatta massumpajang Isa na karena Puang Allah Ta'ala. Laing siro pa pattarona. Nasekku parellu mupau genne enneng, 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 de' nawedding. Jamu kada parellu. Ah, tapi itu amalan sufi. Iya. Tai ko maccoe sika koe, nappa purani upuda makkeda pura apa sejama, na makkeda siki sumpajang aga tu. Jadi lebih mau istirahat bawang. Iya. Saya rasa inilah yang saya Dari kemarin dulu ada di Wajo. Kalau saya tidak salah, 2 hari 2 malam itu lima agenda acara. Tapi batal semua karena saya sudah mau berangkat, tiba-tiba Al-Mukarram Doktor Haji Usman Jasad berpulang ke rahmatullah. Kaget semua orang. Umurnya masih muda, olahragawan, murah senyum, makanannya dijaga. Tapi kalau nadapini wettunna, Pak, tau sogi, to kasi-asi, pejabat, yarega na rakyat, matinulu massumpajang atau karajing teler, ya nadapi wettunna labekki. Beliau sangat dekat dengan saya karena kurang lebih 30 tahun saya sama beliau. Yang kalau ceramah itu mirip Zainuddin MZ. Sampai saya batalkan ke Wajo. Bilang panitianya, "Bagaimana?" Kedaka, "Tidak bisa, ini kematian. Tidak bisa." Ini juga hampir saya batalkan, Pak. Berpikir saya berapa kali baru saya mengambil sikap untuk kemari. Kuita sih, tapi penceramah malam ini ku de usalah sembilan orang. Kalau kemarin tujuh kapang, tinggal waktu dibagi. Tema yang terpajang di depan kita adalah dengan salat kita meningkatkan kedekatan kepada Allah. Tapi salat yang mana? Pak, maega to tau massumpajang mappitto manu'mi. Degaga tuma'ninana. Nappi fikkina ro, Pak. Yasengnge tuma'nina sau-sau pada-padanna ruku. Nanti ruku betul, tenang, tuma'nina, yasengnge tuma'nina, berhenti sejenak. Nappani sami Allahu liman hamidah. Tuma'nina, berhenti sejenak, berdiri tegak. Nappani sujud. Tapi La Pepe, akkedami engkalinga, qul huwallahu, Allahu akbar, sami Allahu akbar. Manengka sami Allahu akbar. Nakkatenninna uttu'na tabbongkanna pe mellisu. Depa namadeceng tettonna langsung sisuju, de nassapa. Magi na de nassa, makkabbiangi ruku to. Iya ku sunna nasalai, de namarigaga. Contohnya, de nabaca doa iftitah, tette issa. Apa doa iftitah tania wajib. Nah, doa iftitah meloki baca Allahu Akbar kabira, walhamdulillah katsira. Eloki Allahu Akbar kabira atau meloki Allahumma ba'id, terserah. Yarega de to mabbaca doa iftitah, tette issa. Nakia ku rukun de nawedding. Fatihah rukun. La salata liman lam yaqra bi Fatihatil kitab. Degaga sumpajang napunnai tau de'e nabbaca Fatihah. Sangadinna narekko tau terlambat, Fatihana imamme tanggungngi pada-padanna. Ri wettunna nakatabbere Allahu Akbar, naleppe'na limanna, roko to imangnge. Roko ni imangnge. Roko toni, aja na to baca Fatihah. Apa nappannaki baca Fatihah, mappada to manre sanggara pella. Alhamdulillah, dolin. Apa nabaca pepe ni to? Roko toni mengikuti imam, deppa direkengi massebbo, belum masbuk. Nah, de nabaca Fatihah, inilah yang dimaksud dalam kitab Subulus Salam, Fatihahnya makmum, Fatihahnya imam, Fatihahnya makmum. Fatihahnya makmum, imangenna ro bacai. De direkeng massebbo iyaro. Nah, de nabaca Fatihah, iyanaro. De nabaca Fatihah, imangnge tanggungi, makkoro kira-kira bahasana. Nekia, nekia. Ku katabbere imangnge, katabbere toni. Allahu Akbar, katoni pole, Allahu Akbar. Nekia de napura baca Fatihah, apa iyaro otakna akkalenna malallang buanai. Iyaro napunawa-nawa serangan pajar. Contoh, roko ni imangnge, nappa ni mainge. Weh, dewa baca Fatihah. De nawedding roko alena sangadinna napappura yolo suratul Fatihah. Kopi disuju'e matu narattei imangnge. Nakia ku tau terlambat, tapi aja tasengaja terlambat. Apalagi ku Juma'i, mau dekat kepada Allah, gimana mau dekat sama Allah? Nah, de taikuti katoba Juma'i, iya tu ku Juma'i marangkalingai katoba tania sunnah iya tu. Wajib. Bahkan awajikenna koro makkeda fastami'u, dena makkeda fasma'u. Aga bedana? Ku makkeda fasma'u, dengarkan. Ku makkeda fastami'u, dengarkan, perhatikan, amati, teliti. Dena wedding engka kegiatan lain. Iyaro diaseng fastami'u. Ya, ku makkeda fasma'u, dengarkan. Wedding motoi mang SMS ki pada dengkalinga mui. Wedding moto sicobi-cobi ki pada dengkalinga motoi. Wedding moto disoro kaluru e pada dengkalinga mui. Ya, diaseng fasma'u. Tania fasma'u, fastami'u. Dengarkan, perhatikan, amati, teliti. Aganna teliti, iga nammissengi pakkatobbae de nabbaca salawa. Nappanna de nabbaca salawa, assumpajang loroki saba Jumae de nassah. Nakia ku iyaro pakkatobbae de nasyahada, essa mupa menurut kebanyakan ulama. Nakia ku de nabbaca salawa, de nassah. Sumpajang loroki lisu. Iyanaro namakkeda fastami'u. Dengarkan, perhatikan, amati, teliti. Napa iyaro ku massalawai pakkatobae, teppu asenna Nabitta. Engka to pakkatoba de nateppu asenna Nabitta, makkeda bawammi, "Allahumma salli wa sallim ala hadzan nabiyil karim." Iga nu maksud nabiyil karim, pa liwai gana nabi? Teppui Muhammad. Aro, mitau ladde teppui Nabitta ga? Allahu Akbar. Massalawa si mitau ladde baca Sayyidina. Manengka mitau ladde ki baca Sayyidina? Sedegaga dese'na Allah, de to mabbaca. Dena degaga dese'na de tadapi i. Memang dalam kitab Bukhari, Muslim, At-Tirmizi, An-Nasai, Abu Dawud, Ahmad, Ibnu Majah, iyaro kumpulan-kumpulan hadis, makkutanai sahabat ko Nabitta, "Ya Rasul, narekko massalawaka ko ridi, pekkogaro bateku?" Makke Nabitta, "Teppu asekku Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad." Dena makkeda teppu asekku Allahumma salli ala Sayyid Muhammad. Nabaca ero tauwe addese, de'na elo nabaca Sayyidina, apa nasaba makkeda addese'na, "Allahumma salli ala Muhammad." Tania Allahumma salli ala Sayyid Muhammad. Issengngi yolo, iyaro Nabitta, dena gaga pada-padanna maladde mappakatuna ale. Nabitta. Dena pada idi umma'na saisa, yakka aleta, ya tosi mappakatuna ale. Ko massalawaka Rasul, teppu asekku Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad. Dena makkeda Nabitta, teppu asekku Allahumma salli ala Sayyid Muhammad. Magi? Saba iyaro Sayyid mabbittuangngi Andi, Opu, Petta, Karaeng, Daeng, Puang, Raden, Kanjeng, Sultan, Bos, Idola, Ajuareng, iyaro yaseng Sayyid. Dena makkeda Nabitta, musti muteppu asekku Karaeng, musti muobbuka Opu, musti muteppuka Sultan, musti muteppuka Ajuareng. Dena makkoro ampena Nabitta. Makkeda Nabitta, teppuni asekku Allahumma salli ala Muhammad. Saba tau mappakatuna ale. Tapi iyaro kata-kata sayyid, Puang Allah Ta'ala paui. Akkeda Puang Allah Ta'ala, "Muhammad sayyidul bashar." Muhammad penghulunya al-bashar. Asa bashar, idi maneng ye? Berarti pangulutta. Ku pangulutta, makkeda bahasa Arabna sayyidina. Magi? Nalolongang itu jawabanna. Atasatta lagi nangka manenni dipau. Yang saya idolakan, yang saya banggakan, engka maneng diteppu. Karo jamaah di Masjid Nabawi di Madinah. Makkeda, "Kuttudakki ko de sanre di allirinna masigi e, aja to mappasilojo, nappa iyaro palakajeta mangolo ko kuburu'na Nabitta. Masa telapak kaki menghadap Rasul?" Sengka haddese'na malarang. Tau aga iye? Haddese'na si nasappa. Makkeda ko molaki jolona tau engka tero haddese'na tabe-tabeki. Siladde'na itu. Ko molaki ko jolona Pak Camat mattabe-tabeki. Jolona Pak Kapolsek mattabe-tabeki. Tega haddese'na rong, haddese'na, apabila lewat di depan orang, maka jongkoklah lalu turunkan tangan sambil jalan lalu ngomong, "Tabe, tabe, tabe," rawahul Bukhari. Engka makkoro? Iyaro etika, iyaro ampe. Allahu Akbar. Ulangi lisu. Untuk kedekatan kepada Allah, padecengi sumpajatta. Ku Jumai, masigaki engka, saba iyaro katobbae termasuk rukun. Al khutbah makanu rak'ataini. Na iya katobbae duang rakanna wawa. Na iyanatu sumpajang loro duang rakat to. Apa katobbana dua, sumpajanna dua. Siaga jumlahna? Eppa, menggantikan posisinya duhur. Jadi iyatu Jumae duhur. Engka tau de naelo massumpajang sunnat di olona Jumae, pa makkedai, degaga dese'na salat sunnat qabliyah Jumat. Asa kega dese'na, kega dese'na. Iya, tapi engka dese'na kutui salat sunnat qabliyah duhur. Na iyaro Jumae menggantikan duhur. Karena menggantikan duhur berarti engka salat sunnat ri olona. Makkoro, kuto mangaji. Allahu Akbar. Nasede meloka iya, iya mettopa ro koro, jori'na koro di kitta'e. Wawwa. Jadi kutania makkoro di jorina, deki melo, naseng manessani, Pak. Iyatu addese sibawa akorangnge, iyanatu pedoman. Macca baga. Jadi ko de gaga, ko de korangnge, de toga de addese, de to melo. Naseng manessani. Tau pusa iye. Magi pale tabaca dua kalimat syahadat, na de gaga syahadat ko de korangnge. Tane maneng pakkabala korangnge koe. Di surah berapa itu asyhadu alla ilaha illallah? Tega. De gaga dua kalimat syahadat di korangnge. Engka ibu-ibu naseng masa de gaga, Ustaz, pernah kurasa kubaca. Salah rasaki ibu. Manessani salah rasana. Ko de gaga ko di akorangnge, dibukkai ko addese. De to na iya maneng masalae persis koro di addese. Pada-padanna mappassu sekke pittara berre. De gaga ko di addese. Yang ada dalam hadis mengeluarkan zakat fitrah gandum. Bahkan de to tu gaga addesena mengeluarkan zakat rupiah. De gaga. Rupiah, ringgit, real, dinar, dolar, lira, yen, euro. De gaga addesena. Yang ada mengeluarkan zakat emas. Magi na idi doi tapassu, maneng ke rupiah? Na de gaga addesena, de gaga yakna. Yang ada emas. Nah, pertanyaan yang muncul adalah, kenapa mengeluarkan zakat emas? Jawabnya, saba iyaro ri wettunna Nabitta dipake mabbalanca, ulaweng dipake mabbalanca. Makkokkoe tania ulaweng dipake mabbalanca. Aga pale? Rupiah. Passui rupiah. Aro. Jadi memahami Islam dengan cara mempergunakan akal itu namanya ta'akuli. Jadi dua metode untuk memahami Islam. Metode ta'akuli, akkaleng. Tapi engka to de nawedding diakkalengi, diasengi ta'abbudi. Asa ta'abbudi, angkalingani, tarimani, pigauni, pada-padanna sumpajang isyae patanrakang. Jana tapikkiri ro, magi nappa? Magi nappa, mai na tania tellu, mai na tania lima, jana tapikkiri. Pokokna nappa ko isai pigauni, iyaro riaseng ta'abbudi. Iya ku ta'akuli pake akkaleng. Magi na pake akkaleng? Pada-padanna. Mattawafa di Mekah. Ku Nabitta melo taconto, musti pallawangenna Ka'bae na Maqamu Ibrahim. Jadi, ebara iye Ka'bae renrinna masigie. Maqamu Ibrahim, saf terakhir. Musti antarana ki ro mattawafa. Ro mattawafa Nabitta. Ah, tapi makkeda akkalengnge, kukko manengki mattawafe, siallejjai tauwe. Orang baku injak. Maka mattawafani tau di munrinna Maqamu Ibrahim, de'na pura napigau Nabitta. Mattawafani tau di lantai dua, de'na pura napigau Nabitta. Bahkan mattawafani tau pake skuter, de'na pura napigau Nabitta. Bahkan mattawafani tau pake mobil sekarang di lantai atas. Magi, eloki makkeda de nassa, di sinilah peranannya akal. Iya riaseng ta'akuli. Jadi memahami Islam dengan metode ta'akuli dan memahami Islam dengan metode ta'abbudi. Iya diasengnge ta'abbudi, aja namupikkiriki magi nakkoro. Mattawafa baka pitu, magi na baka pitu, jana tapikkiriki, oh, kapitu. Massumpajang subuh duanrakang, aja na to pikkiriki, duanrakang. Sumpajang loro patanrakang, aja na to pikkiriki. So, eppa ko loroi, apa dua lima, dua to aje. Mangaribi tellu, apa dua mata. Seddi sumpanna. Wah, wah, anu ye, cocologi. Apa si cocok-cocok? Allahu Akbar. Kulangi lisu. Untuk mendekatkan diri kepada Allah, meningkatkan kedekatan kepada Allah lewat dengan sarana, sarana salat. Pakajaki. Allahu Akbar. Iyaro rupa tauwe kata bagi dua, Pak. Yang nampak ini, yang nampak ini, Amirul Amri yang kelihatan, ini namanya Adam. Adam. Ini namanya Adam, bentuk. Suratun, gambar, Adam asenna iyaro. Itulah yang nampak. Yang nampak itu Adam. Yang Adam itu jasmani. Yang tidak nampak namanya ruhani. Kalau berpisah antara ruh dengan jasad, terjadilah namanya kematian. Pada lisuni, ini jasad, lisuni di assalenna. Tegi assalenna, ko tanae. Iya tonna tu narekko dipasuru'ni to mate, na dipangoloni lao ri Ka'bah Baitullae, naribukkani koe passio'nae, naritani tappana, nariakkani limae menre millau tana sikekkeng, iyaro mabbere tana baca inna anzalnahu, menurut Imam Nawawi. Nappa oporo'ni larinno, iyaro tau riawae nalani ro tanae, nainappa nabisi'ni ri dacculinna iyaro to mate makkeda, "Minha khalaqnakum." Napancajiko Puang Allah Ta'ala pole ri tanae. Jadi iya pole ri tanae, Pak. Na ditaroni iyaro tana sikekkengnge ri awana pili'na. Yarega ri toppo'na ulunna. Nakiai laogi saisa tania di awana pili'na. Napangua passai to mate, nappa nasessa tana setengah sikopa. Magi mupanre tana? Pabbacana minha khalaqnakum. Yang kedua pabbacana wa fiha nu'idukum. Lisuno lao ri assalemmu. Ro, lisuni di assalemmu. Wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Maelokko dipatokko pemeng lisu pole ko tanae. Bakka tellu tu diala tana, Pak. Bakka tellu. Puraro dilimpungini. Nappa dibollo wae. Wae aga? Wae biasa. Wae biasa. Tujuanna apa? Supaya tanahnya rapat. Tapi laogi saisa tania wae, kaluku napeppa koro. Namba siseng, prak. Nappa natima-tima. Pura tima-tima nalippessanni. Ku mangngolo no manengi kaddarona, nasenna dapini ajjalenna. Ku mangngolo menre siddi, nasenna kennai doti. Acca pagai. Nasenna kennai doti, nakennai paddissengeng, nakennai guna-guna. Makkeda seddie memeng, perawang kalinga tu sanro paui. Ya anu gare pakennaiwi, atau maluang matanna nappa makkeriti wi luakna. Mabolo taunna. Codo-codi sedde sebbara iyanaro taunna. Awwa, sidosa-dosai bawang, astagfirullah. Nah, ulangi lisu. Jadi iyaro tu buka sarae, lisuni lo diassalenna. Tapi ruh, lisu kegai, dena mungkin lisu ko ri tanae, Pak. Tidak diciptakan itu, tapi wa nafakhtu fihi, ditiupkan. Allahu Akbar. Iyen roko suju, roko suju, roko yang gerak ini adalah Adam. Tapi hakikat yang menyembah adalah yang dibungkus, bukan pembungkus ini. Yang dibungkus itu adalah ruh. Subhanallah. Jadi musti memang dipelajari. Makkeda pangulutta Imam Malik, "Man tafakkaha walam yatas-, man tafakkaha," nigi-nigi tau berfikih. Berfikih dia. Walam tasawwaf, dan dia tidak bertasawuf. Faqad tazandaq, belle-belle mi tu. Jadi musti dipelajari dua-dua. Membersihkan kulit ini dengan udu, fikih. Membersihkan tubuh kasar adalah air. Tapi membersihkan diri batin tidak mungkin air. Tidak mungkin. Aga pale? Zikir. Makanya di saat berudu, membersihkan tangan, barengi dengan zikir. Ya Allah, sucikan kedua telapak tanganku dari segala dosa. Igana misseng pura salah tanda tangan. Igana pun misseng pura nala baranna tau na dena halala. Igana misseng pura salah karambang. Jadi membersihkan lahiriah, membersihkan batiniah. Pura kurampe ko di masigi. Kumur-kumur, ya Allah, tolonglah aku untuk memperbanyak zikir, bacaan Quran, ampunkan dosa yang pernah diperbuat oleh lisan bicaraku. Makkeda pangulutta Imam Syafi'i, pernah Imam Syafi'i merasa jijik. Maciddi mitai air yang dari mulutnya, karena seakan-akan berubah menjadi darah yang busuk. Istinsyak, menghirup air ke hidung. Ya Allah, parimmaui ka baunna surugamu. Aro. Tasawufna ro, fikihna menghirup air ke hidung. Tasawufnya Parimmauika baunna surugamu, Puang. Dihembuskan keluar, oh Puang, aja nuparimmauika baunna nerakamu. Dia cuci mukanya. Koni ro mannia majenne tauwe. Yang tadi belum. Dibissai pi rua rupae, na nattokang ati, nawaitul udu'a li raf'il hadasil asgari fardhan lillahi ta'ala. Koni ro mannia. Na nattokang ati makkeda, "Oh Puang, tajangi rupakku nasaba cayyamu. Aja lalo mupettangi rupakku, Puang, turu pekkoga mupettangi rupanna tau muagellie." Membersihkan lahiriah, membersihkan batiniah. Limanna si, "Oh Puang, tapatterimai kassur amalakku matti ri akhirat nasaba lima ataukku tarimai. Ya Allah, berikan surat amalku di akhirat dengan tangan kananku yang terima. Allahumma a'tini kitabi biyamini." Nakke mabbicara ogi bawanni, "Oh Puang, tapatterimaka sura amalakku lima taukku tarimai, Puang. Aja lalo mupatterimai sura amalakku, Puang, nasaba lima kairiku tarima." Jadi pelajari fikihnya, pelajari juga tasawufnya. Ulunna sih. Ya Allah, semoga seluruh buluku dan kulitku tidak disentuh apinya neraka. Mampir di telinganya, "Oh Puang, jadikan aku hambamu yang mendengarkan perintah." Kakinya dia gosok cala-calanya, "Allahumma sabbit qadamayya ala sirat." Oh Puang, pakaasse'i duae palakajeku ri alletengnge, kuatkan kedua telapak kakiku di titian. Masya Allah. Purani ro napalani pakeanna, bersih, suci, macakka, na mapaccing. Fikkina macakka, tasawufnya mapaccing. Ini macakka, bersih. Bersih fikihnya, suci tasawufnya. Yang suci itu termasuk asalnya. Dari mana baju jasmu kau pakai? Bersih kelihatan. Tapi kalau uang korupsi, uang rampok, uang rentenir, uang nipu orang, apa dongo-dongo mi, halo, kirim uang sekian. Nasa alena to melo kiring, lepa mutipui dengan kata-katamu. Coba kara iko di makoro, de napa di atimmu. Napa napake massumpajang? Macakka nakia de natarima Puangnge. Magi na de, innallaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allah itu tayyib, baik, bagus, bersih, suci, tidak menerima kecuali yang bersih, suci pula. Jadi macakka mapaccing. Macakka iya, tapi dena mapaccing, Pak, wassele'na. Contona, Pak, contona. Bagaimana mau dekat kepada Allah? Dena tarima Puang Allah Ta'ala. Dena tarima. Mau cedde, Pak, ku mabbarakkai. Mau to maega ku dena barakka. Hallala lagi, hallala belum tentu barakka. Apalagi ku haram. Aga sebarakka? Barakka dari kata barakka. Yasengnge barakka, pada-padane jam tangaku ye. Narekko kulodung, kubukkai, engka bekasna. Iyaro sebarakka. Ku pura tudang ontae, nappa tettongi, engka bekasna. Iyaro sebarakka secara bahasa. Tapi secara istilah, diasengnge barakka, agi-agi nawerekki Puangnge, pangka, waramparang, amaccangeng, jabatan, kekuatan, semua potensi yang Allah berikan kepada kita, kalau potensi itu membuat kita semakin dekat kepada Allah, barakka iyatu. Pangka'na nassabari namareppe di Puangnge, pangka barakka. Doi'na nassabari namareppe di Puangnge, doi barakka. Otona nassabari napede mareppe di Puangnge, pa napake lokka mattasbeh. Barakka. Nekia ku waramparanna nassabari namatempo, pangka'na nassabari arogansi, awatangenna nassabari napandang ente maneng tau, pa nasedega picauri ka koe, tania barakka iyatu. Punya istri, istri yang bilang, "Pak, Pak, subuh nih, Pak." Istri berkah. Punya suami, suaminya ngomong, "Mak, mak, mak, masa masalah raponco ko masuk lama pasa? Sampai wajumu, sampai wajumu, sampai." Ah, suami barakka. Saba lakkainna nassabari na mareppe di Puang. Anak barakka, anakna parengerangi. Mak, mak, jangan suka ngerumpi, mak. Mak, jangan suka cerita kekurangan orang. Paya tona tu makkunrai saisa. Dettone maneng, saisa mi. Tena tokkoe di kecamatan dua pitue. Kamponna te kejadian. Yana siruntu dua tellu. De gaga, bicara talekko, bicara baju, bicara beppa, settedde paga. Katana carita nala motoi cinapa lebbinna. Yatu naita Nabitta toe. Di tu nami raja, nagonci we, na pura nagonci sianre si, nagonci si sianre si. Akkeda Nabitta, "Man haulai ya Jibril?" Niga ro Jibril? Akkeda Jibril, "Iyaro umma'mu contona." Maega belle-bellena, maega fitennana, maega ngerumpina. Mewa ri lakkainna, nakkeda-kedai lakkainna. Magai, magai. Elo mupo. Astagfirullahaladzim. Ah, ulangi lisu. Purani majjenne, mappicakka, mappipaccing. Napakeni wajunna, macakka, mapaccing. Ro? Diruttuni katabbere, Pak. Allah. Niat, niat, pertama di lalenna. Yatu usalli fardal isya'i, tania niat yatu, fikkina yaro, tania mupa. Usalli fardhas subhi, tania mupa itu, tania mupa. Kegani pada koro? Makkedani Allah, iyaro atinna rede pappineddinna nattokang ati sumpajang iye kupigau. Napahanni atinna makkeda sumpajang iye kupigau, iyanatu mattungkania. Makkeda dallelena, ma huwa niyya, aga raseng niat. An-niyatu iyanaritu qasdu syai'in muqtarinan bi fi'lihi wa mahalluha bil qalb. Na iya riasengnge niat, akkatta mappigau, langsung nagaukang. Na iya onronna niat e koi di atie. Ko makkeda mupi lilana usalli fardha, tania mupa. Tapi de wakkeda aja tabacai, bacai, bacai ya. Bacai. Allah, pallawangenna huruf A, Allah, A, dengan ra dari kata Allahu Akbar, koniro jaji niatna. Muqtarinan, berbarengan. Allahu Akbar. Maderri kuterangkan, iyaro lapaleng Allahu sibawa Akbar de nawedding dipassarang. Musti sipittopi. Allahu Akbar. Sianre to? De nawedding dipassarang. Kata imang, Allahu Akbar. Fo, fo. Tei magguru iye. Napassarangi. Musti dari Allahu gangka Akbar, parangkalingangi, pasipittoi. Engka to pamulanna miangkalinga sibawa paccappurenna. Allah, bar, wah, wah. Lebih masih. Allah, bar, magir tanah magari. Allahu Akbar. Anu, enaknya kedengaran imam kita. Sedepa poso na, mundur ni pale, suro ni ima de na poso. Ya. Napa ibu-ibu, mau ibu-ibu, de na wedding bungkem, de na wedding, de na ditutu wae takbiratul ihram. Musti berbisik. Allahu Akbar. Boleh na tommi mangkalingai. De na wedding dipasirapo wae dua-dua napa dirutu katabbere. Agam. Allahu Akbar. Makkeda Pangulutta Imam Ghazali Hujjatul Islam ri kitta Ihya Ulumuddin, narekko muruttunni katabbere'mu, assukko pole ri watakkalemu. Allahu Akbar. Keluarlah engkau dari dirimu sendiri. Aga koro dirimu? Yang mana dirimu? Yang mana mau keluar? Allahu Akbar. Sipa'na Puang Allah Ta'ala napainrengngi atanna. Sipa' pakkita, sipa' parangkalinga, sipa' tuo parimmau, sipa' akkada-ada, elo ulle dan ilmu. Pitu, Pak. Palisu manenni ero. Mappada laona to mate. Jadi makkedani neneta, "Akkita ko ri to mate, agguru ko ri anak loloe." Magi to mate, engka matanna nakia de pakkitanna. Engka dacculinna nakia dega parangkalinganna. Engka lilana nakia degaga bicaranna. Deni gaga elo ullena, de toni gaga issenna. Allah. Subhanallah. Ku masseddini iyaro, nalenynye'ni, ku lennye' manenni, la ilaha, degaga puang. Ku dena gaga puang, engkana puang. Jadi makkeda lafalenna, la ilaha, degaga puang. Illallah, sangadinna Puang Allah Ta'ala. Jadi ku de manenni iyaro, kosonni iyaro, engkanitu. Jadi tiadakan yang ada agar hakikat ada, ada. Kipaham moro, engka moro paham ero? Yang ada ini sewa-sewa senna. Paling maneng. Namo cinamo. Sumpajangnge mi'raja to. As-salatu mi'rajul mu'minin. Na iya sumpajangnge mi'rajna itu mateppe'e. Iya mi'raj dari kata araja. Araja mi'rajun. Mi'rajun tangga ke atas. Maka silakan ke atas, silakan mencari. Makkeda Jibrilu, "Saya tidak sanggup menemani engkau ya Muhammad terus. Ancuruka, magi, saba ku dena ancuru dena lettu." Jadi lettu moki tu narekko ancuruni pakkitae pole ri matae, ancuruni parangkalingae pole ri dacculie, ancuru manenni akkadadae pole ri lilae, ancuru manenni ero, dena ga naisseng kedaga iye. Pahanni, ku de taitai, alena mitaki. Iyanaro diaseng ihsan. Allahu Akbar. Magguruki mengarah ke khusyuk. Makkeda patasawuf e, kulolongangngi puakku ri wettukku madongo, na de napura ulolongang ri wettukku macca. Aga naseng madongo, de nisseng nacarita. Apa nappanna nisseng dicarita makkohe, makkohe, makkohe Puang Allah Ta'ala mannessani taniana. Karena laisa kamitslihi syai'un, tidak diserupai oleh sesuatu. Jadi ku dena gaga disseng dicarita, dena gaga, aleta lagi talupai toi. Engkani tu. Makkeda Nabi Musa di Gunung Sinai, "Oh Puang, nampakkan wajahmu, aku akan melihatmu." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "De mulle Musa." Naseng meloka Puang. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Dega mu mateppe." Naseng mateppe, sah, mateppe ka, tapi meloka tambai. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Palingkan mukamu ke gunung yang sebelah." Begitu dia palingkan mukanya, berhamburan gunung dan hancurlah Musa. Sengnge hancuru, dena mainge. Makkedani patasawuf e, "Welokko mattangnga, musti de mumainge." Asa de mumainge, malupai manenni potensi yang Allah berikan kepadamu. Ku malupai manenni ro, makkedani patasawuf e, "Ulolongangngi ri puakku ri wettukku madongo." Pekko gana carana, makanya mekko mappinanna, awwalul ilmi as-sukutu, ammulangenna issengnge adalah mekko. Diam. Tapi de tu nisseng nacarita, pana-pana nisseng nacarita, tania tu. Salah cedde wae mata bawang maddenne, Pak. Walaki contoh. Dua tellu koe pole massiara ko di Nabitta di Madinah. Dua tellu, Pak. Allahu Akbar. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma ya Ahad salli ala Ahmad. Wettutta maddeppe koro, Pak, saking sungguhannya Bapak, lede wae matatta to. Bahkan engka terri. Ri wettunna ditanai, mai muterri, de naisseng nabali. Apa nappanna naisseng nacarita aga mai muterri. De metto nulle naisseng nacarita, Pak, iyaro mattangngae pakkita mata rahasia. Na dia diasengnge rahasia, de naulle dibi, de naulle terri bawang. Tudang-tudang di Masjidil Haram, natangnga Ka'bae. Natangnga, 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 ih, terri. Nangis. Dua tellu pole di Mekah koe, coba merenung sejenak. Iyaro taitae Ka'bah, Baitullah, de tapura taita, Pak. Lain Ka'bah, lain Baitullah. Ka'bah itu fikihnya yang nampak. Tapi Baitullah itu yang tidak nampak. Allahu Akbar. Nah, mau semakin dekat kepada Allah, perbaiki salatnya. Apa mula diruttu ke takbir mi'raj memang ni. Masyahada siki matu. Asyhadu alla ilaha illallah. Aku bersaksi. Nah, sekarang pertanyaannya, aku, diriku, yang mana dirimu? Yang mana? Nah, makanya batasawwe, "Man arafa nafsahu faqad arafa rabbah." Nigi-nigi misseng majeppui alena, aku, naisseng, najeppuini puanna. Wa asyhadu anna Muhammad, aku bersaksi bahwa sesungguhnya Muhammad. Muhammad yang mana? Mega ladde Muhammad, Pak. Oleh segi contoh, mudah-mudahan tapahangi. Iyaro Muhammad Rasul. Iyaro Rasul utusan. Dan utusan itu as-siddiq, tidak pernah bohong, jujur. Yakko meloki roba timbangang, eloki curang, eloki kedo sala, sala kedo, nangka pole mangamparang, berarti maddibolai. Ke pole. Yakko tiba-tiba mappangaja, "Jangko begitu, tidak bagus itu," berarti engkai pole, Pak. Sebab sifatnya adalah tabligh, penyampai. Kumanawa-nawa ke salama muki gai. Allahu Akbar. Engka sitongenna tau madongo nakia macca, engka to tau macca nakia madongo. Engka to madongo tapi macca. Magi madongo menurut pakkitanna tauwe. Tapi sitongenna maccai menurut penduduk langit. Magi saba iyaro atinna tuli mangoloi, napangoloi ri Puang Allah Ta'ala. Pekko carana dipangolo Puangnge, issengngi Puang Allah Ta'ala de gaga. Tapi ku dena gaga engkana. Jadi la ilaha, tidak ada Tuhan. Di saat sudah tidak ada Tuhan, ada Tuhan. Apa haki, Pak? Apa haki? Makkeda Pangulutta Ali radhiyallahu anhu, "Araftu Rabbi bi Rabbi," wissengngi puakku nasaba puakku mappaissengngangngi alena. Ro, aga ro, ateka. Jadi kungkana ri ati makkeda iyana idi, idi mani bawang. Pa makkeda Puang Allah Ta'ala, "Iya ko ka dikapanna atakku." Idi bawang. Ku makkedaki setang, setang, ku makkedaki malaikat, malaikat, ku makkedaki puang, puang. Idi bawang nonro. Makanya ada tahapan ilmunya. Ilmu yakin, ainul yakin, hakul yakin. Yasengnge ilmu yakin, dia yakin karena dia menuntut ilmunya. Kemudian ainul yakin, dia yakin sebab penglihatannya. Kuasana Puang Allah Ta'ala menciptakan ini semua. Setelah mengikuti jenjang ini, hakul yakin, dia yakin seyakin-yakinnya, makkeda engka pale Puang risompa. Iyaro risumpajangnge, padecengi laloi siddi di saat takbiratul ihram. Kalaloi metto nakkoro moci dampe mua. Yang kedua, kalimat iyyaka na'budu wa iyyaka. Iyyaka, tenre-tenre ro iya, iya. Tania iyyaka. Iyyaka na'budu. Kepadamu, ya Allah, kami menyembah. Kepadamu, ya Allah, kami mohon pertolongan. Iyyaka. Kalau iyyaka, itu matahari. Tapi taroni salah ucapangnge ku salah pale pattanya toro iyaro riattungka. Dua ni, jadi takbiratul ihram, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyaro atie paccaca jarung. Yang ketiga syahadat, cocok ni, Pak. Bersaksi. Cuma melo sedang ngaji koro, Pak, makkedai, "Aku bersaksi." Yang mana aku? Aku, diri lahiriah yang nampak ini. Tapi aku diri batiniah bukan ini. Iga pale pakkita, parangkalinga. Tania mata? Lain mata, lain pakkita. Parimmau akkada ada elo ulle, tuo, ilmu. Itu pa. Passeddi ero. Palisuni di assalenna. Dan di saat orang meninggal, ini juga pada lain tempatnya kembalinya. Tubuh kasarae, lisuni di tanae. Tapi iyaro lain tonronna nalisu. Yang keempat, tellu di takbiratul ihram, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, syahadat. Yang keempat, salam. Betul. Aro Pak Haji ro, pura nangkalinga ro. Iyapa di makkeda, "Assalamualaikum warahmatullah." Yakin mettoni yolo ku diebare sumpajangnge, ya kan? Sembah, dipersembahkan. Apa yang engkau persembahkan? Yang mana nu persembahkan? Abbere samanna makkeda itarimani, alani Puang, natarimani Puang Allah Ta'ala, nappani, "Assalamualaikum warahmatullah." Titik. Saya mengamalkan bukan sampai wabarakatuh, kecuali salat mayat. Kalau salat mayat, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Malampe siangajianna ro. Kenapa barakatuh? Keberkahannya kepada dirimu yang disalati. Purana ro kasi makkedani, "Astagfirullah, astagfirullah." Magi natoba, nasilalonna pura mappideceng. Magi? Mana makkeda, "Astagfirullah, ku pura massumpajang"? Jawabannya adalah karena kehusyuan, lesse-lessena paringerrangnge ri laleng sumpajang liwa egana. Maka astagfirullah, astagfirullah. Tapi ku lesse paringerratta taroni, Pak, aja to mammenyeng, patteru mutoi. Makanya itu takbiratul ihram tidak perlu diulang-ulangi. Allah, engka to ya, Allah, naulangi si, Allah, naulangi si. Maga pinapura tu. Nasadepa engka magganggu. Nabitta engka meto magganggu tu na mi'raj apa? Salat itu adalah mi'raj. Wettunna na Nabitta menre di burake, nalluttu na burake, Allah, engka gorai to? Muhammad, pelan-pelan. Muhammad Rasulullah tidak berhenti, tetap dia berangkat. Te makkutana matu, niga ro Jibril? Iyaro sumpajangnge mi'raj to. Gorani dangkangetta. Gorani kunci motorota dialupaiye. Gorani sussunna doitta dialupai dipasai, gora maneng. Patteru bawanni pataniaro diattungka. Bukan itu tujuan. Makana makkeda pattasawufe, "Ilahi anta maqsudi, waridhoka matlubi." Ilahi, Puakku, anta maqsudi, engkau yang aku maksud. Waridhoka matlubi, riomu Puang kutuntu. Jadi, yang saya maksud, iko Puang, tania iyaro gora-gorae, tania kunci motoro. Pamaderri tu massumpajang ki napa dingerang maneng. Termasuk sussunna doi tadi pasa dingerang to. Patteru mutoi. Engka tau, engka riwayat, tabbe ulawenna, de nisseng kada tegi na, nalupai siseng. Na odduni tana utanai. Akhirnya kalau keruntu itu ulawennu, Imam Syafi'i mutanai. Aja mulisu ko de napawakko. Lokkani. Tega diruntu Imam Syafi'i nasokko di masigi, Pak. Masigi itu lisu si masigi, lokka si bolana, massu si la masigi. Jadi ko elok ko, lokko masigi. Na iya tau, tau de na pura makkale jadi masigi. Tapi gara-gara ulawenna nasappa, lokkani di masigi. Nabali siruntu Imam Syafi'i. Ubahasata ro, makkedani Imam Syafi'i, "Aga tu mai?" Senganu. Ulawekku teddengngi. Kegi ro? Makkeda Imam Syafi'i, "Mana ke mutanai? Ulawemmu lagi de na pura wita, na mana ke mutanai?" Nasade muisseng tu, muisseng pawanga. Makkeda Imam Syafi'i, "Aga wissengngangngi? Iko mabbeangngi, iko pateddengngi, nappa ya mutanai?" De wissengngi, lokka sumpajang. Sumpajang Imam Syafi'i monro motoi koro. Pura berseleng Imam Syafi'i natanai si nasa, "Weh, weh, kegi ro ulawekku?" Keda Imam Syafi'i, "De wissengngi." De wissengngi, lo, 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 ko. Moto si Imam Syafi'i massumpajang. Monro si tudang, ina pura mabbere selleng, langsung sina, tegi ulawekku. Makkeda Imam Syafi'i, tegi mutaro, manengka mutanai. Nasa de ulisu ko de mupauanga. Makkeda Imam Syafi'i, onro ko tu, Pak, ya de tau wisseng. Pura mawiri-wiri ni Imam Syafi'i, pura ni mello doang aga. Eloni tettong nagettesi, tegi ulawekku. Makkeda Imam Syafi'i, lokkano massempajang duang rakang. Lokka ko. Naseng, ko lokka ka ulolonganni. Makkeda Imam Syafi'i, assumpajang ko, langsung pajang. Lokkani massumpajang. Katabbere'na Allahu Akbar. Nabacana Fatihah, langsung makkeda, "Oh, di bawah tangga saya simpan tadi emas." Dena pappura sumpajanna, langsung na berhenti nalao sap malai ro lawenna. Lokkani nanti di Imam Syafi'i naseng, "Kani, kani, kani, kani." Makkeda Imam Syafi'i, "Temu lolongang," naseng, "di bawah tangga." Kecaramu naseng, "Musuro ka massumpajang." Depa nakuroko, wingeranni. Makkeda Imam Syafi'i, "Menenge mupappura sumpajammu, dega gangke'na iyatu ulawemmu dibanding iyatu sumpajammu duang rakaat." Suli'na ro pale ro angke'na sumpajangnge. Sumpajang sunna di olona subuh e, Pak, malewa yang kalinga tu. Malebbi lino nalolong lise. Yalona subuh-subuh e. Jadi kuttamaki elo massumpajang subuh, tellu mani meni na dikamei, aja na to mannia tahiyatul masjid, langsung ni mannia qabliyah subuh. Ya. Asa de lettu ku tama di masjid, napa kalau mannia ini dikameni? Ko gani ro? Ettokan niati pale. Makkeda, "Oh Puang, sumpajang sunna ri olona subue, kupaselennerengngi di munrinna subue." Wedding ero, Pak, wedding. Tapi aja nakko di masigi tapi gau. Magi naja di masigi, madosa tau e. Mana madosa e, sikobi ta naseng, ai. Manu ni, pikunni. Mana ka massumpajang sunna di munrinna subuh? Bara sinti-sinti ni, ai. Jadi aja nakko di masigi ipigau, purata mabbere selleng, anu, lisuni, kopi di bolata ipigau. Pada enre purani nanniakang, makkeda sumpajang sunna ri olona subue, napasilennerengngi di munrinna subue. Wedding ero, Pak. Tapi aja nakko di masigi e, Pak, madosa tau e gara-gara idi. La salata ba'da salati subuh. Degaga sumpajang di munri sumpajang subuh. Illa, kecuali fil Masjidil Haram, kungkaki di Masjidil Haram di Mekah. Engka toro massumpajang sunna di munrinna subuh e. Pekko caraku mamparangi bela. De wamparangi tuli napigau. Yamparangi siapa tahu tersinggungi. Bersellengi ni. Uperkenalkan aleku, Pak. Ko de uperkenalkan aleku, siapa tahu makkeda niga ko tu. Macca-macca to. Jadi makkedaka, "Saya Amirul Amri, saya pengurus Majelis Ulama dan pernah saya di Komisi Fatwa." "Oh iya, iya Ustaz," langsung ni naobi Ustaz. Ya, bara cerita na makkedaka, "Saya belum pernah itu menemukan dalilnya salat sunat sesudah salat subuh." Sumpajang aga tapi gauro. Asa degaga padissengekku, pigau bawammi. Iya, pigau bawammi. Dena kasi batena terima kasih. Pamaderi tongka tau tu ko diamparangi langsung kena seng, awah, pada-pada muki. Ada rongka jamaah ko masai, Sapa Marwa, Marwa Sapa. Pak Nurdin asenna, bakka 13, Pak, lo lisu bakka 13. Jadi engkaro seddi jamaah namparangi. "Pak Nurdin, Pak Nurdin, sudah berapa kali?" Naseng, "Satu pi, baru 13." Pak, naseng ero dari Sapa ke Marwa, nappa lisu, nappani narekeng siddi. Pak, mustinya Sapa Marwa kan satu, Marwa pulang dua. Iyaro de, Sapa Marwa nappa lisu nasengi seddi. Bakka 13 ye. Ya, kare seddi, "Pak Nurdin, lebbi ni, lebbi ni." Asa, jamma ku tegurka, sama-sama kita bukan ustaz. Naro. Sama-sama bukan ustaz. Ah, jadi iyaro tau iya lana sapa, nalolonganna, iya na mamparangi, wamparanna, nasenni makkeda, "Pekkogani pale iya ustaz?" Kada kabas semua tahallul ni. Ya, ya dena sako muattungka iyare padissengenna de pagaga. Ya, suroni mattahallolo. Akkotoro kasi ku sumpajang, pa iyanaro nasabari mareppe Puang itu sumpajang. Belanaro Nabitta natarima sumpajangnge. Iya maneng parentana agamae nakkiringami Nabitta, Pak. Haji, umroh, sekke, puasa, nakkiringami Puang Allah Taala undang-undangna. Tapi sumpajang, de nakkiringangi. Nakkeda Puang Allah Taala, "Lokka ko mujempukang Jibril, namutiwi lamai ko pattarimai." Nah, padecengi sia TKE, jangan sampai makkedaki, engka koro Puang Allah Taala makkeonrongi tu. Napanna makkeonro salah situ karena laisa kamitslihi syai'un. Natarimami koro tapi de naweddikki makkeda, sioloiwi Nabitta sibawa Puang Allah Taala mappada iya bateta siolong. De namakkoro. Itu pembahasan rahasia namatu iyaro. Nah, natarimani ro sumpajangi Nabitta, ponco'na bicarae, lisuni, lettu'ni ri lino, mapputtananni rekeng, konnoni takkajenne'ni. Apa elo napigau, de'pa naisseng kaifiatna. Asa kaifiat carana, de naisseng. Loro, engkani Jibrilu. Engka Jibrilu, "Mago tu? Sedepo pigaui pekkoero anunna, kaifiatnya, caranya, metodena massumpajangnge." Akkeda Jibril, "Tangngana, itana." Allahu Akbar. Allahu Akbar. Roko. Allahu Akbar maneng, Pak, degaga sami Allahu liman hamidah. Yatu sami Allahu liman hamidah dimunri mani. Nah, assalamualaikum, assalamualaikum. Makkeda Jibril, "Magi?" "Mannessani." "Bah, mannessani." "Jelas?" "Jelas." "Nampak?" "Iya." "Nyata?" "Nyata." "Jelas, nampak, nyata." Bahasa Arabnya dohara. Asa dohara, duhur, nampak, jelas, nyata. Maka menurut kebanyakan ulama pendapatnya, salat wajib pertama di dunia adalah salat duhur. Patang rakaat. Na maga tosi engka tau, "Made musumpajang loronu?" "Senganu, takkatinroka, de wassumpajang subuh." Jadi, nasebaja pasi subuh nappa mappammula. Iga pattareka sala siko. Ye. Mai ku takkatinroki, takkatinroki, kega-kega pasedding koni tu wettunna. Setete 10 ni, mo tete 11, pa napa nu pasedding? Tapi iya ku tania na wettunna sumpajangnge dia sumpajangnge, tania adaan, qadaan. Aro. Tadi salat Isya kan makkedaki, "Usolli fardal isya'i arba'a rakaatin mustaqbilal kiblati adaan." Aga seng adaan dipasilennerengngi ri wettunna. Nakia nalupai massumpajang subuh, nassumpajang Isya, nataro kesibukan. Gangka berhenti sibuk, langsung matinro. Iya mani napasedding subuh. Assumpajang subuh ni yolo. Pura massumpajang subuh, tettonni massumpajang Isya. Niatna tania adaan, qadaan. Tapi de nawedding dikalla, de nawedding pa. Ada bangsana miro takkatinro, takkalupa. Itu. De nappada puasae, puasae wedding metto langsung dikalla. Tapi sumpajang de nawedding, ah, kukalla bawanni. De nawedding. Sangadinna takkalupa. Dipasijama, silakan. Saya dari Makassar tadi ke sini, mappasijama ka denre ko, jadi massumpajang Isya tauwe mundurna. Tapi engka mua gurukku siddi, ada guru saya ajar saya tasawuf, Syarul Hikam, makkeda de na marigaga ko elo siko massumpajang Isya, coe bawanno. Makkedaka, na de nawedding genne enneng sumpajang parellue, Puang, nasengaja munnia parellu. Akkeda bawanno, wakkatta massumpajang Isya na karena Puang Allah Taala. Laing siro pa pattarona. Nasekku parellu mupau genne enneng, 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 de nawedding. Jamu kada parellu. Ah, tapi itu amalan sufi. Iya. Tai ko maccoi sika koe nappa purani upuda makkeda pura apa sejama, na makkeda siki sumpajang aga tu. Jadi lebih mau istirahat bawang. Iya. Saya rasa inilah yang saya Dari kemarin dulu ada di Wajo. Kalau saya tidak salah, 2 hari 2 malam itu lima agenda acara. Tapi batal semua karena saya sudah mau berangkat, tiba-tiba Al-Mukarram Doktor Haji Usman Jasad berpulang ke rahmatullah. Kaget semua orang. Umurnya masih muda, olahragawan, murah senyum, makanannya dijaga. Tapi kalau nadapini wettunna, Pak, tau sogi, to kasi-asi, pejabat, yarega na rakyat, matinulu massumpajang atau karajin teler, ya nadapi wettunna labekki. Beliau sangat dekat dengan saya karena kurang lebih 30 tahun saya sama beliau. Yang kalau ceramah itu mirip Zainuddin MZ. Sampai saya batalkan ke Wajo. Bilang panitianya, "Bagaimana?" Kedaka, "Tidak bisa, ini kematian. Tidak bisa." Ini juga hampir saya batalkan, Pak. Berpikir saya berapa kali baru saya mengambil sikap untuk kemari. Kuita si, tapi penceramah malam ini ku de usalah sembilan orang. Kalau kemarin tujuh kapang, tinggal waktu dibagi. Tema yang terpajang di depan kita adalah dengan salat kita meningkatkan kedekatan kepada Allah. Tapi salat yang mana? Pak, maega to massumpajang mappitto manu mi. Degaga tumakninana. Nappi fikkina ro, Pak. Yasengnge tumaknina sau-sau pada-padanna ruku. Nanti ruku betul, tenang, tumaknina, yasengnge tumaknina, berhenti sejenak. Nappani sami Allahu liman hamidah. Tumaknina, berhenti sejenak, berdiri tegak. Nappani sujud. Tapi La Pepe, akkeda mi angkalinga, qul Allahu akbar, sami Allahu akbar. Manengka sami Allahu akbar. Nakkatenninna uttu'na tabbongkanna pe mellisu. Depa namadeceng tettonna langsung sisuju, de nassapa. Magi na de nassa, makkabbiangi ruku to. Iya ku sunna nasalai, de namarigaga. Contohnya, de nabaca doa iftitah, tette issa. Apa doa iftitah tania wajib. Nah, doa iftitah meloki baca Allahu Akbar kabira walhamdulillah katsira. Eloki Allahu Akbar kabira atau meloki Allahumma ba'id, terserah. Yarega de to mabbaca doa iftitah, tette issa. Nakia ku rukun de nawedding. Fatihah rukun. La salata liman lam yaqra bi Fatihatil kitab. Degaga sumpajang napunnai tau de'e nabbaca Fatihah. Sangadinna narekko tau terlambat, Fatihana imamme tanggungngi pada-padanna. Ri wettunna nakatabbere Allahu Akbar, naleppe'na limanna, roko to imangnge. Roko ni imangnge. Roko toni, aja na to baca Fatihah. Apa nappanna ki baca Fatihah, mappada to manre sanggara pella. Alhamdulillah, dolin. Apa nabaca pepe ni to? Roko toni mengikuti imam, deppa direkengi massebbo, belum masbuk. Nah, de nabaca Fatihah, inilah yang dimaksud dalam kitab Subulus Salam, Fatihahnya makmum, Fatihahnya imam, Fatihahnya makmum. Fatihahnya makmum, imangenna ro bacai. De direkeng massebbo iyaro. Nah, de nabaca Fatihah, iyanaro. De nabaca Fatihah, imangnge tanggungi, makkoro kira-kira bahasana. Nekia, nekia. Ku katabbere imangnge, katabbere toni. Allahu Akbar, katoni pole, Allahu Akbar. Nekia de napura baca Fatihah, apa iyaro otakna akkalenna malallang buanai. Iyaro napunawa-nawa serangan pajar. Contoh, roko ni imangnge, nappa ni mainge. Weh, dewa baca Fatihah. De'na wedding roko alena sangadinna napappura yolo suratul Fatihah. Kopi disuju'e matu narattei imangnge. Nakia ku tau terlambat, tapi aja tasengaja terlambat. Apalagi ku Juma'i, mau dekat kepada Allah. Gimana mau dekat sama Allah? Na de taikuti katoba Juma'i. Iya tu ku Juma'i marangkalingai katoba tania sunnah iya tu. Wajib. Bahkan awajikenna koro makkeda fastami'u, dena makkeda fasma'u. Aga bedana? Ku makkeda fasma'u, dengarkan. Ku makkeda fastami'u, dengarkan, perhatikan, amati, teliti. Dena wedding engka kegiatan lain. Iyaro diaseng fastami'u. Ya, ko makkeda fasma'u, dengarkan. Wedding motoi mang-SMS ki pada dengkalinga mui. Wedding moto sicobi-cobi ki pada dengkalinga motoi. Wedding moto disoro kaluru e pada dengkalinga mui. Ya, rasa fasma'u. Tania fasma'u, fastami'u. Dengarkan, perhatikan, amati, teliti. Aganna teliti, iga nammissengi pakkatobbae de nabbaca salawa. Nappanna de nabbaca salawa, assumpajang loroki saba Jumae de nassah. Nakia ku iyaro pakkatobbae de nasyahada, essamupa menurut kebanyakan ulama. Nakia ku de nabbaca salawa, de nassah. Sumpajang loroki lisu. Iyanaro namakkeda fastami'u. Dengarkan, perhatikan, amati, teliti. Napa iyaro ku massalawai pakkatobbae, teppu asenna Nabitta. Engka to pakkatobba de nateppu asenna Nabitta, makkeda bawammi, "Allahumma salli wa sallim ala hadzan nabiyil karim." Iga nu maksud nabiyil karim, pa liwai gana nabi? Teppui Muhammad. Aro, mitau ladde teppui Nabitta ga? Allahu Akbar. Massalawa si mitau ladde baca Sayyidina. Manengka mitau ladde ki baca Sayyidina? Sedegaga dese'na Allah, de to mabbaca. Dena degaga dese'na de tadapi i. Memang dalam kitab Bukhari, Muslim, At-Tirmizi, An-Nasai, Abu Dawud, Ahmad, Ibnu Majah, iyaro kumpulan-kumpulan hadis, makkutanai sahabat ko Nabitta, "Ya Rasul, narekko massalawaka ko ridi, pekkogaro bateku?" Makkeda Nabitta, "Teppu asekku Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad." Dena makkeda teppu asekku Allahumma salli ala Sayyid Muhammad. Nabaca ero tauwe addese, de'na elo nabaca Sayyidina, apa nasaba makkeda addese'na, "Allahumma salli ala Muhammad." Tania Allahumma salli ala Sayyid Muhammad. Issengngi olo, iyaro Nabitta, dena gaga pada-padanna maladde mappakatuna ale. Nabitta. Dena pada idi umma'na saisa, yakka aleta, ya tosi mappakatuna ale. Pekko ko massalawa ka Rasul, teppu asekku Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad. Dena makkeda Nabitta, teppu asekku Allahumma salli ala Sayyid Muhammad. Magi? Saba iyaro Sayyid mabbittuangngi Andi, Opu, Petta, Karaeng, Daeng, Puang, Raden, Kanjeng, Sultan, Bos, Idola, Ajjoareng. Iyaro yaseng Sayyid. Dena makkeda Nabitta, musti muteppu asekku Karaeng, musti muobbuka Opu, musti muteppuka Sultan, musti muteppuka Ajjoareng. Dena makkoro ampena Nabitta. Makkeda Nabitta, teppuni asekku Allahumma salli ala Muhammad. Saba tau mappakatuna ale. Tapi iyaro kata-kata sayyid, Puang Allah Ta'ala paui. Akkeda Puang Allah Ta'ala, "Muhammad sayyidul bashar." Muhammad penghulunya al-bashar. Asa bashar, idi manengngi. Berarti pangulutta, ku pangulutta, makkeda bahasa Arabna sayyidina. Magi, nalolongang itu jawabanna. Atasatta lagi nangka manenni dipau. Yang saya idolakan, yang saya banggakan, engka maneng diteppu. Karo jamaah di Masjid Nabawi di Madinah. Akkeda, "Kuttudakki ko de sanre di allirinna masigi e, aja to mappasilojo, nappa iyaro palakajeta mangngolo ko kuburu'na Nabitta. Masa telapak kaki menghadap Rasul?" Sengka haddese'na malarang. Tau aga iye? Haddese'na si nasappa. Makkeda ka ku molaki di olona tau engka tero haddese'na tabe-tabeki. Siladde'na itu. Kemolaki ko dolona Pak Camat mattabe-tabeki. Dolona Pak Kapolsek mattabe-tabeki. Tega dese'na rongka, dese'na apabila lewat di depan orang, maka jongkoklah lalu turunkan tangan sambil jalan lalu ngomong, "Tabe, tabe, tabe," rawahul Bukhari. Engka makoro? Iyaro etika, iyaro ampe. Allahu Akbar. Ulangi lisu. Untuk kedekatan kepada Allah, padecengi sumpajatta. Ku Jumai, masigaki engka, saba iyaro katobbae termasuk rukun. Al khutbah makanu rak'ataini. Na iya katobbae duang rakanna wawa. Na iyanatu sumpajang loro duang rakat to. Apa katobbana dua, sumpajanna dua. Siaga jumlahna? Eppa, menggantikan posisinya duhur. Jadi iyatu Jumae duhur. Engka tau de naelo massumpajang sunnat di olona Jumae, pa makkedai, degaga dese'na salat sunnat qabliyah Jumat. Asa kega dese'na, kega dese'na. Iya, tapi engka dese'na kutui salat sunnat qabliyah duhur. Na iyaro Jumae menggantikan duhur. Karena menggantikan duhur berarti engka salat sunnat ri olona. Makoro, kuto mangaji. Allahu Akbar. Nasede meloka iya, iya mettopa ro koro, jori'na koro di kitta'e. Wah. Jadi kutania makkoro di jori'na deki melo, naseng manessani, Pak, iyatu addese'e sibawa akorangnge, iyanatu pedoman. Macca baga. Jadi ko de gaga, ko de korangnge, de to gaga addese, de to melo. Naseng manessani. Tau pusa iye. Magi pale tabaca dua kalimat syahadat, na de gaga syahadat ko de korangnge. Tanya maneng pakkabala korangnge koe. Di surah berapa itu asyhadu alla ilaha illallah? Tega. De gaga dua kalimat syahadat di korangnge. Engka ibu-ibu naseng masa de gaga, Ustaz, pernah kurasa kubaca. Salah rasaki ibu. Manessani salah rasana. Ko de gaga ko di akorangnge, dibukkai ko addese'e. De to na iya maneng masalae persis koro di addese'e. Pada-padanna mappassu sekke pittara berre. De gaga ko di addese'e. Yang ada dalam hadis mengeluarkan zakat fitrah gandum. Bahkan de to tu gaga addese'na mengeluarkan zakat rupiah. De gaga. Rupiah, ringgit, real, dinar, dolar, lira, yen, euro. De gaga addese'na. Yang ada mengeluarkan zakat emas. Magi na idi doi tapassu, maneng ke rupiah? Na de gaga addese'na, de gaga aya'na. Yang ada emas. Nah, pertanyaan yang muncul adalah, kenapa mengeluarkan zakat emas? Jawabnya, saba iyaro ri wettunna Nabitta dipake mabbalanca, ulaweng dipake mabbalanca. Makkokkoe tania ulaweng dipake mabbalanca. Aga pale? Rupiah. Passui rupiah. Aro. Jadi memahami Islam dengan cara mempergunakan akal itu namanya ta'akuli. Jadi dua metode untuk memahami Islam, metode ta'akuli, akkaleng. Tapi engka to de nawedding diakkalengi, diasengi ta'abbudi. Asa ta'abbudi, angkalingani, tarimani, pigauni, pada-padanna sumpajang isyae patanrakang. Jana tapikkiri ro, magi nappa? Magi nappa, mai na tania tellu, mai na tania lima, jana tapikkiri. Pokokna appa ko isai pigauni, iyaro riaseng ta'abbudi. Iya ku ta'akuli pake akkaleng. Magi na pake akkaleng? Pada-padanna. Mattawafa di Mekah. Ku Nabitta melo taconto, musti pallawangenna Ka'bae na Maqamu Ibrahim. Jadi, ebara iya Ka'bae renrinna masigie. Maqamu Ibrahim, saf terakhir. Musti antarana ki ro mattawafa. Ko ro mattawafa Nabitta. Tapi makkeda akkalengnge, kukko manekki mattawafe, siallejjai tauwe. Orang baku injak. Maka mattawafani tau di munrinna Maqamu Ibrahim, de'na pura napigau Nabitta. Mattawafani tau di lantai dua, de'na pura napigau Nabitta. Bahkan mattawafani tau pake skuter, de'na pura napigau Nabitta. Bahkan mattawafani tau pake mobil sekarang. di lantai atas. Magi, eloki makkeda de nassa, di sinilah peranannya akal. Iya riaseng ta'akuli. Jadi memahami Islam dengan metode ta'akuli dan memahami Islam dengan metode ta'abudi. Iya diasengnge ta'abudi, aja na mupikkiriki magi nakkoro. Mattawafa baka pitu, magi na baka pitu, jana tapikkiriki baka pitu. Massumpajang subuh dua rakang, aja na to pikkiriki dua rakang. Sumpajang loro patang rakang, aja na to pikkiriki. So, eppa ko loroi, apa dua lima, dua to aje. Mangaribi tellu, apa dua mata. Seddi sumpanna. Wah, wah, anu ye, cocologi. Apa si cocok-cocok? Allahu Akbar. Kulangi lisu. Untuk mendekatkan diri kepada Allah, meningkatkan kedekatan kepada Allah lewat dengan sarana salat. Pakajaki. Allahu Akbar. Iyaro rupa tauwe kata bagi dua, Pak. Yang nampak ini, yang nampak ini, Amirul Amri yang kelihatan, ini namanya Adam. Adam. Ini namanya Adam, bentuk, suratun, gambar. Adam masenna iyaro. Itulah yang nampak. Yang nampak itu Adam, yang Adam itu jasmani, yang tidak nampak namanya ruhani. Kalau berpisah antara ruh dengan jasad, terjadilah namanya kematian. Pada lisuni, ini jasad, lisuni di assalenna. Tegi assalenna, ko tanae. Iya tonna tu narekko dipasuru'ni to mate, na dipangoloni lao ri Ka'bah Baitullae, naribukkani koe passio'nae, naritani tappana, nariakkani limae menre millau tana sikekkeng, iyaro mabbere tana baca inna anzalnahu, menurut Imam Nawawi. Nappa oporo'ni larinno, iyaro tau riawae nalani ro tanae, nainappa nabisi'ni ri dacculinna iyaro to mate makkeda, "Minha khalaqnakum." Napancajiko Puang Allah Ta'ala pole ri tanae. Jadi iya pole ri tanae, Pak. Na ditaroni iyaro tana sikekkengnge ri awana pili'na. Yarega ri toppo'na ulunna. Nakelaogi saisa tania di awana pili'na. Napangua passai to mate, nappa nasessa tana setengah sikopa. Magi mupanre tana? Pabbacana minha khalaqnakum. Yang kedua pabbacana wa fiha nu'idukum. Lisuno lao ri assalemmu. Aro? Lisuni di assalemmu. Wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Maeloko dipatokko pemeng lisu pole ko tanae. Baka tellu tu diala tana, Pak. Tellu. Puraro dilimpungini. Nappa dibollo wae. Wae aga? Wae biasa. Wae biasa. Tujuanna apa? Supaya tanahnya rapat. Tapi laogi saisa tania wae, kaluku napeppa koro. Namba siseng, prak. Nappa natima-tima. Pura tima-tima nalippessanni. Ku mangngolo no manengi kaddarona, nasenna dapini ajjalenna. Ku mangngolo menre siddi, nasenna kennai doti. Acca pagai. Nasenna kennai doti, nakennai paddissengeng, nakennai guna-guna. Makkeda seddie memeng, perawang kalinga tu sanro paui. Ya anu gare pakennaiwi. Atau maluang matanna nappa makkeriti wi luakna. Mabolo taunna. Codo sodi sedde sebbara iyanaro taunna. Awwa, sidosa-dosai bawang, astagfirullah. Nah, ulangi lisu. Jadi iyaro tubuh kasarae, lisuni lo di assalenna. Tapi ruh, lisu kegai, dena mungkin lisu ko ri tanae, Pak. Tidak diciptakan itu, tapi wa nafakhtu fihi, ditiupkan. Allahu Akbar. Iyen roko suju, roko suju, roko yang gerak ini adalah Adam. Tapi hakikat yang menyembah adalah yang dibungkus, bukan pembungkus ini. Yang dibungkus itu adalah ruh. Subhanallah. Jadi musti memang dipelajari. Makkeda pangulutta Imam Malik, "Man tafakkaha walam yatas-, man tafakkaha," nigi-nigi tau berfikih. Berfikih dia. Walam tasawwaf, dan dia tidak bertasawuf. Faqad tazandaq, belle-belle mi atu. Jadi mesti dipelajari dua-dua. Membersihkan kulit ini dengan wudu, fikih. Membersihkan tubuh kasar adalah air. Tapi membersihkan diri batin tidak mungkin air. Tidak mungkin. Aga pale? Zikir. Makanya di saat berwudu, membersihkan tangan, barengi dengan zikir. Ya Allah, sucikan kedua telapak tanganku dari segala dosa. Igana misseng pura salah tanda tangan. Igana pun misseng pura nala baranna tau na dena halala. Igana misseng pura salah karambang. Jadi membersihkan lahiriah, membersihkan batiniah. Pura kurampe ko di masigi. Kumur-kumur, ya Allah, tolonglah aku untuk memperbanyak zikir, bacaan Quran, ampunkan dosa yang pernah diperbuat oleh lisan bicaraku. Maka di pangulutta Imam Syafi'i, pernah Imam Syafi'i merasa jijik. Maciddi mitai air yang dari mulutnya, karena seakan-akan berubah menjadi darah yang busuk. Istinsyak, menghirup air ke hidung. Ya Allah, parimmaui ka baunna surugamu. Aro. Tasawufna ro, fikihna menghirup air ke hidung. Tasawufnya, parimmaui ka baunna surugamu, Puang. Dihembuskan keluar, oh Puang, aja nu parimmaui ka baunna nerakamu. Dia cuci mukanya. Koni ro mannia majenne tau, yang tadi belum. Dibissai pi ruwa rupae na nattokang ati, nawaitul wudu'a li raf'il hadasil asgari fardhan lillahi ta'ala. Koni ro mannia. Na nattokang ati makkeda, "Oh Puang, tajangi rupakku nasaba cayyamu. Aja lalo mupettangi rupakku, Puang, turu pekkoga mupettangi rupanna tau muagellie." Membersihkan lahiriah, membersihkan batiniah. Limanna si, "Oh Puang, tapatterimai ka surat amalakku matti ri akhirat nasaba lima ataukku tarimai. Ya Allah, berikan surat amalku di akhirat dengan tangan kananku yang terima. Allahumma a'tini kitabi biyamini." Nakke mabbicara Ogi bawanni, "Oh Puang, tapatterimaka surat amalakku lima taukku tarimai, Puang. Aja lalo mupatterimai surat amalakku, Puang, nasaba lima kairiku tarima." Jadi pelajari fikihnya, pelajari juga tasawufnya. Ulunna sih. Ya Allah, semoga seluruh buluku dan kulitku tidak disentuh apinya neraka. Mampir di telinganya, "Oh Puang, jadikan aku hambamu yang mendengarkan perintah." Kakinya dia gosok cala-calanya. "Allahumma sabbit qadamayya ala sirat." Oh Puang, pakaasse'i duae palakajeku ri alletengnge, kuatkan kedua telapak kakiku di titian. Masya Allah. Purani ro napalani pakeanna, bersih, suci, macakka, na mapaccing. Fikihna macakka, tasawufnya mapaccing. Ini macakka, bersih. Bersih fikihnya, suci tasawufnya. Yang suci itu termasuk asalnya. Dari mana baju jasmu kau pakai? Bersih kelihatan. Tapi kalau uang korupsi, uang rampok, uang rentenir, uang nipu orang, apa dongo-dongo mi, halo, kirim uang sekian. Nasa alena to melo kiring, lepa mutipui dengan kata-katamu. Coba kare iko di makkoro, de napa di atimmu. Napa napake massumpajang? Macakka nakia de natarimai Puangnge. Magi na de, innallaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allah itu tayyib, baik, bagus, bersih, suci, tidak menerima kecuali yang bersih, suci pula. Jadi macakka mapaccing. Macakka iya, tapi dena mapaccing, Pak, wassele'na. Contona, Pak, contona. Bagaimana mau dekat kepada Allah? Dena terima Puang Allah Ta'ala. Dena terima. Mau cedde, Pak, ku mabbarakkai. Mau to maega ku dena barakka. Hallala lagi, hallala belum tentu barakka. Apalagi ku haram. Aga sebarakka? Barakka dari kata barakah. Yasengnge barakah, Pada-padane jam tanganku ye. Narekko kulodung, kubukkai, engka bekasna. Iyaro sebaraka. Kupura tudang ontae, nappa tettongi, engka bekasna. Iyaro sebaraka secara bahasa. Tapi secara istilah, diasengnge barakka, agi-agi nawerekki Puangnge, pangka, waramparang, amaccangeng, jabatan, kekuatan, semua potensi yang Allah berikan kepada kita, kalau potensi itu membuat kita semakin dekat kepada Allah, barakka iyatu. Pangka'na nassabari namareppe di Puangnge, pangka barakka. Doi'na nassabari namareppe di Puangnge, doi barakka. Otona nassabari napede mareppe di Puangnge, pa napake lokka mattasbeh. Barakka. Nekia kuwaramparanna nassabari namatempo, pangka'na nassabari arogansi, awatangenna nassabari napandang ente maneng tau, pa naseddega picauri ka koe, tania barakka iyatu. Punya istri, istri yang bilang, "Pak, Pak, subuh nih, Pak," istri berkah. Punya suami, suaminya ngomong, "Mak, mak, mak, masa masalah raponco ko masuk lama pasa? Sampai wajumu, sampai wajumu, sampai." Ah, suami barakka, saba lakkainna nassabari namareppe di Puang. Anak barakka, anakna paringerangi, "Mak, mak, jangan suka ngerumpi, mak. Mak, jangan suka cerita kekurangan orang." Paya tona tu makkunrai saisa, dettone maneng, saisa mi. Tena tokkoe di kecamatan dua pitue. Kamponna te kejadian. Yana siruntu dua tellu, de gaga, bicara talekko, bicara baju, bicara beppa, settedde paga. Katana carita nala motoi cinampe lebbinna. Yatu naita Nabitta toe, ditu nami raja, nagonci we, na pura nagonci sianre si, nagonci si sianre si. Akkeda Nabitta, "Man haulai ya Jibril?" Niga ro Jibril? Akkeda Jibril, "Iyaro umma'mu contona. Maega belle-bellena, maega fitnana, maega ngerumpina. Mewa ri lakkainna, nakkeda-kedai lakkainna." Magai, magai. Elo mupo. Astagfirullahaladzim. Ah, ulangi lisu. Purani majjenne, mappicakka, mappipaccing. Napakeni wajunna, macakka, mapaccing. Ro? Diruttuni katabbere, Pak. Allah, niat, niat, pertama di lalenna. Yatu usalli fardal isya'i, tania niat yatu, fikkina yaro, tania mupa. Usalli fardhas subhi, tania mupa itu, tania mupa. Kegani pada koro? Makkedani Allah, iyaro atinna rede pappineddinna, nattokang ati sumpajang iye kupigau. Napahanni atinna makkeda sumpajang iye kupigau, iyanatu mattungkania. Makkeda dallelena, ma huwa niyya, aga raseng niyya. An-niyatu iyanaritu qasdu syai'in muqtarinan bi fi'lihi wa mahalluha bil qalb. Na iya riasengnge niyya, akkatta mappigau, langsung nagaukang. Na iya onronna niyyae koi di atie. Ko makkeda mupi lilana usalli fardha, tania mupa. Tapi de wakkeda aja tabacai, bacai, bacai ya. Bacai. Allah, pallawangenna huruf A, Allah, A, dengan ra dari kata Allahu Akbar, koniro jaji niatna. Muqtarinan, berbarengan. Allahu Akbar. Maderri kuterangkang, iyaro lapaleng Allahu sibawa Akbar de nawedding dipassarang. Musti sipittopi. Allahu Akbar. Sianre to? De nawedding dipassarang. Kata imang, Allahu Akbar. Fo, fo. Tegi magguru iye. Napassarangi. Musti dari Allahu gangka Akbar, parangkalingangi, pasipittoi. Engka to pamulanna miangkalinga sibawa paccappurenna. Allah. Bar. Wah, wah. Lebih pasti. Allah. Bar. Maghrib tanah maghrib. Allahu Akbar. Anu. Enaknya kedengaran imam kita. Sedepa poso na, mundur ni pale, suro ni ima de na poso. Ya. Napa ibu-ibu, mau ibu-ibu, dena wedding bungkem, dena wedding, dena ditutu wae takbiratul ihram. Musti berbisik. Allahu Akbar. Boleh na tommi mengkalingai. Dena wedding dipasirapo wae dua-dua napa dirutu katabbere. Agam. Allahu Akbar. Makkeda pangulutta Imam Ghazali Hujjatul Islam ri kitta Ihya Ulumuddin. Narekko muruttunni katabbere'mu, assukko pole ri watakkalemu. Allahu Akbar. Keluarlah engkau dari dirimu sendiri. Aga koro dirimu? Yang mana dirimu? Yang mana mau keluar? Allahu Akbar. Sipa'na Puang Allah Ta'ala napainrengngi atanna. Sipa' pakkita, sipa' parangkalinga, sipa' tuo parimmau, sipa' akkada-ada, elo ulle, dan ilmu. Pitu, Pak. Palisu manenni ero, mappada laona to mate. Jadi makkedani neneta, akkita ko ri to mate, agguru ko ri anak loloe. Magi to mate, engka matanna nakia de pakkitanna, engka dacculinna nakia dega parangkalinganna, engka lilana nakia degaga bicaranna. Deni gaga elo ullena, de toni gaga issenna. Allah. Subhanallah. Ku masseddini iyaro, nalenynye'ni, ku lennye' manenni, la ilaha, de gaga puang. Ku dena gaga puang, engkana puang. Jadi makkeda lafalenna, la ilaha, de gaga puang. Illallah, sangadinna Puang Allah Ta'ala. Jadi ku de manenni iyaro, kosonni iyaro, engkanitu. Jadi tiadakan yang ada, agar hakikat ada, ada. Kipaham moro, engka moro paham ero? Yang ada ini sewa-sewa senna. Paling mana? Namo cinamo. Sumpajangnge mi'raja to. As-salatu mi'rajul mu'minin. Na iya sumpajangnge mi'rajna itu mateppe'e. Iya mi'raj dari kata araja. Araja mi'rajun. Mi'rajun tangga ke atas. Maka silakan ke atas, silakan mencari. Makkeda Jibrilu, "Saya tidak sanggup menemani engkau ya Muhammad terus. Ancuruka, magi, saba' ko dena ancuru dena lettu." Jadi lettu moki tu narekko ancuruni pakkitae pole ri matae, ancuruni parangkalingae pole ri dacculie, ancuru manenni akkada-adae pole ri lilae, ancuru manenni ero, dena ga naisseng kedaga iye. Pahanni, ku de taitai, alena mitaki. Iyanaro diaseng ihsan. Allahu Akbar. Magguruki mengarah ke khusyuk. Makkeda patasawuf e, kulolongangngi puakku ri wettukku madongo, na dena pura ulolongang ri wettukku macca. Aga naseng madongo, de nisseng nacarita. Apa nappanna nisseng dicarita makkohe, makkohe, makkohe Puang Allah Ta'ala mannessani taniana. Karena laisa kamitslihi syai'un, tidak diserupai oleh sesuatu. Jadi ku dena gaga disseng dicarita, dena gaga, aleta lagi talupai toi. Engkani tu. Makkeda Nabi Musa di Gunung Sinai, "Oh Puang, nampakkan wajahmu, aku akan melihatmu." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "De mulle Musa." Naseng meloka Puang. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Dega mu mateppe." Naseng mateppe, sah, mateppe ka, tapi meloka tambai. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Palingkan mukamu ke gunung yang sebelah." Begitu dia palingkan mukanya, berhamburan gunung dan hancurlah Musa. Sengnge hancuru, dena mainge. Makkedani patasawuf e, "Ko elokko mattangnga, musti de mumainge." Asa de mumainge, malupai manenni potensi yang Allah berikan kepadamu. Ku malupai manenni ro, makkedani pattasope, ulolongengngi ri puakku ri wettukku madongo. Pekkogana carana, makanya mekko mappinanna, awwalul ilmi as-sukutu, ammulangenna issengnge adalah mekko. Diam. Tapi de' tu nisseng nacarita, pana-pana nisseng nacarita, tania tu. Salah cedde wae mata bawang maddenne, Pak. Walaki contoh. Dua tellu koe pole massiara ko di Nabitta di Madinah. Dua tellu, Pak. Allahu Akbar. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma ya Ahad salli ala Ahmad. Wettutta maddeppe koro, Pak, saking sungguhannya Bapak, lede wae matatta tu. Bahkan engka terri. Ri wettunna ditanai, mai muterri, de naisseng nabali. Apa nappanna naisseng nacarita aga mai muterri. De metto nulle naisseng nacarita, Pak, iyaro mattangngae pakkita mata rahasia. Na iya diasengnge rahasia, de naulle dibi, de naulle terri bawang. Tudang-tudang di Masjidil Haram, natangnga Ka'bae. Natangnga, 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 ih, terri. Nangis. Dua tellu pole di Mekah koe, coba merenung sejenak. Iyaro taitae Ka'bah, Baitullah, de tapura taita, Pak. Lain Ka'bah, lain Baitullah. Ka'bah itu fikihnya yang nampak. Tapi Baitullah itu yang tidak nampak. Allahu Akbar. Nah, mau semakin dekat kepada Allah, perbaiki salatnya. Apa mula diruttu ka tabbere mi'raja memenni. Masyahada siki matu. Asyhadu alla ilaha illallah. Aku bersaksi. Nah, sekarang pertanyaannya, aku, diriku, yang mana dirimu, yang mana? Nah, makanya matasawuf, "Man arafa nafsahu faqad arafa rabbah." Nigi-nigi misseng majeppui alena, aku, naisseng, najeppuini puanna. Wa asyhadu anna Muhammad, aku bersaksi bahwa sesungguhnya Muhammad. Muhammad yang mana? Mega ladde Muhammad, Pak. Oleh segi contoh, mudah-mudahan tapahangi. Iyaro Muhammad Rasul, iyaro Rasul utusan, dan utusan itu as-siddiq, tidak pernah bohong, jujur. Yakko meloki roba timbangang, eloki curang, eloki kedo sala, sala kedo, nangka pole mangamparang, berarti maddibolai. Ke pole. Yakko tiba-tiba mappangajak, "Eh, jangko begitu, tidak bagus itu," berarti engkai pole, Pak. Sebab sifatnya adalah tabligh, penyampai. Kumanawa-nawa ke salama muki gai. Allahu Akbar. Engka sitongenna tau madongo nakia macca, engka to tau macca nakia madongo. Engka to madongo tapi macca. Magi madongo menurut pakkitanna tauwe. Tapi sitongenna maccai menurut penduduk langit. Magi saba iyaro atinna tuli mangoloi, napangoloi ri Puang Allah Ta'ala. Pekko carana dipangolo Puangnge, issengngi Puang Allah Ta'ala de gaga. Tapi ku dena gaga engkana. Jadi la ilaha, tidak ada Tuhan. Di saat sudah tidak ada Tuhan, ada Tuhan. Apa haki, Pak? Apa haki? Makkeda Pangulutta Ali radhiyallahu anhu, "Araftu Rabbi bi Rabbi," wissengngi puakku nasaba puakku mappaissengngangngi alena. Ro, aga ro, ateka. Jadi kungkana ri ati makkeda iyana idi, idi mani bawang. Pa makkeda Puang Allah Ta'ala, "Iya ko ka di kapanna atakku." Idi bawang. Ku makkedaki setang, setang, ku makkedaki malaika, malaika, ku makkedaki pua, pua. Idi bawang nonro. Makanya ada tahapan ilmunya. Ilmul yakin, ainul yakin, hakul yakin. Yasengnge ilmul yakin, dia yakin karena dia menuntut ilmunya. Kemudian ainul yakin, dia yakin sebab penglihatannya. Kuasana Puang Allah Ta'ala menciptakan ini semua. Setelah mengikuti jenjang ini, hakul yakin, dia yakin seyakin-yakinnya, makkeda engka pale Puang risompa. Iyaro risumpajangnge, padecengi laloi siddi di saat takbiratul ihram. Kalaloi metto nakkoro moci dampe mua. Yang kedua, kalimat iyyaka na'budu wa iyyaka. Iyyaka, tenre-tenre ro iya, iya. Tania iyyaka. Iyyaka na'budu. Kepadamu, ya Allah, kami menyembah. Kepadamu, ya Allah, kami mohon pertolongan. Iyyaka. Kalau iyaka, itu matahari. Tapi taroni salah ucapangnge ku salai pale, pattanya toro iyaro riattungka. Dua ni, jadi takbiratul ihram, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyaro atie paccaca jarung. Yang ketiga syahadat, cocok ni, Pak. Bersaksi. Cuma melo sedang ngaji koro, Pak, makkedai, "Aku bersaksi." Yang mana aku? Aku, diri lahiriah yang nampak ini. Tapi aku, diri batiniah, bukan ini. Iga pale pakkita, parangkalinga. Tania mata, lain mata, lain pakkita, parimmau akkada-ada elo ulle, tuo, ilmu. Itu, Pak. Passeddi ero. Palisuni di assalenna. Dan di saat orang meninggal, ini juga pada lain tempatnya kembalinya. Tubuh kasarae, lisuni di tanae. Tapi iyaro lain tonronna nalisu. Yang keempat, tellu di takbiratul ihram, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, syahadat. Yang keempat, salam. Betul. Aro Pak Haji ro, pura nangkalinga ro. Iyapa di makkeda, "Assalamualaikum warahmatullah." Yakin mettoni yolo ku diebare sumpajangnge, ya kan? Sembah, dipersembahkan. Apa yang engkau persembahkan? Yang mana nu persembahkan? Abbere samanna makkeda itarimani, alani Puang, natarimani Puang Allah Ta'ala, nappani, "Assalamualaikum warahmatullah." Titik. Saya mengamalkan bukan sampai wabarakatuh, kecuali salat mayat. Kalau salat mayat, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Malampe siang ngajianna ro. Kenapa barakatuh? Keberkahannya kepada dirimu yang disalati. Purana ro kasi makkedani, "Astagfirullah, astagfirullah." Magi natoba, nasilalonna pura mappideceng. Magi. Mana makkeda, "Astagfirullah, ku pura massumpajang"? Jawabannya adalah karena kehusyuan, lesse-lessena paringerrangnge ri laleng sumpajang liwa egana. Maka astagfirullah, astagfirullah. Tapi ku lesse paringerrang tataroni, Pak, aja to mammenyeng, patteru mutoi. Makanya itu takbiratul ihram tidak perlu diulang-ulangi. Allah, engka to ya, Allah, naulangi si, Allah, naulangi si. Maga pinapura tu. Nasadepa engka magganggu. Nabitta engka to magganggu tu na mi'raj apa? Salat itu adalah mi'raj. Wettunna Nabitta menre di burake, nalluttu na burake, Allah, engka gorai to? Muhammad, pelan-pelan. Muhammad Rasulullah tidak berhenti, tetap dia berangkat. Te makkutana matu, niga ro Jibril? Iyaro sumpajangnge mi'raj to. Gorani dangkangetta. Gorani kunci motorota dialupaie. Gorani sussunna doitta dialupai dipasai, gora maneng. Patteru bawanni pataniaro diattungka. Bukan itu tujuan. Makana makkeda pattasawufe, "Ilahi anta maksudi, waridhoka matlubi." Ilahi puakku, anta maksudi, engkau yang aku maksud. Waridhoka matlubi, riomu Puang kutuntu. Jadi, yang saya maksud, iko Puang, tania iyaro gora-gorae, tania kunci motoro. Pamaderri tu massumpajang, kenapa dingerang maneng? Termasuk sussunna doi tadi pasaddingerang to. Matteru mutoi. Engka tau, engka riwayat. Tabbe ulawenna. De nisseng kada tegi na, nalupai siseng. Na odduni tana utanai. Akhirnya kalau keruntu itu ulawennu, Imam Syafi'i mutanai. Aja mulisu ko de napawakko. Lokkani. Tega diruntu Imam Syafi'i nasokko di masigi, Pak. Masigi itu lisu si masigi, lokka si bolana, massu si lao masigi. Jadi ko elok ko, lokko masigi. Na iya tau, na tau de na pura makkale jadi masigi. Tapi gara-gara ulawenna nasappa, lokkani di masigi. Nabali siruntu Imam Syafi'i. Ubahasata ro, makkedani Imam Syafi'i, aga tu mai? Senganu. Ulawekku teddengi. Kegi ro? Makkeda Imam Syafi'i, mana ke mutanai? Ulawemmu lagi de na pura wita, na mana ke mutanai? Nasade muisseng tu, muisseng pawanga. Makkeda Imam Syafi'i, aga wissengangi. Iko mabbeangi, iko pateddengi, nappa ya mutanai. De wissengi, lokka sempajang. Sempajang Imam Syafi'i monro motoi koro. Pura berseleng Imam Syafi'i natanai sina sawe, we, kegi ro ulawekku. Kede Imam Syafi'i, de wissengi. De wissengi, lo ko. Moto si Imam Syafi'i massumpajang. Monro si tudang, ina pura mabberseleng, langsung sina, tegi ulawekku. Makkeda Imam Syafi'i, tegi mutaro, manengka ya mutanai. Nasade ulisu kede mupawanga. Makkeda Imam Syafi'i, onro ko tu, Pak, ya de tu wisseng. Pura mawiri-wiri ni Imam Syafi'i, pura ni mello doang aga. Eloni tetto nagettesi, tegi ulawekku. Makkeda Imam Syafi'i, lokkano massumpajang, dua rakang. Lokka ko. Naseng, ko lokka ka ulolonganni, makkeda Imam Syafi'i, assumpajang, ko langsung sumpajang, langsung sumpajang. Lokkani massumpajang. Katabbere'na Allahu Akbar. Nabacana Fatihah, langsung makkeda, "Oh, di bawah tangga saya simpan tadi emas." De napappura sumpajanna, langsung na berhenti nalao sap male ro lawenna. Lokkani nanti di Imam Syafi'i naseng, "Kani, kani, kani, kani." Makkeda Imam Syafi'i, "Temulongang naseng di bawah tangga." Kacaramu naseng, "Musuroka massumpajang." Depa nakuroko, wingeranni. Makkeda Imam Syafi'i, "Menenge mupappura sumpajammu, degaga angke'na iyatu ulawemmu dibanding iyatu sumpajammu dua rakaat." Suli'na ro pale ro angke'na sumpajangnge. Sumpajang sunna di olona subuh e, Pak, malewa yang kalinga tu. Malebbi lino nalollo lise. Yalona subuh-subuh e. Jadi kuttamaki elo massumpajang subuh, 3 mani meni na dikamai, aja na to mannia tahiyatul masjid, langsung ni mannia qabliyah subuh. Ya. Asa de lettu kutama di masjid, napa kalau mannia, ih, dikamani. Ko gani ro? Ettokani ati pale. Makkeda, "Oh Puang, sumpajang sunna ri olona subue, kupaselennerengngi di munrinna subue." Wedding ero, Pak, wedding. Tapi aja nakko di masigi tapi gau. Magi naja di masigi, madosa tau e. Mana madosa e, sikobi ta naseng, ai. Manu ni, pikun ni. Mana ka massumpajang sunna di munrinna subuh? Bara sinti-sinti ni, ai. Jadi aja nakko di masigi ipigau, purata mabbere selleng, anu, lisuni, kopi di bolata ipigau. Pada enre purani nanniakang, makkeda sumpajang sunna ri olona subue, napasilennerengngi di munrinna subue. Wedding ero, Pak. Tapi aja nakko di masigi e, Pak, madosa tau e gara-gara idi. La salata ba'da salati subuh. Degaga sumpajang di munri sumpajang subuh. Illa, kecuali fil Masjidil Haram, kungkaki di Masjidil Haram di Mekah. Engka toro massumpajang sunna di munrinna subuh e. Pekko caraku mamparangi bela. De wamparangi tuli napigau. Yamparangi siapa tahu tersinggungi. Berseleng ini, uperkenalkan aleku, Pak. Ko de uperkenalkan aleku, siapa tahu makkeda niga ko tu. Macca-macca to. Jadi makkedaka, "Saya Amirul Amri, saya pengurus Majelis Ulama dan pernah saya di Komisi Fatwa." "Oh iya, iya Ustaz," langsung ni naobi Ustaz. Ya. Bara caritana makkedaka, saya belum pernah itu menemukan dalilnya salat sunat sesudah salat subuh. Sempajang aga tapi gauro. Naseng degaga padissengekku, pigau bawammi. Iya, pigau bawammi. Daerah kasih batena mah terima kasih. Pamaderi tongka tau tu ko diamparangi langsung ki naseng, awwah, pada-pada muki. Pada rongka jamaah ko massai, sapa marua, marua sapa. Pak Nurdin asenna, bakka 13, Pak, lo lisu bakka 13. Jadi engkaro seddi jamaah namparangi. "Pak Nurdin, Pak Nurdin, sudah berapa kali?" Naseng, "Satu pi, baru 13." Pak naseng ero dari sapa ke marua, nappa lisu, nappani narekeng siddi. Pak mustinya sapa marua kan satu, marua pulang dua. Iyaro de, sapa marua nappa lisu nasengi seddi. Bakka 13 ye. Yang kena seddi, "Pak Nurdin, lebih nih, lebih nih." Asa, jamma ku tegurka, sama-sama kita bukan ustaz. Naro. Sama-sama bukan ustaz. Ah, jadi iyaro tau iya lo nasappa, nalolonganna, iya namamparang, wamparanna, nasenni makkeda, "Pekkogani pale iya ustaz?" Kada kabas semua tahallul ni. Ya, ya dena sako muattungka, ya re padissengenna de pagaga. Ya, suroni mattahallolo. Akko taro kasi ku sumpajang, pa iyanaro nasabari mareppe Puang itu sumpajang. Belanaro nabitta natarima sumpajangnge. Iya mana parentana agamae nakkiringami nabitta, Pak. Haji, umroh, sekke, puasa, nakkiringami Puang Allah Taala undang-undangna. Tapi sumpajang, de nakkiringangi. Nakkeda Puang Allah Taala, "Lokka ko mujempukang Jibril, namutiwi lamai ku pattarimai." Nah, padecengi sia TKE, jangan sampai makkedaki, engka koro Puang Allah Taala makkionrongi tu. Napanna makkionro salah situ karena laisa kamitslihi syai'un. Natarimami koro tapi dena weddikki makkeda, sioloiwi nabitta sibawa Puang Allah Taala mappada iya bateta siolong. Dena makkoro. Itu pembahasan rahasia namatu iyaro. Nah, natarimani ro sumpajangi nabitta, ponco'na bicarae, lisuni, lettu'ni ri lino, mapputtananni rekeng, konnoni takkajenne'ni. Apa elo napigau, de'pa naisseng kaifiatna. Asa kaifiat carana, de naisseng. Loro, engkani Jibrilu. Engka Jibrilu mago tu. Sedepo pigaui pekkoero anunna kaifiatnya, caranya, metodena massumpajangnge. Akkeda Jibril, "Tangngana, itana." Allahu Akbar. Allahu Akbar. Roko. Allahu Akbar mana, Pak? Degaga sami Allahu liman hamidah. Yatu sami Allahu liman hamidah dimunri mani. Nah, assalamualaikum, assalamualaikum. Makkeda Jibril, "Magi?" "Mannessani." "Bah, mannessani." "Jelas?" "Jelas." "Nampak?" "Iya." "Nyata?" "Nyata." "Jelas, nampak, nyata." Bahasa Arabnya dohara. Asa dohara, duhur, nampak, jelas, nyata. Maka menurut kebanyakan ulama pendapatnya, salat wajib pertama di dunia adalah salat duhur. Patang rakaat. Na maga tosi engka tau, "Made musumpajang loronu?" "Senganu, takkatinro ka, dewa sumpajang subuh." Jadi, nasebaja pasi subuh nappa mappammula. Iga pattareka sala siko. Ye. Mai ku takkatinro, takkatinro ki, kega-kega pasedding koni tu wettunna. Setete 10 ni, mo tete 11, pa napa nu pasedding? Tapi iya ku tania na wettunna sumpajangnge dia sumpajangnge, tania adaan, qadaan. Aro. Tadi salat Isya kan makkedaki, "Usolli fardal isya'i arba'a rakaatin mustaqbilal kiblati adaan." Aga seng adaan dipasilennerengngi ri wettunna. Nakia nalupai massumpajang subuh, nassumpajang Isya, nataro kesibukan. Gangka berhenti sibuk, langsung matinro. Iya mani napasedding subuh. Assumpajang subuh ni yolo. Pura massumpajang subuh, tettonni massumpajang Isya. Niatna tania adaan, qadaan. Tapi dena wedding dikalla, dena wedding pa. Ada bangsana miro takkatinro, takkalupa. Itu. Dena pada puasae, puasae wedding metto langsung dikalla. Tapi sumpajang dena wedding, ah, kukalla bawang ni. Dena wedding. Sangadinna takkalupa. Dipasijama, silakan. Saya dari Makassar tadi ke sini, mapasijama ka denre ko, jadi massumpajang Isya tauwe mundur na. Tapi engka mua gurukku siddi, Ada guru saya ajar saya tasawuf, Syarul Hikam. Makkeda de' namarigaga ko elo siko massumpajang Isa, coe bawang no. Makkedaka, na de' nawedding genne enneng sumpajang parlue, Puang, nasengaja munnia parlu. Akkeda bawang no, wakkatta massumpajang Isa na karena Puang Allah Ta'ala. Laing siro pa pattarona. Nasekku parlu mupau genne enneng, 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 de' nawedding. Jamu kada parlu. Ah, tapi itu amalan sufi. Iya. Tai ko maccoe sika koe, nappa purani upuda makkeda pura apa sijaman, makkeda siki sumpajang aga tu. Jadi lebih mau istirahat bawang. Iya. Saya rasa inilah ya saya Dari kemarin dulu ada di Wajo. Kalau saya tidak salah, 2 hari 2 malam itu lima agenda acara. Tapi batal semua karena saya sudah mau berangkat, tiba-tiba Al-Mukarram Doktor Haji Usman Jasad berpulang ke rahmatullah. Kaget semua orang. Umurnya masih muda, olahragawan, murah senyum, makanannya dijaga. Tapi kalau nadapini wettunna, Pak, tau sogi, to kasi-asi, pejabat, yarega na rakyat, matinulu massumpajang atau karajin teler, ya nadapi wettunna labekki. Beliau sangat dekat dengan saya karena kurang lebih 30 tahun saya sama beliau. Yang kalau ceramah itu mirip Zainuddin MZ. Sampai saya batalkan ke Wajo. Bilang panitianya, "Bagaimana?" Kedaka, "Tidak bisa, ini kematian. Tidak bisa." Ini juga hampir saya batalkan, Pak. Berpikir saya berapa kali baru saya mengambil sikap untuk kemari. Kuita si, tapi penceramah malam ini ku de usalah sembilan orang. Kalau kemarin tujuh kapang, tinggal waktu dibagi. Tema yang terpajang di depan kita adalah dengan salat kita meningkatkan kedekatan kepada Allah. Tapi salat yang mana? Pak, maega to tau massumpajang mappitto manu mi. Degaga tumakninana. Nappi fikkina ro, Pak. Yasengnge tumaknina sau-sau pada-padanna ruku. Nanti ruku betul, tenang, tumaknina, yasengnge tumaknina, berhenti sejenak. Nappani sami Allahu liman hamidah. Tumaknina, berhenti sejenak, berdiri tegak. Nappani sujud. Tapi La Pepe, akkeda mi engkalinga, qul Allahu akbar, sami Allahu akbar. Manengka sami Allahu akbar. Nakkatenninna uttu'na tabbongkanna pe mellisu. Depa namadeceng tettonna langsung sisuju, de nassapa. Magi na de nassa, makkabbiangi ruku to. Iya ku sunna nasalai, de namarigaga. Contohnya, de nabaca doa iftitah, tette issa. Apa doa iftitah tania wajib. Nah, doa iftitah meloki baca Allahu Akbar kabira, walhamdulillah katsira. Eloki Allahu Akbar kabira atau meloki Allahumma ba'id, terserah. Yarega de to mabbaca doa iftitah, tette issa. Nakia ku rukun de nawedding. Fatihah rukun. La salata liman lam yaqra bi Fatihatil kitab. Degaga sumpajang napunnai tau de'e nabbaca Fatihah. Sangadinna narekko tau terlambat, Fatihana imamme tanggungngi pada-padanna. Ri wettunna nakatabbere Allahu Akbar, naleppe'na limanna, roko to imangnge. Roko ni imangnge. Roko toni, aja na to baca Fatihah. Apa nappannaki baca Fatihah, mappada to manre sanggara pella. Alhamdulillah, dolin. Apa nabaca pepe ni to? Roko toni mengikuti imam, deppa direkengi massebbo, belum masbuk. Nah, dia nabaca Fatihah, inilah yang dimaksud dalam kitab Subulus Salam, Fatihahnya makmum, Fatihahnya imam, Fatihahnya makmum. Fatihahnya makmum, imangenna ro bacai. Dia direkeng massebbo iyaro. Nah, dia nabaca Fatihah, iyanaro. Dia nabaca Fatihah, imangnge tanggungi, makkoro kira-kira bahasana. Nekia, nekia. Ku katabbere imangnge, katabbere toni. Allahu Akbar, katoni pole, Allahu Akbar. Nekia dena pura baca Fatihah, apa iyaro otakna akkalenna malallang buanai. Iyaro napunawa-nawa serangan pajar. Contoh, roko ni imangnge, nappa ni mainge. Weh, dewa baca Fatihah. De'na wedding roko alena sangadinna napappura yolo suratul Fatihah. Kopi di suju'e matu narattei imangnge. Nakia ku tau terlambat, tapi aja tasengaja terlambat. Apalagi ku Juma'i, mau dekat kepada Allah. Gimana mau dekat sama Allah? Nah, de taikuti katoba Juma'i. Iya tu ku Juma'i, marangkalingai katoba tania sunnah iya tu. Wajib. Bahkan awajikenna koro makkeda fastami'u, dena makkeda fasma'u. Aga bedana? Ku makkeda fasma'u, dengarkan. Ku makkeda fastami'u, dengarkan, perhatikan, amati, teliti. Dena wedding engka kegiatan lain. Iyaro diaseng fastami'u. Ya ku makkeda fasma'u, dengarkan. Wedding motoi mang SMS ki pada dengkalingamui. Wedding moto sicobi-cobiki pada dengkalingamu toi. Wedding moto disoro kaluru'e pada dengkalingamui. Iyaro diaseng fasma'u. Tania fasma'u, fastami'u. Dengarkan, perhatikan, amati, teliti. Aganna teliti, iga nammissengi pakkatobbae de nabbaca salawa. Nappanna de nabbaca salawa, assumpajang loroki saba Jumae de nassah. Nakia ku iyaro pakkatobbae de nasyahada, essa mupa menurut kebanyakan ulama. Nakia ku de nabbaca salawa, de nassah. Sumpajang loroki lisu. Iyanaro namakkeda fastami'u. Dengarkan, perhatikan, amati, teliti. Napa iyaro ku massalawai pakkatobae, teppu asenna Nabitta. Engka to pakkatoba de nateppu asenna Nabitta, makkeda bawammi, "Allahumma salli wa sallim ala hadzan nabiyil karim." Iga nu maksud nabiyil karim, pa liwai gana nabi? Teppui Muhammad. Aro, mitau ladde teppui Nabitta ga? Allahu Akbar. Massalawa si mitau ladde baca Sayyidina. Manengka mitau ladde ki baca Sayyidina? Sedegaga dese'na Allah, de to mabbaca. Dena degaga dese'na de tadapi i. Memang dalam kitab Bukhari, Muslim, At-Tirmizi, An-Nasai, Abu Dawud, Ahmad, Ibnu Majah, iyaro kumpulan-kumpulan hadis, makkutanai sahabat ko Nabitta, "Ya Rasul, narekko massalawaka ko ridi, pekkogaro bateku?" Makke Nabitta, "Teppu asekku Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad." Dena makkeda teppu asekku Allahumma salli ala Sayyid Muhammad. Nabaca ero tauwe addese, de'na elo nabaca Sayyidina, apa nasaba makkeda addese'na, "Allahumma salli ala Muhammad." Tania Allahumma salli ala Sayyid Muhammad. Issengngi yolo, iyaro Nabitta, dena gaga pada-padanna maladde mappakatuna ale. Nabitta. Dena pada idi umma'na saisa, yakka aleta, ya tosi mappakatuna ale. Rekko ko massalawaka Rasul, teppu asekku Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad. Dena makkeda Nabitta, teppu asekku Allahumma salli ala Sayyid Muhammad. Magi? Saba iyaro Sayyid mabbittuangngi Andi, Opu, Petta, Karaeng, Daeng, Puang, Raden, Kanjeng, Sultan, Bos, Idola, Ajuareng, iyaro yaseng Sayyid. Dena makkeda Nabitta, musti muteppu asekku Karaeng, musti muobbuka Opu, musti muteppuka Sultan, musti muteppuka Ajuareng. Dena makkoro ampena Nabitta. Makkeda Nabitta, teppuni asekku Allahumma salli ala Muhammad. Saba tau mappakatuna ale. Tapi iyaro kata-kata sayyid, Puang Allah Ta'ala paui. Akkeda Puang Allah Ta'ala, "Muhammad sayyidul bashar." Muhammad penghulunya al-bashar. Asa bashar, idi maneng ye? Berarti pangulutta, ku pangulutta, makkeda bahasa Arabna sayyidina. Magi, nalolongang itu jawabanna. Atasatta lagi nangka manenni dipau. Yang saya idolakan, yang saya banggakan, engka maneng diteppu. Karo jamaah di Masjid Nabawi di Madinah. Akkeda, kuttudakki ko di sanre di allirinna masigi e, aja to mappasilojo, nappa iyaro palakajeta mangolo ko kuburu'na Nabitta. Masa telapak kaki menghadap Rasul? Sengka haddese'na malarang. Tau aga iye. Haddese'na si nasappa. Makkeda ko molaki jolona tau engka tero haddese'na tabe-tabeki. Siladde'na itu. Ko molaki ko jolona Pak Camat mattabe-tabeki. Jolona Pak Kapolsek mattabe-tabeki. Tega haddese'na rong, haddese'na. Apabila lewat di depan orang, maka jongkoklah lalu turunkan tangan sambil jalan lalu ngomong tabe, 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 rawahul Bukhari. Engka makkoro? Iyaro etika, iyaro ampe. Allahu Akbar. Ulangi lisu. Untuk kedekatan kepada Allah, padecengi sumpajatta. Ku Jumai, masigaki engka, saba iyaro katobbae termasuk rukun. Al khutbah makanu rak'ataini. Na iya katobbae duang rakanna wawa. Na iyanatu sumpajang loro duang rakaat to. Apa katobbana dua, sumpajanna dua. Siaga jumlahna? Eppa, menggantikan posisinya duhur. Jadi iyatu Jumae duhur. Engka tau de naelo massumpajang sunnat di olona Jumae, pa makkedai, degaga dese'na salat sunnat qabliyah Jumat. Asa kega dese'na, kega dese'na. Iya, tapi engka dese'na ko tu salat sunnat qabliyah duhur. Na iyaro Jumae menggantikan duhur. Karena menggantikan duhur berarti engka salat sunnat ri olona. Makkoro, ko to mangaji, Allahu Akbar. Nasaba de meloka iya, iya mettopa ro koro, jori'na koro di kitta e. Wawwa. Jadi kutania makkoro di jori'na deki melo, nasaba manessani, Pak, iyatu addese e sibawa akorangnge, iyanatu pedoman. Macca baga. Jadi ko de gaga, ko de korangnge, de toga de addese, de to melo. Nasaba manessani. Tau pusa iye. Magi pale tabaca dua kalimat syahadat, na de gaga syahadat ko de korangnge. Tane maneng pakkabala korangnge koe. Di surah berapa itu asyhadu alla ilaha illallah? Tega. De gaga dua kalimat syahadat di korangnge. Engka ibu-ibu naseng masa de gaga, Ustaz, pernah kurasa kubaca. Salah rasaki ibu. Manessani salah rasana. Ko de gaga ko di akorangnge, dibukkai ko addese e. De tona iya maneng masalae persis koro di addese e. Pada-padanna mappassu sekke pittara berre. De gaga ko di addese e. Yang ada dalam hadis mengeluarkan zakat fitrah gandum. Bahkan de to tu gaga addese'na mengeluarkan zakat rupiah. De gaga. Rupiah, ringgit, real, dinar, dolar, lira, yen, euro. De gaga addese'na. Yang ada mengeluarkan zakat emas. Magi na idi doi tapassu, manengka rupiah? Na de gaga addese'na, de gaga ya'na. Yang ada emas. Nah, pertanyaan yang muncul adalah, kenapa mengeluarkan zakat emas? Jawabnya, saba iyaro ri wettunna Nabitta dipake mabbalanca, ulaweng dipake mabbalanca. Makkokkoe tania ulaweng dipake mabbalanca. Aga pale? Rupiah. Passui rupiah. Aro. Jadi memahami Islam dengan cara mempergunakan akal itu namanya ta'akuli. Jadi dua metode untuk memahami Islam, metode ta'akuli, akkaleng. Tapi engka to de nawedding diakkalengi, diasengi ta'abbudi. Asa ta'abbudi, angkalingani, tarimani, pigauni, pada-padanna sumpajang isyae patanrakang. Jana tapikkiri ro, magi nappa? Magi nappa, mai na tania tellu, mai na tania lima. Jana tapikkiri, pokokna nappa ko isai pigauni. Iyaro riaseng ta'abbudi. Iya ku ta'akuli pake akkaleng. Magi na pake akkaleng? Pada-padanna. Mattawafa di Mekah. Ku Nabitta melo taconto, musti pallawangenna Ka'bae na Maqamu Ibrahim. Jadi, ebara iye Ka'bae renrinna masigie. Maqamu Ibrahim, saf terakhir. Musti antarana ki ro mattawafa. Ko ro mattawafa Nabitta. Ah, tapi makkeda akkalengnge, kukko manengki mattawafe, siallejjai tauwe. Orang baku injak. Maka mattawafani tau di munrinna Maqamu Ibrahim, de'na pura napigau Nabitta. Mattawafani tau di lantai dua, de'na pura napigau Nabitta. Bahkan mattawafani tau pake skuter, de'na pura napigau Nabitta. Bahkan mattawafani tau pake mobil sekarang di lantai atas. Magi, eloki makkeda de nassa, di sinilah peranannya akal. Iya riaseng ta'akuli. Jadi memahami Islam dengan metode ta'akuli dan memahami Islam dengan metode ta'abbudi. Iya diasengnge ta'abbudi, aja namupikkiriki magi nakkoro. Mattawafa baka pitu, magi na baka pitu, jana tapikkiriki, oh, kapitu. Massumpajang subuh duanrakang, aja na to pikkiriki, duanrakang. Sumpajang loro patanrakang, aja na to pikkiriki. So, eppa ko loroi, apa dua lima, dua to aje. Mangaribi tellu, apa dua mata. Seddi sumpanna. Wah, wah, anu ye, cocologi. Apa si cocok-cocok? Allahu Akbar. Aku ulangi lisu. Untuk mendekatkan diri kepada Allah, meningkatkan kedekatan kepada Allah lewat dengan sarana, sarana salat. Pakajaki. Allahu Akbar. Iyaro rupa tauwe kata bagi dua, Pak. Yang nampak ini, yang nampak ini, Amirul Amri yang kelihatan, Ini namanya Adam. Adam. Ini namanya Adam, bentuk, suratun, gambar. Adam masenna iyaro. Itulah yang nampak. Yang nampak itu Adam. Yang Adam itu jasmani. Yang tidak nampak namanya ruhani. Kalau berpisah antara ruh dengan jasad, terjadilah namanya kematian. Pada lisuni, ini jasad, lisuni di assalenna. Tegi assalenna, ko tanae. Iya tonna tu narekko dipasuru'ni to mate, na dipangoloni lao ri Ka'bah Baitullae, naribukkani koe passio'nae, naritani tappana, nariakkani limae menre millau tana sikekkeng, iyaro mabbere tana baca inna anzalnahu, menurut Imam Nawawi. Nappa oporo'ni larinno, iyaro tau ri awae nalani ro tanae, nainappa nabisi'ni ri dacculinna iyaro to mate makkeda, "Minha khalaqnakum." Napancajiko Puang Allah Ta'ala pole ri tanae. Jadi iya pole ri tanae, Pak. Na ditaroni iyaro tana sikekkengnge ri awana pili'na. Yarega ri toppo'na ulunna. Nakia laogi saisa tania di awana pili'na. Napangua passai to mate, nappa nasessa tana setengah sikopa. Magi mupanre tana? Pabbacana minha khalaqnakum. Yang kedua pabbacana wa fiha nu'idukum. Lisuno lao ri assalemmu. Ro, lisuni di assalemmu. Wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Maeloko dipatokko pemeng lisu pole ko tanae. Baka tellu tu diala tana, Pak. Tellu. Puraro dilimpungini. Nappa dibollo wae. Wae aga? Wae biasa. Wae biasa. Tujuanna apa? Supaya tanahnya rapat. Tapi laogi saisa tania wae, kaluku napeppa koro. Namba siseng, prak. Nappa natima-tima. Pura tima-tima nalippessanni. Ku mangngolo no manengngi kaddarona, nasenna dapini ajjalenna. Ku mangngolo menre siddi, nasenna kennai doti. Acca pagai. Nasenna kennai doti, nakennai paddissengeng, nakennai guna-guna. Makkeda seddie memeng, perawang kalinga tu sanro paui. Ya anu gare pakennaiwi. Atau maluang matanna nappa makkeriti wi luakna. Mabolo taunna. Codo sodi sedde sebbara iyanaro taunna. Awwa, sidosa-dosai bawang, astagfirullah. Nah, ulangi lisu. Jadi iyaro tu buka sarae, lisuni lo diassalenna. Tapi ruh, lisu kegai, dena mungkin lisu ko ri tanae, Pak. Tidak diciptakan itu, tapi wa nafakhtu fihi, ditiupkan. Allahu Akbar. Iyen roko suju, roko suju, roko yang gerak ini adalah Adam. Tapi hakikat yang menyembah adalah yang dibungkus, bukan pembungkus ini. Yang dibungkus itu adalah ruh. Subhanallah. Jadi musti memang dipelajari. Makkeda pangulutta Imam Malik, "Man tafakkaha walam yatas-," man tafakkaha, nigi-nigi tau berfikih. Berfikih dia. Walam tasawwaf, dan dia tidak bertasawuf. Faqad tazandak, belle-belle mi tu. Jadi musti dipelajari dua-dua. Membersihkan kulit ini dengan wudu, fikih. Membersihkan tubuh kasar adalah air. Tapi membersihkan diri batin tidak mungkin air. Tidak mungkin. Aga pale? Zikir. Makanya di saat berwudu, membersihkan tangan, barengi dengan zikir. Ya Allah, sucikan kedua telapak tanganku dari segala dosa. Igana misseng pura salah tanda tangan. Igana pun misseng pura nala baranna tau na dena halala. Igana misseng pura salah karambang. Jadi membersihkan lahiriah, membersihkan batiniah. Pura kurampe ko di masigi. Kumur-kumur, ya Allah, tolonglah aku untuk memperbanyak zikir, bacaan Quran, ampunkan dosa yang pernah diperbuat oleh lisan bicaraku. Makkeda pangulutta Imam Syafi'i, pernah Imam Syafi'i merasa jijik. Maciddi mitai air yang dari mulutnya karena seakan-akan berubah menjadi darah yang busuk. Istinsyak, menghirup air ke hidung. Ya Allah, Parimmauika baunna surugamu. Aro. Tasawufna ro, fikihna menghirup air ke hidung. Tasawufnya, parimmauika baunna surugamu, Puang. Dihembuskan keluar, oh Puang, aja nu parimmauika baunna nerakamu. Dia cuci mukanya. Koni ro mannia majenne tauwe. Yang tadi belum. Dibissai pi rua rupae, na nattokang ati, nawaitul wudu'a li raf'il hadasil asgari fardhan lillahi ta'ala. Koni ro mannia. Na nattokang ati makkeda, "Oh Puang, tajangi rupakku nasaba cayyamu. Aja lalo mupettangi rupakku, Puang, turu pekkoga mupettangi rupanna tau muagellie." Membersihkan lahiriah, membersihkan batiniah. Limanna si, "Oh Puang, tapatterimai kassur amalakku matti ri akhirat nasaba lima ataukku tarimai. Ya Allah, berikan surat amalku di akhirat dengan tangan kananku yang terima. Allahumma a'tini kitabi biyamini." Nakke mabbicara ogi bawanni, "Oh Puang, tapatterimaka sura amalakku lima taukku tarimai, Puang. Aja lalo mupattarimai sura amalakku, Puang, nasaba lima kairiku tarima." Jadi pelajari fikihnya, pelajari juga tasawufnya. Ulunna sih. Ya Allah, semoga seluruh buluku dan kulitku tidak disentuh apinya neraka. Mampir di telinganya, "Oh Puang, jadikan aku hambamu yang mendengarkan perintah." Kakinya dia gosok cala-calanya, "Allahumma sabbit qadamayya ala sirat." Oh Puang, pakaasse'i duae palakajeku ri alletengnge, kuatkan kedua telapak kakiku di titian. Masya Allah. Purani ro napalani pakeanna, bersih, suci, macakka, na mapaccing. Fikihna macakka, tasawufnya mapaccing. Ini macakka, bersih. Bersih fikihnya, suci tasawufnya. Yang suci itu termasuk asalnya. Dari mana baju jasmu kau pakai? Bersih kelihatan. Tapi kalau uang korupsi, uang rampok, uang rentenir, uang nipu orang, apa dongo-dongo mi, halo, kirim uang sekian. Nasa alena to melo kiring, lepa mutipui dengan kata-katamu. Coba kare iko di makkoro, de napa di atimmu. Napa napake massumpajang? Macakka nakia de natarima Puangnge. Magi na de, innallaha thayyibun la yaqbalu illa thayyiba. Allah itu thayyib, baik, bagus, bersih, suci, tidak menerima kecuali yang bersih, suci pula. Jadi macakka mapaccing. Macakka iya, tapi dena mapaccing, Pak, wassele'na. Contona, Pak, contona. Bagaimana mau dekat kepada Allah? Dena tarima Puang Allah Ta'ala. Dena tarima. Mau cedde, Pak, ku mabbarakkai. Mau to maega ku dena barakka. Hallala lagi, hallala belum tentu barakka. Apalagi ku haram. Aga sebarakka? Barakka dari kata barakka. Yasengnge barakka, pada-padane jam tangaku ye. Narekko kulodung, kubukkai, engka bekasna. Iyaro sebarakka. Ku pura tudang ontae, nappa tettongi, engka bekasna. Iyaro sebarakka secara bahasa. Tapi secara istilah, diasengnge barakka, agi-agi nawerekki Puangnge, pangka, waramparang, amaccangeng, jabatan, kekuatan, semua potensi yang Allah berikan kepada kita, kalau potensi itu membuat kita semakin dekat kepada Allah, barakka iyatu. Pangka'na nassabari namareppe di Puangnge, pangka barakka. Doi'na nassabari namareppe di Puangnge, doi barakka. Otona nassabari napede mareppe di Puangnge, pa napake lokka mattasbeh. Barakka. Naekiya ku waramparanna nassabari namatempo, pangka'na nassabari arogansi, awatangenna nassabari napandang enteng maneng tau, pa naseddega picauri ka koe, tania barakka iyatu. Punya istri, istri yang bilang, "Pak, Pak, subuh nih, Pak," istri berkah. Punya suami, suaminya ngomong, "Mak, mak, mak, Masa masalara ponco ko masuk la mappasa. Sambe wajumu, sambe wajumu. Sambe. Ah, suami barakka. Saba lakkainna nassabari na mareppe di Puang. Anak barakka, anakna paringerangi. Mak, mak, jangan suka ngerumpi, mak. Mak, jangan suka cerita kekurangan orang. Paya tona tu makkunrai saisa. Dettone maneng, saisa mi. Tena tokkoe di kecamatan dua pitue. Kamponna te kejadian. Yana siruntu dua tellu. De gaga, bicara talekko, bicara baju, bicara beppa, setedde paga. Katana carita nala motoci napa lebbinna. Yatu naita Nabitta toe, di tu nami raja, nagonci we, na pura nagonci sianre si, nagonci si sianre si. Akkeda Nabitta, "Man haulai ya Jibril?" Niga ro Jibril? Akkeda Jibril, "Iyaro umma'mu contona." Maega belle-bellena, maega fitennana, maega ngerumpina. Mewa ri lakkainna, nakkeda-kedai lakkainna. Magai, magai. Elo mupo. Astagfirullahaladzim. Ah, ulangi lisu. Purani majjenne, mappicakka, mappipaccing. Napakeni wajunna, macakka, mapaccing. Ro? Diruttuni katabbere, Pak. Allah, niat, niat, pertama di lalenna. Yatu usalli fardal isya'i, tania niat yatu, fikkina yaro, tania mupa. Usalli fardas subhi, tania mupa itu, tania mupa. Kegani pada koro? Makkedani Allah, iyaro atinna rede pappineddinna nattokang ati sumpajang iye kupigau. Napahanni atinna makkeda sumpajang iye kupigau, iyanatu mattungkania. Makkeda dallelena, ma huwa niyya, aga raseng niya. An-niyatu iyanaritu qasdu syai'in muqtarinan bi fi'lihi wa mahalluha bil qalb. Na iya riasengnge niya, akkatta mappigau, langsung nagaukang, na iya onronna niyae koi di atie. Ko makkeda mupi lilana usalli fardha, tania mupa. Tapi de wakkeda aja tabacai, bacai, bacai ya. Bacai. Allah, pallawangenna huruf A, Allah, A, dengan ra dari kata Allahu Akbar, koniro jaji niatna. Muqtarinan, berbarengan. Allahu Akbar. Maderri kuterangkang, iyaro lapaleng Allahu sibawa Akbar de nawedding dipassarang. Musti sipittopi. Allahu Akbar. Sianre to? De nawedding dipassarang. Kata imang, Allahu Akbar. Fo, fo. Tegi pole. Magguru iye. Napassarangi. Musti dari Allahu gangka Akbar, parangkalingangi, pasipittoi. Engka to pamulanna miangkalinga sibawa paccappurenna. Allah, bar, wah, wah. Lebih masih. Allah, bar, magir tanah magari. Allahu Akbar. Anu, enaknya kedengaran imam kita. Sedepa poso na, mundur ni pale, suro ni ima de na poso. Ya. Napa ibu-ibu, mau ibu-ibu, de na wedding bungkem, de na wedding, de na ditutu wae takbiratul ihram. Musti berbisik. Allahu Akbar. Boleh na tommi mangkalingai. De na wedding dipasirapo wae dua-dua napa dirutu katabbere. Agam. Allahu Akbar. Makanya pangulutta Imam Ghazali Hujjatul Islam ri kitta Ihya Ulumuddin. Narekko muruttunni katabberemmu, assukko pole ri watakkalemu. Allahu Akbar. Keluarlah engkau dari dirimu sendiri. Aga koro dirimu? Yang mana dirimu? Yang mana mau keluar? Allahu Akbar. Sipa'na Puang Allah Ta'ala napainrengngi atanna, Sipa pakkita, sipa parangkalinga, sipa tuo parimmau, sipa akkada-ada, elo ulle, dan ilmu. Pitu, Pak. Palisu manenni ero, mappada laona to mate. Jadi makkedani neneta, "Akkita ko ri to mate, agguru ko ri anak loloe." Magi to mate, engka matanna nakia de pakkitanna, engka dacculinna nakia dega parangkalinganna, engka lilana nakia degaga bicaranna. Deni gaga elo ullena, de toni gaga issenna. Allah. Subhanallah. Ku masseddini iyaro, nalenynye'ni, ku lennye manenni, la ilaha, degaga puang. Ku dena gaga puang, engkana puang. Jadi makkeda lafalenna, la ilaha, degaga puang. Illallah, sangadinna Puang Allah Ta'ala. Jadi ku de manenni iyaro, kosonni iyaro, engkanitu. Jadi tiadakan yang ada, agar hakikat ada, ada. Kipaham moro, engka moro paham ero? Yang ada ini sewa-sewa senna. Paling maneng. Namo cinamo. Sumpajangnge mi'raja to. As-salatu mi'rajul mu'minin. Na iya sumpajangnge mi'rajna itu mateppe'e. Iya mi'raj dari kata araja. Araja mi'rajun. Mi'rajun tangga ke atas. Maka silakan ke atas, silakan mencari. Makkeda Jibrilu, "Saya tidak sanggup menemani engkau ya Muhammad terus. Ancuruka, magi, saba ku dena ancuru dena lettu." Jadi lettu moki tu narekko ancuruni pakkitae pole ri matae, ancuruni parangkalingae pole ri dacculie, ancuru manenni akkadadae pole ri lilae, ancuru manenni ero, dena ga naisseng kedaga iye. Pahanni, ku de taitai, alena mitaki. Iyanaro diaseng ihsan. Allahu Akbar. Magguruki mengarah ke khusyuk. Makkeda patasawuf e, kulolongangngi puakku ri wettukku madongo, na dena pura ulolongang ri wettukku macca. Aga naseng madongo, de nisseng nacarita. Apa nappanna nisseng dicarita makkohe, makkohe, makkohe Puang Allah Ta'ala mannessani taniana. Karena laisa kamitslihi syai'un, tidak diserupai oleh sesuatu. Jadi ku dena gaga disseng dicarita, dena gaga, aleta lagi talupai toi. Engkani tu. Makkeda Nabi Musa di Gunung Sinai, "Oh Puang, nampakkan wajahmu, aku akan melihatmu." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "De mulle Musa." Naseng meloka Puang. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Dega mu mateppe." Naseng mateppe, sah, mateppe ka, tapi meloka tambai. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Palingkan mukamu ke gunung yang sebelah." Begitu dia palingkan mukanya, berhamburan gunung dan hancurlah Musa. Sengnge hancuru, dena mainge. Makkedani patasawuf e, "Ko elokko mattangnga, musti de mumainge." Asa de mumainge, malupai manenni potensi yang Allah berikan kepadamu. Ku malupai manenni ro, makkedani patasawuf e, "Ulolongangngi ri puakku ri wettukku madongo." Pekko gana carana, makanya mekko mappinanna, awwalul ilmi as-sukutu, ammulangenna issengnge adalah mekko. Diam. Tapi de tu nisseng nacarita, pana-pana nisseng nacarita, tania tu. Salah cedde wae mata bawang maddenne, Pak. Walaki contoh. Dua tellu koe pole massiara ko di Nabitta di Madinah. Dua tellu, Pak. Allahu Akbar. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma ya Ahad salli ala Ahmad. Wettutta maddeppe koro, Pak, saking sungguhannya Bapak, lede wae matatta to. Bahkan engka terri. Ri wettunna ditanai, mai muterri, de naisseng nabali. Apa nappanna naisseng nacarita aga mai muterri. De metto nulle naisseng nacarita, Pak, iyaro mattangngae pakkita mata rahasia. Na iya diasengnge rahasia, de naulle dibi, de naulle terri bawang. Tudang-tudang di Masjidil Haram, natangnga Ka'bae. Natangnga, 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 ih, terri. Nangis. Dua tellu pole di Mekah koe, coba merenung sejenak. Iyaro taitae Ka'bah, Baitullah de tapura taita, Pak. Lain Ka'bah, lain Baitullah. Ka'bah itu fikihnya yang nampak. Tapi Baitullah itu yang tidak nampak. Allahu Akbar. Nah, mau semakin dekat kepada Allah, perbaiki salatnya. Apa mula diruttu ka tabbere mi'raja memenni. Masyahada siki matu, "Asyhadu alla ilaha illallah." Aku bersaksi. Nah, sekarang pertanyaannya, aku, diriku, yang mana dirimu, yang mana? Nah, makanya matasawuf, "Man arafa nafsahu faqad arafa rabbah." Nigi-nigi misseng majeppui alena, aku, naissenni, najeppuini puanna. "Wa asyhadu anna Muhammad," aku bersaksi bahwa sesungguhnya Muhammad. Muhammad yang mana? Mega ladde Muhammad, Pak. Oleh segi contoh, mudah-mudahan tapahangi. Iyaro Muhammad Rasul, iyaro Rasul utusan, dan utusan itu as-siddiq, tidak pernah bohong, jujur. Yakko meloki roba timbangang, eloki curang, eloki kedo sala, sala kedo, nangka pole mangamparang, berarti maddibolai. Ke pole. Yakko tiba-tiba mappangaja, "Eh, jangko begitu, tidak bagus itu," berarti engkai pole, Pak. Sebab sifatnya adalah tabligh, penyampai. Kumanawa-nawa ke salama muki gai. Allahu Akbar. Engka sitongenna tau madongo nakia macca, engka to tau macca nakia madongo. Engka to madongo tapi macca. Magi madongo menurut pakkitanna tauwe. Tapi sitongenna maccai menurut penduduk langit. Magi saba iyaro atinna tuli mangoloi, napangoloi ri Puang Allah Ta'ala. Pekko carana dipangolo Puangnge, issengngi Puang Allah Ta'ala de gaga. Tapi ku dena gaga engkana. Jadi la ilaha, tidak ada Tuhan. Di saat sudah tidak ada Tuhan, ada Tuhan. Apa haki, Pak? Apa haki? Makkeda Pangulutta Ali radhiyallahu anhu, "Araftu Rabbi bi Rabbi," wissengngi puakku nasaba puakku mappaissengngangngi alena. Aro, aga ro, ateka. Jadi kungkana ri ati makkeda iyana idi, idi mani bawang. Pa makkeda Puang Allah Ta'ala, "Iya ko ka di kapanna atakku." Idi bawang. Ku makkedaki setan, setan, ku makkedaki malaikat, malaikat, ku makkedaki puang, puang. Idi bawang nonroi. Makanya ada tahapan ilmunya. Ilmu yakin, ainul yakin, hakul yakin. Yasengnge ilmu yakin, dia yakin karena dia menuntut ilmunya. Kemudian ainul yakin, dia yakin sebab penglihatannya. Kuasana Puang Allah Ta'ala menciptakan ini semua. Setelah mengikuti jenjang ini, hakul yakin, dia yakin seyakin-yakinnya, makkeda engka pale Puang risompa. Iyaro risumpajangnge, padecengi laloi siddi di saat takbiratul ihram. Kalaloi metto nakkoro moci dampe mua. Yang kedua, kalimat iyyaka na'budu wa iyyaka. Iyyaka, tenre-tenre ro iya, iya. Tania iyyaka. Iyyaka na'budu. Kepadamu, ya Allah, kami menyembah. Kepadamu, ya Allah, kami mohon pertolongan. Iyyaka. Kalau iyyaka, itu matahari. Tapi taroni salah ucapangnge ku salai pale pattanya toro iyaro riattungka. Dua ni, jadi takbiratul ihram, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyaro atie paccaca jarung. Yang ketiga syahadat, cocok ni, Pak. Bersaksi. Cuma melo sedang ngaji koro, Pak, makkedai, "Aku bersaksi." Yang mana aku? Aku diri lahiriah yang nampak ini. Tapi aku diri batiniah bukan ini. Iga pale pakkita, parangkalinga. Tania mata? Lain mata, lain pakkita. Parimmau akkada ada elo ulle, tuo, ilmu. Itu pa. Passeddi ero. Palisuni di assalenna. Dan di saat orang meninggal, ini juga pada lain tempatnya kembalinya. Tubuh kasarae, lisuni di tanae. Tapi iyaro lain tonronna nalisu. Ah, yang keempat, tellu di takbiratul ihram, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, syahadat. Yang keempat, salam. Betul. Aro Pak Haji ro, pura nangkalinga ro. Iyapa di makkeda, "Assalamualaikum warahmatullah." Yakin mettoni yolo ku diebare sumpajangnge, ya kan? Sembah, dipersembahkan. Apa yang engkau persembahkan? Yang mana nu persembahkan? Abbere samanna makkeda itarimani, alani Puang, natarimani Puang Allah Ta'ala, nappani, "Assalamualaikum warahmatullah." Titik. Saya mengamalkan bukan sampai wabarakatuh, kecuali salat mayat. Kalau salat mayat, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Malampe siangajianna ro. Kenapa barakatuh? Keberkahannya kepada dirimu yang disalati. Purana ro kasi makkedani, "Astagfirullah, astagfirullah." Magi natoba, nasilalonna pura mappideceng. Magi? Mana makkeda, "Astagfirullah, ku pura massumpajang"? Jawabannya adalah karena kehusyuan, lesse-lessena paringerrangnge ri waegana. Maka astagfirullah, astagfirullah. Tapi ku lesse paringerrang tataroni, Pak, aja to mammenyeng, patteru mutoi. Makanya itu takbiratul ihram tidak perlu diulang-ulangi. Allah, engka to ya, Allah, naulangi si, Allah, naulangi si. Ah, maga pinapura tu. Nasadepa engka magganggu. Nabitta engka to magganggu tu na mi'raj, Pak. Salat itu adalah mi'raj. Wettunna Nabitta menre di burake, nalluttu na burake, Allah, engka gorai to. Muhammad, pelan-pelan. Muhammad Rasulullah tidak berhenti, tetap dia berangkat. Te makkutana matu, niga ro Jibril? Ah, iyaro sumpajangnge mi'raj to. Gorani dangkangetta. Gorani kunci motorota dialupaie. Gorani sussunna doitta dialupai dipasai, gora maneng. Patteru bawanni pataniaro diattungka. Bukan itu tujuan. Makana makkeda pattasawufe, "Ilahi anta maksudi, waridhoka matlubi." Ilahi puakku, anta maksudi, engkau yang aku maksud. Waridhoka matlubi, riomu Puang kutuntu. Jadi, yang saya maksud, iko Puang, tania iyaro gora-gorae, tania kunci motoro. Pamaderri tu massumpajang ki napa dingerang maneng. Termasuk sussunna doi tadi pasa dingerang to. Patteru mutoi. Engka tau, engka riwayat, tabbe ulawenna, de nisseng kada tegi na, nalupai siseng. Na odduni tana utanai. Akhirnya kalau keruntu itu ulawennu, Imam Syafi'i mutanai. Aja mulisu ko de napawakko. Lokkani. Tega diruntu Imam Syafi'i nasokko di masigi, Pak. Masigi itu lisu si masigi, lokka si bolana, masuk si lalu masigi. Jadi ko elok ko, lokko masigi. Na iya tau, na tau de na pura makkale jadi masigi e. Tapi gara-gara ulawenna nasappa, lokkani di masigi. Nabali siruntu Imam Syafi'i. Ubahasata ro, makkedani Imam Syafi'i, "Aga tu mai?" Senganu. Ulawekku teddengngi. Kegi ro? Makkeda Imam Syafi'i, "Mana ke mutanai? Ulawemmu lagi de na pura wita, na mana ke mutanai?" Nasade muisseng tu, muisseng pauangnga. Makkeda Imam Syafi'i, "Aga wissengngangngi? Iko mabbeangngi, iko pateddengngi, nappa ya mutanai?" De wissengngi, lokka sumpajang. Sumpajang Imam Syafi'i monro motoi koro. Pura mabbere selleng Imam Syafi'i natanai si nasa, "Weh, weh, kegi ro ulawekku?" Keda Imam Syafi'i, "De wissengngi." De wissengngi, lo, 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 lo. Moto si Imam Syafi'i massumpajang. Monro si tudang, ina pura mabbere selleng, langsung sina, "Tegi ulawekku?" Makkeda Imam Syafi'i, "Tegi mutaro, manengka mutanai." Nasa de ulisu ko de mupawanga. Makkeda Imam Syafi'i, "Onro ko tu, Pak, ya de tau wisseng." Pura mawiri-wiri ni Imam Syafi'i, pura ni mello doang aga. Eloni tettong nagettesi, "Tegi ulawekku?" Makkeda Imam Syafi'i, "Lokkano massumpajang, dua rakang." Lokka ko. Naseng, "Ko lokka ka ulolonganni." Makkeda Imam Syafi'i, "Assumpajang ko, langsung sumpajang, langsung sumpajang." Lokkani massumpajang. Katabbere'na Allahu Akbar. Nabacana Fatihah, langsung makkeda, "Oh, di bawah tangga saya simpan tadi emas." Dena pappura sumpajanna, langsung na berhenti nalao sap male ro lawenna. Lokkani nanti di Imam Syafi'i naseng, "Kani, kani, kani, kani." Makkeda Imam Syafi'i, "Te mulolongang," naseng, "di bawah tangga." Pakkacaramu naseng, "Musuroka massumpajang." Depa nakuroko, wingeranni. Makkeda Imam Syafi'i, "Menengnge mupappura sumpajammu, dega gangke'na iyatu ulawemmu dibanding iyatu sumpajammu dua rakaat." Suli'na ro pale ro angke'na sumpajangnge. Sumpajang sunna di olona subuh e, Pak, malewa yang kalinga tu. Malebbi lino nalollo lise. Yalona subuh-subuh e. Jadi kuttamaki elo massumpajang subuh, 3 mani meni na dikamei, aja na to mannia tahiyatul masjid, langsung ni mannia qabliyah subuh. Ya. Asa de lettu kutama di masjid, kenapa kalau mannia, ih, dikameni. Ko gani ro? Ettokani ati pale. Makkeda, "Oh Puang, sumpajang sunna ri olona subue, kupaselennerengngi di munrinna subue." Wedding ero, Pak, wedding. Tapi aja nakko di masigi tapi gau. Magi naja di masigi, madosa tau e. Mana madosa e, sikobi tanaseng, ai. Manu ni, pikunni. Manengka massumpajang sunna di munrinna subuh. Bara sinti-sinti ni, ai. Jadi aja nakko di masigi ipigau, purata mabbere selleng, anu, lisuni, kopi di bolata ipigau. Padenre purani nanniakang, makkeda sumpajang sunna ri olona subue, napasilennerengngi di munrinna subue. Wedding ero, Pak. Tapi aja nakko di masigi e, Pak, madosa tau e gara-gara idi. La salata ba'da salati subuh. Degaga sumpajang di munri sumpajang subuh. Illa, kecuali fil Masjidil Haram, kungkaki di Masjidil Haram di Mekah. Engka toro massumpajang sunna di munrinna subuh e. Pekko caraku mamparangi bela. De wamparangi tuli napigau. Yamparangi siapa tahu tersinggungi. Berseleng ini, uperkenalkan aleku, Pak. Ko de uperkenalkan aleku, siapa tahu makkeda niga ko tu. Macca-macca to. Jadi makkedaka, "Saya Amirul Amri, saya pengurus Majelis Ulama dan pernah saya di Komisi Fatwa." "Oh iya, iya Ustaz," langsung ni naubi Ustaz. Ya, bara cerita na makkedaka, "Saya belum pernah itu menemukan dalilnya salat sunat sesudah salat subuh." Sumpajang aga tapi gauro. Asa degaga padissengekku pigau bawammi. Iya, pigau bawammi. Dena kasi batena terima kasih. Pamaderi tongka tau tu ko diamparangi langsung kena seng, awah pada-pada muki. Pada rongka jamaah ko masai sapa marua, marua sapa. Pak Nurdin asenna, bakka 13, Pak, lo lisu bakka 13. Jadi engkaro seddi jamaah namparangi, "Pak Nurdin, Pak Nurdin, sudah berapa kali?" Naseng, "Satu pi, baru 13." Pak, naseng ero dari sapa ke marua, nappa lisu, nappani narekeng siddi. Pak, mustinya sapa marua kan satu, marua pulang dua. Iyaro de, sapa marua nappa lisu nasengi seddi. Bakka 13 ye. Ya, kare seddi, "Pak Nurdin, lebbi ni, lebbi ni." Asa, jamma ku tegurka, sama-sama kita bukan ustaz. Naro. Sama-sama bukan ustaz. Ah, jadi iyaro tau iya lana sapa, nalolonganna, iya na mamparangi, wamparanna, nasenni makkeda, "Pekkogani pale iya ustaz?" Kada kabas semua tahallul ni. Ya, ya dena sako muattungka, ya repa disengenna de pagaga. Ya, suroni mattahallolo. Akko taro kasi ku sumpajang, pa iyanaro nasabari mareppe Puang itu sumpajang. Belana ro Nabitta natarima sumpajangnge. Iya mana parentana agamae nakkiringami Nabitta, Pak. Haji, umroh, sekke, puasa, nakkiringami Puang Allah Taala undang-undangna. Tapi sumpajang, de nakkiringangi. Nakkeda Puang Allah Taala, "Lokka ko mujempukang Jibril, namutiwi lamai ku pattarimai." Nah, padecengi sia TKE, jangan sampai makkedaki, engka koro Puang Allah Taala makkionrongi tu. Napanna makkionrong salah situ karena laisa kamitslihi syai'un. Natarimami koro tapi de naweddikki makkeda, sioloiwi Nabitta sibawa Puang Allah Taala mappada iya bateta siolong. De namakkoro. Itu pembahasan rahasia namatu iyaro. Nah, natarimani ro sumpajangi Nabitta, ponco'na bicarae, lisuni, lettu'ni ri lino, mapputtananni rekeng, konnoni takkajenne'ni. Apa elo napigau, de'pa naisseng kaifiatna. Asa kaifiat carana, de naisseng. Loro, engkani Jibrilu. Engka Jibrilu, "Mago tu? Sedepo pigaui pekko ero anunna, kaifiatnya, caranya, metodena massumpajangnge." Makkeda Jibril, "Tangngana, itana." Allahu Akbar. Allahu Akbar. Roko. Allahu Akbar mana, Pak? Degaga sami Allahu liman hamidah. Yatu sami Allahu liman hamidah dimunri mani. Nah, assalamualaikum, assalamualaikum. Makkeda Jibril, "Magi?" "Mannessani." "Bah, mannessani." "Jelas?" "Jelas." "Nampak?" "Iya." "Nyata?" "Nyata." "Jelas, nampak, nyata." Bahasa Arabnya dohara. Asa dohara, duhur, nampak, jelas, nyata. Maka menurut kebanyakan ulama pendapatnya, salat wajib pertama di dunia adalah salat duhur. Patang rakaat. Na maga tosi engka tau, "Made musumpajang loronu?" "Senganu, takkatinro ka, de wassumpajang subuh." Jadi, nasebaja pasi subuh nappa mappammula. Iga pattareka sala siko. Ye. Mai ku takkatinro, takkatinro ki, kega-kega pasedding koni tu wettunna. Setete 10 ni, mo tete 11, pa napa nu pasedding? Tapi iya ku tania na wettunna sumpajangnge dia sumpajangnge, tania adaan, qadaan. Aro. Tadi salat Isya kan makkedaki, "Usolli fardal isya'i arba'a rakaatin mustaqbilal kiblati adaan." Aga seng adaan dipasilennerengngi ri wettunna. Nakia nalupai massumpajang subuh, nassumpajang Isya, nataro kesibukan. Gangka berhenti sibuk, langsung matinro. Iya mani napasedding subuh. Assumpajang subuh ni yolo. Pura massumpajang subuh, tettonni massumpajang Isya. Niatna tania adaan, qadaan. Tapi de nawedding dikalla, de nawedding pa. Ada bangsana miro takkatinro, takkalupa. Itu. De nappa ada puasae, puasae wedding metto langsung dikalla. Tapi sumpajang de nawedding, ah, kukalla bawang ni. De nawedding. Sangadinna takkalupa. Dipasijama, silakan. Saya dari Makassar tadi ke sini, mappasijama ka denre ko, jadi massumpajang Isya tauwe mundurna. Tapi engka mua gurukku siddi, ada guru saya ajar saya tasawuf, Syarul Hikam, makkeda de na marigaga ko elo siko massumpajang Isya, coe bawang no. Makkedaka, na de nawedding genne enneng sumpajang parellue, Puang, nasengaja munnia parellu. Makkeda bawang no, wakkatta massumpajang Isya na karena Puang Allah Taala. Nah, laissiro pa pattarona. Nasekku parellu mupau genne enneng, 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 de nawedding. Jamu kada parellu. Ah, tapi itu amalan sufi. Iya. Tai ko maccoi sika koe nappa purani upuda makkeda pura apa sejama, na makkeda siki sumpajang aga tu. Jadi lebih mau istirahat bawang. Iya. Saya rasa inilah yang saya Dari kemarin dulu ada di Wajo. Kalau saya tidak salah, 2 hari 2 malam itu lima agenda acara. Tapi batal semua karena saya sudah mau berangkat, tiba-tiba Al-Mukarram Doktor Haji Usman Jasad berpulang ke rahmatullah. Kaget semua orang. Umurnya masih muda, olahragawan, murah senyum, makanannya dijaga. Tapi kalau nadapini wettunna, Pak, tau sogi, to kasi-asi, pejabat, yarega na rakyat, matinulu massumpajang atau karajin teler, ya nadapi wettunna labekki. Beliau sangat dekat dengan saya karena kurang lebih 30 tahun saya sama beliau. Yang kalau ceramah itu mirip Zainuddin MZ. Sampai saya batalkan ke Wajo. Bilang panitianya, "Bagaimana?" Kada, "Tidak bisa, ini kematian. Tidak bisa." Ini juga hampir saya batalkan, Pak. Berpikir saya berapa kali baru saya mengambil sikap untuk kemari. Kuita si, tapi penceramah malam ini ku de usalah sembilan orang. Kalau kemarin tujuh kapang, tinggal waktu dibagi. Tema yang terpajang di depan kita adalah dengan salat kita meningkatkan kedekatan kepada Allah. Tapi salat yang mana? Pak, maega to massumpajang mappitto manu mi. Degaga tumakninana. Nappi fikkina ro, Pak. Yasengnge tumaknina sau-sau pada-padanna ruku. Nanti ruku betul, tenang, tumaknina, yasengnge tumaknina, berhenti sejenak. Nappani sami Allahu liman hamidah. Tumaknina, berhenti sejenak, berdiri tegak. Nappani sujud. Tapi La Pepe, akkeda mi angkalinga, qul Allahu akbar, sami Allahu akbar. Manengka sami Allahu akbar. Nakkatenninna uttu'na tabbongkanna pe mellisu. Depa namadeceng tettonna langsung sisuju, de nassapa. Magi na de nassa, makkabbiangi ruku to. Iya ku sunna nasalai, de namarigaga. Contohnya, de nabbaca doa iftitah, tette issa. Apa doa iftitah tania wajib. Nah, doa iftitah meloki baca Allahu Akbar kabira walhamdulillah katsira. Eloki Allahu Akbar kabira atau meloki Allahumma ba'id, terserah. Yarega de to mabbaca doa iftitah, tette issa. Nakia ku rukun de nawedding. Fatihah rukun. La salata liman lam yaqra bi Fatihatil kitab. Degaga sumpajang napunnai tau de'e nabbaca Fatihah. Sangadinna narekko tau terlambat, Fatihana imamme tanggungngi pada-padanna. Ri wettunna nakatabbere Allahu Akbar, naleppe'na limanna, roko to imangnge. Roko ni imangnge. Roko toni, aja na to baca Fatihah. Apa nappanna ki baca Fatihah, mappada to manre sanggara pella. Alhamdulillah, dolin. Apa nabaca pepe ni to? Roko toni mengikuti imam, deppa direkengi massebbo, belum masbuk. Nah, de nabaca Fatihah, inilah yang dimaksud dalam kitab Subulus Salam, Fatihahnya makmum, Fatihahnya imam, Fatihahnya makmum. Fatihahnya makmum, imangenna ro bacai. De direkeng massebbo iyaro. Nah, de nabaca Fatihah, iyanaro. De nabaca Fatihah, imangnge tanggungi, makkoro kira-kira bahasana. Nekia, nekia. Ku katabbere imangnge, katabbere toni. Allahu Akbar, katoni pole, Allahu Akbar. Nekia de napura baca Fatihah, apa iyaro otakna akkalenna malallang buanai. Iyaro napunawa-nawa serangan pajar. Contoh, roko ni imangnge, nappa ni mainge. Weh, dewa baca Fatihah. De'na wedding roko alena sangadinna napappura yolo suratul Fatihah. Kopi di sujud e matu narattei imangnge. Nakia ku tau terlambat, tapi aja tasengaja terlambat. Apalagi ku Jumai, mau dekat kepada Allah. Gimana mau dekat sama Allah? Na de taikuti katoba Jumai. Iya tu ku Jumai, marangkalingai katoba tania sunnah iya tu. Wajib. Bahkan awajikenna koro makkeda fastami'u, dena makkeda fasma'u. Aga bedana? Ku makkeda fasma'u, dengarkan. Ku makkeda fastami'u, dengarkan, perhatikan, amati, teliti. Dena wedding engka kegiatan lain. Iyaro diaseng fastami'u. Yakko makkeda fasma'u, dengarkan, wedding motoi mang-SMS ki pada dengkalinga mui. Wedding moto sicobi-cobi ki pada dengkalinga motoi. Wedding moto disoro kaluru e pada dengkalinga mui. Iyaro diaseng fasma'u. Tania fasma'u, fastami'u. Dengarkan, perhatikan, amati, teliti. Aganna teliti, iga nammissengi pakkatobbae de nabbaca salawa. Nappanna de nabbaca salawa, assumpajang loroki saba Jumae de nassah. Nakia ku iyaro pakkatobbae de nasyahada, samupa menurut kebanyakan ulama. Nakia ku de nabbaca salawa, de nassah. Sumpajang loroki lisu. Iyanaro namakkeda fastami'u. Dengarkan, perhatikan, amati, teliti. Nappa iyaro ku massalawai pakkatobbae, teppu asenna Nabitta. Engka to pakkatobba de nateppu asenna Nabitta, makkeda bawammi, "Allahumma salli wa sallim ala hadzan nabiyil karim." Iga nu maksud nabiyil karim, pa liwai gana nabi? Teppui Muhammad. Aro, mitau ladde teppui Nabitta ga? Allahu Akbar. Massalawa si mitau ladde baca Sayyidina. Manengka mitau ladde ki baca Sayyidina? Sedegaga dese'na Allah, de to mabbaca. Dena degaga dese'na de tadapi i. Memang dalam kitab Bukhari, Muslim, At-Tirmizi, An-Nasai, Abu Dawud, Ahmad, Ibnu Majah, iyaro kumpulan-kumpulan hadis, makkutanai sahabat ko ri Nabitta, "Ya Rasul, narekko massalawaka ko ridi, pekkogaro bateku?" Makkeda Nabitta, "Teppu asekku Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad." Dena makkeda teppu asekku Allahumma salli ala Sayyid Muhammad. Nabaca ero tauwe addese, de'na elo nabaca Sayyidina, apa naseng makkeda addese'na, "Allahumma salli ala Muhammad." Tania Allahumma salli ala Sayyid Muhammad. Issengngi olo, iyaro Nabitta, dena gaga pada-padanna maladde mappakatuna ale. Nabitta. Dena pada idi umma'na saisa, yakka aleta, ya tosi mappakatuna ale. Rekko ko massalawa ka Rasul, teppu asekku Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad. Dena makkeda Nabitta, teppu asekku Allahumma salli ala Sayyid Muhammad. Magi? Saba iyaro Sayyid mabbittuangngi Andi, Opu, Petta, Karaeng, Daeng, Puang, Raden, Kanjeng, Sultan, Bos, Idola, Ajjoareng, iyaro riaseng Sayyid. Dena makkeda Nabitta, musti muteppu asekku Karaeng, musti muobbuka Opu, musti muteppuka Sultan, musti muteppuka Ajjoareng. Dena makkoro ampena Nabitta. Makkeda Nabitta, teppuni asekku Allahumma salli ala Muhammad. Saba tau mappakatuna ale. Tapi iyaro kata-kata sayyid, Puang Allah Ta'ala paui. Akkeda Puang Allah Ta'ala, "Muhammad sayyidul bashar." Muhammad penghulunya al-bashar. Asa bashar, idi manengngi. Berarti pangulutta, ku pangulutta, makkeda bahasa Arabna sayyidina. Magi, nalolongang itu jawabanna. Atasatta lagi nangka manenni dipau. Yang saya idolakan, yang saya banggakan, engka maneng diteppu. Karo jamaah di Masjid Nabawi di Madinah. Akkeda, "Kuttudakki ko de sanre di allirinna masigi e, aja to mappasilojo, nappa iyaro palakajeta mangolo ko kuburu'na Nabitta. Masa telapak kaki menghadap Rasul?" Sengka haddese'na malarang. Tau aga iye? Haddese'na si nasappa. Makkeda ka ku molaki di olona tau engka tero haddese'na tabe-tabeki. Siladde'na itu. Kemolaki ko dolona Pak Camat mattabe-tabeki. Dolona Pak Kapolsek mattabe-tabeki. Tega dese'na rongka, dese'na apabila lewat di depan orang, maka jongkoklah lalu turunkan tangan sambil jalan lalu ngomong, "Tabe, tabe, tabe," rawahul Bukhari. Engka makkoro? Iyaro etika, iyaro ampe. Allahu Akbar. Ulangi lisu. Untuk kedekatan kepada Allah, padecengi sumpajatta. Ku Jumai, masigaki engka, saba iyaro katobbae termasuk rukun. Al khutbah makanu rak'ataini. Na iya katobbae duang rakanna wawa. Na iyanatu sumpajang loro duang rakat to. Apa katobbana dua, sumpajanna dua. Siaga jumlahna? Eppa, menggantikan posisinya duhur. Jadi iyatu Jumae duhur. Engka tau de naelo massumpajang sunnat di olona Jumae, pa makkedai, degaga dese'na salat sunnat qabliyah Jumat. Asa kega dese'na, kega dese'na. Iya, tapi engka dese'na kutui salat sunnat qabliyah duhur. Na iyaro Jumae menggantikan duhur. Karena menggantikan duhur berarti engka salat sunnat ri olona. Makkoro, kuto mangaji. Allahu Akbar. Nasede meloka iya, iya mettoparo koro, jori'na koro di kitta'e. Wah. Jadi kutania makkoro di jori'na deki melo, naseng manessani, Pak, iyatu addese'e sibawa akorangnge, iyanatu pedoman. Macca baga. Jadi ko de gaga, ko de korangnge, de to gaga addese, de to melo. Naseng manessani. Tau pusa iye. Magi pale tabaca dua kalimat syahadat, na de gaga syahadat ko de korangnge. Tanya maneng pakkabala korangnge koe. Di surah berapa itu asyhadu alla ilaha illallah? Tega. De gaga dua kalimat syahadat di korangnge. Engka ibu-ibu naseng masa de gaga, Ustaz, pernah kurasa kubaca. Salah rasaki ibu. Manessani salah rasana. Ko de gaga ko di akorangnge, dibukkai ko addese'e. De to na iya maneng masalae persis koro di addese'e. Pada-padanna mappassu sekke pittara berre. De gaga ko di addese'e. Yang ada dalam hadis mengeluarkan zakat fitrah gandum. Bahkan de to tu gaga addese'na mengeluarkan zakat rupiah. De gaga. Rupiah, ringgit, real, dinar, dolar, lira, yen, euro. De gaga addese'na. Yang ada mengeluarkan zakat emas. Magi na idi doi tafassu, maneng ke rupiah? Na de gaga addese'na, de gaga aya'na. Yang ada emas. Nah, pertanyaan yang muncul adalah, kenapa mengeluarkan zakat emas? Jawabnya, saba iyaro ri wettunna Nabitta dipake mabbalanca, ulaweng dipake mabbalanca. Makkokkoe tania ulaweng dipake mabbalanca. Aga pale? Rupiah. Passui rupiah. Aro. Jadi memahami Islam dengan cara mempergunakan akal itu namanya ta'akuli. Jadi dua metode untuk